danger. Gabby, he's actually going to make it. Tim's the one now in danger, and Tim's will go down as Gabby's still running. The chase continues. In fact, they can't keep up. They can't keep up. The blood grenade will land, but the chase will not continue. Seems like Natsumi more than happy as Gabby about to die to the pool, but it will be okay. Gabby learning the hard way that support's, not that simple. But you're doing good, Gabby. I've got no criticism yet. Not yet. Does a great job of punishing out Tim, stepping a little bit too far. Does go for a pretty standard Thunderstrike and Glimpse. Again, he didn't go kinetic fence. He wants to try to hold them in to the kinetic field instead due to the lack of AoE control. Does feel necessary here. They do manage toจัดไปพี่ชายนะจ๊ะ so no top up for him. สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับผม Force is just คู่ระหว่างทางด้านของทีมบูมครับผมแล้วก็ฝั่งทีมนะฮะตัวของฝั่งทีมคูคูเย่ He's always spamming voice line. He has enough space that he doesn't need to ใครจะว่าไงก็แล้วแต่ผมคูคูเย่ voice line button every single second until ถูก it's ไหม on cooldown. That's all he does. He certainly does. That's all. เจอกับนิกมาเจอกับบูมเจอกับบรา Things going pretty well so far for Kukuis. I mean, 2 kills ahead. คูคูเย่ Real threat here in the farm game. And คูเย่เย่ I didn't really say this during the draft, but if มายังคนดูได้ยินปะ I certainly feel like I have more คนดู confidence. ได้ยินหรือเปล่าคนดูได้ยินเปล่าคนดูได้ยินเปล่า Top lane, Tim's in danger. Tim's will be safe คนดู for now, but not for long. As he does 3-0แล้วคูคูเย่ครับบนทางด้านฝั่งบูมฮะจะจับอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วดูจากรูปร่างหน้าตาสันฐานบลาบลาบลา They'll banish him up with the disruption, and they will hand another ได้ kill ยินใช่ไหม to โอเค Natsumi. สวัสดีครับทุกคน This สวัสดีครับ is getting ได้ยินใช่ไหมโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ some momentum. ทวิชก็ได้ยินโอเค YouTube ได้ยิน Twitch ได้ยินลุยต่อครับโอเคครับคูคูเย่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 ผมมาแล้วและผมมา Esports World Cup ผม Cyberclasher ครับพี่น้องป้องเปล่า pipe just yet, so you don't have to worry about the magic reduction. You can just try to burst him down, especially with the chains here. But you're not finding it much. A little bit of miscom with Joel and Yoe. คูเย่นี่มาดูนะ4-0แล้วตอนนี้ As well here for the storm, but Yoe's gonna have to try and find a way to help Jewel out, or maybe just let him die, because he took your room. เปิดมาก็บอกเจ้าหน้าฝั่งอัมราเมลฮะตีขึ้นมาเป็น1-4ครับมากับเจ้าฝั่งพองเพื่อนบอกจัดการเจเดวิลส์ไปฮะการตีทาวเวอร์ต่อครับพี่ชาย What's going on? They're shoving in. They sense that weak point without no rune control for Yoe. It's a little bit harder to play. You don't have the hardest lockdown, but there's nothing to back up Yoe either. So they'll just ลุยครับพี่จับเซน bot lane is being ลุยครับพี่จับเซน as well. With Jackie left alone, there's a lot of room for Terrible to play. I mean, this is very nice. Like, the fact that they're still keeping the siege creep alive now will finally go down, but the tier 1 tower is basically gone anyway. Like, it's very, very nice play here from Boom Esports, and I think this is what you needed to do with the bad starters. Now they're jumping in top lane. A bit of a steal attempt for this Wisdom Shrine. The Shrine of Wisdom, rather, and they do get it here for Natsumi. They got both? It's quite... They did get both, and it's quite hard, because if you're this Brewmaster Muerta, like, you've already had a really poor start. Now Natsumi's level 6. พอดีโทษทีครับโพสเพจนะขอดู Like you're not having a good laning stage. โพสเพจครับขอดูสวัสดีพลายนะเจ้าสวัสดีครับ Losing the 2 shrines of wisdom, especially for the supports you have here on Boom, is devastating. You've got Bristleback and Muerta both really need EXP to have some impact. Zhao now? Yeah, Zhao getting glimpsed back here by Gabby. Be a nice kill for Nico, and yeah, I mean it's a very interesting game. The sentry blocking off the large camp from Triangle. Right side, so at the very least that build-up's not quite there. Ancients weren't fully. ผมไม่มาสักแรกครับ here from Boom. พี่ชายนะเจ้า If they find a spot tier 1, I think you've done a great job already. Although ขอบคุณเป็นเมื่อท่านแรกครับพี่ชายนะเจ้าคุณชิลส์บอยครับผม Narmel not going to be able to really stick around. ชิลส์บอยเป็นเมื่อท่านแรกครับ Though he does have a shield room bottled, so he could think about it, but สวัสดีครับพี่ชายในใหญ่สวัสดีครับ he doesn't really see an opening. 1-5ในบูมกับด้านฝั่งคูคูเย่ Just doing a very good job of just
just keeping everyone protected here in these small engagements that we have been seeing. ขอบคุณศักดาครับ100 บาทครับ To actually คุณศักดาได้ยินว่าคุณศักดา when you've got someone like Jewel and Gabby คุณศักดา100 บาทขอบคุณมากครับ push you away every time and ขอบคุณมากคุณศักดา just keep Nico คุณศั safe. กดาอยู่แล้ว Nico has no threat in the ใคร world. คือคุณศักดา เอาครูกูเย่ไปเลย Now top of net worth on this Terrorblade. You know, the second right now is Natsumi on the gyrocopter. 1 ต่อ 5 ครับผม Kukui's off to probably the best start you could have asked. Maybe the mid lane could have gone a little bit better, but apart from that, things are going very smoothly so far for the Dire. We'll see what Boom do about it though, because again, they did open up the map with that mid-tier 1 tower going down, and it seems like Armel's had a very good time against Yo. But it does feel like Armel's going to have to do some pretty heavy lifting this early game. And the issue is, how do you connect with these two supports? How do you connect with the Bristleback? How do you connect with the Murta? A little bit more straightforward with Tim's. You know, เงินสูสีกันครับครูเย่ sort of control. แต่ฮีโร่นี่คือเมดูซ่าหวังเกิดเลยใช่ไหมแต่ว่าน่าจะแบบยากอยู่เพราะว่าคูกูเย่กำลังมาแรง They're trying to สัญชาตญาณบอก look for a siege, try to shut down some of that farm space Natsumi has. But he is นิ already โก้แกบบีครับลุยมา over top jungle anyhow. คูกูเย่น่าจะบีบแกวยาวเพราะว่ามีคู่บุญอย่างทางด้านฝั่งไอตัวเทเลเบะ He does have metamorphosis ready, not even committing that just yet. And for the side of Boom, there's just no launching for it. Zhao now again. ตีครับฝั่งตัวของจูเนียร์โดนเขาแล้ว โดนเขาให้มับเขาให้แซบไปบอกเซอร์นิโก้ครับเรียบร้อยฮะนิโก้รัวๆครับผมขอบคุณ50 บาทขอบคุณสิรินครับขอบคุณมากผ่านคิวเขาตรงหน้าจอครับคุณศักดาด้วยครับ100 บาทขอบคุณพี่ชายทารอนคัดวันไหนครับผมทารอนคัดแค่ TI ครับวันที่14ครับพี่ชายทารอนคัดวันที่14ครับพี่ชายบีเล่นซับคุ้มเลยครับคุ้มครับถ้ามีตัวเปรี้ยให้ได้แบ่งฟาร์มครับผมเพราะว่าฟาร์เสร็จทางด้านสะบัดขนสะบัดน้ำมูกอะไรเงี้ยสบายใจครับคูเย่คูเย่มาแรงครับคนดูคูเย่ฮีโร่เซตนี้มาแรง See the side of Kukui's though, go out for a smoke. Armel is pretty far forward. You can chain stun him. Gonna try Armel static storm. กดมา Static Storm ใส่ไปครับ Sadly for Armel. ใส่เต็มเมื่อกี้ครับทางด้านฝั่งโยวีครับผมจัดการอาราเมลฮะเรียบร้อย Very nice kill here for Yoet. And this, I really feel like this is what Kukui's need to do. Like just shut down Armel. Because he's the guy that's going to carry you through the early to mid game. As for Boom Esports. So just shut that man down as much as possible. Yeah, just make it hard for that launching point. Again, you only hear that he really play early on. Is that Ember? Jabs is going to หิวข้าวคนดู form. He is going ซื้อ to กินอะไรดีคนโดเนชั่นก็มา150 บาทกินอะไรดี eating some jungle space away from Jackie. คูเย่ Tier 1 still holding. Same thing goes up. เกมนี้คูเย่มาแรงสัญชาตญาณบอกคิวอยู่ที่สโลว์เลเวลลิ่งกับมาสล็อตใช่ครับผมตกรอบไปแล้วพี่ชาย Eventually, the number commitment will be there. They've got room in the triangle as well to just help Yoe recover after that rough start. Now pulling ahead of Armel. พุชเลนมาโยวีครับผมนั่น JWL Shouldn't be too far off. That's when the storm starts to feel a lot better, of course, with how much damage he's dealing with. A little bit of extra JWL by our boys and should start to be able to. JWLs my boys. Movement up top here from the side of Boom, bringing Jackie and Zhao along. Natsumi would be a juicy prize, but again, the lack of hard lockdown here for Boom does make it difficult to see these kills going on unless Armel lands a chain. Oh, they found Natsumi. I think he's underneath the ward right now. ซาโลครับเงินนำ1Kครับคูเย่ Just keep tabs on what the gyrocopter's up to. Jackie knows he's out farming the gyro at the moment, so Jackie probably making the call to EWC คือลียานหรือเปล่าครับใช่ครับผมจริงๆมันชื่อเดียวกันแล้ว Esports World Cup กับนั่นลียานมาเตอร์ Static Storm เปิดมาจังหวะนี้จากด้านฝั่ง Blue Master โดนคอดาวน์ไปเต็มหัวผมตายกับเจฟซี่ด้านของฝั่งทีมก็ไม่รอดนะมีตึก Snake ฉกไปกับแจ็คบอย
เจ็กสปอร์ตต้องถอยครับส่วนด้านฝั่งจิวเนี่ยเขาถอยเหมือนกันฮะบอลไรนิ่งเปิดมาบอกโยวีบอลไรนิ่งเปิดไปอิเล็กทริกบอลเซ็งไว้สตาร์ทเลมนั้นลงมาต่อแล้วก็วางแคนดิฟิลลงต่อครับมิติกสเนกฉกโปกกันแล้วย้ำอีกหนึ่งทีครับด้านตัวของฝั่งครับสตอมมานะบอกก็ตีกับแจ็คบอยครับผมไปต่อเนี่ยแจ็คบอยมานะบอกครับเรียบร้อยแจ็คบอยสกอร์เป็น2-9โอโนดาเมจไม่พอจูเนียครับซับ5 BB ครับได้แค่สะบัดขนแล้วลดเกาะสะบัดน้ำมูกแล้วลดกรอกครับเรียบร้อยฮะ JWR ก็บอกจัดการนั่นเจเนลไปสกอร์เป็น2-4ครับเงินนำอยู่ 3K ครับพี่ชายคูเย่คูเย่คูเย่เงินนำ 3K ครับพี่ชาย14 นาทีแล้วยังไม่เปิดการเงินให้ดูเลยพี่ชายโอ้ my god Esports World Cup คือ TI เหรอครับไม่ใช่ครับ TI คือ TI ก็ Esports World Cup คือ Esports World Cup ครับ Jackie is still getting the farm he'd want at the very least. Oh, jabs. Storm Sweet ครับเงินก็ตอนนี้ครับเรื่อยๆ2 เกมการเงินของด้านฝั่งคูเย่เขาขยับหนีห่างด้านฝั่งไอ้บูมอีสปอร์ตแล้วคูเย่ดาบเล่นยาบอกต้องฟาร์มอย่างเดียวครับพี่ชายฟาร์มเพื่อรอ It is lacking. Again, you have to kind of play with like Chain's calling combination, which is it just pales in comparison to just having static from Gabby on Kukuis. Like it's much more consistent, it's much more reliable for Kukuis to get these fights off every single time. You're gonna need BKBs on Boom, and you're a long way of thinking about some of those BKBs to come out here. As again, you need a Radiance up on jabs first. You don't even have the Mage Slayer fully done. It is finished up on RML at the very least, but going for the SMY. And will definitely need the BKB just to be able to stand and try to find that back line here, which is a big window for Kukuis to keep playing. Right, your scaling is going well. The pipe for Nico is going to be flying out for your respawn. They're very active with all of these smokes coming out on Kukuis. ยึดไปเชอร์รี่ครับนิโก้ Do at least have wards to watch the gate smoke. สกอร์เป็น12ครับพี่ชาย So they shouldn't be caught. นิโก้เลยครับเทเลเบตครับนิโก้ใจโรเตอร์เป็นแครี่แต่นิโก้เป็นออฟเลนนะเทเลเบต Why would it? You know, there's no need to stop. You've got a disruptor that can always glimpse somebody back and just bring them right back to your team. ไม่ไหวแล้วต้องไหวครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับอย่าลืมมื้อเช้าแล้วพี่ชายจัดไปหิวข้าวเหมือนกันเนี่ยตื่นมาไม่หิวอ่ะหิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ชายสไตล์ซอลหยอดไว้เอาใส่แล้วเจเนลเรียบร้อยบอกซัดลงต่อด้านฝั่งสตอร์สวีทครับซอสเซตครับบอกหุบมาแล้วไงต่อบอลเล่นเต็มเวลาเต็มใบบอกเอามานาจนหมดหลอดเลยครับกิ้งหนีแบบปีศาจร้ายด้านของฝั่ง JWL เรียบร้อยครับแรกเอานั่นวิสเซนแบ็กกับวิสเซนแบ็กเป็นแครี่หรือเปล่าไม่ใช่เป็นซัพพอร์ตพี่ชาย yeah that they do but it's that lack of control again kicking in you need to be able to connect as best as you can. You don't have all the tools available yet. Ideally, I think an A-Tools for Tims is สกอร์บานวันนี้ก็3-11ครับพี่ชาย find joy first, if at all possible, to try to simplify these fights for you. Still, it's a little bit of a compensation coming out for Boom. Network lead hasn't really grown. That 3K, 2K dropping down to 2K now for Kukuis. But again, they still have all of the space farm safe. ตอนนี้ใจโลคอปเตอร์เงิน 10,000 ครับทางด้านฝั่งเมดูซ่าเงิน9,300ครับพี่ชาย He's going to be able to be very active early on. He's not going to care about any of the damage output from Boom. Like the right click isn't ready fully on Jackie, at least not until the butterflies up. ตีหน้าผมไล่จับแล้วใจโลคอปเตอร์แตกพ่ายว่ะศัตรูแตกพ่ายพี่ชาย It does finally end up paying off as Natsumi does get caught in that exact same position. And it seems like Boom, they Bowling เปิดมาบอลลิงไปกลับครับ going after Jackie, but Jackie's a bit too tanky to deal with. He's bought some time for Boom to try and close the gap. Kukuis though senses ยังไม่ได้รีบร้อนเท่าไหร่ will look to retreat, and so no fight will break out. It's just going to be a nice little invis rune for Arm. นิโก้ครับตอนนี้ก็ฟาร์มต่อไปมีไปออฟอินไซด์แล้วเทเลเบตออฟเลนเนอร์แต่บิลมาสเตอร์แต่จับนี่เงินน้อยจัดเลยครับไม่รู้ว่าจะแบกทีมได้หรือเปล่านะพี่ชาย Up tempo. Maybe wait out BKB on Natsumi before committing all in, but you at least have the pipe already up on Nico. He's ready to provide some ore for the team.
The issue is you're playing into this power spike now from jabs. With Radiance up, the Brewmaster has a lot more presence. The output of your 11 ต่อ 4 ครับพี่ชาย even the Storm Spirit can เดิน kind ล of งไปครับ be negated by this missile. So you have a lot of leeway now to kind of try to engage on the side of Boom. We'll go for a little bit of a siege on mid with a Metamorphosis commitment out from Nico. ตีนั่นชาวเวอร์ครับผม At least the full team fight commitment from Boom can still be a little bit rough, as again you only have the Radiance up on jabs. You still need a little bit more to be ready. So the siege You've can got to go be on. You've got to be ชาวเวอ careful. ร์มิดเลนเนอร์ครับ Into this bristleback support now with the hairball up is very scary. And here comes Armel. He's found Gabby already, but he can't quite finish the job off. Instead, they'll turn. ด่านตัวนี้กองก้อนกราฟซัดมานิโก้ครับเรียบร้อยครับ Go down. ด่านนี้ก็ไซโคดิสโบจะแจ๊บว่า Throwing a Natsumi. ไมโครยูนิตอย่างเทพครับผมพี่แจ๊บ Really controlled up เอารวบตึงใส่นั่นนาซึมิแตกพ่ายบอลโยวีครับผมไม่รอดครับ his life. จัดการนั่นฝั่งทีมสไปบอลแจ็คบอยจัดการเจนวีเอลดาวอย่างนั้นแจ็คบอยครับ Jackie on a double, and I'll tell you, you've got to be so careful against that hairball. Like you can't underestimate how much it builds up. ขอบคุณให้ครับผม Just the slower 400 บาทดาวอยู่ครับคนดู shit. Armel just running up. คนดูคลิกตอบกลับแล้วก็ดาวอยู่นะครับ Out of the map drop, and they just weren't พี่แจ๊บมาเรื่อง W Star Wars ครับ W ให้ครับ400 บาทครับ Had so much time on Có đưa. tier 1. They felt safe. แท็กชื่อแล้ว W ให้หน่อยครับคนสนับสนุนมา400 บาทครับ Personally get the ขอบ numbers คุณมากครับผม It's ถ้าจบ really เอ็นเดอร์ลิงครับ again, they're เรา forced ลุยกันต่อไป to back the BKB on Natsumi. They're not able to find the backline themselves. You always ขอบคุณมากบอกขอบคุณมากครับ fights, and it just makes it maybe a little W to look for, say, the Muerta. Like if Tim's dies faster, you might be more comfy, or if you pin down jabs, prevent that primal split while you're looking for the pickoff, things can become easier. But they are playing it nicely here. ตีนั่นทอมเมนสเตอร์ครับ Talking about the draft being harder to execute from Boom, they certainly are making this draft somehow work. Managed to get the Tormentor along with a full Atos up for Tim. So he's got the shard up, a little bit more damage can come out, but he's not really focused on trying to get kills with Pierce the Veil. Anyhow, the Atos is the much bigger timing. Just having that additional hold to try to pin down Yoe, to try to catch one of these supports, it does make it so much easier to start to play that game now. Because all of a sudden, Boom have a 4K lead in their hands. It's like, it comes rather tough for the side of Kuku. Let's go let's go let's go Strong. Catch out big heroes in the Static Storm. Even just one, like even just Armel or Jabs being caught in Static Storm could win you the follow-up fight. But you have to get that good usage out here from Gabby. You do. That's the key to the fights, I think, for Boom Esports. Like, if they can catch Jewel or Gabby first, in particular Gabby with that Static Storm, it becomes an impossible fight because Jabs can just freely primal split every time, and then you're in real big trouble. บูมกลับมาแล้วครับเงินนำอยู่ 4K ครับตามหน่อยอร่อยแน่ครับผม He's going for that pipe of insight instead, which is fair enough. ใครอยากจะสปอร์ตเขาสอนมาได้ครับเคียวโคตรหน้าจอพี่ชาย Static Storm anyway. But it seems like they're confident in being able to deal with Gabby throughout these fights anyway. So no BKB for Jabs. There is going to be a smoke on smoke, but it is Kukuis who are smoked much more. And Jal's ready to break the smoke. This could be a very awkward บอล fight. นิงเปิดครับลุงไปครับผมสไตล์สตอมเปิดนะ Could be a very awkward fight for them moving uphill. And here ด้านฝั่งนี้ยิงกดผ่านทำไมครับผมแจ๊บจากการได้เจนวีอาร์แล้วก็ไล่ตามต่อที่ทางด้านฝั่งเทเลเบต Nico gonna เทเลเบตครับไม่รอดหรือเปล่าทางด้านฝั่งเชอร์บอลจากนิโก้ครับเรียบร้อยคิวสปีครับผม the same Jack's position. boy. I don't know why they try it. I don't know why they try it. John Yuel reads him like a book. Again, that's one thing we were mentioning, but it's also a factor in terms of how these teams play against each other. They're both very familiar with how each other's play. And John Yuel gets a good read. He knows, all right, they're going to be smoking up. They're missing on the map. สกอร์2-9ครับโชว์แชร์เข้ามาครับทางด้านฝั่งโยวีเจอล็อตครับผมรูทไปครับตรงนี้เอจิสอยู่ที่แจ็คบอยครับ No, he cannot. ติดเฟียงนิดหน่อยครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรมากเจอเดชช็อตครับจากด้านฝั่งมาซี่ครับ To zip away, but Aegis now up on Jackie, and that 4K net worth advantage looking like 6K now. And this is scary timings now. Full butterfly up. สกอร์เป็น9-12กันนำอยู่ 6K ครับสำหรับทางด้านฝั่งตัว Just finished up his BKB. So the Team Boom Esports. now is just massive. Of course, that can work against you. The reflection can be quite annoying. The shadow demon illusions can be annoying. But the issue is Joel has to use that disruption to save now. He can't be offensive. ตีด้านเช้าเออขวามือฮะ Able to really try to ใส่รัว turning that music against herself, as you have to try to bail out one of these heroes when they are caught out. And for the side of Kukuis, like these rough fights are starting to work against him. Again, they're not able Stop jungling, let's push. Static Storm was decent,
But the key thing in how Boom's playing now is they're actually just willing to throw Armel. ทำการตีทาวเวอร์ขวามือครับพี่ชาย So the Ember can run forward first. If Jabs does get caught, as long as he's not caught in the connected field as well, he's still going to be able to get that primal split off. And you just don't have damage yet, and Natsumi to try to kill off the split. Right? The Brewlings are just a little bit too tanky at the moment. Maybe could be simplified with Chrysalis being up on Natsumi, but not quite yet. The Daedalus is when it starts to simplify even more. But that timing starting to look like it lines up with ดันผู้เชี่ยวชาญไหมครับใจร้อนเตอร์ expecting from Jabs with ruling HP. So whether or not it's going to be enough, I mean, there's still going to be a window for Jabs to play his game. 9 to 12, 8k lead for Boom. On the side of Kukui's, there's no quick item that fixes this. The Ags for Gabby could be nice. You know, at least preventing, say, Armel's BKB from coming on. Preventing a late pipe to come in from Jabs could also be quite good, but whether or not it's enough, your follow-through has to be clean. Yoa has to take more risks with his fresh BKB of his own. Like at 9 seconds, there's no debuff immunity piercing spells here on Boom. So you should be able to get an angle in, look for that backline. Maybe again, just take care of Tim's. Patience. They're going to miss out on Nico. See, no problem will split in time to get the stun. Meanwhile, 12ต่อ9ก็ได้อยู่6เคฟ BKB, Armel's kind of on the chase, but does leave him alone. Plenty of mana here for Yoe to get away, but it does cost him that 9-second charge. And it really well and truly feels like Boomer in complete control of this game now. After those last couple of bad team fights here from Kukui's. Seems like Boom just understanding they control the map at the moment. Here comes Kukui's to try and disagree. I don't know if it's going to be a good idea though. They'll jump in มาบอลเลดิ้งเปิดมาครับสไตล์ซอมข้อไว้แต่แจ๊บไม่มีโอกาสได้พาวเวอร์สปีดครับผมเจอสไตล์ซอมจากดิลัปเตอร์ That's the important target to take down first. ติดใบกระยาวบอกโดนเทคไปก่อนนะตรงนี้ Boom, they'll hold the high ground and Kukui's อิมเบอร์สตรีทก็เหมือนจะเร่งออกเป็นด้านฝั่งอาร์แกนิมเซปสเตอร์ครับ Smart read from Kukui's. They hand ครอบแต่แจ๊บได้นี่สบายใจแล้วผมนะ Shoes Boy damage. Support's gone. So just take it easy. Go back to farming. Found out one big tool. Issue is the respawns aren't too long here. 20 seconds until Jabs is back up. He still has a split. There's a window where that static storm isn't up, where that full demonic purge isn't ready. เสียงเก็บเบาหรอเบาครับผมเพราะว่ามันมีเสียงในฟิล์มภาคเยอะครับ You have this strong front มัน line. จะรัวกันไปหน่อยครับรายการ Esports World Cup นี่จะเบาครับ Too far off พี่ชาย this full Scotty either. ขออภัยด้วยครับพี่ชาย So much man to play with, so much EHP you have สวัสดีครับพี่แบงค์สวัสดีครับ on Kukui's if you have to face พี่แบงค์เสียใจไหมแมนยูขายกันโชว์ไม่เสียใจครับเพราะว่าไม่ใช่เงินผมครับ on Armel. จะบวกจะลบก็เท่าเดิมครับพี่ชาย In fact, it was Yoe that was taking a bit of damage. Meanwhile, Jackie just casually took the mid-tier 2 towers. They're looking ขายวนหน้าก็ได้ครับ being caught now with a lot of Atos. ตีมาดักจับบอกแล้วดิโก้เรียบร้อย It's looking desperate now from Kukui's Jonathan. Because they just ไพมอลสปีดบอกปูแล้ว and now they're losing Nico. And he's trying In to fact- find farm elsewhere. I thought Natsumi might get touched here by Armel, but Armel decides to just leave him alone. Yeah, not fully committing. ขายซานโชครับ Flying out. And Natsumi is going back for the defusal, so not ขายซานโชขายอานาน่า ขายแรดฟอร์ดด้วยครับ So you're up against a bristleback support. The goose spam can be annoying. You need something to rip through the EHP of Jackie, but I don't know. ดาโดของไปโรคอปเตอร์ก็ขึ้นมาเป็นขี้ใหญ่แล้วครับ Just telling Armel, don't be scared. Wakaka behind, don't be nervous, don't be scared. Fair enough. I appreciate that. Moral support from Gabby, even though he's not on the same team. I appreciate it. Good old Chief. Also, shout out to Chief Armel. He did treat the ขายหมดเลย boys, ครับ I believe, going out of the Green League. ไม่ใช่ปัญหาครับ Finally treating the Tocino brother. Yes, he treats บิสแบ็กบอกจะขึ้นเป็นกลิมเมอร์ครับผม It's something that he's been calling for a while. Zip. Oh, สไตล์ซอมเปิดครับทางด้านฝั่งตัวของเมดูซ่าผม try for Jackie. ยืนหยัดสู้แจ็คกี้ครับแจ็คกี้มานาจะหมดแล้วแจ็คกี้มานาหมดแล้วแจ็คกี้ Surely. แจ็คกี้โดนสไตล์ซอมมานาหมดโอ้ my god บอกมูต้าก็เสียไปครับเส้นฝั่งติ่มอะ Down. They've also lost Tim's. เสียวถอยยาวๆวันนี้วานนั่นฝั่งแฮร์บอลก็หลงแล้วถอยอะ Feels like the key to all this is that static storm. Like if Gabby's alive, you've got to find a way to kill it because that static storm it is ruining Jackie and Jabs. And it is. The big issue for the side of Boom is that they didn't throw the numbers out front, right? Like it's only Jackie and Static Storm. So Jabs
wasn't around the area to try to split. You're pretty far from the TP point, pretty far forward in that top lane. And just committing out with Armel also isn't quite enough. Like, you need that disruptiveness of the Brewmaster here. And they find a big one to equalize the game. Kukui's again dragging that lead down to just 2k here for Boom. We'll find the mid-tier one as well. They get the defusal timing out. นิโก้บอกเก็บตังค์ซื้อแล้วฝั่งดิเบตใหญ่ครับ Even faster now. ดิเปอร์เซอร์ That was them ripping through just the butterfly without the radiance on top. With that double extra protection of the radiance burn as well with mischance, and that can be a difference maker. Again, Jabs wasn't quite close enough to utilize that, which is really key. Like, all of these parts have to work together from Boom. You separate them apart, and if Boom doesn't manage to respond, Kukui's does have Let's do it. Nico going for his own defusal disperser build up here. So all in on trying to get some slow control and just more damage onto Jackie to get that boost to kill faster. Well, they're channeling going down towards that bottom. สกอร์อยู่ที่10 ต่อ 15บอกพี่ชาย And Yoe were around there somewhere clearing out the creep waves, and they're guessing they're still farming the southern part of the map. In fact, now they will show under vision. Could be very scary for Yoe, but he does still have a BKB ready. He should be okay. Jewel, I can't say the same for him, nor can I say the same for Nico. Here we go. Jewel's gonna Pushing go up. behind. Yoe's actually gonna jump in and try to help. ด่านนี้ก็บอลลิงเปิดมาต่ออิเล็กทริวอลเซกดึกไว้ปาดเท่าฝั่งติมเรียบร้อยครับดังนั้นอาร์เมลก็ซัดเจดีบีเอาครับไล่ตามต่อซิกเชนบอลสไลด์ฟรีสมาเปิดมาที่จารุเตอร์สตาร์ซอมข้อไปครับผมที่ด้านตัวของฝั่งแจ๊บผมแจ๊บสตาร์ปาหินมาลงต่อที่ด้านฝั่งนัสวีแล้วนี้แก๊บบีครับผมไม่รอดผมแรมนั้นก็มาต่อทีสับกันไปครับด้านเทเลเบตจะซันเดอร์ทันหรือเปล่าเทเลเบตซันเดอร์ทันหรือเปล่าไม่ทันผมเจอแจ็คบอยสอยไปครับนัสวีก็จัดการแจ๊บไปหมดทั้งโดดครับผมแต่ด้านฝั่งแจ็คบอยยืนหยัดสู้เอาใส่นัสวีทริปเปิลคิวของแจ็คกี้บอลลิงออกไปครับผมกลับไปได้ครับสตอปสปีดครับเกือบทีมไว้ครับจังหวะนี้นั่นคูเย่ฮะ18 ต่อ 14ครับตอนนี้พี่ชาย An amp damage was found by Natsumi right before that turn back in. It's just not enough damage this time around. This is the big difference maker. Jabs is in the middle. Jabs has ก็เป็น18 ต่อ 14เงินนำอยู่ 2K โดยประมาณนะผมถามผิดว่าต้องเสียดายไหมไม่เสียดายครับพี่ชายเสียดายทำไมครับเขาขายก็ซื้อเรื่องของเขาครับไม่เสียดายหรอกครับนี่ขายอีลิกแคนโตนาเวลาเวอร์ชันล่างทองก็ไม่เสียดายครับเพราะว่าทีมก็ยังอยู่ที่15-16อยู่ดีครับทีมขวาชื่อคูเย่ผม The static storm on top that could complicate things when you have to play against the Medusa illusions yourself here on Boom, but it was very staggered this time from Kukuis. They didn't put their full numbers up. Boom was ตีนั่นทอมเมนสเตอร์แบบ now they'll find another tormentor for their cause. ทางด้านฝั่งแจ็คบอยผมเข้าด้านมาได้ชาแล้วของดีเฮียเก็บไม่ใช่แล้ว Increasing his EHP in the middle of these team fights quite nicely here. เหมือนกันมาครับโยบี For the side of Boom. Full Ags being เรื่อยๆครับตอนนี้ทำคลิปกลางแบบไม่หยุดยั้ง They haven't had tormentor access to the shard. ทางด้านตัวของชาติของเมดูซ่าคือโคบลัดนะฮะถ้าใครมาทาร์เก็ตสกิลใส่เมดูซ่าผมฟังสตัวครับก็จะมีงูฉกบกพุ่งออกไป Especially for Natsumi and Nico up front and even Yoe. We'll have to wait a little bit longer for that. Boom for their part. ใจโลเคเตอร์ครับขึ้นมาเป็นขี้ใหญ่ดิบเบตเอามาเจาะมานาเมดูซ่าของจริงของแท้แท้หวาด้านของเบอร์มาสเตอร์มี BKB ครับเอาไว้กดสวนทางด้านของ Static Storm ครับแล้วก็มีเรเดียนครับ Going back to Jewel, I mean, I do certainly agree. Like, it feels like that cleanse is going to be so important here for the Shadow Demon, and I almost just think he should just go buy the shards at this point. Just so important to keep Natsumi alive here, especially up against this nasal coup that's making his life very hard throughout these team fights. The thing is, like, you ignore Zhao and you realize you can't move after like 10 seconds. So those slows are just too much with the nasal goo and the hairballs being thrown out. เดินขวา So they are going for Roshan again here, Jonathan. It just feels like Boom are getting away with literally everything. There's your Roar coming out now from Roshan, so Kukuis definitely know what's happening. Problem is there's a ward right in their triangle, so it'd be pretty hard to even get within range of a Roshan pin. But they're not trying anyway. Roshan once again to Boom Esports. secondary life. 接受没有套语 Jax Y
ages quite nicely. They let it expire. Jackie's playing forward without the rest of his team. Doubt that same mistake will be made by Boom again, as there's very few objectives to have to play for. Big spike for อักนิมเซเตอร์มาครับกระสุนหลอนของด้านฝั่ง BKB won't save you any longer from Armel. That's going to be the key thing here. At the very least, a late BKB usage won't save you. An early BKB usage can still help out. BKB forced here from Armel. Yo, it. Making him quickly get the hell out of there with the BKB TP. Ember Spirit I do really like that Ags now. พี่ชายพี่กี้มากี่โมง4 โมงเย็นครับพี่ชาย If he can land a nice static storm. จัดไปพี่ชาย We saw how impactful เข้ามาลูกกดไลค์ได้บอกสแกนเคอร์โค้ดก็โดเนชั่นกันได้ครับ If he can just พร้อมเปย์ jabs or Jackie in that แล้วก็ static storm, เมมเบอร์ครับผมตอนนี้มี1ท่านครับสำหรับคุณชิวบอยครับ400 บาทซูเปอร์แชท จากห้อยครับผมซาวอผมมากครับก็มาอันนี้ Smoked up, they're moving through the mid lane. นัสมิ Nobody hanging around แก that บี area. โยวีครับเจวีครับเข้ามาสโมกเลยฮะ Looking to get into that Dire jungle. They will get there. Boom is currently hanging around on the western side of the Dire jungle. Jackie right below them just farming the triangle, and it doesn't really seem like the smoke's going to amount to anything. In fact, all it does is give time for Jackie to have his own BKB now. เจ็คบอยขึ้นมาเป็นด้านฝั่งไอตัวเดดาลัสครับผม Running again, just to pile on. จะมีเอลเดนลิงไนท์เลนมาพี่เดี๋ยวหาเวลาให้นะครับ They have so much leeway here. พอดีเล่นไปจบเกมแล้วครับไม่ได้สตรีมขออภัยด้วยครับ Boom's trying to even out that area, shoving it out with Nico having more heroes behind him in that forward jungle. Will want to clear out all the tier 2s to get that clean high ground opportunity here for the side of Boom. But again, you've got the 14 ต่อ 18แล้วกันเป็น 3K ครับชนะตัวหอมฝากไอ้ Armel and บูมอีสปอร์ตครับ alone. Instead, they're heading up top lane. They did see เอลเด้งลิง that he's going to TP out immediately, so no chance of hell of him getting caught out. So it looks like they are just going to aim for that tier 2. เมดูซ่าผมจะขึ้นเป็น Last out of ขี้ power ใหญ่ here for Jackie. เร็ว Boys and เร็วๆนี้ has that Aegis up here. as soon as So possible you might even consider going high ground on him. no reason to be scared. You should have the ดันบนมาครับทางด้านตัวของฝั่งแจ็คบอย backpack. It's on jabs. So the siege isn't too hard to get off. ตีนั่นชาวเวอร์ Just a little แจ็ค bit บอย on sieging. They have double siege creep on hand as well to play with a banner up top, which should be the angle they're looking for, and it looks like they are going to gun for it. How do you deal with the 2 life? It has to be off the back of a really good static storm. Like Gabby has to be on point here with that usage. They need to be able to find a way to โอ้ control these big ขอบคุณ500 บาทน้องเป้มาด้วยครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้น้องชาย Spin. Jackie gonna get 500 บาทครับน้องชายขอบคุณครับ mana being lost here for ผ่านเคียวโค้งก็มาน้องชาย He's got 2 lives available. หายไวๆหายไวๆผ่าตัดทอนซิลส์ Plenty of time on the Aegis. ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ดูกันไป Resident Evil 9 Seems like they're feeling like sticking W ครับผมให้กับ500 บาทล่าสุดโอนตัวเข้ามานะครับ right back out. Chat W Chat It seems like ดีครับอาจารย์คิวตอนนี้อยู่ทีมไหนครับอยู่ทีม Solo Leveling ครับผมตกรอบคัดเลือกไปแล้วครับ clear out the Roche banner here from Kukui, so no แจ๊บก็ทำการ keeping those creeps เร่งฟาร์มต่อไปฮะ siege, and that could cause the game to slow out just a little bit. W ครับ Daedalus น้องชายในเจล Jackie. More damage output from him, but it also means his own illusions and จัดไปพี่ชาย can hurt if you're not careful about your ดันกลางเข้ามาครับจังหวะนี้ครับทางด้านตัวของฝั่งบูครับ twice about that. เมดูซ่าบทจะขึ้นเป็นนิมเซปเตอร์ Illusions alone can cause some issues as you're seeing here. Just clearing out the creep waves quick. Natsumi, be careful, sir. Jackie's gonna cut him off. Natsumi, can he get away? That Skadi slow is very painful for him. ถอยมานะสมิลงต่อ He's gonna be okay. The disperser will save as now moved back into the Yoe. He has found Tim's trying to burst him down before he has to leave. He'll pop his BKB for this, and he does get away with it. Yoe will get tipped, but here comes Armel. 10 โยวีบอกซัดดันทีมมันสกัดรั่วไปฮะ They want the fight now. Armel's gonna get zipped back. BKB available, but he's been muted. ไปครับยัดหน้าต่อเสียอารามเมลเรียบร้อยครับ Seen the Ags yet. แตกพ่ายนะครับ On Gabby, so they had no idea what was coming. That'll be another great kill for Kukuis. Get some punishment. Boom just looking to poke a little bit too hard. Does get split apart and punished quite nicely. Network lead has disappeared. Game evens out once more. Tempo is still on Boom's end, but they don't have that Aegis any longer. It does expire at this moment now for Jackie. He does still have room to get the Ags up.
That split shot getting the modifiers, the exit target. สกอร์14-20กันอยู่1 ครับ That can help to again try to simplify some of these fights, but there is a fight back now from Kukus with that Ags. Knowing the Ags is up, you shouldn't get glimpsed back any longer with BKB just on standby. You should just instantly BKB when the glimpse does come in. So you shouldn't be caught out, at the very least here on Boom. Timmy just picked up the butterfly. Be a bit awkward here for Boom. They will see it. เล่นเกมใครดีกว่าครับทางด้านฝั่งบูมน่าจะดีกว่าพี่ชายเมดูซ่าผมแต่ทางด้านฝั่งคูเย่ก็มีทั้งเทเลเบตทั้งไจโรคอปเตอร์ครับเทเลเบตนี่แปลงร่างออกดาเมจได้ต่อน่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าขาดแทงนะครับต้องเน้นดาเมจแบบเต็มที่เต็มสูบ You kind of anticipated it was probably going to be a long game. You know, you could kind of see that coming from a mile away. Even with the big start the Kukuis had, they just if you couldn't keep that tempo going throughout the mid. ส่วนคู่นี้ดูต่อ10 โมงเย็นนะพี่ชาย Pretty long game between these two. เป็นทางด้านของฝั่งทีม Shaping up to be one as we approach the 14-minute นิกมาเหรอใช่ไหม I don't know if we're going to get a นิกมา4 โมงเย็น does feel like you can kind of see it falling apart after like a bad ส่วนด้านฝั่งบูมถ้าชนะก็แข่งต่อตอนทุ่ม 1ครับ be a little bit easier for Boom to kind of look for that fence. ตีทาวเวอร์ด้านล่างแล้วนาซึมิ With one tier 2 taken away here, Natsumi's just gonna look for a response, just poking on. นาซึมิครับขอขึ้นบ้านแล้วกันครับแบบไม่เกรงกลัวครับ is clean from Kuku. But they're keeping the sports very เพราะเจะตัวของแบบเปรี้ยวซ่าเดชอนหนึ่งซีนาซึมิครับ Natsumi, he takes objectives way faster than say Jackie can on the Medusa at the moment. It's kind of the one thing, like if you give an opening to Kukuis, chances are they're gonna มิ get ติก full เซล round. เน็กสไปครับผมแล้วก็ฟุตช็อตทีมจูเนียร์แล้วก็แจ็คบอย Esports is always going to be prepped to defend that high ground if the lanes aren't always pushed out, because he pushes quick. and he does. And now you have the full Ags up for Yoe. So the mini black hole is up. 2-4ครับจะขึ้นเป็นทางด้านฝั่งไอตัวบัตรตรอนครับแล้วก็มาแล้วเป็นรีเฟชเชอร์ต่อครับ Static เพราะว่าเขามีทางด้านฝั่งร่วมหมู่ครับจากด้านไออาร์แกนิมเซปเตอร์ครับสตอร์ม whatever. There's no Blue need field. there's no need for that, John. All the blue. อาร์เมลก็มีชิวากาศ It's a blue hole, เม John. สเลเยอร์แล้วก็เซปเตอร์ครับจะขึ้นเป็นทางด้านฝั่งไอ Smoke. รีเฟชเชอร์ต่อนะครับ That's all you'll be listening to, John, if you. เพื่อจะรันนั้นแบบไม่หยุดครับพี่ชาย The blues, sir. I don't need to be unemployed to listen to the blues, Mikey. It's just in me. Oh, hold on a minute. Who are they going for? It's like they're just Nico's illusions. That's pretty much it. They want to try for the top lane again, but this time you're doing it without an Aegis or the banner. So Push out. chances are you are probably stuck waiting for Roshan as Boom Esports. Thing is, this time Kukui's almost guaranteed will not give away a free กู win. กูเย่ You can't. No, they definitely can't, and they do have really good ways of fighting into such a constrained area. And then the blue hole, the static storm being on. ตีด้านฝั่งทอร์เมนเตอร์ครับ And from Force, who's very close to his full Scotty. It's all starting to stack up. Oh, is it Tormentor take is quite quick though. Yo, can you catch somebody, sir? No. No, they're all gone. They are all gone. It really felt like one of those fights where you just zip in with the BKB and hope for a big AoE vortex, but it does not come. And so Kukui is back to the drawing board now, and they've got to be cautious because Roshan's up, John. They can't. They're in the wrong position to try and contest Roshan. They've got to be a little bit careful here, because with that goo, it's a lot of minus armor for poor old Roshan. He's getting old, John. He can't put up with it too much longer. มันยังยาวไกลนะคนนี้ Shrine take, but who cares about the shrine when Roshan's happening? Radiant's top tower is under Yeah. สกอร์เป็น14ครับ Roche would refresh ต่อ the ball. 20เงินเอาไป 2K ครับบูม Remnant stacks out for Armel could be big. Double BKB for Jack. It could be nice as well. Their And it's just gonna go nice and fast. It's too ของ late. การตีโรชานะแบบจีหอยครับจีสด I mean, obviously, Kukuis were not anticipating an early Roshan spawn, but that's exactly what they got. And Boom Esports, they checked. Kukuis did not. ได้ไหมเอจิซอลอิมมอร์ทัลอยู่ที่เบดูซ่าวอลส่วนชีสอยู่ที่ด้านฝั่งบิสโซบายครับ Security lined up for themselves. นอนยังพี่ยังไม่ได้นอนครับพี่ชาย And they can manage two lives. ยังไม่ได้นอนจน10 โมงเช้า Jackie, two lives. Certainly คืน not นี้ out ปล่อย of โอมดาวสวัสดีครับชาพี่สวัสดีครับ how well they stagger their spells.
If you commit too much, let's say Static Storm plus the blue hole. แกบี first ซับ life, ดิฟนะ and the ซับ interval ดิฟ on the respawn's What quite can fast. you do? Kill him instantly after that. Not having that blue hole What afterwards can I could do? cause some issues there. So they have to be a little bit smart here on the side of Boom, on the side of Kukuis. But Boom, for their part, they have to find a way to break through this puzzle. Again, it comes down to how hard their teamfight control is to execute. 20-4 ครับ Only got chains. You've got the 14 ต่อ Apex 20 and เงิน Chains. ของนั้นบูมยังคงนำอยู่ฮะ If Jabs can get the split, you've got that utility from the Brewlings for sure. But all of it again is very single target focused. In comparison to Kukuis, who can play in constrained areas quite nicely with a Static Storm and that blue hole on hand, it's just easier. It's just so much easier for the side of Kukuis to take a full 5v5. Boom has to kind of hope for it, a pick off first. เที่ยงแล้วพี่ชายเที่ยงแล้วเหรอครับ To improve their chances. คุณจะอยากตะโกนหรือเปล่า going เที่ยงแล้ว for 5v4. As that's where teams TIC คัดต่อวันไหนครับ TIC วันที่ 13 ครับ But we're not seeing Kukuis. คุณต้องตะโกนดิ Earlier. No, the supports are very มี well สมุนไพรแต่ไม่ได้เล่นยาใช่ They're always คุณตะโกนหน่อย their spells, they're waiting เที่ยง for เว้ย them to เที่ยง get จ the ริงๆ เพิ่มอิน40ครับเมดูซ่าหรือว่า25ครับ once in a while here. ให้ So มานาแบบ trying to เบิ่มๆ get ไป the high ground. Nico, I mean, he's going to be somewhat cautious. There's no. แพ้ตกรอบหรือเปล่า แพ้ลงสายล่างครับพี่ชาย ยังมีให้แก้ตัวในสายล่างครับ Yo it. Oh, yo it. He's going to zip away. That's all right. Nobody caught him. จูเนลก็เก็บเงินซื้อนั่นโรตันโอบฮะ It's scary. ก็จะเป็นแบบเพล Very ทเมล scary แล้ว at the moment. ตะโกนหรือยังคุณดู You drop a body or two เดินออกไปหน้าบ้านแล้วตะโกนเร็ว Could just be game. หรือถ้าอยู่ในคอนโดก็เปิดประตูมาตะโกนว่าเที่ยงเว้ยเที่ยงจริงๆอะไรเงี้ย Boom's also not playing ถอดจิตไปนอนได้ครับลองดูครับจัดไปพี่ชายอย่าดมกาวเยอะนะครับ that pick off on Boom. เป็นห่วงสุขภาพครับผม Be able to capitalize on ถึงกับถอดจิตได้กันเลยทีเดียว advantage instantly. They will make อย่า a ดม play กาว across เยอะ the นะครับ field. They'll try to เป็น read ห่วง the สุขภาพครับผม on. ผิดกฎหมายด้วยครับ And now this is the comp up you're looking for, but you're not finding that pickoff opportunity. Not seems a little bit far forward, sure, but again, how do you get that control through with BKBs up? You have nothing to pierce that debuff from you. กิ่งก็มาดูดมาครับใส่หน้าตัวของฝั่งมูต้าผม Trying to burst down the Muertos มู round. ต้าไม่รอดครับเจอดูดเต็มเวลาครับเรียบร้อยครับ It's a great start for the dire end of things. As now they can แจ็ค really บอยก็ยังยืนหยัดสู้ครับเคลียร์คีปเคลียร์อะไรกันต่อไป Don't seem to really want to try and deal with him yet. They'll just chip away at the mana pool for now, but the reflection is now your กริมย้อนออกมาครับใส่ด้านฝั่งแจ็คบอยครับ Jackie's got 2 lives here, but ยิง they're โกลมานิโก้ครับ this one. He's still alive though. แจ็คบอยจะหมดครับเลือดนะ Here comes Armel. He'll jump right on the back. He'll make sure they do not have the chance to take down Jackie. who แจ็ค does กี้ have ยังรอดอยู่ครับไม่เสียอินซิโซมิโอท่อ So Jao will hand over the cheese to Jackie Boy. Meanwhile, ตี Jackie เคลียร์ให้หมดทุกอย่างแจ็คบอยโผล่แหลมมากครับ doesn't have kind of ยิง weight ซัดแบบแรงจัดครับผมพลังแห่งคริติคอล back in for the fight. Still ใส่ has ด้าน the สกิน BKB. นิมไปด้วยครับ เพราะว่าจะได้สปิชช็อตโมดิฟาย Still has the BKB. เป็นทาเลนต์เก่าของทางด้านเวล25ต้องใส่ไอตัวกระนิมก่อนครับ จะได้ยินตีเอฟเฟกต์รอบทิศทาง To retreat here, John, because คัดไป e สปอร์ตว่าครับริยัตใช่ครับผมทัวร์สุลต่านครับ I'd say the side of Kukuis can actually look for more. And no ดูการไม่มีกฎหมาย jabs, เรื่องของคุณครับผม already. มึงก็ไปดมหน้าสอนอแล้วก็บอกว่าดมการไม่มีกฎหมายครับ too quick. ไอสัตว์ Did you see that, Jonathan? Oh yeah. The slider fist you. My goodness. เก็บมาเป็นทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับลูนเฮส Walk back and then Yovi. Armel สวัสดีครับพี่ชายในใหญ่สวัสดีครับ And he was. I do appreciate they were set up right by the remnant, just no one else to tie in with Nico, try to get that catch. And that is your opportunity kind of gone. You know, Static Storm on cooldown now should align closely to the split from jabs. Did manage to at least waste cheese, and Aegis is only at 40 seconds ไอ left. เทมของด้านฝั่งบิสแบ็กครับมาเป็นโรดออบอะ They're stuck at a little bit of a stalemate here on the side of Boom. อีสปอร์ตครับพี่กี้ครับพี่กี้ยังอยู่รอบแรกครับ Exactly what you สาย want. บนครับผมเจอกับทีม Awfully in terrible แฟนคลับผม Top is just so much cleaner. Both of these heroes scale insanely well into this point. ซิปลู You've got that full Scotty up for Nico. He can go for his own BKB. He can start thinking about เสียงในเกมเบาหรือเปล่าครับมันเป็นถ้าอีสปอร์ตของเขาเสียงเกมเบาครับ altogether. เสียงในฟิล์มมันดังเกินไปครับของทางด้านฝั่งนักพากย์ต่างประเทศครับ Onto Jackie, maybe a little bit เสียง off เกมเบานิดหน่อย but it's a little bit hard to play that Ember game at this point. And Jabs กำลังขึ้นบ้านตอนนี้เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนนะครับข้าวมาส่งครับ sometimes he is still full utility. So your presence here isn't amazing. Again, they managed to sit through to Aegis here on Kukuis. Full expiry now for Jackie. They've got a window to play with. Very clean window on Kukuis where no secondary life on Jackie is a major threat. Like we're seeing Jackie having to deal with so many things. The reflection, the disruptions from Joel,
the Dusa illusions are just doing so much damage back to him, and he only has the manta. It's so hard to know when to commit the BKB for Jackie, just because of all these ways of turning Jackie against himself. Here we go again. Natsumi looking pretty confident here on the gyrocopter, and in fairness, he hasn't really been dealt with in quite a while now. Yeah, it really does go back to that lockdown issue you kind of spoke about here with Boom, where they just don't have any way to lock somebody down long enough. So they've got to try and force something, and it seems like they might even force a defense out. มีการบวกเกิดขึ้นไหมคนดูทิมเบอร์เซีย Though Kukui is just casually creep skipping as well, so nothing for them to push with. So Boom instead, they're going to go for a big smoker. Assault Cuirass just picked up by jabs as well. He'll TP right back towards the tier 3 tower, looking to block them สุดยอด off. เลย Is Boom, who are wrapping out ทานข้าวไม่มีช้อนมาให้สุดยอดเลยพี่ชาย in through the radiant. เอาไว้ก่อนแล้วกันภาคจบก่อนเกมหนึ่ง The question is, can you lock somebody down long enough? เสียงเหมือนพี่โจ๊กไอศครีมอะไรวะอะไรคือเสียงเหมือนพี่โจ๊กไอศครีม They're just holding their position. Yoe's gonna ทารอนไม่คัดกับเขาแล้วบอกทารอนไม่ต้องไปคัดแล้วครับเพราะว่าได้คัดเลือกแล้ว try and jump in now to Nico. มีรีเวเชอร์แล้วครับสำหรับซอสวีครับ Armel's gonna lock him down though with a quick refresh. ไม่แถมทุกอย่างไม่มีช้อนมีข้างกล่องมีอะไรแจ็คบอยครับซันดิโก้ครับมาลึกเหลือเกิน That was the refresher shard popped by Armel just เดี๋ยวนี้พี่แบงค์ภาคอิงเหรอครับใช่ครับผมถูกต้องครับ You John, there's no buyback on ใช่ Nico. ภาคอิงแบบใหม่ 1,000 gold away. He's telling him. He's Yeah. telling him, John. Now he is. อาเมลon the I cow Issue is they have to try to capitalize on he it captured the watcher bro in favor. Gonna have to course correct fast. That window, it's only a minute Amel had the flu item enough for them to feel. let's go to mid kill them all Again, they did have to use a big tool. They Amel has refresher pick buy up the refresh on Armel, but it is on cooldown. go to high ground That secondary one. let's go to Thai angle Cooldown would carry you through even if you didn't buy out your refresh. Amel at the bottom of the loon heads bro He does. let's go Armel. So that might make it so Boom Esports wait. Because again, John, you know, Roshan, you don't have it at the moment. Yeah. Refresher orb on Armel, it's still got another 2 minutes. มูต้าออกอัลตลีดคอต่อครับ Probably not. Plus, Jonathan. บิง it's แดก not เกอร์ like ผม this is game 1 of the qualifier. ไม่ไหวแล้วโอ้ย Why not go ขอบ past คุณ the สุภชัยครับผม Why not see those two fight? 100 บาทครับผมสุภชัยครับผมนี่แหละคนจริงครับผมก็ต้องแถมตังค์มาให้ Do we have anyone on Gorman Curio? ถ้าชอบใจต้องใส่เมมเบอร์เข้ามาคนละ1เมมเบอร์ตอนนี้มี1เมมเบอร์แค่1เมมเบอร์เท่านั้น Did have it. เอามาเลยประมาณ50เมมเบอร์คนดู Themselves drag it out. Or maybe เดี๋ยวไปรบกวนสุรานนั่นอื่นเรากดคนละ1เมมเบอร์พอ Yeah, เอ้ยอย่า maybe that's ใคร otherwise. ล็อกอิน Facebook อยู่ล็อกอิน YouTube อยู่ Then you กดไลค์คลิปไว้ find นะครับผม Regalia, then you die. So you really have กด1ครั้ง That's all ห the money. ำใหญ่กด2ครั้งหำเล็ก Those tail end Dream League games, แค่นั้นเอง if you divine กด Regalia, ไลค์คลิปแค่นั้น die with it. It's like, oh, cool. It's gone now. Worthless. ยิริกบอลเสียงหนึ่งแป๊บ They found Armel. They ซัน found มา Armel. ใส่นั่นฝั่งเอมเบอร์สวีทเอมเบอร์โดนสไตลิกสตอร์ Armel is down. ของแท่งอะ Luckily though, โหดจัดเลย Armel is a ตอนนี้ smart man, Jonathan. He saved for buyback goal. กด4ครั้งนะครับถ้ากด4ครั้งผมจะพูดให้คุณฟังครั้งเดียวนะกด4ครั้งนะครับผมกด3ครั้งกด3ครั้งขึ้นไปหรือ4ครั้งแม่มึงตายทีนี้ผมบอกนี้แม่มึงตายพ่อมึงตายด้วย พ่อมึงเป็นวิญญาณกูไปตีพ่อมึงในโลกต่อแค่นั้นเอง จัดไปน้องชาย And it แค่นั้นแหละ defense to come. They can't do without Armel. จบไปแค่นั้นจบไปกูขี้เกียจเล่นมุก3ครั้ง4ครั้งแล้วGet scary. แม่มึงตัวเขียวเป็นเวทคิงอ่ะกูออกไอเนี้ย Divine Rapier ออกไอเนี้ย refresh. เลวันนั้นแล้วไปตีพ่อมึงต่อด้วยไปตีพ่อมึงในนรกต่อแค่นั้นเองจบไปแค่นั้นแหละ Classic. อย่ามึงถามอย่าถามเยอะ เรื่องโง่ๆเนี่ยมึงถามเยอะจัง I almost forgot what it was called. แค่นั้นจบขอบคุณนัทพลครับ1เมมเบอร์เข้ามาครับ Thank you, John. เป็นทางด้านฝั่งนี้ครับ If you take Roshan, มาครับเพิ่มมาเป็น2เมมเบอร์ครับผม half damage room. นี่แหละกูออกดาบเขียวไปตี This is, แค่นั้นเอง I think if you are Jackie, you have to stop microing illusions out to the creep wave because these ผมดูพี่มา5 ปีดีกว่าเพราะชื่นใจขอบคุณมากครับผม they really don't. No, they don't. No, they don't. โหตีทะลุแบ็กดอร์โหดจัด เจอกระสุนหลอนมา It's much easier to defend. แต่มูต้าไม่มีกระสุนหลอน2ช็อตแล้วมีแค่สแปมเรื่อยๆครับ What backdoor? No backdoor for Matsu. เอาเมมเบอร์เลยพี่ชายจัดไปครับคุณพิชชี่ครับผมคุณพิชชี่มาเป็นเมมเบอร์ท่านที่3ครับขอบคุณครับจากคุณต่อคุณนัทพลด้วย
Not that it really matters because he does look to retreat. ใจโลดิเบตเพราะว่าต้องมาเจาะมานาของนั่นเมดูซ่าผม Really, I don't want to. ขอบคุณมิว20 เดือนด้วยครับขอบคุณมากครับผมแล้วก็คุณซูบินครับกิฟต์เมมเบอร์1 เมมเบอร์เป็น5 เมมเบอร์ครับขอบคุณครับ Game's gonna be over soon. Thank you. It's not gonna reach here, as it tends to do. ขอบคุณ 9.99 บาทครับคุณพิจิตรครับผมตกลงคือคนพิจิตรใช่ป่ะใช่ครับ You ผ know, ม if you do go and สำหรับโดเนชั่นผ่านพร้อมเพย์ตรงหน้าจอเคียวโค้ดครับ with Divine Rapier on hand, so it's either they win or they just completely lose. Like that. That's the beautiful part. Here we go. He's trying to win right now, John. Natsumi, no fear in the world with that secondary life. บอลนิ่งเปิดวอลเสกครับดึงมาครับ Does zip in straight away. โยนดิดเด้งครับ First and down, but gets it. กันสตอมแบบโบกทีเดียวอยู่ครับ BKB เปิดอาราเมลเจอทางด้านฝั่งตัวของชาโดดิมอนจูกับจูกมาเตอร์โอ้เข้าไปเล่นในไซด์ซอฟบอกแต่ทางด้านใจโลคอปเตอร์ยืนไม่ไหวครับเจอทางด้านฝั่งเมดูซ่าสอยไม่ตายสิครับผมเจอซันเดอร์นิกดเฟส2ครับแล้วโดนดิบเบตเจาะมานาต่อแจ็คกี้สอยได้ครับผมแจ็คกี้ต้องรีบกลับแล้วแต่นั่นฝั่งโยวีเข้ามาครับผมแจ็คกี้บอกว่าสู้ตายช่วยแจ็คกี้ด้วยช่วยแจ็คกี้อ้าวทางด้านฝั่งนั้นสมีสู้แจ็คกี้ไม่ได้ผมเจอครับโหดจัดครับผมโอ้โหแล้วก็บิงทัมมิ่งหลบไปด้วยครับโอ้โหโหดจัดครับผมแจ็คบอยนิ่งกว่าครับ Trying to stay alive. โอ้ my god แล้วทีมไวครับผมเท่านั้นอาร์เมลครับทีมโมบายใส่ด้านฝั่งนิโก้ครับทีมไวคูเย่ He popped it. I heard it. แตกพ่ายครับผมตอนนี้ On first light. โหดจัดของคุณแบงค์ขโมยเงินแม่เลยฮะขอบคุณครับ Armel says เมมเบอร์ก็มาครับผมท่านที่ 6 ของไลน์มีครับผมครับ happy. W Who is feeling something? I always. โหดจัด It's like แจ็คบอยอย่างนิ่งยืนสู้เลยครับไม่หนีครับไม่หนีไม่แพ้พ่าย something like that. Either very happy or very sad for that fight. Watching Kukuis. ภาคทีกินพ่อโดนบ้างแต่พอเลย He is. Lanครับผม He is to an extent. You know. He doesn't care, John. He's going to EWC. He couldn't give a crap. Yeah, either way, the Kukuis are going out, right? Either way. Are they buying back here, John? How much do you give up? I think you can play against one racks. If you see the tier 4 commitment, you definitely buy back. They're not They're gone. gonna They win. want the Oh, they buyback. will. They have to. จบเกมหรือเปล่าเทียร์4ครับซื้อเกิดมาเทเลเบตครับ Could you get more? ดีลัปเตอร์อีก5 วิเกิดได้ครับ It's not worth it. You got one. แจ็คบอยจากสปปลาวพี่น้องสปปลาว Racks. I แจ็คบอยกำลังเฉิดฉาย well, they have time if they want to stick around and risk it. คนสปปลาวก็บอกว่าใครพี่ใครน้องมึงไอ้เหี้ยไปบอกบ้านพี่เมืองน้องไอ้สัตว์ใครคนสปปลาวว่าคนไทยว่าใครพี่ใครน้องมึงไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย No need to risk your lives. You got a buyback committal for nothing from Nico. And, of course, Jonathan. เข้ามาดันบนต่อครับ Oh, I thought you were gonna say tier 5s again. That Skirmish is nice too. No. But the tier I've reached it 5s, enough. Divine Regalius, Mike. If Natsumi gets a Divine Regalia and dies มา like เป็น that, ด้านฝั่งลิงเคนนะผม and if he had a Divine Rapier, you know, แปลอาร์เมลพิมพ์เลยครับอ่านไม่ทันว่ะน้องชาย not in a good way for Kukuis. It could end the game either way, for either side. To be fair, could be the way to go. Let's see. Still a few minutes away from that. Almost around the same time.มีแต่ภาพลับก่อน For a second, but I can't Yeah. believe they ใจโรดอลิเวเชอร์ครับ2 BKB 2 ซาร์ดิกมาดูรีเพลย์ครับผมจังหวะนี้เข้าไปจุ๋มจุ๋ยครับใส่หน้าทีมอีออนดิดเด้งครับแล้วดูความนิ่งของแจ็คกี้ครับแจ็คกี้บอกยืนตั้งป้อมยิงแช่สตาร์ติกสตอร์มยิงทางด้านฝั่งเทเลเบตครับใจโรคอปเตอร์ก็ยิงตัดแจ็บบิลมาเตอร์แบบนานจัดครับแล้วแจ็บบอกแทงสุดแล้วแจ็บแตกพ่ายแต่ว่ายังดีครับที่แจ็คบอยยังยืนหยัดครับ Everyone immediately just แล้วดูครับแยกล่างซัดต่อครับ And once you knew the Satanic was down, Jackie was like, เสียนั่นเอจิตไปครับผม I can take แล้วดูมานาของแจ็คกี้หมดเลยนะแต่ว่าแบบสู้ครับคนมันสู้ครับถ้าหน้าเจเดบิวคำนวณผิดพลาดบอกต้องหุบแจ็คกี้ช่วยนัสมีครับ Crazy for it. Pop both แต่แจ๊บก็เข้ามาซัดบอกแจ๊บซื้อเกิดมาช่วยตบต่อครับแต่นี่ก็ทีมไวครับผมอาร์เมลแลมนั้นก็มาใส่นิโก้ครับ there with a deep chase from Armel. And you're seeing some คนลาวอยู่นี่เด้อจัดไปครับพี่น้องสวแล้วอะไรกูเรียกพี่น้องสวแล้วคนเราวก็จะบอกว่าใครพี่ใครน้องมึงไอ้เหี้ย just having that extra snake coming out is doing a ton of work and just sustaining Jackie true when you wouldn't expect it. And again, it's like you have to be ไม่มันจะมีคำแบบเก่าๆบอกว่าบ้านพี่เมืองน้องเนี่ยผมก็จะถามคนสวแล้ว ความรู้สึกจริงๆอ่ะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องมึง so much gold from Tormentor now to each teammate. มันกำหมัดอ่ะได้ยินคำนี้แล้วกำหมัดที่หมายเลย Kind of ridiculous. Jackie's literally holding 4K right now, John. He's holding more than the net worthly in his bank account at the moment.
He's gonna buy out a refresh orb and a moon shard. No divine yet. บอกใช่ไหมใครเป็นพี่เป็นน้องมึง Hope for a nice regalia for his tier 5 item in 1 minute and 50 seconds. ดันไปต่อครับ Please don't ruin it for us. Smoke. ค่า TIC วันไหนครับผมวันที่13ครับเป็นต้นไปครับใช้โรเตอร์ครับรีเฟชเชอร์ครับ There's a refresh orb now on Natsumi. They want แจ็บ to กับ play แจ็ค with this. คาเมร์ไพโอ้ยอะไรเยอะมาหนักอันนี้หนักแล้ว For buyback on that gyrocopter, but อันนี้หนักเลยคาเมร์ไพเนี่ย should be okay. แจ็บกับแจ็คบอยกุลคาเมร์ It won't matter anyway because there's no fight to break it. Yeah, and again, maybe you chill out to. อันนี้หนักจริง And you do have some time here until the next rush as well. Kind of aligns with when tier 5s come in line, but Boom aren't waiting. They've got the room to spread out. They go for the smoke. They've got everything back online. Natsumi's so far forward here by himself. ดันกลางครับบอลนิ่งเปิดมาครับเปิดไปใส่ด้านกิฟเนี่ยครับบีแคบีกลางไว้ก่อนทางด้านฝั่งนัสมิโยวีเข้ามาจี้แจ็คบอยครับยิงกดเข้าไปใส่นัสมิกวาดแจ็คบอยหมดแล้วล่างไพมอลสปิดไพมอลสปิดจะหมดแล้วพี่ชายยังดึงไว้อยู่ครับแจ็บบอลจากการเล่นเจบีเอาซื้อเกิดมาเทเลเบครับยืนกลางก็ตีเยอะนิโก้ครับนิโก้ซันทีมอีโอดีแล้วเด้งมาอาร์เมลโดนนัสมิจัดการครับทางด้านแจ็คบอยมายิงแตกบอลใส่แกบบีแล้วก็โยวีครับเอาแล้วโหดจัดแล้วบอลต้นจากแจ็คกี้ดับเบิลคิวของแจ็บครับยิงแตกมาซื้อเกิดมาสตอมแล้วก็นั่นฝั่งดีลับเตอร์ซื้อเกิดมา3ตัวครับทางด้านฝั่งทีมคูเย่เสียงในเกมมันเบานิดหนึ่งครับเพราะมันเสียงมีภาคฝรั่งเยอะครับมันเป็นวอชปาร์ตี้ครับพี่ชาย They are, but it's also going to align with tier 5s, and you might have a farm advantage here on Boom if you do start to go into that jungle, but they're forced to stay in their base. Massive commitment out from Kukuis, right? Buyback on 3, Yo and Gabby and Joel haven't come in, only Armel having to expend his. So you've spent a total of 4 buybacks on the side of ฮีโร่หนึ่งของฟูตัวไหนเก่งสุดครับน่าจะ You're in much better game state right now for Boom 1-1 แล้ว Tier 5s are up 1-1 ผมว่าใจโรฮอปเตอร์แรงกว่าแต่เมดูซ่าได้แรงกว่าเมดูซ่ามันมีมานาแบกถ้าไม่ได้ออกสกิลอะ But let's see if they get lucky with these tier 5s as well. 13 เคกันกันนั้นฝั่งบูวิสปอร์ต2 นาทีโลชานเกินครับการันตี I genuinely think Helmet the Undying for Natsumi is kind of I reckon it's just so good because he can wipe a team with that if he has enough time. Then again, you know, I can't say no to the spider legs or the regalia. Or the Book of the Dead, John, even though they keep nerfing it for whatever reason. 60 นาทีแล้วเหรอเนี่ยเกมนี้มัน60 นาทีแล้วเหรอวะขอบคุณโดเนชั่นเข้ามาด้วยครับโดเนชั่นผ่านคิวโค้ดตอนนี้จอขอบคุณมากครับ That's how you finish the game. There's your divine regalia. Congratulations, John. You're welcome. Did he actually go for it? Who got it? ดีครับพี่ชายไปเลยครับ Where is ได้นอนนะครับผมยังไม่ได้นอนครับพี่ชาย Helmet the Undying? Nico got it. ดาบมีดาบทองปลอมด้วยดีวายลิเกเลีย He's got the helm on Natsumi. แต่ใจโรเลือกออกไอ้นี่นะมาเฮมอันไดครับ That it is. เฮมอันไดก็คือเวลาตายบอกก็สู้ต่อได้อีก5 วินาทีครับเหมือนอันติเวทคิง What are you gonna do? He's ตัว got อา the การิน mechanic ส up เตอ as ร์ well, so he's บุ๊ก doing ออฟ a เด ton อะ of เดด damage เฮมอัน without ได Jackie's got one too, John. We've got 2 calls that. ดีวายปลอมก็จะไอเทมที5นะโอกาสแบบคือดาเมจทุกอย่างครับออกมา 20% แรงขึ้นครับ Book of the Dead has been picked up by Gabby. He's gonna save the game. I can หิวข้าวเลยเวรกรรมนะข้าวกองอยู่ข้างหน้าไปหยิบช้อนน่ะ เดี๋ยวรอจบนี่ก่อน He's suddenly become my hero. I love you guys. I wonder if he didn't have a Hump the Undying. I feel like that always takes priority. He even on wanted the book, supports. John. It's a free Aeon. It's a free Aeon disc. You know, it's so big. Oh, Jackie. เปิดมาครับสไตลิกซอมวันนี้ Still gonna survive for อุ้ย now. Mana pool's gone. โอ้โหเมดูซ่าตายอย่างไรไปอยู่ในโลกาวครับแจ็คบอยโอไปหิวลุยอิลูชั่นครับแตกพ่ายบอกอาร์เมลเขาล้วงแนวหลังครับ Bell's trying. Jackie's ดาเมจจะพอหรือเปล่าท่านทีมบัวใจเย็นก่อนหรือไม่ครับผมแจ็คบอกทำการครับกดไพมอลสวินาแจ็คกี้บอกต้องซื้อเกิดมาแล้วส่วนนั้นอาร์เมลแตกพ่ายไม่มีบายครับผมได้แบ็กไปนั่นเองครับ no buyback. แปลกๆครับวันบายวันนั้นแบบนี้ไม่น่าสู้ต่อครับดาเมจมันคนละรุ่นไปแล้วฮะ But surely on this หรือเปล่าจะเอาให้ได้บอลทางนั้นแจ๊บผมสู้ต่อไพมอลสปินมาผมไล่ตามครับยิงใส่นิโก้ครับ120 วินาทีเป็นเพราะทางด้านฝั่งคูเย่ซื้อเกิดไปเยอะครับเขาต้องการในสิ่งนี้ในสิ่งนั้นใจโรเตอร์โดนยิงเหนือจากสกาดี้ใจโรเตอร์เรียบร้อยครับเขียวกันเลยทีเดียว Natsumi, ยิงต่อนั้นแจ็คกี้กดบีคบีถอยครับแล้วก็แตกพ่ายเลยครับ well, you're under the
ได้เทเลเบสมาครับผมจังหวะนี้ He tried to fight, he got cold blooded. โอ้โห Turned to stone for a little bit. แยกย้ายกันก่อนฮะ For the side of Kukuis, that's a disgraced regalia now for Nico. Oh, So instantly not having a tier 5 until he refreshes in Oh, how 7 minutes when he embarrassing. farms a new one. How And he goes embarrassing. all in. He goes all in. Doesn't quite pan out. At least they get the die back on Armel. But you also get the die back of Nico on hand. So you're kind of waiting anyhow on both sides. Roche is open. You've got the numbers advantage on Boom if you so wish. You could look to make that play into the area if you wanted to at this point. Oh. But chances are you probably wait for Armel. Yeah, there you go. We did get this Grace Regalia in this game. Did get it. Whoa. I'm upset about the fact You that this get is it, you so get it. bad. Why'd they make it so bad? Tim's got Yeah. one too. Well, why is it so bad now though? It's a tier 5 item. Yeah, back in Dota 1, John, the things I could do with this book in Dota 1, you have no idea. The people I terrorized, oh my god. We are. How many years out are we from when Dota 1 got its last patch? It was last updated at 6.8. เขาตีครับ That's the last time it had parity with Dota 2. I'll have you know, 6.83 it was, Michael Cubes. Us oldies, we refer to it as Dota All-Stars, John. อิเลจีวอลเซกเดินมาครับรวบตึงครับโลชานะครับยังเลือดเหลือสตาร์ลิกซอมรวบตึงมาเสร็จฝั่งแจ๊บก็ผมล่วงมาครับสั่งโยวีก็โดนแล้วแจ็คบอยสอยแตกพ่ายแบบ120 วินาทีครับได้แบกครับโยวี Oh, โอ้ my god he was so close to being the hero. ได้เวลาบอกเช็คบินแล้วตอนนี้ Oh. มิราเคิลกลับมาแล้วยังครับมิราเคิลน่าจะป่วยยาวพี่ชาย Oh, can they defend now? I mean, that storm was a เอ big จีอยู่ blow. ที่แจ็คบอยครับเพราะว่าซื้อเกินมาฮะบายแบก He's got the disgrace regalia. แจ๊บนี่คือบายแบกมาแล้วยอมแลกครับ It's just how much more disgraceful can it อ๋อ get? เลยว่าอ๋อบ้านจบเกมแล้วไหมทางด้านฝั่งทีมบูมอีสปอร์ตครับ More disgraceful. It's not smooth going. Armel still has his divine regalia. He เมดูซ่าติ๊กมามันจะเป็นดาบทองครับพี่ชาย so he's fine. เอาหน่อยฮะ Smart. Very smart man. You know, he's got that utility now. And they have everything on Boom. Secondary life's ready, banners ready, refresh shard as well. Handed over to Tim's. Just in case. ดันขวาครับ Aeon Disc can be quite nice, but passing it on to Jabs could be good, although he does have the refresh ward. So might not even be necessary. Key thing now is, can you pierce high ground? There's a minute window without DOA. Nico has they got jabs. respawn. เปิดมาอีกทีครับ Down jabs, but Armel, he's actually gonna block the way. He's caught. ด้านนี้ก็โห God. ทางด้านแจ็คบอยยิงละลายหมดแล้วครับฝั่งอาร์เมก็สับแรงจากทีมกลายเป็นดับเบิลคิวแล้วเนี่ย Well and truly, that's 3 down. โอ้ต้าซัดยับเลยครับ แรงเบิ้มจริงๆฮะอร่อยเข้มเต็มค They're gonna split. They're going ำไพมอนสปินมาตีบ้านนะทางด้านฝั่งแจ๊บผมทำการค้ำยันไว้ก่อนนะ They've got to defend 2 versus 4. โอ้แรงจริง I don't know how you do it as well, because the Cyclones are just gonna keep coming. กดเคลือบบ้านครับตัวไหลเข้ามายิงครับ BKB เปิดชนครับไม่ไหวอะใจโรเตอร์เจมิซ่า Can't fight Jack. ยิงกดหน้าครับแล้วก็ตีทรวนนะครับแล้วก็ทรวนแตกพ่ายบอกเป็นได้ของบูมสปอร์ตชนะไปก่อนในเกมแรกครับ Game number ออสตาร์นำไปก่อน 1-0 ครับ Nice. ตอนแรกคูเย่นำนี่นำโด่งมาแล้ว nice try from กลายเป็นว่าบูมก็บอกว่าสวนกลับมาครับแล้วก็เมดูซ่าเกิดและเฉิดฉายครับเรียบร้อยครับ He's on here, Jonathan, as we do get จั to ด see การ the นำไปก่อน 1-0 พี่ชาย 0 so far. This is best of 3 between Boom Esports and Kukuis. แต่ Jonathan, การแข่งขันเป็นแบบเบสออฟทีครับนะฮะใจเย็นไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมอาจจะมีเกม 3 นะเกม 2นะมีแน่นอน นะฮะคูเย่ยังมีโอกาสแก้ตัวครับในเกม by the Roshan. That 2 หนุกหนานไปครับโดนยิงช่องแคบมรณะใช่โหดเกินผมว่าเกมนี้ก็ต้องชมว่าแจ็คบอยยังฟาร์มดาเมจมาแบกครับ แจ็คบอยโบรคูเย่นี่คือใจโรเตอร์ได้ออกของแบบดีนะผมว่าใส่ดิเบตมาจอบมานาเมดูซ่าแต่ก็ไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆบูมนาง1-0ครับเดี๋ยวรอต่อในเกมที่ 2 ครับพี่ชาย
ขออนุญาตไปหยิบช้อนกินข้าวก่อนนะครับพี่ชายเดี๋ยวมานั่งคุยกันต่อครับทีมมาสล็อตตกรอบหมดอย่างบอกแล้วครับพี่ชายไว้เจอกันใหม่ปีหน้าครับหรือว่าทัวร์อื่นๆครับ
ไปสวัสดีครับนั่งกินข้าวอยู่ sorry คว้าไปก่อน1 เกมครับทางด้านฝั่งบูมฮะ
AA ไลออนใจโลอีกรอบฮะทางด้านฝั่งนัสมิเซนทอร์เป็นออฟเลนส่วนด้านฝั่งทีบูมก็มีเดนโพเวตครับมาเป็นมิดเลนหรือเปล่าไม่แน่ใจดูยาวสตอมมิดครับผมเจอกันฝั่งโยวีครับอินวอเกอร์มิดทำไมชื่อทีมมันคูเย่ให้ไปออกชื่อเสียงจริงๆเหรอคนดู YouTube ติดเหลืองเนี่ยพี่ชายทีมเคออนไนเป็นโพสต์4นะครับหลังๆเคออนไนเล่นโพสต์4เยอะเพราะว่าฟาเซตสตันสเปซเนี่ยคือ1จัดนะผมฟาเซตสตันของเคออนไนนี่มันสเปซไปเป้าหมายอื่นๆได้นะครับแล้วก็ข้อดีของเคออนไนคือเทรดเลนได้โหดเนื่องจากว่าเลือดเยอะนะครับตีเทรดได้ข้อเสียอย่างเดียวคือมานาน้อยครับแต่ถ้าผ่านเลนมาแล้วก็ได้ของรีมานามาก็คือลดข้อเสียตรงนั้นไปครับดันเลนดันอะไรได้สบายครับ Say that about a lot of sets. Like, why does Invoker have a ghost head? เสียงเกมจะเบาหน่อยครับคนดูเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น watch party ครับชื่นชอบยังไงกดไลค์คลิปกันได้ผมแล้วก็ donation กันได้ครับผมตอนนี้เมมเบอร์ซัพพอร์ตมา6เมมเบอร์นะครับดูยาวเขาวันนี้มีทั้งทางด้านฝั่ง Southeast Asia แล้วก็ MESWA I wonder how much he'll be talking in the lower bracket. What's he saying now, John? Nico did say Arai painful. I'm not sure why. That was during draft. เป็นแมตช์อัพที่ Emerald says you're right at เมดูซ่าแคลรี่และไจโรแคลรี่นะปะทะกันเหมือนเดิม is strong in Southeast Asia. แต่รอบนี้จะเล่นเกมได้ไวกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เลดเกมมาก็ดีครับมีอินวอเกอร์ดาเมจเวทแรงอยู่ครับพลังแห่งทางด้านฝั่งซันสไตร์คาตากิซึม What can you do? You know, just... Oh God! Look at this. I mean, I'm just so excited to see this Dark Seer CK lane, which you run into this every now and again in a turbo lane in a normal unranked game. I don't know if they've done this in their high immortal pubs, but it would be something. This feels like an idea Mushi got from playing turbo. It's like, guys, this works. Trust me, this works, guys. Iron Shell, Reality Rift, Stun with irrationality, mind you. Break this armor science, guys. It's broken. Guys. ไม่มีการปะทะต่อตัวลูนออกนะครับ It's gonna be pretty broken in lane. ถ้าเกิดพี่เกียวตัวจริงลงครับพรุ่งนี้ตอนเที่ยงครับผม That's what I want to see. Like, what are they building for items here for Tim? Obviously, we all want to see Ags Rush. We all want to see Ags, but I feel. เมลมาเล่นสตอมให้เด็กมันดูบ้าง kind of aura item. เวนามัสสวอลเล่ Yeah, but or does he? I don't know. irrationality At the least, maybe a Pavis into Quick wit. Solar Crest? Perhaps. ไม่ได้ Heart of the Battle ทางด้านฝั่งไอ้ตัว Jabs doesn't go mech. You could Dark argue Seer CK, but เพื่อนอยู่ใกล้ก็วิ่งเร็วสตันเปิดมาครับจัดเลน3มาซัดแจ๊บก่อนครับล็อกเก็ตบาลาดไปแล้วแจ๊บโดนเฟิร์สบัตจากด้านฝั่งนัสมีครับผมเรียบร้อยครับได้เงินมา336โก Doesn't help Gabby much though, John. Look at this. Gabby's not having a great old time. ทีมก็ไปลากคีไปครับจัดเลน3กันมาเลยทีเดียว We are gonna start pulling away. Yeah, it just crossed. การจัดเลน3ไม่ได้แย่เพราะว่ามีด้านฝั่งทวินเกตครับให้กลับไปเล่นอื่นอยู่ครับแต่ก่อนนี้ต้องใช้ใบวาร์ปล้วน Do we not? We do. Armel, Gabby, and Tims. We do.
minus Goku and minus AU, I guess, the last iteration. So, the good old TNC reunion with something newer TNC faces, right? Like Yoa joined into the revitalized TNC when they were running the last year ไม่ชอบ qualifiers. ดักเซียเลยเน้นไม่ขาดจริง That's ใช้ a ยากอะ little bit of a fun fact จริงๆดักเซียมันเป็นเมตาแพทนี้นะ Speaking of Yoa, on that mid lane up against our พวกออร่าพวกทีมไฟดักเซียนี่เกิดเลยครับ ต้องรอดู facet, which has a very funny accent. right? I've เป็น seen ไอ it. ซ์วอล It's โกดวอลเนี่ย actually ไม่ใช่สายไฟ very ครับ annoying. They have to play against Scola Invoker when he is on แปลกดีครับผมทางด้านตัวของฝั่งอินวอเกอร์ The ice wall growing is actually so dumb. I don't know if we'll see it this game, but good lord, that is one way to really Invoker สายน้ำแข็ง Esports if you want to. That sounds That pretty. could be quite funny. That sounds pretty damn fun. I hope we see. We'll see what Yo is gonna cook this game for us. Mel's actually getting a bit aggressive here as well, but it seems like Yo is gonna be just fine to retreat and slowly regen up. Bottom lane, of course. I mean, in case you hadn't seen it yet, Jonathan, not really much happening. You know, it's hard to contest Zhao on the DP because he's just going to Spirit Siphon every time he has it off cooldown. ดันขวาแล้วเชื่อแล้วก็เจ็กส์บอย Of course, you don't really anticipate anything less from Jackie. Yes, you have the Essence Eater with the Mana Drain. I get it, John, against Medusa. Ding me. It's nice. But, you know, early on, it Yeah. doesn't really do much. No, certainly doesn't. I'm curious to see Zhao with his facet as well. Spirit Collector. I think I was casting a game last year with Armel for fun. One of those qualifiers that weren't covered. And we did see... This facet looks so funny. The Spirit Collector, the way the spirits of the enemies come out, if it still works that way, it's the goofiest thing I've seen in my life. I can't wait if Johnny Well manages to get something there. I don't know if it still works the same way, but good lord, that is hilarious. It does allow really good push as well. Maybe DP is a support hero, John. Like, if you've got to die to make his ulti even better, like, maybe that's just the way to play it. Maybe this is your support hero, John. So here we go. They've jumped in. Zhao. Look how happy Zhao โดน is, ตี John. ครับผมจะได้แตกพ่าย That's gonna be เรียบ real ร้อย powerful next time. Surely, when he gets it, he's so happy. Yeah, why not? Yeah, I mean, he's still being annoying. Nico's at low HP. You're getting a lot of free space out for Jackie. His farm is doing pretty well. The pressure is there. Joel is going for maxing out Mandarin, so I'm expecting 1-1-3 by 5, which is what you'd want. Up top, they're getting aggressive on Gabby again. Yeah, it's level 2 even, John. Not even level 3 yet. And there we go. One death, you can't fight. Natsumi, get the hell out of there. ไม่ดูโดน EMP เต็มมานาหมดหลอดเลยไหมครับ If they're not split เรียม up, พี I ครับ don't think he can EMP fight. มันถ้ามานาเยอะ EMP มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะจริง He does get one off in สัญญกส้นมาครับสัญญกแจ๊บส์ผม Never mind what I said. แจ๊บโดน Natsumi. ดูดมานะเดินไม่ได้นี่ They'll find both of them. เหนื่อยจะใจผม Great rotation out from Jewel. Just like Nigga, Armel see, yep. said, best gyrocopter in C. โยกหลบไปทิ้งทีอาราเมล This time, unironically, finding Absolutely. some kills, of course. Set up by that great TP out from Joel, knowing that the bot lane isn't really a lane they can play with anyway. เกิดจะ Might แต as ก well พ่าย try ค to รับ salvage the other lanes, get something going here. ที่มีจริงอัพไอตัวไฟฟ้าเต็มนี่ก็ Very reminiscent เบิร์นไปแค่แบบ here, Mike. Early game, these 775 aggression from the นะครับ lanes, 700 the way มา they นา emphasize and find these opportunities is a lot cleaner from Kukui's boom. Maybe a little bit slower in the lane phase. Support's a little bit more static. They do help at least try to contest some water ruins. These force แล้วเมดูซ่ามันมานาแบบ 2,000 กว่า So no ตัดได้สัก top-ups 700ก็โอเค this time EMP around for Yo, Dude, but he chop-chop. is on the Invoker anyhow, so it's not as important. You are finding that initial form on both safe lanes. แต่ผมอยากรู้ว่ากระนิมของด้านฝั่งอินวอเกอร์สายนี้มันจะจี๊ดจ้าดขนาดไหน Better time in comparison to Jabs. ทะเลสาย You would น้ำแข็ง feel อะ that's not going to feel good into the ramp up for his aura gameplay. Like the Crimson's going to be a little bit later. The เงินดีก็ครูแย่ครับ going for that, it's gonna be a lot ได้เล่นต้นเกมก่อนเสมอ We really want to see maybe level 4 coming out for Tims, right? Get the level 2 reality rift. That longer pull distance makes a world of difference in trying to look for the pickoffs onto the soft target like an AA. But he's been a little bit active on the map, so you haven't been able to have as much space to try to get that opportunity either. And if you can't double down and run these two melee heroes onto these two ranged heroes, then you're not really getting value from that lane, right? You're not getting value of that Dark Zero ดัน combo. ต่อ And เจ็ก if ส์ it บอย gets into a static farming lane, Natsumi's just happy, which he is in this game. That he is. He was happy last game as well. อินวอเกอร์คือแสงกันนี่มันไม่ลงคาตาเป็นแบบหมู่นะ Sadly did not end up working out in his favor as Power Rune's gonna อากานิมของเซปเตอร์ของนั่นเป็นอินวอเกอร์สายสกอร่าครับ amp damage rune for himself in the storm. ก็คือจะเป็นทางด้านฝั่งไอ้นี่
might need to just hit that อัป level เกรด 6 before Ice he Wall tries ผม to นะ make any kind of rotation. Dyer's bottom Don't even know if he will bother with a rotation. We'll just have to wait and see. Ice Wall It's hard to know with Armel, right? Because the laning stage hasn't gone exceptionally well for the side lanes of Boom. Horisk It still feels like he could look to rotate bottom with that amp damage and try to at least find one. Let's see what he wants to do. I'd say maybe top's a little bit easier. There's no hard stun to control the storm. Bot lane, you've got the double stun that can come in, right, with the line and CK. So it can be a little bit riskier to kind of play into that. So far, Armel's just focusing in on farming mid as much as possible. Not seeing the opportunity เบิร์นแรงไหม to Ice get Wall that swing going. And again, a static time here is good news for Kukuis. Ice Wall เวลาแบบกลางมันจะแบบน้ำแข็งค่อยๆแตกออกมา แรงใช้ได้ And yeah, they're just chilling out. This amp damage is gonna have to be popped soon, as the 8-minute respawn rune respawn is coming up. So you don't have too much time. Does pop here on Armel. He's gonna be farming the jungle. So very slow game. This kind of goes down to Boom support duo as well, right? Like you've got CKD. ตันยกมาดับเบิลเอ็ดแบบ They can make some good rotations, but the connections aren't straightforward. ด่าตัวฝั่งนิโก้ถอยอะไร Line AA for the side of Kukuis, which is so much easier to execute for that control and for those gank opportunities once levels are up. So you will just have to kind of play the long con here on Boom yet again, as they did in game 1. And allow ไอ้วอลปกติมันสโลว์ใช่ไหมแต่ถ้าใส่เซปเตอร์มันจะแบบล็อกขาผม normally in this มันจะแช่ครับ already jungling in fact for Jackie as well. Has the 6, does opt to just go split shot. อารมณ์เหมือนแบบอันเดอร์ลอร์ดอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้แบบเดินออกสักทีก็โดนแช่รัว You need EXP to flow into these supports on Boom. Like Zhao has to hit fast 6. You've got to see that spirit collector. สายนี้เก่งต้นเกมมันชาร์จไปน่าจะเป็นคลาสสิกของ น้ำกับไฟฟ้าใช่ไหม ที่จะเป็นไอซ์วอลโคสแนปแต่ก่อนครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาออกอากานิมทามมิ่งไหนนะต้องรอดูครับเห็นฝั่งพับบิกเกมก็น่าจะแบบกลางๆเกมท้ายๆเกมฮะ He moves pretty far forward. ดูเรื่องว่ายื้อไว้ครับท่านฝั่งเชื่อครับซับ5ครับท่านเดดโปรเบต The TPs to try and help กองก้อนกราฟล็อกขามาครับเดดโปรเบตก็ดูดเลือดแทงอยู่นานมากครับ Quick enough. Now the ไม่ได้เดดโปรเบตไม่ได้ไม่มัวได้ชวนมาเน้นถึกอะไรเงี้ยนี่โกแรกครับท่านจูเนียร์ไปครับแล้วบอลไลนิ่งเปิดมาต่อครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวอาร์เมลครับซัดนัสมิแตกพ่ายครับเซฟที่2ก็เซนทอร์แล้วก็ใจโลครับโอ้เสียหายเยอะนะเนี่ยทางด้านฝั่งคูเย่ครับ against the support DP for people. Ice Wall coming up Ice Wall coming up นี่มันไอ้นี่ป่ะ Overwatch And it feels like Zhao has a target painted on his back, but he's playing the tanky heroes you can't afford to die for. At the least, they find the kill in the DP first. So again, the EXP for Johnwell isn't there, but you're bleeding out to Jackie, to Armel, even to Jabs, moving out of rotation in as well, allowing some big recovery off the back of that. มาเป็นด้าน Power Trade แล้ว And all of a sudden, all the cores Stall inside split. the team are feeling a lot better in this game. Having room again to just look for a slow shove mid, cutting through a little bit. He's still being very annoying here, Yoe, with those EMPs. and Ice tornadoes. Wall coming up It doesn't really seem to bother Yowie. that much. โชว์เจมแดงซะหน่อยใช่ไหม Seeing if they can find แต่ด้านโดนของฝั่งไอ้อินโวเกอร์ Back, never mind. They're just ตี gonna ทาวเวอร์ด้านล่างครับ do some fun ฝั่ง with ทีม that top คูเย่ side. Meanwhile, Kukui is just pushing down the bottom T1 tower. นี่คือจบเกมไปนี่เรารอยาวใช่ไหมตาลอยฮะ Dyer's top tower. รอ4 โมงเย็นเลยเหรอหรือว่ามันมีรายการขั้นอยู่วะ They've already started pushing into top T1 as well. It doesn't really seem like Ice it's Wall so coming up. cool. อ๋อมีรายการบ่าย3ไหมครับเป็นทางด้านฝั่งไอวอรี่ Rely on a little bit more scaling and Execution because their team fight once it's ready is devastating. And you have the Spirit Collector Exorcism ready to go with 8 hero spirits trapped up from Johnwell. So he's got a lot of extra hero spirits that will do a decent Interact job ฟิลิปปินส์ไม่รู้จะดูอะไรฮะ in these fights, in these sieges. And again, you're นอนรอ4 โมงเย็นรอพิกกี้ป่ะ sure not seeing still number 1 in terms of net worth overall. Jarcopper has had a very free lane up. ซับ5จริงไหมโคตรแข็งเลยเมื่อกี้เขาได้ดูด Jackie has เลือดเต็มเวลาก็คนดูก็เลยแข็งจัดครับ in that bot จริงๆก็บางๆนะเดดโพเบต contest with that tier 1 แต่เดดโพเบต standard. เมื่อกี้ Without มัน it now, ไม่ได้โดนขัดโดนอะไรได้จ่ายทางด้านฝั่งไอ้ตัวเซเวตไซฟอนก่อนฮะ you're not going to be able to get that jump. ก็เลยดูดเลือดแบบเต็มเวลาครับพี่ชาย For a smoke out now on the side of Kukuis. No 6 yet on Joel, but does have the 2-1-2 build ready on Smoke out. control to tie in with Yoe, who also has the early earn up, trying to get some charges going for himself here. Oh, Ice Blast top lane. They're going to try and make a play here up against Tim's and Jabs. EMP Jabs up, can man. drop the wall, but does watch Tim's die.
Still moving though, but the มา hex ดึ is ง out ต่อครับ now. บอกนั่นโยวีจัดการทีมซะ Old jabs. JBL ก็บอกจัดการแล้วบอกแจ๊สไปเรียบร้อย You've brought แตกอีกหนึ่งฮะ some heroes over. Looks like Zhao's gonna try and make some plays by himself with this exorcism. ด้านนี้ลุมตีครับไปที่ตัวของฝั่งเดดโบเฮดไม่รอดจุดนี้ฮะ He'll take down one with him, Is under attack. but he's still gonna die, John. It's just a lion kill. Radiant's top tower. เทคดาวน์แล้วแตกพ่ายไป The biggest one in the world. Great smoke out coming. สกอร์มาตอนนี้เป็น4-8ครับเงินนำอยู่2 เคฟโดยประมาณ Rather unfortunately, but you do manage to slow down Shabs, and you get that punishment Radiant's onto top Tim's tower plus is under attack. Johnny well. So you bait out the Exo. There's no Exo to worry about into the tier 1 siege or onto the next team fight. And you're starting to widen that early game lead that, again, we've seen Kukui's do from game 1. Inside of Boom, just not ready to fight back in. They do still have the Phantasm ready on Tim, so they might look to gun here. They're going. They're looking to ตี try and ด้านฝั่ง take ไอ้ down ตัว John. ใจโลคอปเตอร์ครับ It's an SEA, they say. สตันไปโดนไอ้บลาสสวนครับจังหวะนี้ด้านของอาร์เมลโดนลูดหายไปเลยครับจากด้านฝั่งโยวีแล้วนาซามิ ไหลต่อที่แจ๊บบอกกดเซิร์ฟวิ่งออกไปหมดไปแล้วซันสไตล์ดักเปิดมาผ่านหน้าเรียบร้อยฮะแตกพ่ายผม That gyrocopter. Armel diving pretty far forward, not the most man in the world. Does just get punished in the middle. In so many ways of stopping the storm here. The mana drain, the EMP that we've been seeing consistently from Yoe. Radiant's middle tower Just is too under much attack. output. And it's kind of the same story from Boom from game 1, right? Like we were talking about Kukui's hitting the same timing, same tempo. But for Boom, you've got the same issues in the draft. How are you supposed to team fight? You're kind of reliant on the back wall. แตกมาครับคุยครับผม Silence out from Zhao. But a hard lockdown, it's not something this lineup specializes in. Like even the Gorgon Scraps gives you very negligible amounts of control until it's maxed out, and Medusa tends to max that out last. If Jackie's greedy, he'll just go into the stats here as well. Instead of 11-4 ครับตอนนี้ Grasp just to help hold, because he wants to farm faster, he wants to be a little bit tankier. So you don't have that way of forcing a big 5v5, whereas for Kukuis, you've got so much AoE control, and you've got the Earth Spike, you've got the Stomp, you've got the Ice Blast to connect with all of that, you've got Tornado to set up, you've got Call Down to play in AoE. So many ways of just holding heroes down in Zhao. Now, EMP ไปแล้วยิงกดมาไอ้บลาสซัดไปแล้วจุดนี้แตกแล้วครับ Vessel is up anyway on Yoe, so they have got the control this time as they're looking towards that mid-tier 1 tower. Another nice start to the game for Kukuis as they are going to find a big target, and Jackie, but they miss everything. And บอลลิงไปครับ Armel, he wants to zip in the ทาง wall, ด้านตัวของฝั่งนิโก้จัดการอาร์เมลมาแล้วแล้วนี่กอก็กล่าวซัดมาทำอะไรไม่ได้แจ็คบอยดาเมจยังไม่มีนะ They'll jump in เพื่อนแตกหมดแล้วตอนนี้ด้านฝั่งแจ๊บเข้าไปวอลริก้าบอกแต่ก็ไม่ไหวครับโดนนัสมิจัดการนะ Natsumi finding a killing spree now, and it's just very, very messy. Like, you can't jump on Nico of all people. Way too tanky at this point. Even has the Vanguard and the Blade Mail Radiant's up. middle tower has So a fallen. lot of durability coming out on that off lane for Nico. Inside of Kukuis, again, getting punishment out. I'm surprised Armel's even trying to jump. Again, if you catch line, there's the center to worry about. If you somehow disable boat with some follow through, there's the Invoker with the Tornado EMP that can catch you off guard. There's just a lot of ways of stopping the storm pre-BKB. And a BKB here for Armel is a long ways off. He loses all his Galvanize with those 2 deaths back to back. No additional mana regen. And every single little point counts here for the storm. So you're going to be playing the waiting game. And this time around, Kukuis are not relenting. They're keeping mid shoved or center sights for top เจโรได้รับมาจากอินโวแรงมากครับ Doing that boom. ปัดหายอาราคิตี้ครับผม Play up. แล้วเวลาสะบัดนี่แรงจัดเลย is going to take time. The pipe build up is going to be a เซนทอร์บิงเบดเมลแล้วก็แวนการ์ดครับ right now for the side of boom. They do have Exo ready to go, but again, who do you tie 14 that ต่อ in with? 4แล้ว Roshan โยวีก็ได้ทาวเวอร์ครับ bit unfortunate. Doesn't matter though. Nobody spotted it. Armel, in fact, really didn't spot it because they're covered. กิ้งงอก็อาร์เมลครับสตอมเหยียบมาแล้วก็ไอ้บลาสเต็มเวลาครับโอ้โหกิ้งหลบไอ้บลาสไปได้ครับยังโอเคไม่มีซีซีต่อครับ It's unfortunate. He ด้าน couldn't ของ get ฝั่ง the range for a head, นี้ so ก็ you have to try. ถอยกลับไปแพ็กกันไป Off the mark. What can you do? It happens. สามบิดมาดับเบิลเอครับ Over, John. บอลนิ่งลงมาก่อนนะบอลนิ่งต่อ1ทีครับถอยไปอาร์เมล He knows. He senses the range, Jonathan. He sees everything, Armel. Oh, that's really unfortunate for Joel. 2 setups coming out. ค่อยๆเล่นกันก่อนฮะ Setups as well from Nico and just not being in range in time. I appreciate that he's going for Aether Lens after this Glimmer,
just to have that little bit extra reach, not opting for a blink rush, Radiant's as he bottom probably won't tower get enough is time to under wait. It's attack. going to take a little bit too long to just amass Dire's 2,000 top gold tower here. is under attack. Boom for their part, just going to go for some easy siege. You can take a look at that spirit collector, Mike, and the way the spirits look, they look so Radiant's dumb. bottom tower Look at him. is under attack. Just Amazing, floating huh? around. How great The are wings- Is under attack. It looks so dumb. The dumbest thing I've seen in the game. Why? The 16 ups This is They good. don't even flail. They're just static in one pose. Oh, Jackie. He's static right now in the mid lane, John. That's all right. They're going to leave him alone. Not seeing the opening to jump behind the tier 2 tower. They want They'll the hunt chief. down south. Yeah, the chief is hunting the bottom side of the Saw map. him under We've the seen ward. this before, John. He's underneath the ward. Surely they've got him this time. Surely they've got him. เปิดมา EP ครับ Yeah, they've got him. หายไปแล้วยังไม่ทันได้ไอ้บลัดชนเลยครับตายไปก่อนแล้วอาเบล This is the core ตายไม่รู้ตัว How unfortunate. น่าจะต้อง Very unfortunate. ฟาร์มให้เมดูซ่าเกิดไหม KB on as แต่ well. สตอมกับดาร์กเซียจนนี่แหละนี่คือปัญหาหลักของด้านฝั่งทีมบูมอะ Tried to play with. แต่เหมือนครูเย่น่าจะรีบจบเกมไวครับเพราะว่าทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้ว Kukuis, you've got control ไม่ of มี this match. You've ไม่ got มีเวลามันต้องมานั่งเมมอะไรทุกอย่างอะ You've got the entire map to your side. There's no บูมใคร presence เป็นกัปตันนะ from Boom. ไม่แน่ใจผม One thing you have to be cautious about is down the line these illusions that you น่าจะแจ็บหรือเปล่าอาจจะแชร์กันก็ได้ครับ be painful with all the farm coming in here, especially on Natsumi. So you ยืน can work ห้อย that ไฮ against กราว the จูเนีย side. สตันเปิดแล้ว Kukuis ไลออนซันสวยครับ Kinda standing in the เรียบ way. ร้อยเลยมีวอร์ดอยู่ไฮกราวเนี่ยครับ Jackie. จัดการแบบ Obviously, they ง่ายๆฮะ notice he's there, so they do take him down. สตันขึ้นมาจากไฮกราว Sort of ward scouting out the triangle. ด้านของฝั่งเซนทรัลสมองก็เร่งฟาร์มเป็นไปออฟฟิศไซส์ครับ Quickly making the mistakes from fixing the mistakes from game 1. เกมแรกยังคัมแบ็กได้เกมเนี้ย Yeah, and no waiting around, no giving Jackie time. They're right into the tier 2 mid tower. เกมนี้ก็ยากอะ And I think they've also just kind of exposed maybe the weakness of these supports here on Boom. Because right now they're not performing at all. They can't do much. And these supports are supports that have to win lane. And you didn't really win laning phase here on Boom. Right? Again, this potent combination of CK plus Darkseer really didn't find too much. Jabs ended up dying like 2 times in lane back to back. And they get across the map, but they are instantly scanned out, so they've got an idea here on Kukuis if they want to try to fight back. They are in position for really good pincer movement here as well. Moving in. Yoe could be the target though. He's baiting. Here they come. The rest of the camera. วอลเซกดิ้งมา Yoe, but can he วอลวิก้า long ช่วย enough เสริมไว้ให้จับ to get there? Yeah, โดนทางด้านฝั่งเซนทรัลมาสตอมกับนิ่งเลยครับทีม out. จะเข้ามาโบกซะหน่อยฮะ Say the same for Boom Esports. วาร์ปเลยครับแจ็บทันหรือเปล่าฮะ TP away, Jabs. โอเคครับผม He's แจ็บ alright. เสือบหนีไปได้ They only lose the support. ใส่ทุกอย่างเท่าที่มี But they do miss out on Yoe. He will get away. Unless... Nah, he's alright. There's no sentries here for... In fact, Yoe is the one hunting this. Oh. There's a sentry. Armel sees it. He's okay. Fair enough. Dire's middle It's just so tower hard is for you ไล่ to ขึ้นมาครับผม I โจวีครับ appreciate they're trying เก็บตังค์ซื้อ invisibility ครับผม back wall, but Stampede just ruins all of your team fight control, especially since again you don't have Jackie joining in yet. Needs the butterfly. to ด้าน be ฝั่ง able อิ to นวอเกอร์ stay ขึ้นเป็น confident BKB ครับ and confident, kind of Low byต่อ trying to take these fights. He does go for the Get off my first, lawn. trying to speed up that farm pace. So they're เม expecting ดูซ่า to ผมเร่งออกบัตเตอร์ไฟครับมีแมนต้าแล้ว just need to kind of ยังอีกยาวไกลครับผมสำหรับดูซ่า losses, at least in terms of map space, right? Like try to take control where you can. สตอมน่าเป็นห่วงสุดแล้ว Defensive wards. ใช่ครับผมสตอมนี่เข้าไปเพื่อนทำดาเมจต่อไม่ได้ครับ Do so. มันก็เลยทำให้แบบ Yes, but Fukui's จังหวะแบบบิดเบี้ยวนะครับจะโซโลโซโลคิวไม่ไหว smoke whenever they have it. They've got จาโรเตอร์เก็บตังค์ซื้อนะครับ just BKB always on hunt because they know เพราะมีอาการนิมดิฟเบสแล้วก็คีเล็กแล้ว your supports don't do much in this game. Nice little haste rune. โรชานย้ายฝั่งครับ So Nico... บินวอลเข้ามาโคสแนปเปิดครับทอร์นาโด Oh, that's a nice โดน start. 2 ตัว EMP ด้วยครับไม่ครับไอ้บลัสลงไปต่อละลายครับแจ็บ And now he's right onto the next. วิ่งเข้ามาครับผมทางด้านฝั่งเซนทรัลเข้ามาดับเบิลเดครับ They ด้าน can't ฝั่งเชลก็ดูดเลือดไปแล้วถอยสแตมปีดเปิดครับ Stampede on top. แยกล่างมาจะช่วยอะไรทางด้านฝั่งแจ็คกี้ได้หรือเปล่าแจ็คกี้โดนตอดมานาหมดฮะรวบตึงมาสตันไปครับผมโดน2 วินาทีอิเล็กทริกวอลเซกหนึ่งลองต่อฮะ They're still ป่านนั้นใจโลคอปเตอร์จะตายแล้วใจโลคอปเตอร์อีกนิดเดียวใจโลคอปเตอร์ไม่ตายครับผมโอ้โห He survived. แตกหมดครับผมทางด้านตัวของแจ็คบอยและอาร์เมลครับทางด้านฝั่งครูเย่เสียแค่นี้ครับจูเนียร์ครับ Oh, 4 for 1. โอ้บอยส์ Jace. That was just นิดเดียวแท้ๆก็ใจโลคอปเตอร์จะร่วงนะฮะ right on ใจโลคอปเตอร์ยืนจีดาเมจแบบเต็มเวลาครับ down while they ignore him, knowing that Yoe can clean up. ไม่ไหวแล้วพี่ชาย Target from Radiant's Boom. middle tower And again, is Boom. under attack.
with his gambit of a draft that needed to win lanes just เจอ didn't. ริวครับผมก็เก็บไปครับชายวิสซัมครับ When it comes to team fight, ได้ this เวล line ขึ้นมา from อีก behind just doesn't do much. You've got a CK with power treads up. That's it. Power treads wand working into the Atos. No room for an Ags rush because you are playing from behind. You've got a DP who is very reliant in trying to survive through with Exo, but already counteracted by that beautiful build-up for the Spirit Vessel for Yoe. So the sustain for Zhao just isn't there. Maybe needs something like a Yules is at least finishing up the 4-staff first to try to bail out some of his team, get some utility up. ไปด้านฝั่งทอมเมนเตอร์เหรอครับ They're just lacking. Tormentor now going the way of Kukuis. Saw them miss out on the opportunity for this last game. Now they get the freebie and they get a big one for Joel. Has the debuff immunity while casting that mana drain. Can just focus in on just emptying out Jackie. 21 ต่อ 5 ครับตอนนี้ Not สกอร์ a good game on this Dusa whatsoever. Like it's been such a slow game for him. The lane was fine, but he's lost too much map control to really build up fast enough on the Medusa. And he's the only real farmed core here on the side of Boom. The only จะมีเกม 3 เลยนะ parity with Yoe and Nico. The other cores on Kukuis, but not even close to what Natsumi has at the moment. The best gyrocopter you can see, as Armel said. Oh, I mean, he's proven it, John. Armel may have spoken a bit too quickly with those words. As Natsumi certainly proving to be the best gyrocopter player here. For now, 22 minutes into the game, Jonathan. Jackie's obviously picked up that Maelstrom so he can kind of speed up the farm game a little bit because it is a little bit on the slower side right now. And sadly, it continues to remain pretty slow as Roshan is going to get started. And of course, if you're Boom Esports, you've got no chance in hell of trying to contest. Have to just let it go. Nice freebie coming out for the side of Kukuis. Secondary life for Natsumi is going to be big, and they already smoked. ตีโลชาแล้วตอนนี้ทางด้านฝั่งคูเย่ครับ They saw them up top, John. What do they want? Mid? They know they're split. They have a ward up top. They know that Armel is there. And I believe they also saw Jabs for a second. They're picking out Armel. So they're going to try and find the Storm. No longer under vision. Oh, no, he is. Never mind. Armel He's hiding in just probably under the vision. worst spot ever right now. โอ้เรียบร้อยโดนไลออนแฮกทีเดียวแตกพ่ายผม It's too easy, isn't it, John?อี2 ต่อ 5 เนี่ย I thought they had boom. Like they had a ward that might have been able to spot the smoke on the tail end if they smoked right by the ramp, but I believe they smoked right behind the ramp, right outside Roshan. So Oh, Jabs. Tim's was in position to break. Jabs ain't going nowhere here, John. He ain't going nowhere. Nico was there to cut him off just in case. Meanwhile, just look at the confidence. Like, Kukuis have this gyrocopter of Natsumi in mid, just pushing basically on his own. He's got Gabby with him, but, you know, it's not like there's much an AA can do to protect. And they can't punish him. Like, he's fine. Meanwhile, top. All right, we're gonna be able to get Zhao out of there. But it sure is starting. เงินห่างอยู่ 15K ครับ Just ตาลอยจัด your high ground if you're Boom Esports right now. It does. Again, you don't have anything major coming out anytime soon. Jackie's rushing the Ags this game. Bypasses that butterfly entirely because he kind of needs to just try to hope for some Maelstrom procs on split shot at this moment. And it's a long way until that starts to really do damage. You're smoked up, but Kukuis are right there. Kukuis, smoke broken. เคลียร์ผม Here we go. Zip in, run. บอลเรนนิ่งเปิดไล่ครับทางด้านของฝั่งนี้สตาร์พีดไปแล้ว สวนมานี่เมทิโอไล่หลังมาต่อทีมครับน้ำแข็งกัดจะแตกแล้วครับดับเบิลเซอร์ไปครับด้านของฝั่งไอ้ตัวเดดโปรเฟตดูดเลือดสู้ไม่ไหวครับเจอดับเบิลเจอแล้วนิโกะเรียบร้อยครับเกม 3 แล้วพี่ชาย But they're onto the tier 3 tower. It's 4v5. 40 นาทีครับ Aegis still up on Natsu. ผมไม่รู้ว่าครูเย่ก็จะปล่อยถึง40 นาทีหรือเปล่าเนี่ยเขาแบบเหมือนขึ้นตีบ้านได้ไปดูจากอาการที่เขาไล่ตีป้อม2จนแตกพ่ายมาแล้ว Fingers just a minute now. ไม่ไหวดาเมจไม่พอครับทางด้านฝั่งบูมครับ เงินยังไม่ทันเท่าไหร่ For Boom, I know how you hold high ground. Your team fight's just not there. You need big back. เอาเว้ยฮะระบาดเลย Have it off cooldown, but สไตล์เปิดแมปมา Nice stun again from Nico. He's คือ making สตอมแล้วก็ดับเบิลเอต่อครับมานาหายไปเลยครับแจ็คบอยครับลูดอย่างไวครับแจ็คโลคอปเตอร์ goodness me. It just ท่าทางจะยากครับผม can do to survive once that หมด stun จาก hits. เซนทอร์ยังมีอินโวครับ He ไล่ just ส gets แปมรัวๆ deleted. It's too much.
เฮฟวี่ไปหน่อยตอนนี้เกมนี้ You got mana drain from this lion. I mean, just the EMP. แล้วทำการตีทาวเวอร์ล่างครับเอา2ทางแล้วทางฝั่งทีมคูเย่ There's no way Jackie's going to be feeling comfortable in this game unless he gets a BKB. And again, there's no room. เกม2ชนะเลนเฟสจริงๆคูเย่ชนะเลนเฟส2เกมแล้วแต่เกมแรกแค่กดไม่ขาดแต่เกมนี้กดขาดแล้ว It's not high enough. Feels strong on this Musa. ไอ้บลัดครับโดนเต็มแล้วฮะถอยออกไปได้ครับท่านจูเลีย This is one of those games where I would not blame Boom for just calling it. I mean, I'm not saying it's over, but I wouldn't blame them for just calling it here. This could be the เกมนี้ไม่ได้ลุ้นเลยพี่ชาย jump in ต่อมา again. จะเป็นจัมป์คิวครับโอ้นี่โกดเล่นดีนะเนี่ย He's got the บทหมดครับตอนนี้แจ็คบอยทีมละลายครับหายวับไปกับสายลมฮะ here to try for this last ditch team. กดย้ำต่อใส่ด้านตรงของฝั่งเชื่อครับเรียบร้อยจีจีคอครับกูดเกมเวอร์เพย์ครับเป็นทางด้านตรงของฝั่งทีมบูครับแตกพ่ายกับคูเย่เกม2ก็ต่อในเกม3ไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่าไม่ได้รอนิกมานานจน4 โมงเย็นนะสบายๆจบเกมไป 29-5 จบแบบเร็วควิกเสมอกันไปก็1-1ครับทางด้านตรงของฝั่งทีมคูเย่กับนั่นทีมบูมซึ่งเกมแรกคูเย่ได้ครับเดี๋ยวต้องรอดูเกม2นี่ก็คือเป็นนั่นเกมแรกบูมได้ครับเกม2คูเย่ได้เกมนี้บอกเลยว่าเลนเฟสนี่คือเข้มๆครับกดหมดฝั่งนั้นบูมนี่อาจจะเลนเฟสสตาร์ทช้ามากๆพอดาร์คเซียก็รอแพ็คอยู่สตอมก็รอแพ็คอยู่ครับเมื่อไหร่จะได้แพ็คไม่ได้เลยครับเจอคู่ตบระเบิดทุกเลนปัญหาคือซัพพอร์ตด้วยของนั่นทีมบูมเดินเพจยืนอึดก็จริงครับแต่ดาเมจยังไม่พอเท่าไหร่ซับอย่างนั้นฝั่งเคียวไนก็ไม่ไหวครับซับ4แตกพ่ายหมดนะฮะเซนทอร์เกมนี้เล่นดีครับเปิดดีครับเปิดดีมีรางวัลไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อครับในเกมถัดไป
too long. I'm off to chase the sun now, for you know I'll be gone. You were the better actor, but then you looked away. I headed for the back door, no longer parted in your play, in your play. And all the king's horses and all the king's men, they will try to find me, but they never will. They wonder and wonder how you understand of all the king's horses and all the king's men. I got the stars above me, I'm safe here in my nest. The last thing that you hear of me, and I learn from the best. I hear the lonely shadows call out my name tonight. You tried to aim your arrow, and so I left without a fight, without a fight. And all the king's horses and all the king's men, they will try to find me, but they never will. They wonder and wonder how you understand of all the king's horses and all the king's men. They will try to find me, but they never will. And so I left without a fight, without a fight. And all the king's horses and all the king's men, they will try to find me, but they never will. They wonder and wonder how you understand of all the king's horses and all the king's men. Here I am on the run now, been there for way too long. I'm off to chase the sun now, for you know I'll be gone. I don't got time to be thinking about things we can't figure out. Maybe I'm better off without you and your dirty mouth. I don't know how everything went south. We're just so different now. I wanna go high, just wanna go high, but you keep pulling me down. Feels like we are grown apart.
patience trying to piece things together with you. Yeah, I'm getting tired of us constantly fighting and hurting when we don't need to. Yeah, I don't got time to be thinking about things we can't figure out. Maybe I'm better without you and your dirty mouth. I don't know how everything went south. We're just so different now. I wanna go high, just wanna go high, but you keep pulling me. I don't got time to be thinking about things we can't figure out. Maybe I'm better without you and your dirty mouth. I don't know how everything went south. We're just so different now. I wanna go high, just wanna go high, but you keep pulling me down. Do you remember where we used to be? Remember the places we used to see? You don't realize what they mean to me. We don't have to depend on destiny. We already know just what we feel. Just take my hand, I'll be all you need. Hold on to the hopes and dreams we shared along the way, and promise you won't let them fade away. Though I have tried, I cannot forget. Can't seem to get it out of my head. The way that I felt the night we met. You stole my heart at first attempt. You made me believe in love again. Open my eyes with the things you said. Hold on to the hopes and dreams we shared along the way, and promise you won't let them fade away. Hold on to the hopes and dreams we shared along the way, and promise we'll live on another day. Hold on to the hopes and dreams we shared along the way, and promise you won't let them fade away. Hold on to the hopes and dreams we shared along the way, and promise we'll live on another day. And promise we'll live on another day. Baby, I know you told me that you're a settler and don't deny it. But maybe your mind is changing with me. Lately, I felt your heartbeat, it echoes in me, and I just can't sleep. Breathing like if you're running restlessly. Tell you I don't remember
There's a new wind blowing for me, left nothing to see on California. Took a chance, but soon you were gone and already done with California. Saying your life would be perfect if you were sailing and wearing no rain. Though missing the way we're kissing endlessly. Every day I thought of your words, but wouldn't recall. There's a new wind blowing for me, left nothing to see on California. Took a chance, but soon you were gone and already done with California. Tell you I don't remember your words, that I can't recall. There's a new wind blowing for me, left nothing to see on California. Took a chance, but soon you were gone and already done with California. There's a new wind blowing for me, left nothing to see on California. Took a chance, but soon you were gone and already done with California. Wait for the wind, wait for the night. Stand here a while, take a little time. Since you went away, it came to a halt. Silence is everywhere, and you're not. And now I'm running like there's no tomorrow. My life was on a one-way track. This ain't a story about happy ending. Oh, I could set this world on fire. I could tear this town apart. I tried, but I could never be a part of
It's early Christmas morning when Santa rolls out of bed. He rubs his tired eyes and lifts his weary head. He knows the day before him from so many times before. It's what he loves the most and will do forevermore. Oh, but no one's ever thought to ask what's in his heart. And if even Santa Claus has hopes and dreams, he goes into the workshop that's been burning the midnight oil. He greets all the busy helpers in the midst of their toil. He looks into the progress, and it seems as every year they'll be cutting it close, but that's just how it goes. Of that he has no fear. Oh, but no one's ever thought to ask what's in his heart. And if even Santa Claus has hopes and dreams, just for one day, if mankind would find a way to be at peace with one and all, this lonely call is Santa's only way. This lonely call is Santa's only way. This lonely call is Santa's only way. I don't know what else that I could do. Tried it every way you asked me to. Seems like there's no way to make it through. Seems like there's no road from me to you. I was reading magazines all night. Yeah, some people always talk their way through fights, but I grew up with bruises on these hands. I need something else to understand. I give you all the love I can make, girl. Everything I have you can take, girl. But I'll never be more than I was born to be. If you can live with that, then you can live with me. Give anything to stand there beside you. Be the one that you could confide to. Hold you in my heart when you're falling apart. Maybe
I've kept my heart inside a box, threw away the key. You found your way under my skin. Now I come undone. The walls that I built on weakest paper, my castle is falling from the sky. Ain't nobody else have made me lose my grip before. Yeah, I come undone. Was fast asleep both night and day. Now I'm wide awake. My world is turning all upside down. Oh, I come undone. The walls that I built on weakest paper, my castle is falling from the sky. Ain't nobody else have made me lose my grip before. Yeah, I come undone. Yeah. Will you catch my fall? Or will you carry me home? 'Cause I can't hold on. Gotta let myself go for you. Can you show me how? Or can I learn to be free? Oh, 'cause I'm too afraid, but there's no turning back from here. Hope you remain right next to me as days turns to years. Say, can you hear the bells singing our song as I come undone? The walls that I built on weakest paper, my castle is falling from the sky. Ain't nobody else have made me lose my grip before. Yeah, I come undone. Oh, I come undone.
feel so heavenly. Just let me be the one you always need. I'll be the source of all your fantasies. I'm your queen and you are my king. I want so special, I want something new. If you can read my mind, you know what to do. Watching you, watching me, watching you, watching me. Yeah. One step away, I want you. I gotta know, I gotta know. One step away, I want you. Don't wait too long, don't wait too long. Baby, don't go and mess it up now, no. We're closing in, we're so close to love. Alright. There's a hummingbird singing right outside my door. I'm going out to hear it better, 'cause it reminds me of my home. And every time I see it clearer, it begins to fade away. It's like I'm stuck here in the middle of what's going on around me. Oh yeah. Ooh, hey, yeah. This is how I've been staying on my feet. This is how I can tell you I'm on my way to a better place for both of us, where we never be alone. This is how we can work it out. There's a spot over the rainbow where no colors can exist. It's just a way for Mother Nature to show that some things can be missed. And when I see you through the sunlight as you're walking towards me, I don't see how you could be happier about the way it turned out to be. Oh yeah. This is how I've been staying on my feet. This is how I can tell you I'm on my way to a better place for both of us, where we never be alone. This is how we can work it out.
while shepherds watch are keeping, while I see in such meanness state, where rocks and ass are feeding. Good Christian fare for sinners here, the silent word is pleading. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him loud, the babe, the Son of Mary. What child is this who lay to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthem sweet, while shepherds watch are keeping? So bring him incense, gold and myrrh, compassing King to own him. The King of Kings salvation brings, let loving hearts enthrone him. Nails, spears shall piercing through, the cross was born for me, for you. Hail, hail the Word made flesh, the babe, the Son of Mary. Raise, raise the song on high, the Virgin sings her lullaby. Joy, joy, for Christ is born, the babe, the Son of Mary. If you are anything like me, then right about now you're asking yourself, what can I do to help out somehow? Well, that's a start, but watchers don't do, and doers don't watch. So let's get to it, let's get it done. You step it up a notch. We can do it, we can get it done. 'Cause we're doers, and doers don't watch. If I'm anything like you,
Looking for paradise, that purple light can't hide. And up in the fallen night, stars collide on fire. It's just where I wanna be, to feel alive. It's just how I want you, and I to collide. Your heart is a burning fuse, catching fire on frozen ground. And I wanna be the one to give you all right now. It's just where I wanna be, to feel alive. It's just how I want you, and I to collide. Just like floating in the sky, in the dark where we collide. So let's keep the dream alive. They will watch us catching fire. Watch us catching fire. It's just where I wanna be, to feel alive. It's just how I want you, and I to collide. Things got so complicated, not like it was before. At the edge, and we should break it. You keep on coming back for more. I've been waiting here before. It is not the first time, thinking that you'll come around. I've been waiting here before. It is not the first time, thinking that you'll change this time. No, I don't need a heartbreak. I don't need to save you, 'cause I gotta be you, 'cause I gotta be you. No, I don't need a heartbreak. I don't need to change you, 'cause I gotta be you, 'cause I gotta be you. I keep telling everyone you got it, but they can see that you are lost here. I don't need a heartbreak. I don't need to change you, 'cause I gotta be you, 'cause I gotta be you. Things got so complicated. All I wanted was your love. It is time, should we break it? 'Cause I'm not staying anymore. I've been waiting here before. It is not the first time, thinking that you'll change this time. No, I don't need a heartbreak. I don't need to save you, 'cause I gotta be you, 'cause I gotta be you. No, I don't need a heartbreak.
Everybody wanna sing, sing, sing. You're a winner when you sing, sing, sing. I've got a song, you hum along, and we have fun, fun, fun when we're moving to the beat. This kind of song makes you belong to something greater, something that makes you wanna sing. And it gets you in a dancing flow, and moving gets so easy, feeling
괜찮아 다 이겨낼 걸 무서울 게 없잖아 When I know that 이제 그만 숨지 마 고개 들어 나를 봐주길 바래 우리는 언제나 영원해 Oh, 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 oh. 나를 봐봐 I think about you every day 꿈을 꿔봐 저 하늘에 소리 질러봐 힘을 내줘
When I lead you to the dance floor, you should know I hope for more. There's a side of me I don't know if I'm willing to let go. If I seem to be distracted, I will not put on a show. Time flies when you chase it. Just find a way to ignite it. Ever since we parted, I've been trying to ignore all the lessons that you started. They don't bring me down no more. I'm just trying to find some control of the mess here in my head. If I'd only cared for your soul, we'd be lovers now instead. Time flies when you chase it. Just find a way to ignite it. Time flies when you chase it. Just find a way to ignite it. Silent music and shimmering gold, the strangest feeling about to explode. I held my breath to make sure I didn't say something weird. Light as a feather on weekend knees. What on earth did you do to me? I let you in before I even knew who you were. Your hair was just so golden, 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 and your eyes were also golden, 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 golden. All my dreams are now golden, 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 golden. I wonder where did you go? I have to know. Golden. A mirror image of my soul. I could see myself, but without the holes. I pinched my arm just to see if you could feel what I feel.
shepherd kept there watching over silent flocks by night. Behold, throughout the heavens there shone a holy light. The shepherds feared and trembled when low above the earth rang out the angel chorus that hail our Savior's birth. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Down in a lowly manger, our humble Christ was born, and God sent us salvation that blessed Christmas morn. When I am a seeker, I seek both night and day. I seek the Lord to help me, and He shows me the way. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. He made me a watchman upon the city wall, and if I'm a Christian, I'm the least of all. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. I can't believe what I found when I let a little piece of you, into my modest life. Yes, and you let me through, let me know a piece of you. Oh, what a perfect thing to do. If we put our past behind, then we could start a future. If we try, then we can do it like no other couple. Give it all to me and I will give it all to you, 'cause there ain't no doubt that we will stay together forever after. Forever after. Before this place was full of holes and empty rooms, a life forgotten, long lost, 10 shades of blue. But now a shed of light, someone to hold, a story seldom told, a little piece of. If we put our past behind, then we could start a future. If we try, then we can do it like no other couple. Give it all to me and I will give it all to you, 'cause there ain't no doubt that we will stay together forever after. Forever
Reaching for the water glass, I need to cool my head. Yesterday evening's all I miss, and I know you're still in town. You should know I've seen you when you walk around, and there's nothing more to say. I just need for you to take my hand and stay. Too many times you slipped my heart. It's not always a sign
Was indeed happy, now you're telling me it's over. I wonder what's next, you know we're getting older. When all we do is trying, it only makes us stronger. Dreams aren't meant to be broken. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show me the best, the worst of the world. I hope that's the life that you prefer. And if you want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice. I found myself in tears when reading old letters. And something isn't right when looking back is better. Dreams aren't meant to be broken. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show me the best, the worst of the world. I hope that's the life that you prefer. And if you want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice, roll the dice, roll the dice, you don't live twice. Roll the dice. I see the fire in your eyes. They used to take color from the skies. Do you remember? Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show
is such a rush. Oh damn, I've been feeling something for you lately, and I am trying so hard to just stay cool. Oh man, I think I might be going crazy, 'cause all I really, really want is to be with you. And I'm like, I'm saying we're just friends, but thinking you're my man. And baby, if you knew, hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I feel like, hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Oh no, I don't wanna be the one with answers, because I sure don't wanna know which girl you choose. And no, the thought of her being a private dancer, it's just a little too much for me to chew. But I'm like, I say that I'm alright, but cry on the inside. I wish you were my man. Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I feel like, hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Oh, yeah, I'm scattered, we're just friends. Just friends. So I stay awake, I don't wanna be dreaming, 'cause my heart aches when I wake up, it's deceiving. Why, oh why can't it be you and I? Hey, I say I'm doing alright, I'm fine. Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I feel like, hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters, dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I feel like, hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends. Don't wanna wake up, I might be dreaming, I might be dreaming, you're stirring things up, my heart is beating, my heart is beating, I won't let go, I can't say no, my heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart, I give up, you must stop, I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart, I give up, you must stop, and I keep spinning. You see right through me, do that to me, so let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart, I give up, you won't stop, I'm like a spinning top. Not used to do this, it ain't my style, it ain't my style. You see right through me, I don't wanna hide, no, I don't wanna hide, I won't let go, I can't say no, my heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do
might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. Oh, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. And I keep spinning. You see right through me, do that to me. So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Giving it up, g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 iving it up. Oh, I'm like a spinning top. Giving it up, giving it up, giving it up, spinning top. Giving it up. Hey, yeah. If we only could talk just a little, find a place where the past is forgiven. You moved on, I am stuck in the middle. Tried to run, but there's nowhere to go. Even in my sleep, I'm calling out your name, but I never wanted things to be this way, this way. I'm trying to keep up my ass. I don't admit I want you back. No matter what I say, still you know I do miss you. I do miss you. Holding hands, smell your hair for a second, just like I used to do, girl, what happened? In my dreams, all I see is the caption. Tried to run, but there's nowhere to go. Even in my sleep, I'm calling out your name, but I never wanted things to be this way, this way. I'm trying to keep up my ass. I don't admit I want you back. No matter what I say, still you know I do miss you. I do miss you. I do miss you, yeah. Sometimes I wish that I never met you. It's so hard, so damn hard to forget you. And no words could explain how I miss you. Girl, I do. I'm trying to keep up my ass. I don't admit I want you back. No matter what I say, still you know I do miss you. I'm trying to keep up my ass. I don't admit I want you back. No matter what I say, still you know I do miss you. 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 Hey, hey. 'Cause baby, I miss you. I swear that I miss you. I set out on a road that I built with my own two hands. I met friends on the way, people chosen to make
strong in the sun as I walked onto pastures green. Saw forgiveness together, spaces in between. And I'll be with you through the night. And I'll turn every wrong to right. Baby, we're children of summer, we're meant to be free. Honey, we're not like the others, no reason to be. And my ventures, they brought me to places I've never been. But you can walk through this world without a few punches upon your chin. I think I lost you somewhere between 20 and 23. But I still hold you dear despite the heartbreak you caused in me. 'Cause you were with me through my nights. And you filled the darkness with shining lights, yeah. Baby, we're children of summer, we're meant to be free. Honey, we're not like the others, no reason to be. Rated is far in our lungs, so it's too hard to breathe. Lover, I live for the day you and I turn to we. I still think of you now, though my memories turning bleak. I'm still walking this road on my knees, they are ever so weak. I never thanked you for putting your faith on a bomb like me, yeah. And wherever you are, I think it's here you were meant to be. Baby, we're children of summer, we're meant to be free. Honey, we're not like the other, no reason to be. Lady, this fire in our lungs, so it's too hot to breathe. Lover, I live for the day you and I turn to we.
They never will. Once we were burning lovers, and nothing but a breakup, a breakup. I know you too well. They never will. Once we were burning lovers, and nothing but a breakup, a breakup. Why do we say goodbye? Why do we say goodbye? Why do we say goodbye? Nothing but a breakup, a breakup. Why do we say goodbye? Calling on the invitation to the one-leg defiant nation, and the sight of you is coming back as the light of day is turning back, and I can see you on the other side. Won't you take me all the way tonight? We should head on back before the day breaks. There's a shadow race and all the heartaches. Only you and I will last forever. There's a power when we stand together, and I can see you on the other side. Won't you take me all the way tonight? I can see you, feel you. I can see you tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
a dreamer, I've settled for less. I've been a fire, I've been the rain, I've been a circle closing again. But you can trust me with your heart, 'cause I know what it's like to fall apart. Hold your breath, take a leap, I got your back. Don't be scared, I can lead you through the track. I've had a vision, I've had a friend, I've had a passion, have lost my defense. I've been in trouble, I have been safe, I've been abandoned, and I found a way. And you can trust me with your heart, 'cause I know what it's like to fall apart. Hold your breath, take a leap, I got your back. Don't be scared, I can lead you through the track. And even if you stumble, if you fall, I will pick you up, I'll reach for all of you, all of you, again and again, again and again, all of you, again and again. And I've been a writer, and I've been a mess, and I've been a dreamer of settled for less. And I've been a fire, I've been the rain, and I've been a circle closing again. I've been a writer, I've been a mess, I've been a dreamer of settled for less. I've been a fire, I've been the rain, I've been a circle again and again. I need to know now, just like the seasons, they come and go. I don't understand the reason. I thought I knew you, I was mistaken. Said you were sorry, but my heart is still aching, and I'll wait to hear you. Yeah, I'll wait. You're aiming at my heart. All your words come easy, and I know you play it smart, but say it like you mean it. And I'll wait just to hear you. Yeah, I'll wait. You said that love would be our guidance, any direction, but all I hear is silence. So give me something I
been drifting, not knowing where I run to. So I'll wait to be near you. Yeah, I'll wait. You're aiming at my heart. All your words got me safe. And I know you play it smart, but say it like you mean it. And I'll wait just to hear you. Yeah, I'll wait. Know when to listen, knowing when to speak. Know when I suffer and my heart is feeling weak. Know every teardrop, all because of you. Every word I say is true. You're aiming at my heart. All your words got me safe. And I know you play it smart, but say it like you mean it. Yeah, I know you play it smart, but say it like you mean it. And I'll wait just to hear you. Yeah, I'll wait. Thought that I'd be fine. Just seeing you around. Stayed away from falling down. But now I hit the ground. You ask me how I've been. Now you see that I'm with him. I bet you wish you knew if I'm forgetting about you. 'Cause you know I really tried to put my feelings to the side. Drifted away into the tide. But now it's baby bye bye bye. I know
just a stone. I'm looking inwards, hiding from the storm. So turn the fear to laughter. The light will shine somehow. You know it's all within you. I could stay for now. Wish I could stay for a while. Wish I could stay. I'm on the wings of the wheel, far too late to feel. We'll have another appeal. Somehow we could steal. I'm on the wings of the wheel, far too late to feel. We'll have another appeal. Somehow we could steal. Oh, we could steal. Somehow we could steal. Jolly old St. Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm gonna say. Christmas Eve is coming soon. Now, you dear old man, whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down the chimney, broad and black, with your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one, you'll be sure to know. Christmas Eve is coming soon. Now, you dear old man, whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. Johnny wants a pair of skates, Susie wants a doll, Nellie wants a storybook, she thinks dolls are dull. As for me, my little brain isn't very bright. Choose for me, old Santa Claus, what you think is right. I bet you'll come around, but don't get me wrong. Do what you gotta do. Do what you gotta do. I feel it in my bones like you'll come along now. Baby, you coming through. Do what you gotta do. Take it to the big scene. Take it all. Go for hope and glory. Go, go,
Take it to the big scene, take it all. Go for hope and glory. Go, go long. Baby, for love. Go all for love. We're going for love. For beating hearts off the charts. Love. Go all for love. We're going for love. Baby, going for love. Baby, for love. Take it to the big scene, take it all. Go for hope and glory. For beating hearts off the charts. Take it to the big scene, take it all. Go for hope and glory. For beating hearts off the charts. I bet you'll come around, but don't get me wrong. Do what you gotta do. Baby, for love. Go all for love. We're going for love. For beating hearts off the charts. Love. Go all for love. We're going for love. Baby, going for love. Baby, for love. For beating hearts. I am selfish, I am flawed, but I can love. And so I wear this smile fit for the place above. You know me, the truth gets heavier every night. I promise I'll be the one if you help me win this fight. Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay with me in the dark, the dark, the dark, the dark? I don't care if you drag my name all through the mud. If you only knew how much I wanted to feel love. Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay with me in the dark, the dark, the dark, the dark? With lips like heavenly wine, you make my morning shine. With lips like heavenly wine, you make my morning shine. With lips like heavenly wine, you make my morning shine. With lips like heavenly wine, you make my morning shine. Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark?
every season till the end of the world. Every moment, all the memories unfurl. I was chasing the shadows, they were slipping right out of my hands, but I lingered. Now I know where I stand. Call it amazing. You wanna do right by me in all we are facing. You wanna do right by you. Call it amazing. Every heartbeat when I need you like this. Well, it's alright, 'cause it's you that I miss. We were headed for greatness, we were flying for once in our lives, to the heavens, to the crystal blue skies. Call it amazing. You wanna do right by me in all we are facing. You wanna do right by you. Call it amazing. Well, it's alright. Yeah, it's alright. Call it amazing. You wanna do right by me in all we are facing. You wanna do right by you. Call it amazing. You wanna do right by me in all we are facing. Yeah, you wanna do right by you. Call it amazing. Hey, call it amazing. You got the scars to prove it. Of all the setbacks in your life, you don't know how to do it and how you're gonna stay alive. Is this the life you've chosen? Like everything that's broken are falling into pieces. Oh, they're falling into pieces. You're building walls around you for every brick that you lay down. Who is
changing fast. Woke up at the break of dawn, empty hotel room. Just had to get up, get dressed, get out, and get behind the wheel again. I gotta see your face, I miss you, miss you, I miss you. Got a long way left, but I'm gonna make it there tonight. Got my songs on the stereo. It's been a long time coming, but I know we're gonna be alright. Got an open road, I'm heading home. I'm heading home. I'm heading I'm heading again. I've been going round and round, always on the run, but now I'm getting back on the right track. Yeah, I wanna feel you close to me, but you're still far away. I need you, need you, I need you. Got a long way left, but I'm gonna make it there tonight. Got my songs on the stereo. It's been a long time coming, but I know we're gonna be alright.
hearts hiding from the storm. So turn the fear to laughter. The light will shine somehow. You know it's all within you. I could stay for now. Wish I could stay for a while. Wish I could stay. I'm on the wings of the wind. Far too late to feel. We'll have another appeal. Somehow we could steal. I'm on the wings of the wind. Far too late to feel. We'll have another appeal. Somehow we could steal. You're the air that I breathe. Yes, and you are all that I need. You are the sun, a gift of light. You are the moon, my comfort at night. You are the water that keeps me alive. You are the ground on which I stand. Yes, you are. Wherever you go, I follow you there. Whatever you do, I'll be there for you. And I will be forever true, true to you. And I give it all. I give you my life. I give you my soul. And I know that you keep it safe forever, for all future days. Wherever you go, I follow you there. Whatever you do, I'll be there for you. And I will be forever true, true to you. A cold inside tore my mind, stole my peace. I prayed for ease but feared that my days were over. That emptiness is hard to pass. To fill that gap, you need to open up. All your days are over. But you sang
try, you will see. If you give it away, you'll be free tonight. It's like my engines overflow, and I ain't fueled, it's time to go. We're in this rush, it's love in the fast lane. I feel I'm strong beyond belief, and this is happening to me. I'm shouting, oh, this rush, it's love in the fast lane. I finally found my love. I finally found my love. I finally found my love. I couldn't help myself. I had to go 'cause I was afraid. Oh, let me know when you want to call me back. I've
has killed my youth. Promise me that our days will run smooth until we crumble. We could be something new, 'cause all I need is you. No more goodbye. We're starting something new. I know you want it too. No more goodbye. No more goodbye. Peachy drink was the first thing we lost all these days. Lights burn low. You should know how it feels. Hold on tight, oh baby, come in loose. All this back and forth has killed my youth. Promise me that our days will run smooth until we crumble. We could be something new, 'cause all I need is you. No more goodbye. We're starting something new. I know you want it too. No more goodbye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 s. No more goodbyes. Hold on tight, oh baby, come me loose. All this back and forth has killed my youth. Promise me that our love will run smooth. We could be something new, 'cause all I need is you. No more goodbye. We're starting something new. I know you want it too. No more goodbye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 s. No more goodbyes. That's what dreams are made of. Hold it in your hand. Standing on a shipwreck, finding peace of land. Oh, that's what dreams are made of. Here is where you dwell, walking in the desert. Catch a glimpse of well, and in the line of expectations of what the future holds, to look for all that glitters in your search for gold. But we're ordinary people with just ordinary lives, the things we need to live and to survive. A summer wind, a peace of mind, the birds that sing, the undefined, the ground beneath, the stars above, the air I breathe, someone to love. That's what dreams are made of. A guidance in the night, stumble in the darkness, finally see the light. Oh, that's what dreams are made of, destined to be shared. Someone who will listen, someone to dry your tears, and in the line of expectations of what the future holds, to look for
the birds that sing, the undefined, the ground beneath, the stars above, the air I breathe, so wonderland. That's what dreams are made of. Hold it in your hand. Under the palm trees in the California sun, sand underneath our feet, the morning's just begun. I don't remember much from the night before, just from that human touch, and now I want more. And now my memory slowly coming back, cracks a smile upon my face, but then it all turns black. Something about tonight, now it's gonna be your last. And now my mind is a mess, my heart is pounding fast. Oh, I wish that you could stay. I don't care about the other one, I don't care about what you've done. Oh, I wish that you could stay. I don't know how it's gonna be, but it's gonna be you and me. From the look in your eyes, you need to get away, but I'll make you promise me that you'll come back someday. So let's make the most of it. I remember what you said. Up in the Ferris wheel, we're kissing in the shades. Oh, I wish that you could stay. I don't care about the other ones, I don't care about what you've done. Oh, I wish that you could stay. I don't know how it's gonna be, but it's gonna be you and me.
I'm so high, so high. They told me to sit back, don't make a sound, don't go to the unknown, but I'm too curious for that. Might be a little crazy, I don't mind. I like the way it feels. No need to set off the alarm. No, see, I won't stick with it, running in a wheel. No, so I'll be taking off, for I'm dead and gone. Oh, I'm so high, so high. I'm erase the aeroplanes up in the sky. I'm so high, so high. I'm a dream and fall asleep on clouds tonight. Yeah. You see, my home is where my heart is, so I reach for higher ground. I'm living out of a suitcase. I'm getting close, now I can taste it. Flavors bitter, still so sweet. I see the finish line ahead. Oh, now I'm in Wonderland, I won't ever come down. Just like a satellite flashing through the night air. Oh, I'm so high, so high. I'm erase the aeroplanes up in the sky. I'm so high, so high. I'm a dream and fall asleep on clouds tonight. Yeah. Probably not, but that's why you pick a league. A hero that doesn't care, stays at what is it, Big W. 70 range? Yeah, Oh, 670 yeah. range. It's Most insane. base range in the game. Yeah. I like the idea they're going with, but it does mean that it is back to carry Omni. I liked this a lot until the nerf. Once the nerf happened, though, this hammer it's costly. I mean, you only get 25 damage. It used to be all the way up at 40 on level 1. ด้านตัวฝั่งนิกมาผม Also a lot มา higher. 1-0 นะ I เปิด just ไว้ก่อน don't นะ think this hero kind of stays active and stays up enough after the nerf. It just weakens him early on where the hero should be thriving. And Yeah. I've been in this lane like 1v2 and you own the lane whenever your support is going to rotate otherwise. Now, fear God, he's got to stay here. He's gonna have to, and you're gonna have to rely on those heals Let's go. in the lane. And however, already NIGMA have managed to put that lane in a really, really good position on the bottom lane. Oh, yeah. So if you do not get some good pulls off, it is going to be a disaster. Oh, dude, yeah. That could be pretty rough. เล่นเพสสำโดดอ่ะ I Now, just looks like want them to Lena. be Oh, God, so much CS. บูมชนะครูเย่ไป 2-1 นะครับ สุดมันนะครับ aggressive แล้ว with ก็ the lane, 'cause you have so many heals. Okay. บูมครับเจอกับด้านฝั่งตัวไอ้นี่ต่อตอนทุ่มหนึ่งครับ True. Big W They're not doing it. ขอบคุณ100 บาทคุณเจิ้นครับ That's why Noob is having มาครับ เติมชาเขียว ขอบคุณมากครับ This is going to be a pretty farmed Bat Rider. I
I mean, the hero already has some good natural farming techniques, even though into the Omni repel could be a little bit unfortunate. But it sounds like it's, yeah, he's still going to build up all these stacks, and Omar actually putting his body on the line for this. ชนะแข่งต่อพรุ่งนี้นะครับ They're able to run away. Just make sure that they're pushing the lane before the Lotus comes up. Have to be careful. Repel doesn't purge off the stacks, so Right? it gives you debuff immunity a little bit, but without the dispel, it's actually not that great of a spell versus Fighter at all. You're basically giving yourself like, you know, 3 or 4 seconds where you're not taking damage to the Firefly, but if you try to re-enter the lane right away, you will just die. ทำไมเกมมันนิ่งมากนึกว่านิกมาจะมาถล่มตัวแรกเราแฟนคลับนี่ก็เตรียมแผนมาดีครับเอาไปช็อต1ทีแล้วซัด1ดอกเรียบร้อยครับด้านของฝั่งเนเจอร์โปรเฟตครับเรียบร้อยฮะแตกพ่าย For sure. Yeah, I mean, when we saw the Bad Rider, when we saw the Ursa, we thought Nature's Prophet is not going to have a nice time here. Imagine a Nature's Prophet trying to split push in this game, but it kind of resonates the same on the as a side lane support. You are going to be in a lot of trouble with the Bad Rider, especially. You have to ask the question then, does this hero really feel worth as an opener pick if you're now looking at the game being like รับเลยว่าเบอร์ย้ายครับ Well, you know, it is still a first pick. Yeah. Team to win. Oh, looks like he's fine for now. And one of the benefits of this hero is still very strong in the lane stage. And yeah, the mid lane looks like they are on Sumail here, bringing the แต่นี่ก็เฟี้ยวก็ครับผมจัดการนั้นซูเมลครับ Now Huskar, he's ล got ง to ต่อ use the cauterize, get himself. แกงก็มากลางครับเราแฟนคลับ spells for him and GH. All of a sudden, GH ก็โดนอบล้อมด้วยฮะ these heroes still in the laning stage, still running at him. Yeah, they want to push him away from the creep so that he doesn't get any Ibush experience. Won't be able to do it. So the Warlock will Ibush still be getting ซ้ำแนวหน้าผม a lot of experience. เราแฟนคลับนี่เอาเยอะเลยนะ Smoke move from the tiny plus the TP works out. I mean, one of the things, like Huskar lanes are almost defined in this patch by support rotations. Some of that can be a support rotation killing the Huskar in level 1. Sometimes it could be jumping to him as these water runes spawn. And I imagine these guys are probably going to come back or at least stay around when the 6-minute runes are spawning as well. They are now looking for the Omnite again. They're really pulling him right now. And you know what? I don't think it would have ไฟไฟไล่มาใส่ด้านฝั่งทีมทวินทวินอ้อมฮะแชกเกิลจับล็อกขนาดนี้ฮะแล้วใส่ด้านรีเปลเอาไม่อยู่ครับเรียบร้อยทีมทวินด้านของเฟียออฟก็อดครับตามไล่บีมาต่อหรือเปล่าเดินแก๊งเหมือนกันทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับสกอร์ขึ้นมาเป็น3-1 แป๊บนะครับหยิบน้ำก่อน I think if Sumail gets level 6 then it becomes a problem and he is close to it but not there just yet. Creeps are underneath the stars so he should have it. Yeah, should be. It's like, yeah, literally this next creep. So he's got it now. Laguna still is a little bit unfortunate versus Huskar, right? Because of that magic resist. And he's running top with haste. Oh, he's going? Oh, he's just moving. You could pay for this rotation. Here he comes, zooming into the top lane. Gonna get the kill on GH, who honestly is stalking the pond a bit here. He's worth a good amount, knowing that he got that first blood gold. Not this. Oh, and then on the other side, no, dude, Nude going down Omar. He's going to get killed as well. Who are these guys? They just got 3 kills across the map. Yep, that's how it goes everywhere. They're gonna be catching him everywhere. And Ursa without the enrage, he cannot really do much versus the Venom. He's even gonna get smacked here quite a lot. Enrage very important. His ulti very important. I mean everything. I'm sorry, his ulti is important, but overpower, giving him that slow resist. He's gonna try to chase down OpEx. A little bit more damage. There it is. He does get the kill. Yeah, having slow resist on your W is still pretty good, even though it did get nerfed. But the thing is that Veno without the Gale needs to be very, very careful in this lane. He used it earlier to just apply a little bit of pressure to the Ursa, and then you don't have it, and you are underestimating the phase boost. But they're hunting Galena. Yeah, going in. They should have him. I don't think Laguna's going to get you out of this one. A nice sprout, and there it is. Another kill for the Huskar, and then tip into Sumail. Don't awaken that beast, man. You don't want that smoke. It seems like they do want that smoke, right? That's what you do. We talked about it. They need to win the laning stage, but maybe getting into the heads of these big players is the way to go. I mean, this is a bit deep. สัญญาณเสียบเราแฟนคลับทั้งหลาย
แชกเกอร์เรียบร้อยสเปาเปิดมา GS ครับ GS หนีพ้นหรือเปล่าไม่พ้นครับฟรีอัพก็จัดการ GS ไปสกอร์ขึ้นมาเป็น6-4ครับ We talked about the BKB timings. That's important for NIGMA. Before then, Zifro could end up running the map. They're really playing this Huskar well, right? And playing around it. That is เราแฟนคลับลุกหนักมากครับ Huskar to be dying in this early เราแฟนคลับใส่เต็มแบบไม่มี That is when he thrives. That is when he is วันที่จะปราณีพี่ๆครับผมฮัสกาผมกดเลนโหดครับได้มาเป็นอาร์มเลตแล้วตอนนี้ I mean, they've been doing a great job always bringing in the numbers, and they don't put him in any kind of harm's way. They're really focusing on. I'm astonished actually that this is working in the side lanes because this Veno build, it's made just to kind of sit here. It doesn't do a ton of damage, but they're still rotating, still making things happen. Omar now trying to go on Sunzi here. Looks like there it is. Ulti on Ghost. Meanwhile, มาไล่ครับ Sunzi they need to turn after this Ursa. Sunzi ว่าไงครับเซินโกสครับตบยับใส่ Sunzi ครับแตกพ่าย So it's 2 gone. Maybe 6-6แล้วเนี่ย too deep there. โกสก็เข้ามาเคลมครับ Huskar is coming, but they saw him on a war. การเงินยังสูสีกันอยู่ครับผม He's in the vicinity. Very nice play from them. And honestly, this rock, it does a good amount of damage. Yeah. As a Husker, you still ผมมาครับ want to just leave this. หลังจากที่เป็นเดนอนเต็มๆครับหลายต่อหลายวัน About 100, yeah. Good goal for him. ทีนี้ก็ยิงโกเลมทิ้งไปครับ And Ursa's got a good ฝั่ง matchup หน้าตัวของ later on too, so you know Husker they're เนี่ยเอา feeling เรื่อง a ครับ little bit of pressure right now. อีบุช Work done on the map with this Husker. ชื่อเลย You know, I'm not sure how I Ibush. think Omni and a Huskar in the late game would actually เข้ามาครับ fight Sunzi versus the โอเพนโดโต้ But that's like the อิดไลน์ทำลายคุณครับเบนมัสเกลเอาลันทอสเปิดเข้าไปฮะด้านตรงของฝั่งซูเมลครับยิงลากูน่าเบดไล่ยิงแล้วต่อฮะอัดไปใส่ครับเพิ่มพลังแห่งซูเปอร์ชายแล้วก็ยิง8 ต่อSunziรอดไปได้ครับส่วนนันเจียจัดการโอเพนโดโต้โอเปกซ์โดโต้ Not the worst in the world for Zifro, but you know they could have had a little bit more had they been a little bit more conservative with these jumps. ไล่เบรกกระแทกครับผมแล้วก็เอ้าโอ้อินเตอร์ไฟกระแทกขึ้นบนครับแล้วก็เก็บของดีมาครับแอมบีไฟน์เบรกครับผมจ้วงใส่โอมาโอ้ And now he walks up knowing that he's got his team behind him. อิบุชิ He'll try to clear out this jungle. Looks like nobody wants to stand up to him. อิบุชินี่มันเอาเรื่องจังอิบุชิ This is a Huskar, right? Because the burning spears, they don't get burned off, and you don't. Then you do not care. อิบุชินี่มันกระโดดกระแทกครับตีเข่าครับแรงจัดแรงจริงครับ Genuinely one of the เพิ่งตื่นพี่ชายเพิ่งตื่นครับผมไม่ได้นอนมา24 ชั่วโมง ตั้งแต่เมื่อวานเวลานอนบิดเบี้ยวนิดหน่อยไล่เบรกกระแทกมาครับใส่แล้วโนอัพนุบเรียบร้อยครับเจอในอิบุชิสาวต่อใส่โอมาโดนไฟร้ายทำลายคนนะขึ้นมาเป็นดับเบิลคิวครับอิบุชิ Yeah, Enigma Galaxy, they're really not respecting the speed at which Zifro are playing. They understand what they need to อิบุชิลาโคบโดด Who needs to be at the leaderboards to พี่ชายไว้บอกไว้ครับผมตอนนี้ฟื้นละผมได้การเติมแรงใจมาจากขุมนรกเพราะผมคือสเกปโทสฟอร์มเฮล I think this Huskar has injected just the right amount of tempo that these guys need. They're a little bit crazy. ขอบคุณสลัดสปอร์ตด้วยฮะทั้งการโดเนชั่นเข้ามาครับขอค่ากาแฟนะครับผมที่เคียวโค้ดตรงหน้าจอครับค่าชาเขียวคุณเจนให้มาแล้วนะฮะ The first hour will be going towards Zifro. Very nicely done. Also, Batrider did go for a Dragonlance. Interesting, right? It's the new build. I feel like this is still going to be evolving. This is going to be Witchblades, it's going to be Dragonlances, like what people are going to be going for. But for now, this seems to be the build. โซนิสครับผมเบลเดอร์สายตีนี่มาเคลือบแล้วก็ตีฮะของแท้หวาเมื่อไหร่เอ็มก็จะกลับมานะครับผมน่าจะป่วยยาวครับพี่ชาย Okay, I mean this Omni. Okay, I didn't realize. Okay, it looked like he was having to find enough time. He's actually very behind on the net worth. Partially because again, like the Bat Rider is a pretty decent counter to the Omni Knight still. Do you think that it should still be Radiance? I play this hero. I think that Radiance is definitely the carry build, but is it too far behind now? You're only at 4K now. มีใครไหวกับอิบุชิครับกระโดดก่อนคอตีเข่า Right, so you don't really have a choice. You don't get a Radiance, and you're gonna be underfarmed for the entirety of the game. That's true. I guess it's not. Like, in my head, I was like, maybe you go like an early Echo, but I guess it just has to be a farming item because there's just no other way you play this hero. He also went 4 points heal because of how bad the lane was going. I think this is also going to end up hurting him in the long run because I don't know, man. The hammer just makes เข้ามาแฮกไปเนี่ยเฟรมิงลาโซกระชากแซนทีมทวิน You'll heal,
เรียบร้อยครับนบจัดการนั่นทีมทวินส์ไปครับ Shadow Shaman on the other side. You get caught, you do not get anything else. ขอบคุณ100 บาทครับคุณชัยทัศน์ครับผมผ่านเคียวโคตรทั้งจอครับของคุณพี่ชัย ดาวให้กับคุณชัยทัศน์ครับดาวไปอยู่ขอบคุณมากครับพี่ชัยใหญ่ It's because it's so easy to participate. You TP in versus a Shadow Shaman, somebody gets shackled, you W them, and you're king of the world. You just like basically stopped this hero from existing on the other team. It's great, but now, again, without the hammer, you're not really doing much damage. You can heal, you can dispel, but what do you do for yourself? How are you getting kills? I just don't see it happening. It's happening ครับ It is a rough one. His job right now is to farm and eventually come to a fight and repel the Huskar. That's how it goes, right? So I feel like if he's coming to a fight, it's close to. ฮัสกาเก็บตังค์ซื้อนั่นฝั่งแซงครับ Enigma is making a move. อิบุชิอาจจะเป็นซังยาชาก็ได้ครับ About it, or his other job is just going to be. โดนแน่โดนแฟนคลับแน่โดนแฟนคลับเล่นงานอย่างหนักครับ No, not really. I guess I'll sympathize. ซูเมลยังได้คอร์สสายฟ้าด้วยเคอร์เรียมาส่งแล้ว Oh He's wait, going for what's he Echo, going then? so he's gonna go and fight. Okay. Yeah, okay, so he's gonna be there behind the Huskar. They wanna go for the timing. Let's go. Team to win. That's BB. I like this. That's his name, right? Yeah. This is a like okay, not a lot of carry players are this selfless because I do think that like Dota is kind of defined right now by one item timings, and his one item needs to come a lot sooner than the radiance is gonna hit. Do you think he goes back for it? Like, okay, after the echo, maybe you participate in some kills and then you queue it up again, or does that have to be something else after that? I feel like no, right? Getting a 25-minute or 30-minute radiance, kind of, you never get the benefit of the farming part of it. Yeah. I wonder what. So it could be like echo blink, and then like you're just a killer. Like I could be down for that. Yeah, or maybe you just. ไลน์เบรกกระแทกครับยิงเนื้อไฟครับแล้วก็ล็อกต่อทั้งสเปาแล้วตามด้วยเอตัวแตกพ่าย If there's one silver lining at all for your lineup, it is this Huskar so far. Your team is playing very well around it, but Ursa is still farming up a storm on the other side. This Grandmaster Ursa player, giving him all this time to solo farm, already has the Battle Fury up and running. This Blink Dagger is going to hit hard. His BKB will hit even harder. Yeah, everybody knows you're playing versus a Huskar, or you're playing as a Huskar. You're on Nobody know. Do they need to do more to extend it, or do you think they're playing fine right now? I think they're fine right now. You just what they're doing is they're taking down the tier 1. So the Ursa, once he gets the Blink Dagger, okay. he really becomes a problem. He won't have access points to the maps. เข้ามาสเปาครับลงต่อสาวยิงด้วย I like that. อิบุชิจัดการนั่น GS แมนเรียบร้อยแตกพ่าย The triangle, another focal point that honestly the Ursa wants to farm here soon. You don't really want to stay in your safe lane for too long. You do have ancient creeps; it's a lot easier to do so. But this is so much safer most of the time. So with this gone, yeah, maybe you lose a lot more of the map now from NIGMA. ใส่สุดใส่หนักจัดเต็ม Interesting ward from Zifro. I feel like, is that a mistake in the mid lane? Because it just gives a little bit of. ขอบคุณคุณเฉลิมชัยด้วยครับ100 บาทครับคุณเฉลิมชัยดาไปอยู่เฉลิมชาติและเฉลิมชัยเขียนล้นนะขอบคุณครับสำหรับค่าเชียวไลน์เบรกกระแทกบอลแล้วก็สาวต่อเซนโอมาใครไม่มาโอมาแล้วโอก็ไปแล้ววิกเก็ตซิครับอิบุชิ Now GH is also in danger thanks to I believe that is actually patient 0 on OpX Dota. Or no, it's Blood Carrier. Okay. I'm sad. I don't love this one as much, but I tell you 13 ต่อ 8 เงินนำไป2เคฟสำหรับทางด้านตัวของฝั่งทีม Yeah, for sure. Right? 10 ลู Is imagine a Huskar with a lot of wards jumping at you. It's not gonna. Right. It's not gonna feel. แฟนคลับนี่ลงมือทำพวกท่านอย่างหนัก It's actually, โดนแน่ you remember the old charge แกมารอดแน่นิกมา you would hit someone with the gale that would create the plague wards? I thought. Yeah. แตก1ครับผมทางฝั่งโกจัดการเฟียวก่อนครับ I don't believe so. No, you can't. Yeah. Oh, you're right. Yeah, I know about the chain. This is still really strong. Yeah, about the shard. And the shard. So เจอ10 ลูเข้าไป The shard is still. เอจิตอยู่ที่นั่นฝั่งฮัสกาผิดสูตรผิดแผนหรือเปล่า Oh, they got the. แล้วก็ตบนั้นเอจิตแตกไปเรียบร้อยครับโชว์มาอย่างไว้โกสเฟรมเบรกกระแทก2มาอีกทีก็พยายามจะหาเหลี่ยมหนีเหลี่ยมกลับได้หรือเปล่า Ghost is happy to หนี oblige. ไปได้เหรอทางด้านฝั่ง10 ลู It was gonna be such a nice timing for Zifro, I feel, and now, I mean, first Aegis for a Huskar? That's damn near the timing that you're hoping for. I'm actually a little bit worried about the map now for Zifro. ไล่เบรกกระแทกต่อครับ Well, they're not. ด้านนี้โกเลมซัดสวนมา Not. I think ทางด้านฮัสกาบอกโดนนะโกสกระโดดโบกไปหายไปแล้ว that one. เอาละ Gets the big ได้นะครับไอตัวโอมาซันซี่ครับ going into Ghost, and now you have to wonder, is the timing too hard to hit any longer?
But you know, 14 ต่อ 10 ครับ it on the in a positive way. You took away the first stage. เงินนำเพิ่มเติมมานี่อยู่ที่ 1K ครับผม It's not great. เงินเริ่มแบบไม่หนีห่างแล้วทางด้านฝั่ง10 ลูตบเด็กแน่ตอนนี้เด็กกำลังตบ Yeah. สเปราครับแล้วก็ขวานั้นเฟี้ยวก่อนมา Doesn't make a whole lot of แตก difference พ่าย when it comes to like this massive Aegis timing, right? Like stepping out the other way from the pit, making sure your team is ready to go, like that actually can save your game in a lot of times. And I'm sure that's something that they'll remember now as we talked about, like what can a team do to kind of learn versus NIGMA, like they've done so well for like 15 minutes. They played a really good game now, and knowing like, okay, look, when we get the Aegis, let's take a step back. They'll be a lot better next game if they have to play the same sort of lineup. But for now, they've still, you know, a less than 1,000 net worth lead. So what can the Huskar do to kind of scale himself out of this without the Aegis? Well, that Satanic is actually a really good start to it because you need to be able to stand your ground versus the Ursa. Considering that nowadays the halberd is not what it used to be, you don't really have that great item versus him. So Satanic needs to be a way for you to somehow stand your ground. But maybe even a Hurricane Pike would be a good way. You have to make sure that the Ursa isn't adapting. Spicy กรุ๊ปอัพเข้ามาเฟรมเบรกซัดไปก่อนครับนุบ Give it to me straight here, man. Like, ยิงกดไปเดินเฟี้ยวก่อนดูแบลเลเดอร์สายยิงครับยิงแรงจัดอัศนิตแล้วโบกเข้ามาโบกครับทางด้านฝั่งโกดตัวเฟี้ยวก็แตกพ่ายแล้ว Okay. You'd rather just go greedy with the items. You know, somehow when people play the Terrorblade, and if you go for an early BKB, the 35-minute mark comes out. If you haven't won the game, you're screwed. But if you go greedy like Butterfly Satanic, you can get away with winning the game as well. Right? I feel ถอยมาอิบุชิ do similar thing in this game. Okay. That makes sense. I mean, he already has the SMY, so that's some level of protection. ดึงมาใส่ครับถอนครับ Yeah, he's gonna jump in on Noob. I think ซัดลงมาทางด้านตัวฝั่งโน้นครับเรียบร้อยครับ to the high ground, and then the spears will burn him on. พลังแห่งการครับไลฟ์เบรกกระแทกหน้าครับ Kill here. A little bit too aggressive, maybe, for our Bat Rider. I'm not sure what he was searching for, and there was nobody in the vicinity either, so a little bit unnecessary coming out from Noob. I feel like though Zifro in this game they've set things up really well for them. That should be a tormentor taken by Ursa, but they've set things up really well. They've taken down the tier 1s, they've gotten the Roche. Their wards have actually been quite good, but I feel like even with that, the Ursa got way too much from his blink back, and that's why NIGMA are again in a good position. Yeah, I mean, look, if you're the Ursa, you're looking around the map and you're like, my game is fine. You know, I get this. BKB, I'm enraged all the time. Like, there's nobody in this game that stands up to you. And God forbid he gets a nullifier. Omni Knight is genuinely toast when nullifiers come into the game because both your W and your ulti are dispellable now. เอาฝาม3เหลี่ยมนิดหน่อยทำไมออมมิไนนี่จืดจัดเลยออมมิไน Oh yeah. It says dispel on repel, but you know when you have the debuff. ซูเมลอยู่ไหนซูเมลว่าฟาร์มแซ่บครับ So I think it depends on the order, right? If you are all ขึ้นมาเก็บไปเป็นเช้าซิสตอมครับฉันนั่นฝั่งโน้นได้เวลมาเวล14แล้วเนี่ย if you save แบรเดอร์สายยิงนี่มันแรงจริง until after the nullifier hits you, you're better. I'm gonna ๆเมตาแบบแบรเดอร์สายยิงครับไม่แน่ใจครับเรามั่นใจเลยพวกพี่ๆไม่ได้หรอก รีเบลอัพเต็ม It's not. Like it's กันเวท 60% เลย I cast my gun and he's like no it doesn't dispel. I'm like dude it says dispel. Interesting. กันดีบัฟต่าง It used to ๆ be BKB ส่วนตัว I'd say even a year ago and I haven't seen it getting ไหลเข้ามาโกสเฟียลก็อยู่ใกล้ครับ it's over and over again unless บิงมาสวนพอดีครับตบเฟียลก่อนลูดทีเดียวหายเหยื่อเขาลงของเออร์ซ่าครับโกสนี่แรงจัดครับ I mean, that's ใส่ด้านแกนเบรครับแบทเทิลฟิวรี่ครับ kill on the map. โอเวอร์พาวเวอร์เต็มฟูลี่สไวเต็มฮะ it's not even โบกที่หายไปเลยฮะแต่ยิงหน้าตัวของฝั่งไอ้ทาวเวอร์ได้บอลเหรอฮะวางงูใหญ่ไปด้วยครับทางด้านของโอมา They're being safe, right? No reason. ทาวเวอร์แรกนี่ไม่มีแบ็กดอร์โพซิชั่นครับตบได้แบบสบาย thing that teams tend to do sometimes like I'm gonna save this spell you're better off just using it every chance you get the cooldown is ๆ not ว้าวแล้วครับ super big so ทาง you're ด้านฝั่งทีมเดนไลฟ์สไตล์อะไรเล่นอิบุชิลากูน่าเบรครับลีน่าลูดย้ำต่อครับโกจัดการอิบุชิแตกพ่าย Oh no, as time goes สกอร์ขึ้นมา15-15ครับกันนำอยู่ 3K ครับทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับ Hex breaks on Shaman will be very potent versus the Huskar. and this is kind of what we expect there's
very good experienced team on one side, and then a team that is okay, I guess, with their movements. But as the mid game progresses, it becomes increasingly harder to keep that. เฟียวก็พยายามจะออกเป็นเซปเตอร์ Slightly faster than you, have slightly easier itemization, and at some point you're gonna start making mistakes. Well, Enigma, they are. ช็อตล็อกขามาถึงใจ Yeah. They're going to start. สบายฮีโร่เขาได้เล่นก่อนแล้วจัดไปน้องชันเจ้า 3,000 net worth lead. We got Roche that can possibly spawn about 2 minutes. Enigma บิงแดกเจอร์มาทางด้านโดของไอ้ชาแมง on the map, right? They can make normal plays. กดไลน์แล้วกดครับกระโดดโบกด้านฝั่งไทนี่แป๊บเดียวหายครับช่วงอึดใจเดียวเข้าชุดเดียวไปเลยครับตรงนี้ Four staffs on the side of Zifro, no. Yeah. Oh no. At least no, they have, not the bots, Venno. What? I mean, yeah, Yules is crazy. I feel like I shouldn't criticize this Venomancer's build too much because he is super farmed and he's got the items that he needs, but damn, he's got bots? Yes, he's like, I don't want to fight. He's gonna go around the map and shove it out, use a gale, and the wave will die. I guess so. Interesting. Well, I mean, it's been working out for him, but yeah, Yules. ว้าอะไรดึงมาด้านโกดครับกระโดดโบกเฟียวก็แตกครับก็มาตีงูใหญ่บอกแต่งูใหญ่ก็โบกทาวเวอร์แตกไปเหมือนกันนะ 100 to 0 in like 2-3 seconds. It's not fair. You know what's also not fair? That he has an item. We didn't even look at him. The basher is there. ชิวการดีดเข้าออกไปครับไลท์เบรกกับแทกครับ Is this danger? กดเอ็นเลนแล้วบอกแล้วก็ BKB วาร์ปกลับฮะสบายๆอะไรอย่างเงี้ย With 15 spears would have been good enough. Yeah, right. He needed a lot through that enrage, and even so, they needed to kill him before the TP finished. I'll give him that. It did force out a BKB charge, very valuable for the Ursa this game. It's not like he has an Omni Knight on his team, but at the same time, you really wanted that one. That could have gotten you back in the game. Now you're still at disadvantage, I feel, as you go into this Roshan fight. 15 ต่อ 17 ครับเงินนำอยู่ 5K เลย ถึงด้านฝั่งนิกมาครับ How do you get the backlines of Enigma Galaxy is actually quite hard. Or maybe the Huskar finds an angle. Let's see. Maybe. I mean, honestly, this Ursa, I could see a world where we start dipping into more of like Octarine, Ags, Shard, right? Going more for just like, you can't kill me kind of build. Because your team has so much damage, man. You got Warlock, already a good amount of damage that he enables. Your Lena has Maelstrom. She's going to do a lot of damage too. Batrider, I mean, Ursa could just be thick this game. He's fine. ชิวการเปิดครับ The Shard Octarine Ursa. Not gonna lie. And actually in this game, it's really, really good. So yeah, I'd love to พยายามจะดีเช็ครอบทิศทางครับผม I think it would be very good. And meanwhile, for this Zifro side, I want to see กรุ๊ปอัพกันอยู่ครับทางด้านฝั่งเอเจนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ a เอา little กา bit แฟ more มาส่ง kite versus the Ursa, but he's just he's baiting them a little bit, hitting the Roche. But Enigma, they're not taking it just yet. They know that you're not hard committing whenever they're still on the map. So Noob, he's gonna suss it out. Sees there's a lot left on this Roshan. I don't know if they were really staying in. Has a little ward there on the left. They might be able to see what's going on. Ward down, yeah, they're gonna kill GH first. That means no rock with the Roshan is already too low. Dumping in, and he steals the Aegis! Huskar! He actually steals it in the hands of Enigma! Maybe they can take a bite out of this one. Sumail trying to TP away from this one. Knows he can't stay in for long. He's gonna go down already. Goes, he can take down the Aegis. Yes, but his BKB is gone. As he leaves from this one, he's locked up. He could go down a second time. It was a buyback from GH. He throws down the rock, but now here comes Huskar to claim the kills that are rightfully his. They'll get the kill on Omar. They have to evacuate on Nigma, and that was after the buyback of this Warlock. This is a huge fight for Zipro. Yeah, that's a very long. มีชีกับไล่ครับ Nobody picked up the Aegis, and then the Huskar is the one who gets the click on it. And they also found GH earlier on in the fight. He didn't immediately buy back, so Enigma Galaxy, they weren't really sure of what they wanted to do. And when a thing like that happens, then it's very hard for even Ibushi the most Huskar. experienced players to make the right call. You don't know what to do. Are we fighting? Are we running? เดี๋ยววางทุกคนครับคอนเทนต์โลชาครับ No, I want to see this. GS ครับร่วมไปก่อนครับงูใหญ่ทำงานหนักแต่อิบุชิคว้านั้นเอจิโซมีมาท่อไปแล้วเฟมิงลาโซไล่ฮัสกาต่อครับซูเมลก็ยืนหยัดสู้กับฮัสกานี่แข็งจัดครับเดินไปอินเนอร์ไฟเปิดไปครับทางนั้นโกดก็โบกแตกครับโกดถอยอะไรโดนสเปราไปทางปากได้ครับทางด้านไทนี่ทอนอวลานมาต่อส่วนนี้ครับโกเลมลงมา GH ไล่เบรกกระแทกที่โอมาแตกครับ
Unfortunately, they do pay for it there on NIGMA. But once again, right, this is another Aegis that's denied from the Huskar. So it's a lot harder for him to play this map now. You want to play all in as a Huskar most of the time and kind of trade your life for 2 on the other side. Now trading is really hard knowing that you are your team. I still don't think that this Omni Knight is online enough for me to trust him to actually carry a game. You still need to hand that baton off in, I don't know, like 20 minutes. I don't even know if that is enough time. I'd say I would be still happy as Zifro, right? Because Ursa's BKBs are getting lower and they're not getting that big of a lead. The Huskar, with the help of the Omni Knight, that is a very strong late game combo. We already you know what? I guess I am not respecting that. โดนแล้วโอมา Omni enabling this Huskar enough. ดักจับตามมุมตามขอบเรียบร้อย as strong as the Oracle, but you should look at it this way. กำลังจะให้กันนิมแล้วฟีเอาก่อน Like one of the strongest late game combinations. You don't find the Oracle. The Huskar kills 5 heroes. Like there's no way around it. Omni not as strong, but he still enables this Huskar quite a lot. Yeah, and he does have some good tools versus the Ursa, right? Smart course. So Guardian Angel is, end all be all in this game. I almost wonder how much you lean into this. ใส่โคนครับ Looks like the Yule's up. ถอดมา disable สตันใหญ่สวนใส่นั่นฟีเอาก่อนครับใส่โคนใส่ครับทีนั้นโกดต่อครับโกดบีคบีไปแล้วเอ็นเลดวาร์ปกลับดีกว่าครับยังดีครับที่ฮัสกายไม่มีอากานิมครับแทงมาคับไฟ Once again, I'm starting to buy into it, man. These charges of BKB are very low for Ghost. Not only that, he's down to 6 seconds, but from now on, when the Huskar finishes his Aghanim Scepter, which actually isn't that far off, like 1,000 gold away, there's no BKB TP away. TP out, not gonna be happening. พุชกันยับเลย Radiant's bottom tower is under attack. Am I being sold here? Are you selling me on this? I am. Maybe I am. No, you want me to tell you like NIGMA are gonna crush them? No. Underdog. On the side of the underdogs always. Oh, there it is. ไลท์เบรกกระแทกต่อฉะนั้นโอมา This could be Ag's gold here. ฝั่งนั้นโอมาไม่รอดครับผม Another one. สายโอมาเนี่ยโดนกระแทกตลอดเวลา Yeah, I feel like the situation on the screen is what's selling you, right? Because Zifra actually did a really pretty is. good job. I didn't like. It feels like at this point you've lost 2 Aegises and you're still playing these fights like really well. I think what's very surprising to me is the communication for the Zifro seems like it's on lock. These guys trust each other. Omni Knightครับ Making a call. BKB They're all going with it. They're not kind of like disconnected in these fights like we've sometimes seen for other teams. So I'm really impressed by how much they kind of play together. Is under attack. Vano is getting his access, right? His right clicks. เข้าตีนั่นทอมเตอร์ that he's โอเปกโดโต้ดิสคอนเนคออกมา the guy to bring down, right? I'm a little surprised. I do not love Veno Ags, but at the same time, you look at his items, like he's already got Shivas, he's got Vessel, he's applying a lot of debuffs, so his base damage, yeah, it'll be a lot. It doesn't feel like that's what Veno does, though. I guess is why I'm surprised. I would almost want this to be a Hex or hell, even a Hurricane Pike for yourself. Yeah, the biggest thing for a Veno is why this build feels kind of off is because he has a very low range. If he had like a Venom, Pig Courier. be his next item, you never know. Then That's it true. makes sense, right? But because he has 450 attack range, getting close to even get the right clicks in doesn't feel like it's gonna be happening. I could see this Ags being more viable if it was like, and some percentage of your base damage is added to Plague Ward's right clicks, right? Like maybe that changes the 25 talent instead of 2.5x Plague Ward HP. It's like adding some part of your damage as ward damage, because I feel like this Ags, and part of why I don't love Veno going late anyways, this Ags is kind of a dead end. There are very rare builds where this actually fits in. This should be a shard in my mind. Yeah, probably. It's ซื้อเข้าถึงไหนแล้วเนี่ย 10%. เกมแรกครับผมนิกมากับด้านฝั่งทีมซิบลู Right? And then แต่ you เงิน get นำอยู่แค่ 1K ครับ extra. นิก Yeah, มา you're right. It doesn't อาการน่าเป็นห่วง all that much, but considering that you are a universal hero, stats you do benefit a Yeah. solid amount from them. Do you want him to angle into this? Like if he's going Ags, should it be like Hurricane Pike and then, God forbid, like a Daedalus or something, like something that actually makes it so this Ags is worth? It kind of makes sense, right? Why would you go for that? Why would you go without? Unless you are thinking about something. I guess. What is his neutral item? He has a Gale Guard, so he's for now just thinking of surviving. Trying to live, man. Yeah, this Ursa, he's a scary boy. Anything you can do to survive is well worth it for you. Let me check what could he get from the neutrals to like
get it. I mean, this one, he's getting landlocked with his own items, right? True, giant small could be lit. I mean, I personally, like, on almost every hero that I play, pick up that item because it's a good amount of damage. I'm also a carry player, so. Or you get a crippling crossbow, right? For Oh, but you have to press a button for that. Oh, The maul is passive. that's a problem, yeah. You know how many people like didn't even have neutrals like bound, and they were like, "I'm just picking a passive one." Now, unfortunately, that's changed. There's so many good ones. Obviously, the Pyrrhic cloak is also very good versus the Ursa. It makes it so that it's almost impossible for him to jump on you. Let's see. Radiant's bottom tower Zifro is in under GH attack. turn. อากานิมเหรอเวนอมเหรอ Getting in time to defend this territory. อากานิมเวนอมมันไอ้นี่ไง Does a ton of damage to this. Look at that. Look at that. That is a Gong tower. And ยิงพิษไปแล้วก็โดนแรงขึ้นอะไรเงี้ย It was a slow moving smoke. See, I saw a gem there. It's on noob, so I think Zifro should think about getting a gem themselves, right? They only have one tier 2, and the enemy's got a gem. You are ยิงพิษหนึ่งไปแล้วโดนแรงขึ้นครับ a very small amount of map to play with very, very fast. Especially once the nighttime comes, you're gonna be claustrophobic for sure. Oh yeah. Gems are a way that seems. Oh, Omar. เป็นมิงกอนโซ่ครับ Down here again, the spear should be taking him out, but how much do you get out of this? They do drop the แตกพ่ายผม DKB and Huskar, and now there's the jump. ด้านตัวของฝั่งซูเมลจัดการนะครับซันซี่ครับ To work the rest of this lineup. ซูเมลลูดย้ำลงต่อใส่เฟียวก่อนเฟียวก็ตายครับ He should get hit by a few more. ด้านตัวของฝั่งโกจัดการทีมทูวินโนแตกครับ He's gone, and just like that, 4 gone. Yeah. With the buyback from just one on NIGMA. That is the downside of this Omni Knight having such a bad game. You literally have one core. Once the Huskar dies, the fight is over. So I'm even surprised that Zifro were like panic trying to escape. Very low chances that they make it out anyway. ก็คือไอตัวเพกวอร์ดครับตัวเสางูเวนอมมันมากับความแรงของเวนอมด้วย Surprised that they did that. ถ้าใส่เซปเตอร์ไปก็ I think you should จะเป็นอัดความแรงเข้าไปอีกอิบุชิบอกจัดการด้านโอมา able to be confused. Look at Ghost. He's just waiting. หลับสบายครับหลับสบายผมไม่ได้นอน24 โมงซูเมลจัดการด้านซันซี่ครับผมแล้วก็ลูดแล้วต่อครับทางด้านเฟียลกอดอันนี้คือรีเพย์ครับตบใส่ด้านออมนิไนท์เหรอออมนิไนท์เรียบร้อยทางด้านออกลิงมามันขึ้นตีทาวเวอร์เลยครับซูเมลลากูน่าเบดเปิดไปครับโอเปกโดโต้เกือบตายครับผม Sumail's got hands. แรงเหมือนกันเนี่ยทางด้านฝั่งเวนอมเนี่ย Walks up, just instantly takes a ฉีดมาทีแล้วจะไปเกิดใหม่ครับ Good God. I don't know if it's ห่างกันเยอะไปไม่ดีต้องเซลล์หน่อยครับ got hands in at least in my country. I don't know if people have those kind of insults when somebody's bad at Dota. People would usually tell them like, "This guy's got no hands." Or Oh, something. damn. Right? And That's when good. you said like Sumail's got hands, I'm like, yeah, damn, he does, man. It's one of the best players ever in this game. True. That's what I heard. Yeah, multifaceted. That's nice. Usually, guy hands for me, it's just like they're swinging. You know, Yeah, I get it. They're ready to throw down. That's good. I didn't. That's such a multicultural now. I feel so much. ด้านแบทไรเดอร์ก็ sophisticated now, knowing that. สายยิงก็แรงอยู่เหมือนกันเนี่ย Very, อสุนิส like, I can insult people and they will understand. That's more power to me. More power to NIGMA here too, man. They only cleared the tier 1 or the tier 3. ยังฟื้นไหมครับทางด้านฝั่งทีมทวินส์ You know, they just took บิงก็มาบอกตีเขาต่อเฟรมเมกอัดเข้าไปที่ทีมทวินครับรีเปลแล้วเดินสวนมาเราก็ยิงแรงจัดลูดใส่ไฟแรงจัดครับการ์เดียนแองเจิลบอกไม่กันเวทครับบอกว่าทะลวงครับโอ้โหขนาดรีเปลเอาไม่อยู่แตกพ่ายทีมนึงครับสายนูยิงแรงครับแต่สายนูโดนสวนครับไฟเผามาที่เฟียก่อนไม่หรอกนูมันได้มาเป็นดับเบิลคิวครับส่วนด้านฝั่งเอเปกโดโต้วาร์ปหนีกลับไปครับทางด้านวีนัมเซอร์ดันบนก็ต่อครับไซโกสไม่นูริฟายแบบเชต่อไปจะเป็นทางด้านฝั่งสวิปบิงกับบิงเขียวฮะพี่แจ๊บแข่งแล้วครับไปแข่งอีกทีตอนทุ่ม 1ครับพี่ชายชนะทางด้านของฝั่งไอตัวคูเย่ไป2-1ครับพี่ชาย Your Omni Knight has to be behind this Huskar for the rest of this game. If you take another engagement where Omni Knight is nowhere close to the Huskar, you simply lose. It is too fragile of a game now to make mistakes like that. Yeah, the Omni's not tunnel visioning to the one thing that he should be doing, and that is protecting the Huskar. Everything else is a bonus, right? It just... It hurts your ego. Imagine you're a position 1, you're a carry player, and what is your job? You repel Huskar. Doesn't feel good. It definitely. แต่ก่อนนี่เป็นพิทเบิลนะ Yeah, it feels ทาง like ด้าน slap in the ฝั่ง face, ไอเนี่ย but unfortunately, I think that's เวนอมตอนนี้กลายเป็นว่าเสางูยิงแรงครับ
ไอ้อาร์แกนิมเซปเตอร์โดนโบครับแล้วก็โดนซันใหญ่โกเลมมาขั้นไว้ก่อนตอนนี้เฟียลก็ครับเข้ามาบริจาคร่างกายคัตออฟด้านหลังแต่ไม่ไหวครับแรงจัดเฟียลก็แตกพ่ายบอลไล่ต่อที่ทีมดีวินแตกแล้วก็ซันซี่ไม่รอดครับเหลือแค่เพียงฮัสก้าโดดเดี่ยวงอยเหงาเข้าไม่ได้ครับเดียบคิวคู่ไปเลยครับทั้งโกทั้งซูเมลครับเข้ามาแบบนี้ครับโมงไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อทีมไว้แฟนคลับของเราใจแล้วก็โมงต่อครับแฟนคลับโมงอีกครั้งนะครับทริปเปิลคิวครับจีอยู่แล้วแฟนคลับขอโมงครับเพื่อท่านนะครับผมเอาเรื่องจัดครับซื้อเกินมาโมงต่อโมงแล้วโมงอีกครับให้มันจบไปเป็นหน้าตัวของฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับชนะไปในเกมแรกครับแฟนคลับบอกไม่ไหวแล้วครับร้อนดั่งไฟเยอร์พุ่งเข้าไปแบบไม่เกรงกลัวไม่สนหน้าอินหน้าผมอะไรทั้งสิ้นเอาเรื่องจัดแฟนคลับบอกขอโมงแล้วกันมันได้เวลาแล้วครับมันถึงเวลาแล้วทั้งสายโกทั้งสายซูเมลนี่เล่นดีทั้งคู่ครับในเกมนี้ขอบคุณนาทีด้วยครับ3 เดือนสปอร์ตมาครับขอบคุณพี่ชัยใหญ่เป็นท่านที่7ของไลฟ์นี้ครับขอบคุณครับเอาเรื่องจริงๆครับแฟนคลับขอโมงเลยฮะแฟนคลับโคตรเร้าแฟนคลับเร้าจริงสมัยก็เลยลูดเต็มเวลาลูดแบบฟรีแต่ช่วงแรกได้เล่นเยอะนะแต่นั้นฝั่งทีมซิปลูครับผมเจอ NGA ก็ไม่ไหวครับอีสปอร์ตเวิลด์คัพรอกันสักครู่ครับ8 นาทีครับผมมาแล้วเขียนข่าวลงเพจเกมแรกไปแล้วเกม2ว่าไงปวดท้องว่ะเดี๋ยวขอย้ายไปเข้าห้องน้ำก่อนนะสำหรับใครที่เข้ามาครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมอาจจะไปหลับมาตอนนี้เต็มเปี่ยมแล้วเปี่ยมไฟคนเปี่ยมไฟอีก6 นาทีเจอกันครับปวดท้องว่ะขออนุญาตไปจุ่มบุ๋งก่อนนะ
พี่แจ๊บอยู่ทีมบูมยังก็ญาติไปย้อนไปดูครับใช่ครับผมเกม3มันไม่มีเสียงพากย์นะคนดูไม่มันบั๊กครับผมเกม3บูมกับทางด้านฝั่งไอตัวทีมกูคูเย่ครับแต่เกม1เกม2ดูได้สบายๆครับ Let me stay here for a while. Look into my eyes for something right. Can we do this once again? You've already left town, and I don't believe in fairy tales, but hey, I am here to stay. There's no other way, so we don't fall apart. Don't give your heart away. Just try another day, so we don't fall apart. We start running, we're running from the world outside. Something's calling. If we lose it all, can we keep ourselves from falling? And I know, hey, I am here to stay. There's no other way, so we don't fall apart. Don't give your heart away. Just try another day, so we don't fall apart. I wanna wake you up in the middle of the night. Where have you gone? I'm missing you lately. You're sitting right there, but so far away. Where do we go? Nobody knows. We'll have to see how this story goes. 'Cause I've been looking for forgiveness. I try to be the best I can. I wanna wake you up in the middle of the night. I wanna stay right here for the rest of my life. So I keep on believing the hurting is gone. I know I'm right where I belong. Hey, what about you? Straight from the heart, I'll always be waiting, waiting right here for you to come along and give me strength to carry on. We keep waiting for tomorrow, trying to find a better way. I wanna wake you up in the middle of the night. I wanna stay right here
I just wanna dance, dance. Can you feel it now? When we're dancing through the stars. Can you feel it now? When we're dancing through the stars. มันไม่เฟี้ยวผมมาครับเกม 2 ครับนิกมากับแฟนคลับ Down in the dungeon is all we know. Where the shining light we Celebrate to the open as far as you can see it. Wasting there a big bright destiny. Don't you feel like breaking free? Open your eyes, embrace what you see now. Don't you feel like cutting loose? Yeah, cutting loose, cutting loose. I'm alive. I do or die. My mind stretched out on the canopy. My dreams getting bigger than you and me. I'm alive. เป็นนั้นแมกนาเซล Taking the lead now, I'm evergreen. My dreams getting bigger than you and me. I reach for the summit, calling for you. I close my eyes, can you feel it too? Don't wanna be alone when I got you. Escape with me, let me fall into you. Don't you feel like breaking free? Open your eyes, embrace what you see now. Don't you feel like cutting loose? Yeah, cutting loose, cutting loose. I'm alive. I do or die. My mind stretched out on the canopy. My dreams getting bigger than you and me. I'm alive. I do or die. Taking the lead now, I'm ไทนี่แมกนัสนิกมา3 ตัวเองไหมเนเจอร์โปรเพดดาร์กวิโลแล้วก็ดูเนื้อเพจก็น่าจะเป็นซับครับผมซับ5 I'm alive. I do or die. I'm alive. Do or die. I'm alive. I do or die. My mind stretched out on the canopy. My dreams getting big. วอลล็อกครับผมมาเป็นโพสต์ทางด้านฝั่งทีมซิบลู อาบาดอนครับผมออฟเลนหรือเปล่าอันน่าจะแครี่แต่เพราะว่าแมกนัทออฟเลนส่วนไทนี่เองก็ยังยืนการให้เล่นโพสต์4ฮะซิปรูแต่จบนี่น่าจะต้องรอทุ่มหนึ่งแล้วคนดูทุ่มหนึ่งทางด้านฝั่งบูมอีสปอร์ตแข่งครับอีกทีหนึ่งเจอกับด้านฝั่งทีม TFG อันนี้ครับ TI เรลิยาครับริยาสมาร์เตอร์ครับผม Esports World ครับ You don't care about it, but the guys I've seen before.
ตึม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 นี่ก็แบนดาร์คเซียเซนทอร์กังก้าเออร์ซ่าแล้วก็บิสเซนแบกพี่กี้จะงงๆกันหน่อยว่าดาร์ฟด้านล่างนี่คือเหลือตัวอะไรครับเป็นลาสเปกใช้นี่มันอาจจะมิดเลนได้ไงเพื่อเฟรกแต่เกมที่แล้วนี่ไทนี่เป็นโพสต์4ใช่ไหมหรือจะปล่อยฮัสก้าไปอีกรอบไม่แน่ใจ40 วิครับคิดหนังเลยพี่กี้ตัดเพื่อนแพงกว่าตัดปากตัดลีน่าครับตอนนี้ก็นิกมาได้เลือกก่อนตัดฮัสก้าแบบอยู่แล้วก็มาเป็น DP แบบเดดโฟร์เฟตครับจะเจอกับเดดโฟร์เฟตเล่นเอมเบอร์แทนนะหรือว่ายังโดนกดดันอยู่ถ้าดึงระยะก็จะเป็นคุยดับเพนนะตอนนี้แล้วก็สไนเปอร์กล้าเล่นตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า2ตัวค้ำยันมาน่าเล่นสไนเปอร์แต่ไม่รู้ช่ำพอหรือเปล่า คุณเลือกมาเป็นแอคครับผมแมกนัสมิดเหรอครับเนี่ยหรือว่าแมกนัส4
อ้าวเป็นทางด้านไทนี่มิดเขาบอกแล้วก็เป็นแมกนัส4ไปฮะ Finally found my love Finally found my love ต้นเกมดูดีเนี่ยฝ่ายนั้นทีมซิปลูนะครับไม่รู้มันอ่านอะไรผมซิปลูไว้หรอลุยต่อครับ The next hero that jumps in could make a difference. เล่นไปงั้น That's part of what was so successful for them last game too. แต่ชนะก็ไปรอเจอผู้ชนะระหว่างเวอร์ตโปรกับซีเคทนะซึ่งแข่งตอน2 ทุ่มเวอร์ตโปรซีเคทมันเวลาทับกันกับด้านฝั่งไอ้บูมนะแล้วก็ TFG ยังไงก็เดี๋ยวแบ่งๆดูแล้วนะบูมเจอกับ TFG ต่อตอนทุ่มหนึ่งครับ I'm not really sure what to expect of a That is crazy offlane. I mean, I love Axe actually. Like, I do want to see more of this hero. I think this is one of the heroes that has a lot of scaling actually. Since your W is based off of your armor to do more damage, right? And you scale with that armor whenever you dunk people. So I actually do want to see more of it. I think some people have unfortunately tried to like kind of force this into a hole. I don't think it fits all the time, but หน้าตาน่ากลัว I'm excited to see if this works out. He's going 3 สกินนี้มัน ROPs, เท่ so จัด he's also going in for armor equals damage. Yeah, so when I saw it, I was like, yeah, that's the build. That's the build for an axe. 3 rings of protection. The Magnus is just gonna be pulling waves, so he's not gonna be there in his vicinity, and this axe is gonna be able to stand his ground in the lane. Right, that's you know, the only thing is with Rops on Axe is that I don't think he actually transitions this into anything. No. I don't think you even go with Vlad, so like there's just no way where these Rops are actually going to get like anything other than sold. ซันซีครับโดนไล่เจอกันโกน Ghost is actually looking at Sunzi here. Yeah, Sunzi does have the skewer. Omar is happy though to kind of like just force him from TP. Maybe no. Okay, they'll just walk out. I didn't know if you do nothing but force a TP. I'm sure that Opex is sad. Yeah, and actually, he has pretty no sad quality, now. ตีหน้านั้นโอเปกโดโตจะมาบล็อกคีบครับไม่ได้ไม่ให้บล็อกครับ And he'll gladly trade แบทเทิลลังเกอร์ไปแล้วก็ถอยครับ But แอค what ที่ไม่ was มี the แอค plan here? Like, why were they behind สกิน us? แบบเหมือนใบไม้ใบเดียว Be attacking you or whatnot. ที่หลงเหลือไว้ในป่า You weren't going to be able to spin them down. You weren't going to have enough damage. สกีเบอร์กระชากครับ1 ทีครับ I see the vision. I see the vision. ไปยิงด้านโดของฝั่ง GS นั้นจะโดนก่อนครับเฟิร์สบัตเรียบร้อยครับโอเปกโดโตจัดการครับ Okay, these guys are insane gamers. All right. Yep. That's สกอร์แรกมาเป็น0-1ครับ That's actually so cool. Okay, we are gonna go behind the tower so they think that we're idiots, and then they're gonna be putting themselves in a bad position. We're just gonna get a first blood because of that. So the armor multiplier is 1. So you're essentially doing Map armor damage as OpEx with 3 romps. So you're saving an extra 6 damage that you're running with it. He just took 400 damage 0-1มา from Battle Hunger. นิกบ้ากับด้านโดของฝั่งไอ้ซิบรู Has been killed. Yep, I mean level 1. It's not something that you live through. Oh, this is really cool from Obex. You know, I'm happy with you, man. Let's see if they can keep it going. Sunzi is pulling the wave all the way back, trying to force a weird spot, but it does ส mean เปา that ตีด้านซันซี่ครับมากักคีบเลยครับไม่ให้พลาดครับ to kill, putting himself up to level 2 already. Maybe a bit too aggressive from them. We'll find out later. Well, the creeps did get into the tower, so the lane is now going to be in a better position for the axe. Not the worst thing in the world, but still, I didn't think he needed to die. The reason that he died is because he went to kill the courier, and then the tower hit him a couple of times. We still don't have a calling from the axe as well, so these sprouts are going to continue to do
a lot of damage. He's only being fed some Love his damage. some tangos, and it seems that he doesn't even care. He doesn't care about buying it at all. Yeah, and Sunsi, I mean, at least Sunsi has a skewer, so he'll be fine. But gonna be a lot of tango feeding here. This is a big wave. I almost want them to give the axe a solo. I know that Maga's good with levels, but axe is the one. ซูเมลบอกมีกดดันด้านฝั่งอิบุชิฮะ I'm surprised that the Tiny is getting such a great time in the mid lane. I know level 1, level 2 is ไปครึ่งร้อยแล้วเนี่ย อิบุชิ but I thought that Sumail was gonna apply a bit more pressure. No such thing thus far. I mean, Sumail is like the one hero that is like, it may not matter what the matchup is, he still might just win. So, yeah, I'm also. ด้านฝั่งนูบนี่ก็โดนลิกดาเมจกดดันจากด้านบนหรอกอับดอนนี้ไล่โถม Going very good for NIGMA Galaxy. ตีหนักๆใส่ด้านฝั่งตัวนูบเลยฮะ Kind of made apparent in the previous laning stage as well. That Noob and Omar just managed to control the lane perfectly. Once again, Team to Win is on a hero that, you know, succeeds in helping your team versus this offlane matchup, right? I mean, the shield going to be very. จบนี้ดูบูมต่อนะครับกับด้านเทคฟรีเกมมิ่งเอา I think part of their issue or part of their goal is just to be a guy that's making sure that Roar isn't a huge ability. Yeah, Tiny's having trouble now, and you can see that Fear of God is TPing in to heal him so that he can get these creeps. Oh, this is a lot of damage actually on the wave. Blood grenade as well, tossing him back in. A lot of damage, but he's got to be careful. Yeah. เปิดมาอีกทีครับ They want him. สกีเวอร์กระชากครับทางด้านตัวฝั่งซูเมลก็แตกพ่ายโดนสกีเวอร์ครับคลิปสวอมไปแล้วก็ดูดเลือดค้างครับแล้วก็คูลดาวน์แล้วสิไซฟอนขอแตกหนึ่งทีครับอิบุชิซัดเดอร์ซูเมลครับผมไปไม่รอดแล้วเจียนจากการเล่นฟีเอาก่อนแล้วก็ทอนมาต่อจังหวะนี้ครับใส่ด้านเจียนสเปาคูลดาวน์อยู่5 วิครับผมพยายามจะวิ่งครับจุกซ้ายขวาเอาวอลันเปิดย้ำต่อยสเปาเรียกคีปป่ามาดูเหลี่ยมเจียนแล้วโดนสกีว่ากระชากออกอยู่ดีครับเรียบร้อยซันซี่มาจัดการครับ GS Spider. That was so cool. That was so cool coming out from NIGMA, but also. มิสว่าเรานี้เราถ่ายวิกกี้ด้วย But also from NIGMA, right? He TPs in with the H's. มาแบบเมามันอีกแล้วนะทางด้านนิกมากาแล็กซี่ And he barely dies on Sumail, right? You saw that last right click on the Tiny. He comes to the high ground. If you lose vision by the Tiny, you do not get that kill. อับดอนครับจะขึ้นมาด้านเฟซบุ๊กครับลงต่อ And now, I mean, that's a lot of rotations too, at least for GH. It's like he can go back. He's fine. That was his own TP that he used, so he's got still the one in his pockets. And this is still a fragile time for Zifro because you can't make too many rotations like that. Tiny at some point is gonna have to just like kind of clear the wave and leave. Well, once the power runes start coming, if he gets a couple of those power runes, he can definitely make a difference on the side lane. Especially imagine the bottom lane. You come to the axe. One thing that this guy doesn't have is lockdown, and Tiny brings that because สกีเวอร์กระชากครับสเปาพยายามจะหนีครับ Trying to GH position this one. There's not a lot of mana on Opex. โอ้รอดเจอผมไม่ได้มีการ disable อะไรใดๆฮะ Leveled, so big heads ด้านฝั่งนี้ก็ไทยบิวินครับผมโดนโบกครับชาโดเรียม shield. He's just โอมายิงอัดตัดเข้าไปครับเรียบร้อยสกอร์เป็น3-3วันนี้ usually you think as an Abaddon that the Dark Willow doesn't do anything to you, but because they waited for him to use the Aphotic Shield and then went forward, it was an easy grab. And this is one of the things that you always have to be careful of as an Abaddon in the lane versus a Dark Willow, because when you use the shield, that is those couple of seconds, that is when you're vulnerable. Opex is just cutting waves, getting a lot of CS, taking some hard camps as well. It's a little hard to do sometimes as Axe, but because he has triple Romp phase, he actually doesn't take too much damage for creeps. It's almost like having a Vanguard, honestly. Yeah, they're not touching him, basically. Right, so he's gonna be more than fine. It looks like วาร์ป Sunsi. หนีกลับไปอีกนะครับโดนไล่ฮะ Goodness. จากนั้นสเมล I ส์ thought there was no way they kill him, but I actually got closer than expected for sure. Yeah, that's 2 points in the shower realm, doing a ton of damage, of course. So, yeah, really well done. And you can see here, net worth looking pretty good if we don't count the other cores. เอ็กโซกิซึมครับดันกันต่อฮะ But now ตีด้านเท้าวัตกาครับ ทางฝั่ง Smell แบทเทิลดังเกอร์ไปแล้วก็เอาวลันครับทอดย้ำลงต่อมีแอคเข้ามาเสริมอีกทีรอสับแตกนะครับแอคเอ้าโอ้โหไปโดนขัดครับผมแอคโอ้โหแอคง้างไม่ได้เมื่อกี้อิบุชิก็จากการโอมาขึ้นสวอเวฟมาต่อแปะหนึ่งทีครับอิบุชิไม่รอดเจอ GS ซอนครับ
กลับจากด้านของฝั่งซูเมลนิดเดียวผมจะได้สับซูเมลเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ซะงั้น What a clutch Doom, right? He was mid animation to dunk him, and the Doom uses his ulti and stops him. มาดูครับรีเพย์ครับ Let's look at it. ดูเอาวาลานทอดปุ๊บมาครับแอค It was over for เดินเข้าไปครับเจอดูมครับแบบนี้ขัดเต็มที่ครับเมื่อกี้ยังง้างสับแตกแล้วเนี่ยสับไม่ออกครับ Yeah, it was very close, right? I thought it was over. We're just gonna hear the sound and some mail is gone. เดินเข้าใส่ต่อจะสับอีกรอบเจอดูเลือดส่วนครับแล้วก็คลิปซอมไทนี่ทอดมา1ทีครับเอาร้านก็บอกใส่แล้วซูเมลต่อยังไหวครับผมสกีเบอร์กระชากครับใส่ซูเมลต่อคลิปซอมพัดไปใส่ซันซี่แตกครับทางด้านอิบุชิครับไม้เคว้งมาเต็มข้อหมดแล้วก็ตัวแตกพ่ายครับเฟียวก็ทำดาเมจติ๊กสุดท้าย GS สเปราแล้วก็ทำการจะวาร์ปกับเจอเบอร์ซิเกอร์คอครับด้านนี้ก็วาร์ปซ้อนมาครับทางฝั่งตัวของนูบครับเข้าไปไพ่มารอใส่โอเปกโตโต้แอคยังอึดอยู่ครับนกออกมาซัดลงต่อทาวเวอร์ช่วยยิงด้วยจะเข้าไปสับ no what สับคลิปเลยไปต่อยคนต่อเอาจัดโอ้โหเอามูฟสปีดจะไปต่อยต่อโคตรโหดโคตรอันตรายแฟนขับพิกกี้นี่มันอันตรายจริงครับไม่แน่ใจว่าสับผิดหรือว่าสับอาวุธสปีดจะไปต่อยต่อโหดจริงว่ะแอคเนี่ยได้เรื่องครับโอเปกโดโต้นี่ดูดิเบอร์เซอร์เกอร์คอมาเจียถอยครับปั๊มสติ๊กโซ่โดนใครแล้วตอนนี้หายมารอเปิดมานกออกครับใส่รัวๆเปล่าสาวแล้วเนี่ยแกสับคีบแล้วบับง่อยแล้วก็เดินใส่ครับเหนือมนุษย์จัดเดินต่อครับตอนนี้ความมันครับแต่ดูมอัดเข้าไปที่ซันซี่ครับไม่น่ารอดนะผมแล้วโกเลมซัดสวนมาแบบนี้ก็เธอโกนครับโดนรุมไปเท่าไหร่เนี่ย3-1ยังรอดนะครับแต่ดาเมจมันยังลิงก์อยู่ฮะดาเมจยังลิงก์อยู่จีเอสถอยครับเชิญฝั่งโอมาถอยฮะแบทเทิลดังเกอร์แบบคูดาวชาโดเรียครับโอมาแตกพ่ายผมลิงก์ได้มาไฟฝากเพื่อนหนักมากอิบุชิครับไม่รอดครับซูเมลเก็บ2แล้วเฟียวกอนก็แตกครับเข้ามาสับรอบนี้ครับผมไม่พลาดครับโอเปกโตโต้ดับเบิลคิวครับแล้วก็ซูเมลคลิปซัวอันนั้นทีมทวินแต่ครับทริปเปิลคิวครับทางฝั่งซูเมลไล่เก็บโกเลมต่อฮะสวิตเคาน์เตอร์ได้มึง100 โกครับซูเมลรวยเบิ้ม3 ตัวคอนิกมาทะยานโลดไปครับเงินนำอยู่ 5K ตอนนี้Look at what's happening on the top lane where Noob has taken down a tier 2 while that is happening. So you didn't lose just 3 heroes, you lost the tier 2. เอาจัดครับผมบีสมาร์เตอร์ก็เก็บตังค์ซื้อเฮมโอเวอร์ลอดแล้วดันบ้านป้อมเทียร์2ด้านบนแตกใน10 นาทีครับ It was a pretty unfavorable move to be honest. มาพบปะอีกแล้วจบนี่ก็นอนรอยาวๆทุ่มหนึ่งฮะรอทางด้านฝั่งบูมแข่งต่อครับแต่แจ๊บเจอกับ TFG หายมารอใส่อิบุชิครับอิบุชิเจอนกออกต่อรูดไปทีเดียวหายไม่รอดThis is kind of what we expected. Meanwhile, bottom lane, the axe is annoying the Doom. Trying to get him down. เอ้ยสับโกดแตกครับผมโซโลคิวครับโอเปกโดโต้ That's good stuff. Now UpX, he's having to find enough time. But once again, I feel like our carry is เอาเรื่องจัด way below the needed net worth to do something in this game. They are having a rough time on the ABBA. 10 นาทีเดียว2 คนนะนึกว่าเล่นเทอร์โบโหมดนะ Remember last game where Zephyro, they took down the tier 1s. They kind of tried to screw over the blink dagger timings. This time NIGMA has done that. As the blink dagger, it's just not gonna be easy for him to find the openings, and he's gonna have to because he's the main playmaker right now. แบมเบอร์เมสลงครับชาโดเรียมช้าแล้วผมสเปาเปิดมาโอเปกโดโต้โดนเผาเลือดโดนดูมโดนทุกอย่างครับพยายามอัดดาเมจใส่ครับให้ตายคาดูมโดนสเปาต่อเรียบร้อยครับไม่สามารถหนีพ้นได้ครับ X
It was สเปราสวยครับ but you're the mathematician. You ดา should เมจ know ดีเยี่ยมครับ plus. ทางด้าน GH Without the sprout, I think it was close. I think เข้ามาอย่างนี้ครับซันซี่โดนไซเลนโดนคลิปสวอร์ครับแล้วดูดเลือดคาครับ Sumail has ดู found จัด you. การบทแล้วซันซี่ครับ Bottom tower is under attack. Or you found some male and it's not the guy that you wanted to find. It's pretty much the same as you find a bear in the woods. Or ซ่อมเทียร์2แตกครับยึดเอาโพสกันหน่อย another great one. It's very rough. And now with that, I mean, Sumail is just absolutely owning this game. He's got 9 sacks on that fast. กำลังจะขึ้นเป็นอากานิมฮะ Very prepared. ทุกแอคชั่นของด้านฝั่งเดฟเพิร์จะมีผีหลอกวิญญาณหลอนครับมาตอดแล้วก็สโล 12, right? Because the second 3-2 is dropping and it's not like they're in any kind of hurry to go for a high ground push. Dire's middle tower has fallen. Yeah, they only have 1 tier 2 left. ทำให้การยืนแรกของเดฟเพิร์ดาเมจเบิ่มขึ้นไปอีกฮะ On NIGMA. And, you know, even GH is getting pretty far. And he's basically a core on the other side. Guys, I mean, yes and no. The thing is that โอเปกโตโต้ครับเดินสายครับ saw on the farm, so it looks to us like GH. เบสแลมไล่เข้ามาอันนั้นโอเปกโตโต้ครับ Oh, no. I อิน don't ฟราเบสซัดมาต่อเรียบร้อยโอเปกโตโต้ think off X is just gone. He was trying to turn on the supports, but ให้นี่ครับ his team is just ได้บริงมาแล้วส่วนด้านเดฟเพิร์ครับมาแล้วครับอากานิมเซปเตอร์ This is kind of what we expect. อาบาดอนยังไม่ได้เลยเดียเลยอาบาดอนเงิน 4,300 to be completely น้อยกว่า Even GH though they're Nature losing, Probate they ฮะ kind of put themselves in that เจอ position. โถมรัวๆไล่บวกกันรัวๆฮะ Play them, they ran forward. It just happened that NIGMA was more prepared this time around than the last time. Dire's bottom tower. I think there was some rough moves in mid lane as well. So ดันป้อม2แตกมาแล้วตอนนี้ทุกทางครับ it was possible. I don't think it was impossible for them to take the better early game fights. Are scanning. Rough stuff from them so far. Do we have Blink on the Magnus yet? Certainly not, right? No, only He's blink very on the poor. tiny. Only blink on the Bottom tiny. tower is under Okay. attack. Yeah, Magnus, he can only hope to get tossed in. That's the only way he's getting blink off. This is an RP ครับ opportunity. รวบตึงๆมา Okay, and he got somebody, but did you really want that? And the shield was already used. เอ็กโซกิซึมเปิดมาบอกซันซี่ไปก่อนไพ่มารอเปิดมาที่ไทนี่ครับเราตรงนี้ว่าไอเฟียลกอนก็แตกไปครับไม่ได้มีโอกาสได้วางโกเลมแล้วโอเปกโดโต้ก็ตายครับผมละลายทีละตัว2ตัวครับอิบุชิก็ไม่รอดครับวิญญาณลอยละลิ้วเต็มไปหมดแล้วเอ้าโอ้โหแฟนคลับกลับมาก่อนสอรี่จีจีหรือไม่จีจีวะ I like how you set it up. ไม่จีจีนี่เย้าแย่มันหลอกยังไม่จีจีโอเคซอรี่ฮะ And we're off with พี่ก็บอกว่าจีจีหรือไม่จีจี จีจีหลอกก็มา Okay with the GG. Look, I get it. Yeah, it's, you know, this is one of those situations where it wasn't a chat wheel thing. He literally wrote the GG. มึงกดจีจีไม่คุยกันได้ไงวะ Yeah, probably somebody มี said, การขัดแย้งกันในทีมครับ "How often เพื่อนคนหนึงยอม do you อีก play เพื่อนอีกส่วนใหญ่ไม่ยอม I don't care that you are dying. You're gonna ไซเลนเปิดมาใส่ซันซี่ครับ You're gonna enjoy it. คือโซวาเวฟต่อซันซี่แตกครับ He's about to call it next. ทอดมาซัด1ทีครับไซเลนซูเมลถึงละไลท์ปาดิสเบิล4ครับสวยงามจัดครับโอมาด้านเจนวาร์ปดักไปครับละลายกันหมดทั้งทีมแน่นอนครับทีมไว้เดินใส่เลยกันนี่แอนนิเวครับจีจีครับโอเคกูจีจีก็ได้โอเคของแท้นะครับ Like, Mom, ดูบอกว่าไก่ปูแล้ว can I have this ไม่ไหว one แล้ว now, please? หากเข้าสู่รอบต่อไปครับนิกมาแข่งพรุ่งนี้ครับเหมือนเดิม4 โมงเย็นครับผมรอเจอเวอร์โปรและทีมซีเคิร์ดครับ Too bad. At least it ended shortly after. อะไรวะเนี่ย He was trapped in that กูดูอะไรอยู่วะเนี่ย freed. 2-0ไปแล้วครับนิกมาครับ was unplayable. แบบจบแบบรวดเร็วแบบเรียวควิกครับนอนรอทุ่มหนึ่งครับ So I ทางด้านฝั่งตัวของ certainly, I mean, a little bit of a lane ทีม disaster once again บูมกับ from the safe TFG lane. I think once they go through the lower bracket, probably need to tighten this up จะ somehow. รู้อะ This is two เกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็ตามที่เห็นครับ And คือ not even able to do that because how ฝั่งตัวของ Yeah, I ไอ just- ทีม I นิก think มา we should ก็ฮีโร่พร้อมไฟท์พร้อมแพ็กได้ครับหลังจาก10 นาทีแล้วฮะสบายๆครับผมฝั่งทีมซิปรูก็ไปฮะล่วงลงสายลากซะแล้วอีก80 นาทีครับทางด้านฝั่งไอ้บูมแล้วก็ TFG ครับจะเริ่มฮะจ่ารู้ก็บอกแล้วเป็นแมตช์กระชับมิตรไงนิกมาปะทะแฟนคลับนะครับผมส่วนซีเค็ดกับเวิร์ดโปรนี่แข่งตอน 2 ทุ่มนู่นเลยฮะน่าทับกับเซนบูมอยู่
กระทบไหล่แฟนครับค่าตัวท่านแพงเลยพวกท่านก็เลยมาแป๊บเดียวไปเลยเกมแรกพอได้ลุ้นนะเกม2พอได้แล้วพี่หนูเนียสมาภาคเหรอไปแวะดูพี่ต้า 2,000 ก่อนได้เขาจัดไปครับจะรั่วเองนิกมาเอาจัดว้าบูมกับทางด้านฝั่งตัวเทคฟรีเกมมิ่งนี่ก็เริ่มอีก78นาทีครับรอยาวๆพบปะแฟนคลับเป็นอย่างนี้แหละลงมือทำแฟนคลับหนักเกินว่าทำไมน้ำมูกไหลโควิดหรือเปล่าเอ็นเจเข้าไปรอครับผมเจอกับเวอร์โปครับเห็นใจไม่ออกนิกมาเจอโททีใช่เป็นบูมกับทางด้านฝั่งไอ้นี่ครับอะไรนะเขาเรียกชีเจี๊ยบโอเคเดี๋ยวเจอกันครับอีก75นาทีทุ่มหนึ่ง
Yeah, you can lie about it, but it's not gonna change a thing. Maybe you'll try to hide it. Pull down the curtain where the light comes in. Baby, we walked this road so many times before, but you always stop at my door. Yeah, maybe we'll fight about it, but I won't be down about it. All I know is I've been around, I've seen it before. Baby, I know this show. I know my part, right down to the core. I don't wanna waste my time now, 'cause this is where I come in. I can tell the ending from where it begins.
coming around again. Termination of all that we might have been. In a world of unbelievers, there is no way of getting across to a crowd of true receivers. I think I'm lost. Hesitation coming around again. Termination of all that we could have been. Yeah, you got me thinking, oh, you got me thinking out loud. You kept me waiting, waiting for the next time around. My heart is beating faster than the beat of a drum. Oh, we're all excited, just waiting for the night to come. I'm getting ready, ready, 'cause we're second tonight. Oh, won't you come a little closer? When you got what you need, when you hurt, you still bleed. Well, it's time that you come down. Without love, when you're down on your luck, you can make it. Without love, we all fall hard. Oh, you got me spinning, spinning like a merry-go-round. I'm barely breathing, the air is getting thinner now. I'll be waiting, waiting wherever you are. Now you kept me waiting, and yeah, you kept me waiting for it. I keep believing love would find a way through it all. Oh, won't you come a little closer? When you got what you need, when you hurt, you still bleed. Well, it's time that you come down. Without love, when you're down on your luck, you can make it. Without love, we all fall hard. You got me waiting, yeah, you got me waiting for it. Loneliness is hard to see, it's a bitter pill to swallow. Don't you know what you mean to me? You'll be a hard act to follow. Without love, we all fall hard. Without love, without love, when you're down on your luck, you can make it. Without love, we all fall hard. Without love, when you're down on your knees, you can fake it. Without love, we all fall hard. You got me waiting, yeah, you got me waiting for it. Down by the schoolyard where the crowd shape Rihanna's my blue smooth. They talk about the spring break and oh yeah, Tijuana, here we come. My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone what her and I got going on. Rihanna's brother's buying beer, so freaking cool, can you believe? He'll bring his friends to college guys, our weekend plans are such a dream. My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone. Not a soul that when we are alone, she's touching me. Well, I'm a sucker for it, give it to me. The way she's looking at me, she's so damn perfect. It's so damn
Such a guiding goddess could get anyone she likes, but when she's looking at me like that, I know she's only mine. My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone. Her hands are in my hair, whisper in my ear. I won't tell anyone, not a soul. But when we are alone, she's touching me. Well, I'm a sucker for it, give it to me. The way she's looking at me, she's so damn perfect. It's so damn worth it. The secret we keep. Yeah, I'm a sucker for it. Well, I'm a sucker for it. My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone. Her hands are in my hair, whisper in my ear. I won't tell anyone, not a soul. But when we are alone, she's touching me. Well, I'm a sucker for it, give it to me. The way she's looking at me, she's so damn perfect. It's so damn worth it. The secret we keep. Yeah, I'm a sucker for it.
give me your black magic. Don't you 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 give me your black magic. Do you lie awake at night? Are you afraid to turn out the lights? Is there something you're scared of? What's there out in the dark? Make sure to keep all your windows locked. Do you surrender? You try to stay awake. These walls you can't escape. Here's one for the lonely hearts, for the ones that fear the dark. You better run out of here. Bet you can't look the other way. Here's one for the broken road. That's the only one you know. You better run out, truth or dare. Get me out, take me anywhere but here. Oh, anywhere but here. Wanting something good to come, waiting for things to run away from. Are you just hiding? Yeah, walking into the fire, talking like you never die, like you're immortal. You try to stay awake. These walls you can't escape. Here's one for the lonely hearts, for the ones that fear the dark. You better run out of here. Bet you can't look the other way. Here's one for the broken road. That's the only one you know. You better run out, truth or dare. Get me out, take me anywhere but here. Here's one for the lonely hearts, for the ones that fear the dark. You better run out of here. Bet you can't look the other way. Here's one for the broken road. That's the only one you know. You better run out, truth or dare. Get me out, take me anywhere but here. Oh, anywhere but here. Oh, anywhere but here.
wanna show you me. Wait till I'm free, and I will show you. I will show you me. I will show you me. It's coming again. It's coming again. Wrapped around your heart, a weapon drenched in blood. It's flowing over you. There's nothing you can do. You know there's dropping angels everywhere, 'cause the righteous are the ones who disappear, inescapable. Soon you'll be back for more. Old enough to lose, still you got to choose. Young enough to live for something you can't win. You know there's dropping angels everywhere, 'cause the righteous are the ones who disappear, inescapable. Soon you'll be back for more. But the righteous are the ones who's giving in. Oh, there's dropping angels everywhere, 'cause the righteous are the ones who disappear, inescapable. Soon you'll be back for more. Where do you go to sleep at night? Say it ain't so. Please say it ain't so. Where do you go for divine delight? Is it someone I know? Someone from before? Oh.
You're drifting away and the wounds have turned into scars. It's tender, it's dark, and it's breaking my heart. I know you so well, and I know how it feels when we fall. It's tender, it's dark, and it's breaking my heart.
was indeed happy, now you're telling me it's over. I wonder what's next, you know we're getting older. When all we do is trying, it only makes us stronger. Dreams aren't meant to be broken. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show me the best, the worst of the world. I hope that's the life that you prefer. And if you want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice. I found myself in tears when reading old letters. And something isn't right when looking back is better. Dreams aren't meant to be broken. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show me the best, the worst of the world. I hope that's the life that you prefer. And if you want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice, roll the dice, roll the dice, you don't live twice. Roll the dice. I see the fire in your eyes. They used to take color from the skies. Do you remember? Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show me the best, the worst of the world. I hope that's the life that you prefer. And if you want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice, roll the dice, roll the dice, you don't live twice. Roll the dice. I come out to meet you under the brightness of the cigarette flame. Good old bittersweet you, still full of spite, but with a different name. Something's not working, my shadow's returning. Without hope, a ghost. Lay down or press against a wall.
to deny, disturb, and sometimes forget what's going on here. The problem's not out there. It's my fate, my wraith. Lay down or press against a wall. I believe that if it hurts, it's gonna make me better. Fill my cup, it's not enough before it's running over. Do the deed, do what you need into the night forever. I'll smash those walls until my shadow falls. I believe that if it hurts, it's gonna make me better. Fill my cup, it's not enough before it's running over. I believe that if it hurts, it's gonna make me better. Fill my cup, it's not enough before it's running over. Do the deed, do what you need into the night forever. I'll smash those walls until my shadow falls. Do the deed, do what you need into the night forever. I'll smash those walls until my shadow falls. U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 ntil my shadow I am selfish, I am flawed, but I can love. And so I wear this smile fit for the place above. You know me, the truth gets heavier every night. I promise I'll be the one if you help me win this fight. Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay with me in the dark, the dark, the dark, the dark? I don't care if you drag my name all through the mud. If you only knew how much I wanted to feel loved. Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay there with me? Will you stay with me in the dark? Will you stay with me in the dark, the dark, the dark, the dark? With lips like heavenly wine, you make my morning shine. With lips like heavenly wine, you make my morning shine. With lips like heavenly wine, you make my morning shine. With lips like heavenly wine, you make my morning shine. Will you stay there with me?
come over tonight. Yeah, you wanna make up and make it right. When everybody's looking for something else they can do, we try to make it work this time. We had let go of our doubts. Let's make it matter, 'cause we will never ever come down. It looks like we made it. If your heart should break on the map of my mistakes, I'm here if you need me. Just keep on believing. If the sky should fall, I'll give you shelter through it all. You better believe it. I'm here if you need me, 'cause it's waiting there for you. We had to be bolder tonight. Yeah, we had to turn darkness into light. When everything we have done comes around, comes undone, we try to make it right this time. We just gotta make up our minds. Let's make it matter, 'cause we will never ever slow down. This time we will make it. If your heart should break on the map of my mistakes, I'm here if you need me. Just keep on believing. If the sky should
lost and found for the home alone, and for you to come home, you to come home. I'll let you in, it ain't a sin with all these simulations. She'll be fake smile, will take a while to get rid of. I'm sorry, all we can't see the good that we had, Jenny. I won't let my feelings play a game, so I might as well remove your name. Jenny, you will not stay the same, but I'll be waiting here until the end, till the end, until the end. I'll let you in, it ain't a sin with all these simulations. She'll be fake smile, will take a while to get rid of. I'm sorry, all we can't see the good that we had, Jenny. I won't let my feelings play a game, so I might as well remove your name. Jenny, you will not stay the same, but I'll be waiting here until the end. You got me feeling like a firebolt high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, it's a coward way you strut. How could I not worship every inch your feet have touched? Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee. All the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee. All the crazy. You make my heart believe. There's no more clouds, only freeway. Now tell me you stay. Gonna now last all day. Here we go, go, go. Rose bed, fancy hotels, girl, you know. Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee. All the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee. All the crazy. You make my heart believe. And we'll stay in bed all day. Make love in every way. Baby, run away with me. You kill the lonely. You make my eyes unsee. All the crazy. You make my heart believe. Oh, baby, run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee. All the crazy. You make my heart believe. You make my heart believe.
after all, only true. If it's the last thing I'll ever do, I'm gonna break through to you. I'm gonna break through to you. It's a fact, not a point of view. If it's the last thing I'll ever do, I'm gonna break through to you. Yeah, I'm gonna break through to you. I'm gonna break through to you. Peeling back the layers of the part I've been playing for you. Used to be so easy. Now I get queasy when things start going wrong. And in this life we all know that the starting is the hardest part. Do you believe me? Or even see me as I fall apart? You don't walk, you levitate. I tried my best to imitate, but it's hard to leave the ground when you're stuck staring down. I'm just a bustle in the crowd. Watching from the sides as you go through life with wonder in your eyes. Wonder how you do it. Try not to lose it, just holding on. You don't walk, you levitate. I tried my best to imitate, but it's hard to leave the ground when you're stuck staring down. Just a bustle in the crowd.
นะครับมูมกับท่านฝั่ง TFG เริ่มต้นที่เราในเกมแรกครับเปิดหน้าก้าวก่อนนะShadow Shaman หลังแข่ง Chicken Fingerกังก้าวโดนจับเยอะเหลือเกินอันนี้ก็เปิดไว้นะเป็นเจอโรคอปเตอร์Silencer โอซาวไม่รู้ว่าจะดึงกังก้าแครี่หรอครับเบนไทนี่บีนมาสเตอร์แบนนี่ก็แบนเมดูซ่าแจ็กกี้ไปแล้วแต่บูมก็ไม่ได้ลืมแบนมอฟฟิงก๊อปปี้ใจโลมาเครียด
แปลกใจที่มีเบนมาด้วยแล้วก็นากาด้วยถ้ามองภาพมาเผินนี่ผมคิดว่านากาแครี่ไปแล้วนะจะนากา5ใจโลแครี่ไทนี่มิดแล้วก็เบน4เหรอทำไมมีซับ5 2ตัวอยู่ในทีมเหรอยังอยู่กันหรือเปล่าเลยเหรอทำไมเงียบจังยังอยู่โอเคตกใจหมดเงียบเว้ยเงียบจริงๆโอ้จินเจสโดเนตมา 2,000 บาทเลี้ยงข้าวครับจาน โอ้ขอบคุณครับ 2,000 บาทครับคุณจิงโจ้ขอบคุณครับW ให้คุณจิงโจ้ครับขอบคุณครับสำหรับข้าวมื้อนี้ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างครับW ให้คุณจิงโจ้ครับขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณมากคุณจิงโจ้ครับขอบคุณครับ W ครับผมขอบคุณคุณโจ้ด้วยนะครับ 2,000 บาทโอนตรงโอนไวฝากถอนW XCOM XDB แก๊งมาแม่งดายาแก๊งจิกหลอยนี่วะแก๊งนี้ได้เรื่องอันเนี้ยตัวจับโคตรเยอะ TFG อะน่ากลัวฮีโร่โคตรน่ากลัวแต่เอาเบนมาโพส4ไม่ค่อยได้เห็นด้วยนี่รอใจโลเกิดอย่างเดียวเลยด้านฝั่งทีมบูมไม่ก็10 นาทีแพ็กเกมสวนยาวๆลองดูครับ I mean, there's something about him that just feels more sad. เสียงเกมจะเบานะรายการ Esports ดูครับเพราะว่า It's fun. มัน You know what upset me when they made it เป็น so watch serious party was ผมเสียงใน a ฟรีมันเยอะ attack rather than a chance. I just liked it better as a chance.
True. I mean, it had that je ne sais quoi, kind of come what may attitude when it was by chance. That's fair. Like I'll imagine, accept that. imagine Spirit Breaker could bash you based off the amount of time they hit you. Wouldn't that No, annoy that's you? just Lardar. That's just Lardar. Okay, but สวัสดีทุกคนนะฮะเข้ามาเองหรือกดไลค์นะครับ แต่ใครอยากถูกใจก็ซัพพอร์ตกันเข้ามาได้ผม After tell Erangel. เป็นด้านฝั่งเมมเบอร์ครับวันนี้มา 7 ท่านผมขอบคุณคุณจิงโจ้สเปเชียลแตงครับ 2,000 บาทครับขอบคุณครับ Well, on the bright side, Erangel. they do run PUBG at Esports. How about you Jackie I same believe so. I think they do. I'm not sure if it's the. Jackie? it อะไร might คือ be Erangel I'm not sure. PUBG I'm not อ่ะ sure both, actually. กระโดดล่มกันซะแล้ว Are they trying to sweet talk? the บูม Cyberclasher? อาจจะต้องผ่านเลนแล้วครับเกมนี้เพราะว่า Lull them into a ทางด้าน safe ฝั่ง zone. TFG นี่เอาเลนหนักอยู่ A false sense of confidence here. Maybe เลเซอร์แครี่ไปกับไซเลนเซอร์มีตัวตัดจังหวะ the tech-free gaming. Shaman Maybe X that's the idea. Is that what they're trying to do? Meta. Well, guys, if you try really hard to finish in 20 minutes and don't screw up the game, we could play PUBG soon. Just win. It's like, yeah, I don't want to play Dota. Let's play some PUBG, boys. Just like the Kukuis are all about CS. ไลค์มาทีมเจฟส์ Well, I believe. Oh, yeah, Boom can still make the lower bracket run. มาแบ่งนิยาดารูครับผมเราก็ You can't go back ไม่ in time กล้า and play ลง PUBG. ไปครับ Not อาเมล can you, John? I don't Hold on a think minute. any of these talks are making. ฝั่งนี้ก็อ้อมมาครับ โอ้ก้อนหินระเบิดครับบอกใส่หนักที่แล้วไซเลนเซอร์บอกสตอมเหยียบเปิดมาลุมไซเลนเซอร์ก่อนนะ First blood ไซเลนเซอร์เคิร์สไปหนึ่งทีครับ And วาลิด the answer is โอ้ยจะโดนเฟิร์สบัตรก่อนแล้วแจ็ค There it is. แจ็คก็โอ้จับโดนไปแล้วครับด้านเอ้าสมองบวมเลยฮะ The big brain. โอ้โหบิ๊กเบนอีสปอร์ตครับ Two to kick off. It's just as you said, Gary wouldn't be happy to hear that. I feel like Gary was happy hearing about PUBG. โอ้จัดแล้วตอนนี้แล้วหลับมาตีครับใส่วาลิดครับเอาจนได้ครับทีม เดือดเกินไปแล้วพี่ชาย She's so smart. Already two in, dude. He's so You see, smart. this is why I take issue with the gyrocopter pick of Boom. If you just give Barish the gyrocopter, you wouldn't have this. Like, you know the man loves to pick that gyro. Just let him have it. Now you have to deal with a big brain player. Still, ดันไปกับอาเมล the ฮะ other lanes where we have smaller brains or stonier brains, in the case of Tiny for Armel, up against Mamangdaya and the Kunkka. I mean the hero, not the player, Mikey. No? Oh, wait. It is. He is stone brain. He is a stone. You say Right? he's got rocks in his head, John. Is that what you're trying to say? I am. Run I am toss. insinuating that Tiny has rocks in his head. They get into big rocks later on, and right now he's gonna have to wait until the rocks are bigger. Enough. I don't know where we're going with this. Enough. Mamangdaya should have a better time on mid, as we talked about. And Tidebringer just wins out. The tree cleave with grab is kind of nice for Armel, but Daya shouldn't be zoned out whatsoever. Rune control, not so important for Daya, a lot more important for Armel, but you are still going to look to control. I'm curious to see if the 2-minute rune is in. No, it's not going to be in contestation. A little bit too early for the sports you have and the side lanes you have set up. Should be an even 2 for 2. The power rune is going to be the big one, of course, to enable that aggression. We'll see if any Bottom. sorts of moves can happen. So they might have a kill here for Jackie. In fact, เปิดมาครับ there's a, chicken out. ด้านโดยฝั่งนี้ก็สะบัดน้ำครับใส่ไปที่ดารูครับจุดเดียว Jackie in trouble though, being chased down. Will be okay. Battle Only Girl, one subject chance boy. to go back to, but they do find a nice kill, at least for Jam. That they do. Nice little pick off, and again, you have to respect just the damage output of having the Naga Siren up with a gyrocopter. You've got the เชือกเกินจับล็อกเต็มเวลาครับ that added ใส่เต็มที่ทีม damage ฮะ come in is pretty painful. เฮกเปิดแล้วก็ช็อตต่อครับทางด้านของฝั่งไอ้ทีมเรียบร้อยแตกพ่าย That death. So you find some instant punishment up top. That can just get the ball rolling. I am concerned about how good Jikroi's lane is. He's going again. Like your Eraser into Centaur. Like this lane is not something Centaur deals with. We were talking about the Axe not going to have a good game. Same thing kind of goes for the แผ Centaur. นเชิญคุยผับจีแล้วก็ Easy ซัด set ไปให้ killing แตกพ่าย target. You don't really care for return damage on Jikroi. You've got a slow and plasma field. เริ่มคอกลับมาครับทางด้านฝั่งทีมบูม From a Bane 4 here for Tim's outside of stalling with Nightmare. Unless he goes for the Daru early up. points of Enfeeble, which would คอนเทนต์อ่างบัวฮะ we ปล่อย just ไปก่อน don't tend to see a lot of Banes go for that. I feel like it's pretty undervalued how much that Enfeeble does here, Mike. It's just, you know what the problem is, John? You can't lane without Brain Sap, and Nightmare is just the best spell. That's the problem. ดูดาเมจแล้วจิกรอย Bane's suffering from being too ใส่ successful. นั้นจับพาส which มา means ฟิล he's ดึง not ไปกลับครับ successful at all, John. ทีมซัดเดนจิกรอยครับ You see? All his spells are Yeah. That's the problem. Yeah, it's fair. I just want to see a player kind of try to
use Enfeeble over. Like, imagine an Enfeebled Razor. Okay, he's going to stat the Link, so what? With a 55% attack damage reduction, like, what do you care, right? Like, I've tried it, John. I'll tell you what the problem is in a second. ฟีเบิลไม่ได้อัพเลยหลับระเบิดไหมครับแชร์หลับก็ต่อครับบริสให้ด้านเรเซอร์ถอยมา Why does Yeah, Enfeeble cost 130 at max? Like, you can't spam it. You can't spam it. It is pretty bad. It's pretty awful. With a mana pool starting at 400, yeah, it doesn't feel good, but I don't know. I feel like Bane needs a little bit more love. He is strong as it is, but I don't know. Something about him just doesn't feel ฟาร์มมันต่อครับแบทเทิล I agree with you. เบอร์เซอร์เกอร์คอครับใส่นี้แล้วถอยครับดีบี Like in this game, it makes a lot of sense, but ดูดเอาก่อนครับแล้วก็ถอย it doesn't feel fully satisfying. Nah. You know, maybe it doesn't matter. Who cares about player satisfaction, right, Mike? If it works, it works. Who cares? You know, I guess. I guess. Like Earth Spirit, it's not satisfying, but you know, if it works, it works. Oh, it used to be, John. It used to be. Hex out. Zhao's still moving forward. Gets a deluge off. Shackle gonna lock him down. They really can't hope to kill him though. In fact, now the turnaround is Lock it, Borat, man. back the shaman. Berserker Claw ใส่ Jack Boy reacts instead though. เช็ครอยจะบาร์ายว่ามันอยู่หน้าป้อมครับได้ไปก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ Just a bit of trading between these two. How's that mid lane? I mean, we haven't talked about mid at all, John. How's that going? Seems like it's gone pretty well here for Armel. In fact, it could go even better in a second, John. ไนท์แมร์ครับอีกหนึ่งทีครับ About to happen right into the T1. ก็เปิดมาทอดย้ำลูกต่อครับทางด้านมาแบ่งดาย่าโดนป้อมยิงครับผมแต่ก็ยังอึดอยู่ฮะ Because you get caught by ส่วนพี่อาร์เมลมานาหมดแล้วตอนนี้ด้านของฝั่งทีมก็ถอยครับไปทางด้านฝั่งไอ้เคิร์สไปแล้วก็ลาสเวิร์ด Daya is a tanky hero. The block's not quite good from Tim's. So, Daya does get to walk out. The mid lane matchup has been working well for RML. Surprisingly, I feel like Daya should have gotten a little bit more, but this is a matchup that's somewhat workable. You're not too far behind here on Mamang Daya. We do have all the sports coming in as well for these power runes, trying to ensure that Armel doesn't get that ดันกลางแล้วอาร์เมลครับ top up as level 6 starts to approach near for the Tiny. So they are putting more numbers in from the side of Tech Free, which is nice to see. Like, they know how important this is for Armel. They need to try to zone out and hope that they're lucky in the RNG here. เฮกเปิดมาช็อตครับตีย้ำต่อชิลเลอร์ถอยครับ Because obviously Delol was there to contest, so at the very least, Mamang Daya nor Armel will get a rune from themselves. ดันกลางครับอาร์เมลครับ As much as Armel probably would have really enjoyed that bottle refill, like, he's still finding plenty of CS. Like, I really did believe that the Kunkka would be able to win out the matchup, but it turns out Armel's just proving to be a little bit better here in this mid lane. Yeah, he's working the spacing quite nicely, and I think him working around the interval of having tree grab is pretty on point. He's just allowing the shove out from Daya and clearing out the creep wave when it's right by the tower. So สาดกระสุนทิ้งไว้เช็คบอยฟาร์มเบิ่ม heavily pushed back by Daya. He does have to go back for his bot. แอคนี่คือได้คลิปมา31ตัวครับ As the grow value point up. ด้านของฝั่งเจอร์คอปเตอร์คลิป33ตัว The lanes aren't shoved into the direction, so it's a little bit harder to use a TP. ด้านของกังก้าคลิป38ตัวเท่าไทนี่ครับส่วนเลเซอร์คลิปมาดีครับ38ตัวเซนทอร์คลิปน้อยหน่อยครับทีมถอยร่นมาเก็บกันรูเลเวลครับด้านของฝั่งดารูด้วยเช่นกัน Both sides 1 for 1, and Armel just heads back to ช่วงเกม3พี่ไปไหนครับไม่มันบั๊กครับผมนั่งพากอยู่กับคุณนี่แหละเราเก็บเวลาใส่ด้านฝั่งดีบีครับ A little bit low, but Mamang ล็อกลงต่อชักก็จับล็อกไว้ครับจังหวะนี้เราก็โกชิปมาครับจบคอมโบต่อครับ used to dodge, but no. ด้านของฝั่งมาในยาวจากการแจ็คบอยครับแล้วก็ตีต่อที่ทีมไม่รอดฮะดูสมองอร่อยแล้วครับทางด้านของไซเลนเซอร์ด้านฝั่งเจอก็ Ends up giving a secondary kill ไม่ away. กล้าขึ้นไปไฮกราวมีบอลโซอยู่ครับหลบหนีการจับกุมด้านวอริสหาไม่เจอครับ You managed to get the big kill they were looking for. A little bit unfortunate. Right? Like, it doesn't look like it's ใช่เกม3ไม่มันบั๊ก a little bit wider than you'd expect. You get punished nicely here. Good rotations out from Tech Free. Again, down to the fact that Daya was left alone on mid, with Armel having to walk back, having to TP back to mid to form, get that opportunity lined out bot. Mid lane, Armel's just cleared out the stacks. They're trying to move in to steal them, but Jabs เกิดสมาร์ทสต็อปครับ In fact, even Jabs ตีหน้าต่อใส่ด้านมาแมงดายา really love this Kunkka kill. มาแมงดายาโดนดีดไป1ทีเอ็นแสดงจับล็อกไว้แล้วก็ลากมาเรียลอิน This Kunkka, but Jabs is actually เรียลอินมาต่อครับ low. แช็กเกิลส่วนมาที่นั่นอาร์เมล Continues to run. เอาวอลันเปิดมาครับ Avalanche ฝั่งด้านตัวของมาแมงดายาเรียบร้อยครับ Jabs ตัววอริสจากการแจ๊บมาอีกทีครับยกพวกใส่กันแบบรัวๆดีบีเข้ามา รอสับครับทีละหัวเลยฮะเลือดน้อยๆกันแบบนี้ He'll take down
down Varish. ไปโบกเขาให้ครับผมที่นั่นอาร์เมลครับวิ่งเร็วครับลุยกันต่อขึ้นมาเป็น4-7ครับ Tech Free Gaming ended up being ตอนนี้บวกอยู่ด้านฝั่งทีม TFG I kinda like that response, even though it does แก๊ง bring TFG นี่เงินนำอยู่ 1K ครับผม right? Like you are getting some important stacks going for every single one. You get more int coming out for Varish. You get ใช่บักยาวแล้วผมไม่ได้อ่านแชทด้วยตอนนั้นตั้งใจพากอยู่ก็เลยแบบไม่ได้รู้ว่าไมค์มันติดหรือว่าไม่ติด These do start to stack up, and a strong start can kind of help to just get that build up going for yourself. You still have your own triangle as well. Jakor is alone right now, though. I'm around. They need a bit more. Armel's gonna move in, but the Stampede เปิดมาครับหลับไปที่ไซเลนเซอร์แล้วก็จี้ไปที่เลเซอร์ครับทอดดึงผ่านกลับมาแล้วก็ช่วยกันหวดครับผมแจ็คบอลจัดการแล้วกันจิกรอยไปได้ครับบริสโดนไล่ป่ะฮะทีมโดนเคิร์สแบบหนักๆกลางคืนก็มองไม่เห็นกันครับระยะมันสั้นกันนิดนึงยกเว้นว่ามีฮีโร่มองเห็นกลางคืนไกลครับซึ่งไม่มีสลับบูม For how long I don't know, John, but he's okay for now. You're using Courier to scout a little bit. Don't manage to find him off the scan. Very cheeky. It took a while. ทอดมาใส่หนักที่บริส Zhao's gonna intervene. Armel really wants ด่าน to ฝั่งนี้ครับ be able to pick it up. อาร์เมลจัดการบริสไปเรียบร้อยครับ Nice little bit of time wasted, at least from พุชชิเนล่ามาเลยครับทางด้านฝั่ง TFG ครับแอคนี่ก็ฟรีฟาร์มแบบอิ่มอร่อย Quite fully for DB. The axe does need a lot of prep time to get online. It's the typical blade mail into blink buildup, so you're not going to have the initiation anyhow. You're going to need to wait longer. The blade mail will allow a little bit more presence to come out here, of course, for DB. Game state is pretty even, 6-7 overall. Slight net worth advantage for Tech Free early, but you are staggered quite nicely in terms of net worth on the side of Boom. A little bit slower for game for Jabs, but he does have a rough lane up against the Razor, so that is to be expected. Jackie can always farm back into a leading position anyhow, as he has room in the jungle now to start that build up. Is rushing the Chrysalis first. เดี๋ยวดูครับพุชเชอร์บนไปครับ Just allows a little bit early presence before the Ags build up. You can actually afford to join in. very deep. ด่านนี้ก็โดนดึงมาครับจับล็อกลงต่อ DB ไทนี่ทอดไป1ครั้งแล้วก็เอาวอลันเปิดมาครับเรียบร้อยครับอาร์เมลจัดการนั่นดีบรีไปสกอร์เป็น7-7ครับตอนนี้บูมแล้วก็ TFG ตีเสมอมาจะได้ว่าแต่แจ็คบอยแหลมๆมาจะโดนทางด้านชาแมนเฮกแล้วก็จับล็อกตามด้วยโกดชิปครับผมชักเกิลจับเต็มเวลามาแมงเข้าไปตีไม่ได้หลับครับผมดึงทางด้านฝั่งแจ็คบอยครับกลับมาไม่ไหวแล้วนาการหลับไม่ทันครับผมหลับในหลับอีกทีฮะเลดฝั่งไหนดีกว่าเลดเหรอครับเลดทางด้านฝั่ง TFG แอมน่ากลัวครับผมเอาจริงๆเพราะว่าสูสีขึ้นอยู่กับจังหวะเพราะว่าใจโรคัปเตอร์ก็เลดได้เหมือนกันฮะแต่ซับของด้านบูมนี่ต้องเมมเลยเพราะว่าเป็นไทตัวเซฟตัวเคาน์เตอร์ทั้งคู่ครับดาเมจอาจจะไม่จี๊ดจาดพอ Right, Jakor is getting this nice ramp up to the Maelstrom into the Mjolnir that we've been seeing from the Razors. They've got room to shove in mid. No wards though. Have to be a bit cautious as the boat is down, but they know the counter fight in Song is gone as well. And they do have that level 6 up on Varish, so Global Silence is set to go if an opportunity presents itself. It certainly is. Free Gaming have hit a bit of a nice spike for themselves now. Certainly feels like they could kind of just run at the side of Boom Esports once their cooldowns are available. Now Boom gonna just kind of take a seat back and relax for it. Oh, I say that they've got an amp damage on Armel. They want to move in. กดสมาร์ทจิกรอยครับเอาวอลันทอนมาครับอาร์เมลเบอร์เซอร์เกอร์คอไว้ก่อนฮะดีบีด้านนี้ก็ตีครับผมดีบีครับเรียบร้อยแตกพ่าย Armel, of course, will happily take the kill. Just standard axe gameplay until you get your blink, trying to farm aggressively, trying to take the more risky routes, and then you do end up punished quite often on this hero. Good opportunity for the follow-up smoke from Boom. This gate swing around as well. If they run in the top jungle, Jakor is prime target, but they want the one showing the biggest priority in the lull. They could use this chance as well for some vision. Tims does have wards, so they're setting up nicely onto top. จะบอกทำการดีนายทาวเวอร์ไปแล้วก็ฟาร์มเป็นป่ารอก่อนส่วนด้านฝั่งทีมบูทีมอาร์เมลไล่ขอบไปเลยครับตามหาด้านฝั่งเลเซอร์หรือว่าตัวอื่นฟาร์มป่าครับ Armel's got the blink up. He's happy to just find literally anybody apart from perhaps Mamang Dyer on this Kunkka who's just proving to be too tanky.
There'll be a smoke out now, 3-man smoke from Tech Free Gaming, looking to head towards the south. เราและนายเสมอ Boom Esports does end up expiring. Oh, and they're gonna find Jackie. โกชิปเปิดครับ Jackie gets caught out. ด่านนี้ก็จับล็อกไว้เชียร์กันทุบเต็มเวลาครับ My goodness. จะรู้จากการแจ็คบอย They just continue แตกพ่าย to be able to find the opposing carry. They are, and that's why I'm surprised Boom didn't opt to go further towards the tier 2 up top. Right, like Jikori was in the same spot, farming a little bit isolated, but in a very quote-unquote defensible spot. They didn't manage to swing. They dropped the ward in a much safer spot without risking that forward movement towards tier 2, and that misses them an opportunity. Jikori is still hanging around the area surrounding here. ทำคีย์ไปครับเอาลันชอสไปครับสตอมเหยียบมาแล้วก็ดับเบิลเออีกหนึ่งทีครับท่านฝั่งจิกรอยเรียบร้อยฮะแตกไปอีกหนึ่ง Thing is, like, you look at the farm disparity. Like, Jikroi's had a much better time so far, and that's a Razor versus a Gyrocopter matchup. So it's not really spelling out the best of news here for Boom. They've got to give Jackie some space to catch up in the farm game, and that's going to take a bit of time. Meanwhile, I suppose all the heavy lifting's onto Armel, and he is moving once again towards the south, where he's going to find DB very soon. DB in the exact same position. ถอนมาครับเปิดเบดเมลแล้วก็ทำการเบอร์เซอร์เกอร์คอบอกทุบทางด้านฝั่งทีมแตกครับแล้วก็ประหลาดสวนมาบอกแล้วเบดเมลหมดพอดีด้วยครับดีบีแตกครับไปอีกหนึ่ง I mean, you get more, again, a little bit more armor off the dunk with a coat of blood. You're happy enough. You actually do gain gold, 700 away from full blink now for DB, and you buy space. Like, this is just so much space coming out for that build up in Jukro, who again is going for the greedy build. Barish, maybe? Oh, Zhao. กดชิปมาครับเอกมาเดอะสปอตใส่หนักจัดเต็มครับใส่ด้านจูเนียร์เรียบร้อย We even have a blink already on our shaman. So they're all having a good enough time to have the blink up เก็บ early แบบไม่หยุดจริง now, which is going to make life even more challenging for Boom Esports. And well, for Boom, still sitting back, still just trying to secure some farm. But you look at Mamang Dyer and you look at Jacroy. Things going very well right now in terms of the farm game for these calls. That it is. It's kind of worrisome how much Jacroy's been allowed to build up. Yeah, he died 2 times, same amount as slightly less than Jackie, but within the same realm of being, dived on a couple of times. It's just this timing of Mjolnir on Razor's devastating. Tied in with Thunderhead as well. Let's see the blink reveal here. They do move in. Second. What they got? It's going to be Armel. เต็มเวลาตอนนี้นี่บอกครับฮีโร่จับขอด้านฝั่งทีมไอ้นี่มันดีไหม TFG รับเปิดมาก่อนเชียวมาเซฟเพื่อนครับตรงนี้เดี๋ยวจะเสียหายมากไปกว่านี้ And ultimately, nothing will come out of that engagement here for Tech Free Gaming, as it seems like now Boom starting to cluster up in the mid lane, thinking about jumping in. Do go for an avalanche, but do not get the toss back. แจ็คก็จับล็อกไปครับหลับละเมอมาต่อเบอร์เซอร์เกอร์คอแล้วสับเส้นฝั่งอาร์เมลละลายไปเรียบร้อยฮะเริ่มตกที่นั่งลำบากนี่ฉะนั้นฝั่ง Boom Esports doesn't quite get there. Not quite. Even if he did, DB ครับ DB อินโดนีเซียทั้งทีมเลยครับทางด้านฝั่ง TFG a little bit of a strange choice to get the global ทีมอินโดหมดเลยครับ respects the fact that he doesn't want jabs to try to come in ช่วงเกม2 ตอนวันเหมือนตอบช่องแชทอย่างแข็งแกร่งว่ายังไม่ได้นอนครับหลังจากนั้นก็ยาวเลยครับใช่เหรอไม่มันบั๊กครับผมไม่เกี่ยวกันไม่ได้นอนครับอย่างมีความมั่นใจแบบพี่ป๊อปเซียครับต้อง raw every day raw all the time handsome all the time handsome every day handsome every day Yeah, DB now showing that blink aggressively here. ต้องดูดกัญชามาไลฟ์ TikTok ด้วยชักเกิลจับเราไว้แล้วก็ตีน้อยทุกวันตีหน้าใส่ได้ตัวของฝั่งครับเซนทรัลเรียบร้อยครับอาราเมลจัดการ DB แล้วแลกออฟเลนฮะ Happy days for him. And I guess, yeah, again, Boom, they're kind of just stuck at the moment farming because they've fallen a little bit too far behind. Tech Free Gaming not really relenting at all either. They're just more than happy to keep the farm going on Jacroy and Mamang Dyer. And I'll tell you what, with the way this game is going, John, like this Kunkka Razor, it's going to be a pretty big issue.
Like these guys are looking rather โอ้ unkillable. ล่างปลอมมาดึงคีบครับนากาแสบจริง Right, Jackie's having to go back for the BKB. We're seeing even some durability issues. Like, DB did get a jump in by himself while Jabs was dying. So there's an offering for offering trade. He gets ๆ เบอร์เซอร์เกอร์คอครับ Certainly does. Look at the หลับไว้ก่อนฮะ ที่ทางด้านฝั่ง X ครับผมแล้วก็สตัมปีครับถอยมาฮะ Maybe gonna be able to retreat. สู้ไม่ไหวตัวซ้อนเยอะเกิน Boom as well. So it's just kind of the avoid game right now. But they have noticed Jacroy farming the north side because he is underneath the Radiant Ward. Well, he was. It's about ตัวเจทำแล้วเหนื่อยอยู่แล้วเกมนี้ไหวไม่บุกครับหวังพึ่งใจโลตัวเดียวแล้วใจโลเงินไม่ฉีกด้วย they gave up on that as กลาย well. เป็นว่าเลเซอร์กังก้าได้คอนโทรลก่อนแบบนี้ วิกฤตอยู่เหมือนกันฮะ Meanwhile, Gaming, they're just slowly keeping this mid wave pushed out over and over again. And in fact, they're picking out Roshan. And they're going to try for it. Wards drop, nothing ทำ else การ is ตี happening. โลชาต่อครับทางด้านฝั่ง TFG does go fast when you do drop those wards. Law of the champ. Objective for the side of Tech Free to go for. And Boom doesn't expect this. They don't have the mid-river wards to watch. They do have the triangle wards to at least let them know. เรียบร้อยครับทางด้านฝั่งตัวของทีม TFG ครับได้ Aegis of the Immortal ครับมาแล้วเรียบร้อย So this สบาย Kunkka can be even hard to kill off with 2 lives, and they're still stuck in this area, Boom. No, they are. They're coming as well. เอจิอยู่ที่มาแบงเดียครับ Fight, Jabs at least gonna catch our action. เข้าตีไปที่ดิบรี Looking for that Bane. They'll get การอ้อมไปก่อนครับ It looks เอก like Tim มา should be set to fall เดอะ with ส the ปอร์ต call. ระเบิดสับไปแล้วทีมแตกพ่ายผม End up working out. โกชิฟซัดไว้ครับด้านของฝั่งจิวเอลครับ He'll buy เปิดหลับกันไว้ก่อนเลย this fight. They'll drop the call down. หลับแบบจริงจังเซนฮอนแจ๊บบอกเขาไปค้ำยันครับแลกกับเทรดสกิลกันซะหน่อยรับมือรับเท้า He's still walking ทางด้านแจโรเตอร์เข้ามาปาดนะบอกส่วนเซนทอร์ก็สแตมพีสเซนทอร์โดนจับล็อกเขาบอกแล้วก็สับแตกไปหนึ่งทีครับ from our axe. มาแมกนายาเสียจริงครับผมขึ้นมาเล่นกันต่อครับเสียแจ๊บไปแล้วดีบีไล่ล่าด้านนี้เอสเปนสปอร์ตลงไปแล้วก็ทอร์เลนน็อกอัพ And that's gonna be a สับไปครับที่นั่นทีมครับเรียบร้อยสกอร์ขึ้นมาเป็น11 ต่อ 16 ครับ Just get worse and worse and boom. I mean, they saw Roshan go, and they just held their position up top lane. Yeah, I'm not sure. ฟาร์มกรอบมันมาเลยแอค All was for it. Didn't look like they were fully set for the fight either. And that was already a very awkward opening for Tech Free. That was not the ideal jump in for Tech Free, right? Like, you get the blink out from DB, still getting stunned up with Centaur. You're not able to get the big call on, say, the Gyrocopter at the least. So Jackie's safe, and you manage to get the Nightmare. Like, it's not the ideal for Tech Free. You're still in a spot where you can't maximize that awkward initiation on Boom. They couldn't get the counter fight going the way they'd want. Your position on Zhao on the left flank left you exposed on the right flank where Jabs was alone, still being held by that shackle. You didn't get the Global. full coverage you โก want. บอลเซเลนนี่ตัดจังหวะได้เยอะครับ This Naga Siren. Law of the champ Take care of the Aegis. That's a pretty big takeaway. No secondary life for Daya. ซื้อเกิดมาเหงาๆด้วยนี่เทนเบน แล้วแจ๊บก้อนนี้โดนครับไล่แบบหนัก Zhao has micro illusions out, so อุตส่าห์หนีได้สแตมพีครับแต่ว่าฉีกไปขวาก็เลยโดนชักก็จับล็อกจากชาแมนนะ they're not in position to และก็เลยสับแตกนะครับ Zhao has to be careful. อาร์เมลก็มาเอาแล้วนะทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว Zhao. He's gonna be just fine. They haven't really spotted him out. So Naga Siren able to walk away. Smoke is gonna be committed though. Tech Free Gaming again. They're just so potent right now. They're so powerful. There's no reason to stop just running at Boom Esports, and they will continue to run. They are going to scan out Jabs here in the triangle, and Jabs is not going to be able to get away. A nice hex out immediately from สมาร์ทฟิลดิ้งไปกลับครับผม by a bit of time here from Tims, but it โกชิปซันใหม่ครับด้านตัวของฝั่งจิกรอยการแจ๊บเซเรียบร้อยครับบุกเข้ามาถึง3เหลี่ยมเลยฮะ Have we even seen a อุมิสวาอยู่ในจุดที่อาจจะวิกฤตแล้วตอนนี้ seen a Fiend Yeah. this game? There We was did. one Fiend Grip down bot while Jabs was on top. ทาวเวอร์ดำรวจเคลียร์ไปได้ครับผม And the grip TFG. was used for that. So we've ท seen วิน at เกต least ครับจะ once. อ้อมเข้าหลัง I think ตี that's ทางด้านฝั่งไอ้ตัวทีฟจีหรือเปล่าครับบูม But it was used. We still ยัง don't หา know. เล่นยากนะ It's a hard game to get a full grip off though. You're บาง playing ทีเข้าไป into- แบบแพ็คเข้าไปลุยก็เจอ Sean, you're playing into สวน the ครับ silencer, ด้วย of global course, silence นี่ there's เวียนหัว silence, all these counterplay here. งั้นนับที่6K ครับ TFG Bump up here แล้ว for โผล่เลนมาพอดีด้วยครับเซนบอริส If they can catch him, Jacroy, he knows they're รอ gonna ซื้อ be หรือเปล่าไป somewhere. เจอเลเซอร์ครับผมเอ้าไม่เอาแบบนี้ He was nearby. ไม่เอาตัวง่ายๆก่อนครับ แล้วตอนนี้ปัดมาไซบอริสเอสแนนจับล็อกไว้แล้วก็รีวอิน Instead, เรียวอินเข้ามาใส่ครับแจ็คบอยครับล็อกเก็ตบอลลาดปิดวาริสได้ครับ preferred to see that Razor die if you're Boom Esports. I'll tell you what. Would have really quick fingers out from
Varish just to get the global silence off, covering, preventing that toss back from Armel, and giving that spacing out for Jikoi to run off. 12-17, 6k lead still maintaining here for Tech Free. Boom though not relenting. They still have all their ults. They know global silence is down, even if the silencer respawns. So they've got an opportunity and an angle to work out, but they need to find a squishy target. DB has proven to be squishy enough. Issue is he is pulling back. เข้ามา DB under the wards. that Boom ฟาร์ม has set ป่า up. ฆ่าครับแล้วก็จะขึ้นเป็น BKB ครับอันนี้ครั้งที่ใหญ่แล้วครับ Esports World Cup รียันมาสเตอร์ครับบิ๊กไมล์วันนี้ก็ไซโคนครับเซตอัพหรือเปล่าเอาวอลันเปิดมามีไซเลเซอร์ซ้อนไว้อยู่ฮะไม่กล้าที่จะพุชเข้าไป There's no tossbacks he can really go for as this Tiny right now. They're looking again at DB down bottom, but he's right by the T2 tower. I don't necessarily think they can burst him down that quick without the rotations incoming, and he backs off anyway. Dire's bottom tower Just farm the jungle instead. Keep getting that build up. You do have the smoke out from Tech Freeze. Global silence still about 30 seconds away. A little bit surprising, Varish is opting for the Ags build up as well. Wants to go for the damage with the Arcane Curse being applied over something like a refresh. We have seen a lot วาร์ป of ย้อน players มา go ทางด้าน for ฝั่ง Ags ชิกรอย over refresh first. And there is some good utility, good damage. เข้าทวินเกตครับขึ้นบนมา I can respect that choice now. It does feel pretty damn good to play. And just kind of make you think twice about trying to cast a spell following through from that global silence. It can provide a little bit more window where you don't have to worry about some of these big teamfight counter controls to come in because of the Arcane Curse. Once that's finished up in Barish, they're starting to take control in that bot area coming out from Tech Free, getting their own forward wards planted up. And they've got the BKB done in DB. So you've got the triple BKB lining เลเวล up 16 ครับแอค down to, of course, 8 BKB seconds here for บิงเบด Jikoi. เมลจะขึ้นไปชาร์จต่อครับ You still feel good. ชาร์จจะได้ Fully เดือดๆหน่อย trapped by ตีด้านทาวเวอร์ครับ by the avalanche toss or by the song. เพิ่มพลังแห่งเคาน์เตอร์เฮลิกครับผมสกิล3เอาควงพลิ้ว Teams can get a grip. And that is the big เก้าอี้ภาคใช่ผม Just haven't วิน seen วอล์ a กอยู่ good grip in the middle of the team fights. The decision making to get the grip off is very difficult in this kind of game. ดันด้านล่างครับมาแมกโดยาครับ The Aether Lens up could start to provide some help. Still just willing to give this tier 2 bot tower away. Trying to make inroads up top, but not fully committing yet. And Tech Free is just building a lead off of this, right? Like they're 7k up, nothing offensive is happening from Boom. They're not really taking map control away. They're losing objectives. They've got to kind of stem the bleeding here somehow. Gotta do something. Tech Free game. เบอร์เซอร์เกอร์คอครับ Looking like เคลียร์ a คิง great ให้หมด position ตอนนี้ก็ to พาส take มา advantage ฟิล of ตีครับ the ป้อม 2 ครับ ค่อยๆนวดไปฮะ Little action across the map, and they're just slowly chipping away at everything that Boom has. Boom, just no response at the moment, just trying to completely avoid the side of Tech Free Gaming. Everything's just gone so poorly to start. At the very least, they've got Jackie, who's getting to a stage where he might start to be able to fight back. But even now, you're still 5k behind this Razor. You know, and that's without him static linking and taking. แอบมาฟาร์มป่าด้านบนครับทางด้านฝั่งแจ็คบอยครับ Not looking too good at all. Right เงิน now. พยายามจะไล่ตามทั้งกังก้าแล้วก็เลเซอร์อยู่นะครับ Tech Free Gaming in the meantime going to continue to be the hunters in all of this. I mean, they already control most of the map anyway. เงยหน้ามา They're เป็น just ลุน gonna อิน take วิ the ด whole เหรอ map off them and boom. They've got to. It seems like they're stuck patiently waiting for perhaps a more advantageous team. It's just hard to see these team fights break out. I think we're Boom อย่าหมุน trying to ฝ่าไปเลยครับ they เงิน can นำอยู่ get the spot17k เลยครับ and kind of เอ้ย look เงิ at น that นำอยู่ 7k เอา 17 คิวครับขอด้านฝั่งทีม Their counterfight TFG ครับ in Song Stampede is good for engage and disengage. Just the follow through from that area control isn't particularly amazing. You might be better off just finding an opportunity, finding a way to set up for that grip and getting that big kill off. Or if you can pick up the ฟาร์ม ridge, รอเกินไปครับ the grip becomes a lot easier for your Bane. Still aggressive. รอบที่แล้วไม่บักรอบนี้กล้องบักใช่ครับผม Maybe it doesn't look like they'll be able to run into our Mel. Would have been a nice juicy target. The Lull is in a bit of an interesting spot, trying to play off of his ward. Armel? In a spot of danger here, Armel. Shotgun up. Shackled up. This is a nice setup once again from Delol, who's keeping tabs on for Mamang Dai to get an X-Back, but he can't get within range. ตีครับชิคเก้นฟิงเกอร์ไปที Really ฮะ unfortunate that time around. ชิคเก้นฟิงเกอร์นี่คูลดาวน์15 วิครับ The Shaman of การ Delol โจมตีของชาแมนก็ so ติดเฮกด้วย terrifying to have to play against here for Boom, because he's just always around the corner, ready to blink in with that hex, and we've seen it consistently pay off here for him. เมื่อไหร่จะได้คิวเลเซอร์สิ Seems like Boom
เซนทอร์ผมมีสะท้อนครับโลตัส Avoid tech free gaming altogether. ของแจ็บส์แล้วนี่สโมกมาแมงดายาโดนเข้าไปแล้วโกบอลเสร็จเลยครับสแตมปีดคูลดาวอยู่โดนเอ็มมาสปอร์ตมาแล้วก็โกเชลขึงใส่ครับคิมสันการ์ดมาครับแล้วก็หลับสวยครับจากฝั่งเชลรีเซ็ตไฟกันซะหน่อยเขาจ่ายด้านโกชิปไปแล้วไอเอาซอมมาโกบอลไปแล้วเบิร์ดสเกอร์คอมาลงที่ทางด้านฝั่งเชลเรียบร้อยหรือเปล่าไม่รอดครับแล้วทอดแอคมาเดี๋ยวนี้เอาแอคมาทำไมเขาเนี่ยแอคบอกว่าโอ้ my god เจอครับแต่อาร์เมลก็ไม่รอดเหมือนกันครับหนักกว่าเดิมในนี้ด้านของฝั่งจิกรอนการทีมสไปร์แล้วเอ้าโอ้ไปเซอร์เพนวอร์ดใส่เพื่อนแล้วบอกต้องมีเคบีแล้ววาร์ปเลยครับแล้วตรงนี้สะบัดน้ำมาสวนผ่านมาบายแบ็กไปครับอาร์เมลแล้วก็จูเนียร์จัดการด้านดารูครับโอ้เงินเบียงไป 10K แล้วเพราะว่าบายมาฝั่งด้านบูมครับเวียงไปที่ TFG ฮะยังไงก็ต้องจ่ายครับแล้วการตีโรชานเลยหรือเปล่าครับบูมไม่น่าจะพร้อมเลยฮะใช้เวลาในการตีโรชานนานเกินไปครับลุงรังจัดแต่โดยรวมไฟเมื่อกี้ TFG ก็ยังกำไรนะ If this Razor was able to just run around while still having that BKB, get an actual static link off without being trapped by the wards, you would have had a very different story. The buybacks might not have worked out, or it could have actually baited out Jukoi in an awkward spot. Either or. I mean, those buyback commitments out from Boom probably would have led to Tech Free playing the retreat game anyhow. So perhaps that ward blockage in the grand scheme of things isn't as bad as you'd expect. So maybe a little bit more forgivable there. Below 14 to 29K lead for Tech Free, and my concern going into like a late game scenario here, Mike, is we're in the middle of the mid game. The late game scenario for Boom doesn't get much prettier. I mean, again, you're kind of stuck on relying on the grip for debuffing T Pierce here. You get Stampede off for no discernible reason. แจ็คบอยแจ็คกี้เปล่าใช่ครับคนเดียวกันครับ แล้วเขาใช้แจ็คบอยมานานแล้วก็เลยเรียกแจ็คบอยไปเลยครับตีนั่นโลช้าผม They're kind of in a position where you might not really be able to afford to just let this go down. In fact, it was all about โลช้าตะโกนลั่นครับ Smoke immediately tipped from Tech Free, expecting Boom to try and contest, and they're going to catch him with their pants down. They found Tims already on the Bane. Tims will end up falling.In fact, they found more. They found BKB เปิดครับวันนี้แก๊งมาก็ใส่แจ็คบอยแจ็คบอยโดนไล่มาอีกทีครับบอกวาร์ปดีกว่าครับจังหวะนี้ไม่เกือบครับนาการหลับให้ครับจูเนียร์0.1 วิพอดีครับเกือบโดนสับซะแล้วครับดาเมจรีดแบบโหดๆเวลาซอเกิดจากเพราะว่าเลนมันเจอเซนทอร์ดูดาเมจได้ง่ายแล้วก็แพ็คได้ก่อนครับ TFG ส่วนด้านฝั่งทีมบูมต้องการฟาร์มครับอยู่พอประมาณนึงเลย This fight's a little bit harder to contend with now. Roche does fall fast. The scan is there. Did he manage to dance around the scan? Or at least that was Boom's scan. เจ๋งนะครับเนี่ยทางด้านของฝั่ง TFG อาซาฟิลเปิดที่ไม่กล่าวครับใส่ครับที่บริสวาริสถอยไปแล้วสะบัดแล้วตีหน้าไปจนได้จัดการบริสโกชิปครับแล้วก็ชักก็จับล็อกต่อใส่ดักที่แจ๊บไม่รอดครับและนี่ก็ซัดใจโลคอปเตอร์แจ็คบอยครับตามแจ๊บไปแจ็คเพื่อนกันเสมอเงินขึ้นไป 12K ครับตัวนี้โอ้โหเงินห่างมากครับ23 ต่อ 15เลยทางด้านฝั่ง TFG เราก็ฝั่งบูมอีสปอร์ตครับแล้วก็แถมทางด้านฝั่งไอเอจิซอฟอิมมอร์ทัลไว้ด้วยโฮชัชโฮชัชI've also been wondering why he keeps putting hearts down. I must admit, like, what's his เนื่องด้วยว่าใจโลคอปเตอร์เล่นใกล้นะเพราะว่าเป็นตัวยิงใกล้ครับยกเว้นว่าได้สาดกระสุนเนี่ยแต่พอไปยืนใกล้ปุ๊บก็เสียงโดนแอคคอร์ครับเต็มใบแล้ว Thank you for the buffs. Thank you for the gift of amplified damage. I'm sure Tech Free Gaming is highly enjoying. Boom Esports are not, as the one. Razer บอกเก็บตังค์ซื้อด้านฝั่ง Refresher เลยครับ And Indo Org up against all Indo stack is certainly not quite panning out in Boom's favor right now. And again, the late game scenario. แจ็คเพื่อกันเสมอถอดมาวันนี้ครับ BKB เปิดเสริมมาแมงดายาแล้วก็ทำการวางโกชิปไปเอ็มมาสปอร์ตสวนมาที่นั่นเจอแล้วเรียบร้อยครับ
น่าได้แบ็กด้วยแล้วแบบส่งใน70 วินาทีครับแล้วเคลียร์คีฟ3 เหลี่ยมก่อนไม่ได้โลภอะไรเยอะมากมายฮะ Yeah, just that quick. Cost him a BKB and global silence, but very well worth it to have Daya still live true. And you still have so much time in this Aegis. Fresh pickup, of course. 3 minutes, 40 seconds left. Refresh next. For more items to come out here for Jokoi for sure. With that Satanic that you mentioned, going for the refresh next, having the double link, the double BKB, massive power spike for the Razor, and again, just the late game scenario for Boom does not get any easier. But it is a hard game. You've got infinite scaling in your silencer support as he saps away brain matter from your team. Doesn't even have the shard yet. DB can always get more armor with more kills, with more dunks, and double static link ruins your game. Like we're not seeing the value ได้ of มาครับ that standard กดเคลือบบ้านก่อนเซอร์เพนวอร์ดวางลงครับ usage like that. You've got to จิก find รอย a way to น get วด that บ้าน touch ก่อนมี and โร the ชาร์ดแบนเนอร์นะครับคีฟก็เลยอมตะฮะ That feels key to it. The toss back into the grip has to be clean, but it's easier said than done here. ดาเมจเข้าทำลำบากมากใจโรก็ไปยืนคู่ก็โดนแอคคอทะลุ BKB ฮะ Tier 3 tower, things looking very good for them at the moment. Here's with the enfeeble can start to get a little bit annoying, John. We found a use for this spell. Very good. Toss back. Oh, they've got a big target. It's going to be the Razor. ล็อกเก็ตบาลาเขาใส่ได้จนจิกรอยครับเสียเอจิเซลมีมอชครับ Can you do it again? ทอนมาป้อนมาคิวเลยครับทำไมเสาเซอร์เพนวอร์ดไม่ใช้คนครับแล้วก็ทันเดอร์เวฟมาเอ็กบันสปอร์ตลงไปครับไทนี่กรุ๊ปกลาง BKB ไว้ก่อนครับ Seems like they're going to have หน้านั้นบาแหลกเล่นไปครับแล้วก็จากพชั่นได้สตาร์พีดเปิดมาครับอาร์เมลทวอตแอคมาแบบนี้ the axe now. แอค BKB ทันครับผมแล้วก็จะเดินใส่เดินชนมาก่อนครับแต่ตีตัวที่เปิด BKB ตัวเดียวครับด้านของฝั่งเนี่ยครับบอลลิสก็อยู่วงนอกเปิดโกโบเซเลนมาแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับปิดลำมาแล้วต่อมาแบงค์นิยาสับสเปนมาอีก1 ทีไทเดอร์เวฟผลักมา4 ตัวผมผลักกันยับลงที่หน้าฝั่งเซนทอร์แจ๊บแตกครับแล้วก็ใส่ต่อที่นั่นอาร์เมลไม่รอดครับได้แบ็กไป90 วินาทีตีย้ำต่อที่นั่นทีมแตกพ่ายผมดับเบิลคิวกับนั่นรารัว you have issues playing into the Razor even with all that control. โอ้ my gosh นำอยู่ 16K แล้วตอนนี้ไหลครับใสไหลกลางต่อหรือเปล่าจิกรอย With your level 10 talent, not to be scoffed at. It's a lot of recovery for Jokoi, having Satanic on hand as well. And that was all of the heroes in. You have to remember, Thunderhead, you proc your Storm Surge on everything in the AoE. 10% spell lifesteal seems small, but when you're hitting that much damage, quite often with a lower cooldown. การตีเท้าตรงกลางต่อครับมาแมงเดย่าครับแล้วก็บาแหลกครับ Window for Jokoi to just เมาส์2 ทางเลยนะครับเนี่ยเอาเรื่องจัด Boom. That was their best bet initiation. It looked really awkward for Tech Free. Jokoi could not look for a static link. ไปครับเอาอีกสักไฟแล้วกันรอเทนนี่เกิดฮะเอาอีกสักไฟก่อนเผื่อได้พลิก And now you have to deal with no Aegis. วางเซอร์เพนวอร์ดลงด้วยนะกะเอาจบเลยครับ Double BKB, double Satanic, จบ Mega Creep double static link. Pain. เอาเซอร์วอร์ดโปรครับทำวิชั่นไว้ก่อนนะทีม Absolutely. Looking for the ไทนี่ยังไม่เกิดครับ30 วิครับยังไงต้องจัดจานแล้วก็เชฟ performance. ไม่สมประกอบไม่เป็นไร Certainly deserved. โดนเมกาคิวครับเลเซอร์หวนช่วยกังกาสตอมเหยียบมา Gonna try one last time here, Boom. แล้วก็ไทเดอร์เวฟสวนไปที่แจ๊บเบนเมล Rather impossible. It's just no. เอกบางสปอร์ตลงไปแล้วก็โกชิก็ซัดลงต่อครับครึ่งหลอดทอเลนนะครับมา They're just playing with jabs. ไปที่ jabs. Able to get away. But now Mega Creeps official incoming. Happy death time. Happy Death. For how long? Who knows? Love the build-up that we're still getting up here from the side of Tech Free. Octarine up for DB. More uptime on the call. More battle hungers you can pump out with a shard, which is actually kind of ridiculous. 3.8 second cooldown. Lots more overlap. เก็บ3 เหรียญแล้วตอนนี้ทางด้านฝั่งจิกรอย Just with battle hunger up. รีเวชเชอร์ก็มาโอ้ของเยอะจัดเลเซอร์ You're just gonna look for the สเลเซอร์ได้เป็นทางด้านฝั่งอากานิม He ฮะ needs to find a way to break เวลา this one เปิด apart. โกลบอลไว้ก็จะติดเคิร์ดด้วยครับแล้วตัดโมบิลิตี้ครับผมห้ามบิงอะไรวะเนี่ย Tech Free Gaming. เอาสวอตเด้งมาเจอแล้วครับเฮกเปิดมาต่อแสนเซนทอร์ดูดดาเมจเต็มเวลาครับผมแล้วเช็คก็เต็มเวลา Look at the drag. เบนพยายามหลับให้เจอไทเดอร์เวฟไปตรงนี้นาการหลับครับผม He's alive, but หลับแล้วก็จัดการดับแดดดิ้นไปครับทีมแล้วก็แจ็บ go buy back. หลับมาช่วยอะไรไม่ได้ดับเบิลคิวเขาจะจิกรอย Give it a now. There's the แล้วนี้ก็ทวอตมาผมจับการล็อกไปครับทางด้านฝั่งฟินคลิปบอกจะเจอโกลบอลเสร็จเลยครับหายยังไหวครับ one last. แจ็คบอยครับยังไงต่อโดนสับหัวแตกหมดครับ Tacky. แจ็บก็ไม่รอดครับได้แบ็กไปก็แจ็บแล้วก็จีคอครับ They've had เป็นหน้านตัวของฝั่งทีมครับ dominant. TFG ชนะไปครับในเกมแรกครับบูมว่ากันต่อในเกม2ครับพี่ชาย Esports, Jonathan, you might be wanting to have a โดนไปแล้ว1 เกม discussion, or maybe a big one, as to what you think went wrong. Yeah, I think it's มาแมงไดยะ it's
It's hard to pinpoint. I don't think this was an outdraft from the side of Tech Free. ฮีโร่เขาได้แพ็กก่อนนะดิก็เลยซวยไปครับ Didn't quite deliver the good. ฝั่งนั้นบูมอีสปอร์ตครับแจ็คบอกว่าน่าจะยากครับเกมนี้เงินไม่โดดเลยครับแล้วก็ฝั่งตัวของทีม GFG เนี่ยเขาได้แพ็กก่อนนะแล้วพอเนื่องด้วยใจโรมันเล่นใกล้ผมมันก็เลยเสี่ยงโดนแอคคอร์ตลอดครับแต่ตามที่ผมบอกครับซัพพอร์ตมันเป็นเบนกับไอเนี่ยซับไทยซับ5อยู่ด้วยกันเอาเบนไปเล่น4บอกว่าอาจจะไม่คุ้มที่ทีมจะเล่นเท่าไหร่ฮะน่าเป็นตัวแทงล่าดาเมจจ๋าก่อนนี้ครับเป็นอะไรที่เหนื่อยยากครับเกมแรกสำหรับด้านฝั่งบูมโดนกังการไล่จับตัวจับเยอะครับพูดง่ายๆเลยทั้งที่ FG มีชามแมนมีอะไรด้วยโหดจัดโหดจริงเดี๋ยวว่ากันต่อครับในอีก8นาทีครับเดี๋ยวมาเจอกันพักกันสักครู่เดียวครับในเกมที่2ระหว่างบูมแล้วก็ TFG ครับ Don't come round and waste my time. A generation of my time. There is nothing we can do. Stop this plague from breaking through. Don't come round and waste my time. A generation of my kind. There is nothing we can do to stop this plague from breaking through. You made me so light, rushed in like wind. Remember my life, I wasn't happy. You made all the stars alive. I hid all the pain, told many lies. 2 seconds I was the one you loved. Why does the sun keep on shining? Doesn't it know that
too weak to everything to survive. It's in your voice when you call. No, you're about to cut me off. And once you do, just know it's for good. 2 seconds I was the one. Why does the sun keep on shining? Doesn't it know that I'm dying? Hey, it's not the same. If I close my eyes, maybe I'll feel you again. Hey, relight the flame. Draw it out with your hands, cover every inch of my pain. I've crossed to the other side. I turn my promises into lies. Glow until the morning light. Falling in your arms tonight. Strange, but it feels so right. So right, so right. I know tonight will never last. I feel how it's fading fast. Two hearts on a clouded glass. Never last, last, last. Hey, I don't know your name. Right now you're someone filling an empty space. Hey, it's not the same. If I close my eyes, maybe I'll see you again. I've crossed to the other side. I turn my promises into lies. Glow until the morning light. Falling in your arms tonight. Strange, but it feels so right. So right, so right. I know tonight will never last. I feel how it's fading fast. Two hearts from a clouded glass. Never last, last, last. Glow until the morning light. Falling in your arms tonight. Strange, but it feels so right. So right, so right. Glow until the morning light. Falling in your arms tonight.
I call you up in the middle of the night. Been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on. I pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should start falling, we'll head on home again. Everybody else can see where we belong. Oh,
what's on your mind. Stupid laughter. I feel like a number one under the fading sun. And our hearts beat faster now. We follow the tracks till we're lost, keeping us safe in the dark. A long way down to the same old song. Oh my love, what's on your mind? Round and round, open your eyes. Now the dreams are scattered, and there's no way back when we run. รอบนี้อัดเกมเร็วขึ้นบ้างแจ็คบอยมาเป็นสวิน No impending doom. ทีมก็ดาร์ควิโลครับหลบการโจมตีอีก1 ที I think it's the funniest facet out of them all. แคลรี่ดูมาแล้วนี้โอ้มีดักเซียทูไทไปกับไทนี่ น่าสนใจครับเครื่องแพนไทนี่เดินชนมาเลย Should be easier to แต่ play. โลคอปเตอร์เป็นซับ Like you นะ have รอบนี้ straightforward scaling from your ซับ spam, 5เราไป from กับ your ดูม Terrorblade, แล้วก็ Conquer, ดา you รู have เล่น this ชาแมน on hand, you have this pipe เหมือน over เดิม like ไปกับ that. ดาร์คเซีย You always have the war ขอ cry นั้น from แจ็บก็ Cyberclasher เซเลบเรตออฟเลนครับ from Armel. So to your อู้ active ฮีโร่นี่ get การ those แบบ down สเกลลิ่ง scores in play. โหดอันตรายแพ็กเกม Scaling's a little bit แต่ถ้า off. ช่วงต้นนี้โดนแก๊งเยอะนี่ก็เงินจนอยู่เหมือนกัน Not straightforward whatsoever. You kind of rely on DB to get a big vac wall to use that มา farm ดี against มา them ดี on ดาบ top โล of กแต่เลนโหดครับ Evolutions เทเลเบต just fine overall. ใช้พลัง So it's เทเลเบตยิงซอย the หุ่นลบไดโนเสาร์ tiny ดูมแคลรี่ก็ฟาร์มครับฟาร์มเหมือนกันฟาร์มหนักเลยนะช่วงต้นเกมหาตังค์ Like you have two heroes here has to on be the side of good tech for you, which will soak up a ton of farm. Darkseer and Doom. เอ้ยผมไปเปิดไฟหน้าบ้านมาหน่อย Space to เปิด farm. มิดแล้วตอนนี้ They're just gonna vacuum it away. So that means you're looking at maybe like a blink Yules here from Angdaya if the game goes slower. Just have some ways to bail out of global silence, set up for some kills, kind of run around that way. And again, that just takes away scaling. I think if the game goes too late here, Boom Esports just has an easier and easier time as the game goes on. Absolutely. I'd certainly have a lot more faith in this draft from Boom than, say, last game around. Definitely much more stock standard here from Boom Esports. But I could say the same thing for Tech. The only question mark for me is the POS 1 Doom. We'll see. Smoke from Boom. Through the Dire Jungle. Not really finding anyone quite yet. 30 seconds. They are going deeper though. They might run into Varish if he isn't too cautious with his own positioning. They'll see him with the vision. Varish not really moving an inch though, and it seems like Boom are just going to leave the area. They got to, well, I say leave the area. They are still hanging around, but they got what they came for in that deep ward. We'll see if Varish wants to try and contest that top side, or even more importantly, Jacroy, who is moving his way up to think about it, but he does see a Dark Willow, and that'll be enough for him to retreat. It is going to be a 2-for-2 trade nonetheless, so nothing really to come out from this for Boom, apart from that mid wall. Not too much coming out, which is fair enough. Let's see how these lanes break out. Of course, you have Jabs getting a good block off, trying to get the creep wave shoved in his favor early on. You are getting that same movement out almost from Jacroy, but not going to be able to block. ยังสูๆกันอยู่ครับ Tims is holding ยังไม่มี back. การจิกรอยเกิดขึ้น He is forced into the level 1 Infernal Blade to trade with Tims. But that does จะมาเหตุกับตาแจ๊บก็ระวังไว้ด้วย Gap close, เดี๋ยวเจอ Shadow Realm ชาร์จแบบเต็มเวลา Try to get that เจอโลคอปเตอร์ต้องไปเล่นใกล้ครับโรเกตบราดครับ This does simplify. แต่แจ๊บก็สามารถเสกโคเรียกว่าร่างปลอมเนี่ยฮะมาแทงล็อกเก็ตบราดได้อยู่ครับ ส่วนดูมก็น่าจะรอเรื่อง3เรื่อง4จะได้ทำการกันสักหน่อย Side of Tech Free Gaming. But so far so good. Big thing Shadow Realm here is ชาร์จ that เต็มเวลาครับ You will want to get this Midas ASAP. Right? Jacroy wants to get โบะเขาให้ครับผมแตะตัวนั่นจังจิกรอย going, sell it out, get the Radiance up, and have presence that way. แบนแพนด้าไม่แบนดาเซีย Try to get scaling done for his team in that fashion. แพ้ลงสายล่างด้วยใช่ครับผม You ถูก aren't ต้อ going ง to be able to have so much ชนะ presence ก็ in ไป these ต่อ lanes. You're already seeing Varish take so much from the
ในรอบชิงสายบน Image illusions coming out พี่เหมือนง่วงครับผม so ง่วงเว้ย ง่วง makes จ it a bit ริง rough to try to look for the rocket barrage angles ๆ ถ้าคุณไม่อยากให้ผมก็คงต้องปลุกเรากันสักหน่อยวันนี้มา7 เมมเบอร์เอง presence here for jabs คุณต้องปลุกเราผมหน่อยฮะ just zoning out the gyro from the rundown is all good. แต่ไปครับทางด้านบัตรแกเน็ตเราก็ใส่ครับ Unable to really help too ลง much. ตีนจิกรอย Keep Jikroy alive, but like you said, John, this lane is not going to be จิกรอยยังไม่ตาย As already Boom Esports really just establishing that dominance here at this top lane, going again now with the แบมเบอร์เมสลงสวยครับ แล้วก็ชาร์จเชดเรียม They won't be able to find the Shadow Realm damage though, so Jikroy is still going to survive. But แปะ certainly ลง very ไซเ n น scary วอริส for ครับผม this รี top เฟคชั่น lane. เปิดมา Going again now with ลงที่ the จิก reflection. รอยแล้วก็วอริ It ส feels like eventually this is going to amount to a kill on at this top lane between either of these คิวเดมอ on the Tech Free Gaming side. And in fact, Farish, he might ล็อกเก็ตบาราครับผมแล้วแบมเบอร์เมสมา he kind of moved in. แล้วก็ and in แปะ fact, ด้วย he ด้าน does ฝั่ง go เนี่ย down to two. เชดเรียมไม่รอดครับวอลิส Hands it back. That top lane is เฟิร์สบัตรมาครับ established for the ทางด้านฝั่ง outfield. ติมส์ You don't have that durability yet on Jikroy. So you're going to be able to run down. Does give us a little bit of chance to look elsewhere. Down bot, probably the most static lane. Jackie's just going to be farming up in that Sven. Zhao is there to back him up. Your aggression here for DB, not really on hand. The lull is just trying to pull wave back. Not going to be able to snipe the next one. Your combination of Darkseer and Shadow Shaman isn't particularly strong either. You know, it's not a natural Iron Shell lane. So you're not really going to be looking to apply too much pressure onto Jackie. And that is a concern. We have seen what Jackie can do with free space. The Sven does so much with very little farm. Just 2 mid-game items in Echo Saber, Mask of Madness, and you're set to go. And that timing does look good here for Jackie, considering that this is a no contest lane. ยิงกดไปจิกรอยครับเกือบแตกครับผม You can't stop the Sven from getting what he wants here. And that's the most concerning part. As your own safe lane for Jikroy is just not going smoothly. So the core deficit is certainly going to show its head later on. No, I mean, Jikroy's just being fed regen at the moment. Like, he just cannot sustain himself without a bunch of salves and tangos being handed over. A tough start here for Tech Free Gaming because Boom Esports certainly waking up with their own kind of draft. We'll see if they can catch up, but Jackie's well and truly taken off. He's already 11 CS ahead of this Doom, which I suppose is to be expected based off the start we've just seen. But my goodness, it's not a good sign if you're Tech Free Gaming because they're moving in again top lane. บล็อกเก็ตบราดดึงครับใส่หนักที่นั่นจิกรอย And Jabs really can't be taken down at the moment. Not by Jikroy. Jikroy will survive another day once again. More tangos to be handed over by Varu. โอ้ขอบคุณเมมเบอร์ครับผมคุณสงชัยครับขอบคุณครับ5 เมมเบอร์ปลุกเรากันสักหน่อยฮะ เป็น12 เมมเบอร์ครับดาวอยู่คุณสงชัยนะครับ Shackle though. ชักเกอร์ that Armel หนัก cannot continue หน้า to be ป้อมไปครับตอน tiny. นี้ทางด้านฝั่งบูมก็เงิน นำอยู่เล็กน้อยนะครับพี่ชาย He's not that far ahead of Mamang Daya, but he certainly hasn't เอา lost กี่ the ทีม lane ไป by ครับ much. เอาทีมเดียวครับ Esports World Cup No, kind of reminiscent of the last game as well, right? Where he did have the tiny in Konka. Armel was slightly ahead on Tiny. This time he's slightly ahead on Konka. Daya is not too far behind. But that early tempo for Konka is a more concerning bit. You have to be on Pause point game with got the the crew Daya. up. You have to be able to get those runes every time. He did manage to get both water runes. So that does allow him to sustain true into 5 into 6. Should be no problems for him to just hold that lane. And that's going to be key. He has to watch if Armel gets that rotation because the same movement Daya did in game 1 is what Armel is aiming for here in game 2. And the side lanes are ripe for pickings, right? Like, again, the top lane weakness of Jikroy and Varish is showing itself. The bot lane where there's not much that DB can really do with the lull to stop Jackie is there as well. And once you get that mid swinging into either side, things start to take a turn for the worse here for Tech Free. Like, it's not too bad just now. At this point, you are just struggling in farm, but it's somewhat fixable later on, especially if you do ฟาร์ม manage ต่อ to ไป stacks. 3 ตัวคอแล้วทีมบูมได้รวยหมดนะ Here. But again, that can go away quick if Armel does start to eke out some small advantage, and you know, if Mamangaya does lose out on some of that regen here. จิกรอย Radiant's So no more courier action has across been the map killed. quite yet. Zhao does lose a courier to DB, but that's not too big of a deal. Radiant are scanning. But it's this top lane that's got me really interested, right? Because I'm wondering what the idea from Jikroy is now in this POS 1 Doom, considering how much pressure has been applied.
ดึงอะไรกันขนาดนั้น Green and Zhao as well. ในป่าวันนี้ซุ่มอีกแล้วจิกรอย Heroes of the top บริส lane now ready to go at โผล่เลนมาก็โดนอาเคนเคิร์ดไปเมื่อเมสทันทีครับแบบเรียวควิกแล้วก็ซัดลงต่อครับตัวแตกพ่ายแล้วจิกรอยไม่รอดแล้ว well, you've got Barish trying to find a trade. รอเกมเวลาก็ซัดสาดไปครับผมฉะนั้นบริสถอยครับ The chase will continue. ได้รู้ว่าจากการเจเนลฮะ Seems like they'll eventually let it go. They already got what they came for in the Doom Pos one anyway. They're just doing so much. สาดไปอันนี้ชาร์จเชอร์เรียมครับผมเต็มเวลาครับอัดชันบาริสมาเรียบร้อยฮะ So it finds another. This lane up top is just. สกอร์เป็น3-1ครับ At the least, Jacory ทำไม can't เสียงมัน come ดี up เลยวะ and sit back in jungle. โกชิปไปครับ Go for the แล้วก็เอ็กมาเดสปอร์ตลงที่มาแมกนายา as rough, but it doesn't feel good. It's even สับ dying. แต่บอกใส่นั้นมาแมกนายาครับเรียบร้อยฮะขออนุญาตรีเฟซก่อนฮะ Certainly, it's a very opposite kind of story. สกอร์เป็น4-1ครับ Thus far, all lanes being won by Boom Esports now as Tech Free Gaming. It's getting kind of ส slaughtered. เวน through สตัน the ครับ beginning หลุด stage. ไปครับเจ็กส์บอยได้คีฟ36ตัวฮะ6นาทีผ่านไปครับ You could argue DB's had a decent time, but Jackie's had an even better time. I'd be much more concerned about the Sven than I am the Darkseid, I'll tell you that. Again, we talked about the timings of Sven. All he needs are 2 tiny mid-game items, and he's fully online to join fights. Just Massive Madness, Echo Saber, and that allows a smooth build-up into disassembly for BKB as well. So it's just smooth sailing for that constant build-up, constant tempo from Jackie. And the fact that DB can't really contest is concerning. At the least, their triangle's still secure, so you can keep building up some stacks, try to get some farm. เปิดมาครับ But the time you have to wait to be online in Tech Free is massive. Like there might not even be a mid-game to hope for if Boom just never relents with his pressure, which they aren't. They're still keeping constant aggression up top onto Jikroy, still making this lane as hellish as possible for the Doom. He does manage to get the speed aura from the Cobalt creep at least, and could get the Cobalt's cup, but ends up with a Sister Shroud. Would have been funny to have the cup as well, and you have the aura, the same icon used on both as well. Pretty funny stuff. Not quite this time. No. เล่นกันยิงเนี่ยฮะอันนี้สายบนและสายล่างสายบนครับบูมชนะ Very quiet game 2-1 มา between these two sides. ชนะคูคูเย่มาแล้วส่วนด้านฝั่งไอ้ตัว Radiant's middle tower is Group under up down attack. bottom. TFG เนี่ยชนะ Maybe ย่าง looking กุ้งมา for an attempt onto Zhao. You have เดี๋ยวดูเช็คกันครับ coming in from Brish as well, so it looks like they are going to go for the group up down จี bottom. เข้าไปครับ That will be a nice easy ฝ่าย one ได้ off เจอ Zhao. ไม่น่ารอดครับโดนดารุจัดการ And DB and Brish in fact will share that goal. เดี๋ยวโผล่ไปครับดูมอัดไปที่แจ๊บครับ แจ๊บก็น่าจะแตกพ่ายผม They kind of left their ด้านตัวของฝั่ง guard จิกรอยก็ไม่รอดเหมือนกันฮะ and it seems like แลกกันเป็นคนละหมัดสกอร์เป็น5-3ครับ although Jikroy actually kills Jamจิกรอย So I guess in some sense the Doom's probably happy at this rate. Radiant's bottom tower It's a little bit more worthwhile for sure for Jikroy considering how slow that lane is. That's his first Doom flying out. แลกกันแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ย First ก็ he ดู soaks up some of that EXP, and he's kind of fine. That's a rotation out as well with Jackie hitting up top. So เกมนี้น่าจะฟาร์มแข่งกันแบบตาเหลือกตาลอยแน่นอนฮะ extra for ใครมีเตียงก็คราฟเตียงนอนได้เลย slow down from ใครมีอุป Jackie. กรณ์ Tower taking ability, not the quickest in the world here in comparison. We'll have to just sit back and relax, but they still maintain control again on the triangle. Despite all this movement from Boom, it has not led from a, say, mid-swing into bot, and that has left the triangle catch-up farm intact for the side of Tech Free. You haven't been able to stack up from Boom Esports because of all of that aggression. รองเท้า So ไม่ you มี don't เลย have that flash farm in your ฝั่งด้านตัวของเจอโร and เตอ there's ร์ still some opportunities here for the side of Tech Free. They just have so much to stall out for. The Midas is still 800 gold away from Jikroy. อาราเมล It's going to be a long while before farm pace really kicks into gear. Blink timing for Mamagai is just kind of out the window now for a fast one. Just wants the phase boots to come in Oh, so he can at least try to I don't chase. even know why you're โอ้ still here. ทีมแล้วจัดการจิกรอยครับ Going down top Mega lane, kill he's team. basically soloing him for that one. That's a big concern as Tim's already level 7 and he's actually out leveling. ด่านนี้ถอดป้อนมาแบ่งได้ยากครับเฮกเปิดไปใส่ครับแล้วก็ชักเกิลล็อกเต็มเวลา ถึงเราได้ปาดิสเบิลช่วยครับทางฝั่งตัวทีมครับเอ็กมาร์สปอตพยายามจะหนีครับอาร์เมลหนีไม่ได้อยู่ดีครับโดนว่าริชใจโรจัดการครับไปซะแล้ว But right now for Tech Free Gaming, every kill is a huge kill. They need everything they can get. You don't feel TFG good ย่อ about มาจาก Tech Free Gaming ครับ die while that happens. ทีมจากย่านยอดทีมอินโดนีเซีย So far behind, he was already catching up. Falls behind again with that death. And you just have to stall it so long. And the carry Doom does
take some time to build up. ดูมโลแล้วอีก5 วิครับ Take just so much time. This is where you can't venture now. You can't go here. Keeps going here. โดนเซเลเบตโอบล้อมรีเฟชชั่นไปแบมเบิลเมสครับล็อกขาไว้ เบียดแหลมถอยเข้ามาครับเต็มเวลาครับพยายามจะวิ่งอะไรเฟดบูลแล้วก็เปิดพื้นไฟ แล้วก็ดูมไปสตันส่วนครับฝากฟังเจตนารมณ์ไปใส่นั่นฝั่งไอตัว ดาวิโล ไม่น่าตายครับผม Is it? No. No, it's not. Needed one life. Unfortunate. But like I said, I mean, I really feel like he should just stop going to that area of the map at this stage. It's getting a little bit risky. I'm with you. I think playing มี the คน top ซ้อน jump ด้วยครับเมื่อกี้ he keeps working into the lane, being a little bit. ทาวเวอร์ด้านล่างเคลียร์ครับ It is drawing ทาง attention ฝั่ง away, ทีม like there is TFG again this room down bot. They managed to take the tier 1 ที่แจ๊บ trade, จนทุกเกมครับ a little แจ๊บ bit หา more เหลี่ยม on, ฟาร์มอยู่ open out the map control just a tad bit. จนยังไงพี่แจ๊บเงิน1ไหมเหรอ I mean, they just killed him off here on the Sven. ไม่ใช่ไม่ใช่ Might find him again, but พี่แจ๊บเป็นเทเลเบต I ก็ guess ต้อง they ดู don't ด really คีป have เยอะ the ฮะ numbers. Like they've got the vac wall on DB, but it's not going to really prove to be enough. อย่างน้อยเกาะกลุ่มฮะ Meanwhile, mid lane, Boom Esports, they do ทิ้งเดินไทนี่แล้วก็ดูมาดูมจนไทนี่จนก็หวานเจี๊ยบอยู่ครับ like they're looking towards Mamang Daya, who's just trying to work towards that blink dagger. สับแตกก็ใส่มาแบ่งระยะครับ เอ็กมาสปอร์ตแล้วทอร์เรนน็อกอัพไปครับตีหน้ามาแบ่งระยะ Shadow Realm แล้วก็ โอ้บอลใส่เลนมาครับดาร์กเซียหลุดออกจากด้านฝั่งโกชิปไว้ได้ผมโปรเทคทาวเวอร์ตรงกลางแบบไม่ยอมปล่อยฮะ Though it did feel like Boom committed a little bit more for that. And that'll be the end of that. I mean, they commit way too much more. No gold with นั่น silence, ม้วน no ไปฮะ boat for a minute 10. A few openings now. Shadow Realm's gonna come out. ขอดาวเคลียร์ออกให้หมดครับใส่หนักไปเอาทีมหลุดออกจาก Shadow Realm Terrorize ปาบอก Disable ครับแล้วก็ตัวหันไปหา Battle Maze แล้วก็ถอยครับ Voris But it seems like they just want to escape. And so Tim's will lead. He's okay. He is, but again, it's a lot of time being bought out. This investment is mainly working into DB right now for Tech Free. Has the Mech Cup going for the Guardian Greaves. Has a way to dispel the silence in all of these fights for himself. Get the back wall going, which did hold him back in the last team fight. With that commitment out from Zhao. But not going to be a concern for too much longer once those Greaves are up. Still about 300 gold away. You also managed to stall out ด้านบนนี้พยายามจะคุมโซนครับ farming to the Midas. So the ฝั่ง Doom's นั้นชาแมนนะบอกแต่ว่าตอนนี้ก็มีขยับมาบูม clipping jabs in farm, which is good news. I mean, you still have a ways to go, of course, but that buildup is coming in. The Radiance shouldn't be too far off, and then you go into the Sanjin Yasha, you can start to chase down. The damage starts to get a little bit concerning. You have to respect all this utility the Doom can have, and he's got Tendrils of the Deep up from our Marshmaid, our little water creeps there, and eventually you'll have the Call of the Deep, of course, with that mini Ravage on hand, which is also equally funny. Kind of messed up how he gets all of that, but is one of the big benefactors of the water creeps being added into the game. And all things considered, Boomer building out this Doom. Boomer constantly on the aggressive, a 2k lead at 14 minutes in. It's not unplayable for Tech Free Gaming. It looks pretty bad. สูสีเลยนะ You lose your core. Half of those kills were your safe lane, but you are working that space up nicely. Again, this Guardian Greaves as a solution is nice. The Blink Dagger finally being up for Daya as well allows some aggressive plays to come in. ตีโลช้าแล้วฮะเกินไปครับทามิ่งนี้งั้นเอาไป 2K ครับทีมบูม He's got those two กลางๆจะเป็นเรเดียนต่อหลังจากที่มีเบดเมลแล้ว Still looks like he wants the blink. เบดบูมดีกว่าไม่มีครับดีกว่าแล้วครับเพราะมี2แครี่ครับอย่างเทเลเบตแล้วก็ฝั่งตัวของสเวน Surge. There is a blink on Mamang Daya. He's looking for a tossback play on somebody, but I don't think he really wants arm. They could try for Armel, but no, the tossback's not going to land. They also have Jacroy there, so they've got plenty of damage here with the Doom. Bramble's going to catch up Varish as he TPs in, but that's about it. And Boom will indeed get away with the tier 1 mid tower. And once again, they just look to retreat. No needing to force this. They've got Jackie just free farming on the Sven right now. They feel no pressure to try and make anything happen apart from these small objectives.
I do question whether you are allowing Jacory สโมกมาทางด้านของฝั่ง TFG ครับไล่จับตัวของบูม Esports กันซะหน่อยฮะ Is like, are you giving a bit too much time? เอ็กมาคอมโบว่าบ่อยอะอาร์เมล You know, it's still เหมือนไม่ค่อยถนัด it's still got the devil's bar. จริงๆอาร์เมลก็เล่นกังกาได้นี่หว่า But Tim's with a nice Shadow Realm TP. Shadow Realm แล้วก็วาร์ปหนีกลับไปได้ทีมถือว่าตัดสโมกได้สวยครับ He was out of range. He was out of range. You got to be closer than that. เมื่อกี้คูลดาวน์สตันเพื่อนดู Could have been a Thailand little bit Gop closer. stun. Jacory did have some time there. A little bit of a missed opportunity to find a freebie. And Boom's going to be nice and happy, of course, for that happening. It happens sometimes. Still, the scaling, again, there is an opportunity to catch up, but Jackie is working to the Blink already. Blink is pretty much set to go. Does buy it out. So can start to jump in if he wants. Probably, again, still feels comfier with a BKB. Be farmed up. So no rush here from BKB เชื่อเราไปเอาดัสเวนครับ ได้มาเป็น You want to see them play. You want to see Blink แล้วก็ Echo Saber แล้ว You want to see Daya getting some dives out, tossing back onto the low, getting the chain control, getting damage out, getting some big pickoffs if you can. They're not really on the hunt as aggressive as you want. แพ็กขวามาครับตอนนี้ Maybe with the swing down bot, things can start to open up. And Guardian Greaves on DB can help. DB ดารูก็สเตนเปิดมาสับยับต่อครับอัดเต็มครับทีมด้านฝั่งตัวของไทนี่ครับเรียบร้อยมาแมงดายา They were unable to get in range to get the Guardian Greaves off here onto this Tiny, and a very nice pickup here for Jackie. They should be looking to commit for that bottom tier 1 tower now off the back of that as well. I doubt Tech Free Gaming will really try and commit for a defense. Not the biggest deal, not worth throwing all your bodies at them. You really, for Tech Free, like, you're playing this game of when's my Doom going to be ready? That's what it feels like. You know, it's just feel that way. The game's just not moving without the Doom. And for Boom, I think they're playing the game of กลางนี้ก็ไทนี่จะขึ้นเป็นอูเซปเตอร์ต่อครับ You know, so เอาไปยื้อหลบทางนั้นเอ็กมากังก้าวเลยครับทามมิ่งครับผม It can work out. เก้าอี้มันนี่แบบครับใช่เก้าอี้คุง Slightly wrong read. I feel like you can play as 4, and they did try that. It's just they're not good at the right angles. They'll find one. โดนพิกออฟวันบายวันแล้วเนี่ย Kind of what we need เรียบร้อยจุดนี้เจอไทนี่ตรงกลางครับ is โย feels น like เข้า the มา first time you've successfully connected แต่ to โลคอปเตอร์นี่ก็ a อันตรายเหมือนกัน diver. เลดเกมแปลงร่างเป็น They ดา need to เมจ do ได้ that ด้วย over ฮะ and over again. They ใส่ need ดิ to เบ do นมา that ไทย like 3 minutes ago or 2 minutes ago when Blink was up. We'll find some space to siege onto the mid. You need to find a way to try to actually just connect with DB because he's your most farmed hero. He's the one that can connect outside of the Doom with the aura play. Still get the Jump toss in. back. Tim's gonna get caught. Armel's gonna move in. They're gonna try onto Mamang Dyer, and that's another great target here to just focus down as Mamang Dyer. เข้ามาตีกาบอกพยายามนี้ครับมาแมงดายาครับ Getting caught. Guiding Greaves keeps him alive, but back wall โอ้ out as well onto กำแพงบอลริก้าสวนมาแบบนี้วงแตกครับถอยก่อนฮะ run. Though he is เสียแค่ดาร์กวิโลไปครับ the arcane curse, but BKB he's ก็ still ใช้จ่ายกันก็จุยจะเอ้าโอ้โห No. โดนพิษบาดแผลของนั่นฝัดเชื้อไปครับตายก็มาแมงดายาถือว่าโอเคครับ Got him, I believe. สำหรับด้านทีมบูวิสปอร์ต Yeah, I think he นั่ had นคือตกรอบหรือเปล่า the ตกรอบแล้วครับ the arcane curse right at the same time. Did manage to unfortunately take out. It looked like he should have survived, but I'm not sure. โถไม่มากกว่านี้ครับบูวิสปอร์ตแพ็คให้มากกว่านี้ ตอนนี้เริ่มเฉิดฉายแล้ว Kill. เดี๋ยวพี่อาร์มหมึกจะเอ็กมาร์แบบตึง You are buying that space in tech free. Radiance now up for Jacory. Yeah, they've got another one. ๆด้านของแจ็คบอยเอาซัดดีบีด้านล่างครับไล่ตามจับรัวๆฮะ DB was one of the only players in the team having a really good game on that dark seed, but it's not good enough to put up with the physical damage output of this Sven at the moment. Certainly not. Maybe something like a Heaven's Halberd could help the cause. He's going for the Shivas first, so wants to have that healing reduction on hand, that little bit of slow to try out. Help with a chase down here. And Jacory with the Radiance is nice. They're still going for the movement out with Daya in below. โกบอลเปิดแล้ว To Armel, that's kind of the issue. Is Armel's just not going to die that quickly. Like Armel has the full Radiance up now on the Kunkka, so even harder to kill him off on this hero. You do have the Radiance on Jacory, which is allowing him to really start to. ฟังตัวของดูครับจะขึ้นเป็นแซกเยอร์ชาต่อครับแล้วค่อยเป็น BKB It's still a matter of he just needs so much more time. If we're gonna see a ก็ Torment, ตันมาครับแล้วก็ทำการตีกับทอร์เมนเซอร์ครับ take it freely. ช่วยกันคนละไม้คนละมือ Guys still moving in. A big avalanche as well onto 3, but he's มา just แมงดายาครับลุยต่อ surrounded.
They're gonna toss it Reflection down. เปิดผ่านไป Meanwhile, Jacoy's gonna ยิง come in ฟรี now. อีสปอร์ต Commit วอล to ริปิก้า Jackie, but Jackie ลงมา has สวนแล้วยังไงครับ away. ฉีกออกจากกำแพงได้ดูมแซนด์สเวนจะย้ำดาเมจเสร็จสเวนได้เรือของกังกาเคลือบถึกๆไว้ดาเมจดีเลย์ โอ้โหโดนดาเมจหนักครับผมดูหมดก่อนแล้วเปิดทางนั้นฝั่งวอลคายไปยังวิ่งหนีไม่ได้ครับแจ็คบอยเจอจิกรอยแล้วเจอจิกรอยเจอแจ๊บผมมาช่วยกันตีครับเมตาบอลฟอสซี่ครับทีมก็จัดการเอ็กบันสปอร์ตลงไปที่ด้านฝั่งตัวของดีบรีครับแล้ววางน้ำว่าวเหรอเมื่อกี้เฮิร์สคาครับผมแปะเต็มข้อแน่นอนนะแล้วก็วางเป็นโมเมสไปทอร์เรนต์อัพมาต่อครับใส่ด้านฝั่งดีบีเรียบร้อย And it's still a great fight for Boom Esports, even with the loss of Jack. ก็ยังดีที่ดาวิโลเล่นดีอยู่ Playing the side of Tech. ก็เลยได้เฉิดฉายต่อครับบูม Look like they have shaken off whoever was on there for game 1. Playing a lot sharper in this game too. And for Tech Free, they're having to take such massive risks now just to kind of try to work some opportunities in. They jump in instantly as the falls, hoping they're all squishy, but with the durability that you're getting here from jab to the pipe, that magical burst in time really doesn't exist. The back wall is good, but the follow through ข้อ is มูล not มี there กัน in ประมาณนี้ time. ฮะ Like maybe if you had a back wall tied in with the tendrils of the deep, getting that follow through stun, holding them down, getting more scorched earth off, some value out here from Jacoy could have been a different story. Instead, Jacoy has to chase a solo Sven. They can't play with that clump up control. 10k lead now for Boom, 21 minutes in, and they are in command of this game. Smoke out as well. Global Silence is back up. Boats ready to go. The low. Nice blink away. Jacroy is still there though. They have a blink up in one on Jackie. He's gonna jump into the tier 4. กดสเตนไปครับแล้วก็กูบอลมาต่ออีกทีครับ Find a way to fight back. โบกยับไปครับจิกรอยเรียบร้อยครับดูมแครี่มาสู้กันได้ยังไง ด้านนี้ก็ชักเกิลจับล็อกครับสับสเปซบอลใส่กับสะดุ้งอีกเหมือนกันนะฝั่งตรงข้ามวางไปวอลอาริบิก้าทางด้านตัวของไอ้ดาร์เซียไซโคนครับจะคนดื้อดึงยื้อเวลาทอสไปก่อนตายครับมาแมงเดย่าไม่รอดแจ๊บจัดการเงินไหลมาเป็น 12k ครับทางด้านฝั่งบูมฮะตกที่นั่งลำบากครับเทคฟรีเกมมิ่ง Very ugly. And it is good positioning out from Boom though. Zhao right in the right spot to get that 4-staff save on Jackie. And กังกาก็ BKB ครับ out of the wards would have been a ได้หรือยังขาดอีก 1,300 นู่นเลย to get that control off. Just ไม่ doesn't ได้ happen. สักทีครับ And this vac wall is just not doing enough from DB. Again, แต่เงินตอนนี้สเวนกับด้านกังกาแซงขึ้นมาแล้ว they're having to start with Avalanche. แล้วก็สเวนเกิดยาวๆครับเงิน 15,000 ตอนนี้เด็ดเวิร์ด Clump up. You're not able to get Jacroy into safety. This Doom is still struggling in this game. And might struggle again as he's holding ground in the same spot that he's died in multiple times. He's gonna try and find เบสแลมไถมาเต็มเวลาใส่นั้นจิกรอยเรียบร้อยจิกรอยจะหนีไปไหน It's จ๊ะ always that top lane that gets him, it seems, and this time is no different, as Jacroy will die another time, and this pos on Doom, I mean, sure, like, once you land a Doom onto Jackie, you can chase him down and kill him, but, you know, ไอเทมของนั้นเทเลเบตจะขึ้นเป็นแมนต้า he just does nothing. Nothing's happening. Nothing does. He needs that BKB to even just hold his ground and get that chase off. And that pulls away from that tempo S and Y, which allows you to play with your right click, get the chase down, play with Infernal Blade a little bit more. เฮกเปิดครับ Anytime soon. The lull does pop his foul play just by, I believe, เฮกตัวเองเพราะว่าไปโดนนะ coming out from ทางด้าน Jackie. ฝั่งนั้นไล่ครับ Maybe a คูล little ดาวน์ bit 120 วินาทีอะ but ไอตัวเซฟตัวเองครับเป็นไก่ครับ poked by ตาย Jackie. น่าจะต้องรีเซ็ตคูลดาวน์ Just live. But you're just losing control of this เกม game. 3 มีอยู่ So จริง run หรือเปล่า away น่าจะ game มี for ครับ Boom already. ทรงนี้นะ We'll go for another small ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหน scared of for Jackie. BKB down to 7 seconds, but that's more than enough time. And again, they're playing off the cooldowns here. Global Silence is up, boats up. ตันเปิดครับ They're gonna โบก find ยับ ก็สเตนตีหน้าครับ Yeah, Mama Guy just really has no chance. แล้วก็ละลายไปเรียบร้อยมาแบงค์ไดย่าครับ And just เกม trapped. เร็วฉับ Kim's ไว now picking up another kill, this time สไตล์วัยรุ่น Naturally, Roshan's being pinged out, John, because there's no way. 17 ต่อ 8 เงินอยู่ 14k แล้วก็เมมเอาทางด้านฝั่งโรชาเลยครับ AG Soul Immortal Not this time around. Freedom coming out here for the side of Boom. Should be able to get that secondary life onto Jackie nice and easy. Not to be too worried about any sort of toss back plays any longer here once that's up. And for Tech Free, I'm not sure which way you go. It does feel like all the pressure in the world. AG อยู่ที่ด้านฝั่ง Jack Boy ครับ Probably just landing a toss back and just getting an easy doom kill off of that. Like you have to just look for separation here.
You have to look for pickoffs. when you สเวน just ก็ drop เร่ง behind. ฟาร์มครับเป็นทางด้านตัวของฝั่งไอ้ It's เซ็ง not เย been ชะ simple อยู่ for นะครับ Tech Free. Boom Esports has ด้านตัว the ของ numbers. ดักวิโล They นี่ moved ขึ้นโรตัสออก in มา the right เห็น spots. สกิลช็อตฝั่งตรงข้ามเยอะไหม Come on, can't be again up top here. Again? No, not this time. He's the hunter this time, John. He's the hunter this time. Oh no, they miss out. They miss out completely. I mean, on the bright side, I guess you could make the argument that Jacroy didn't die here. That's kind of cool. Yeah. For once. I guess I shouldn't speak too quickly, John. They're coming, John. I guess I shouldn't have said anything. Hold that thought. Well, he's got Doom up. He's got the BKB up. He wants to try and make a play with it. Jump in. They're going to find a nice kill. วอสเซนครับโบกหน้าไปใส่ครับละลายเรียบร้อยครับทางด้านฝั่งจารูซุ่มอยู่ในทวินเกตครับด้านบนครับจูเนียร์เข้าไปไม่ได้เพราะเสางูค้ำไม่อยู่ครับแต่เคิร์สซาไปลงไปครับที่ทางด้านตัวของฝั่งดูครับเธอไล่ปามาไม่ทันครับดูมรอดไปได้ส่วนเจลเคาน์เตอร์ครับโดนบิงยัดมาแล้วก็เคิร์สข่าวเบสแลมเข้าไปไทยบอลแจ็คบอยโบกครับบอริสหายฮะ It's just so sad. นี่ใช้กล้องคายแล้ววินวอลครับผมเก้าอี้คง You pop Doom, you get rooted. You can't do anything. Pretty much. Pretty much. It's been a rough go for Jacroy this game. At the least now he has his BKB, but it's just not enough. Like, he needs the SNY. He probably needs something like an AC just for more armor as he's getting ripped to shred from right clicks right now. And it's so long to see any of those items come in. You're playing from 16k behind. Again, Doom is like Alchemist. If you're behind, it doesn't feel good. You kind of want to be ahead on this hero. At least he can try to sell back. ดูก็เซ็งเยชะต้องเร่งฟาร์มหน่อยครับเดี๋ยวไม่มีดาเมจเอา Gold back into the SNY can certainly help the cause, but how much longer will you take? You know, we're 27 minutes in. We're trying for a smoke on Tech Free. There's no. เข้ามาลืมกดไลค์ครับหรือว่าจะซับกันเข้ามาได้ผมตอนนี้12เมมเบอร์ครับวันนี้อยากให้ทะลุหลอดกันหน่อยครับ50เมมเบอร์ขอบคุณครับ Qual is still ready, and they've got the full shield. สโมกมาครับ Tech Free Gaming Might be enough to make a difference here from DB, but Dyer's top I don't know. It still feels like you're gonna have a กัง damage กาโดนหรือเปล่าอาร์เมลครับ on hand. Dyer's structures. เอาร้านเปิดมาเฮกแจ็คเกิลล็อกเต็มเวลาแต่โดนโกลบอลเซเลนมาซัดต่อ BKB รีแอคไวเอ็กมาสปอร์ตลงไปฮะแล้วก็สตาร์ทสเวนครับโกชิปมาต่อโบกกลางอากาศหายครับมาแบงนายาใส่โคนครับดึงกันต่อที่นั่นฝั่งทีมแล้วก็นี้ครับสเวนเข้ามาตบโบกไซบอลิสเรียบร้อย BKB วิ่งต่อครับเจอนั่นจิกรอยสตันไปครับสตอมแฮมเมอร์แล้วก็ปาด้วยนั่นฝั่งเทอร์ไลท์ครับบอกตะโกน BKB ครับพยายามหนีไม่ได้ครับเจอกอสเตนฟันขาดครึ่งฮะ It's ดูมก็อันตีไปซะแล้วครับเทเลเบสซันเดอร์ครับให้ลุยต่อครับทางด้านฝั่งแจ็คสบอย Without the Doom, like they knew this when they were running in. They saw the cooldown. Jacroy sees his. นั่งซ่วมผ้าหรือไม่ครับผม Maybe hoping that it's a much simpler kill. Sadly, it isn't. At นอน the ผ้า least, ครับ they will take out Tim's the lull. เจอจุกจุกเซอร์เพนวอร์ดเจอจุก Is under attack. เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องนี่หว่าดารูครับ Carried the team on his own here. These serpent walls, John. Oh, he's done it. He has done it. Delol, he's got no Doesn't have idea. TP. Oh, Jackie's gonna feel so. 22 ต่อ 9 John, เงินนำอยู่ with this 18 free เคฟ play. Dyer's Oh my ทางด้าน goodness. ฝั่งบูม What จิก a รอ run. ยว่าไงจิกรอยดูม Yeah. จะได้เกิดหรือเปล่าจิกรอย Gets to back off, waste some time. Fortunately, they are still clumped up for that siege. and it's ไหลขึ้นมาแจ็ค From DB. Doom is up though. พาของเพื่อนทำการตีบ้านดีกว่าฮะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมีเอจีก็ต้องตีบ้านครับผม Up on Jackie, ก็ I mean, เซนอีก5 วิครับโหลดมา he has to find a way to kill this Sven. He's got Aegis, mind you. So ได้ two ฟีด lives บลัส for สแลม the ไหมครับ ไม่ได้มีฟีดเลยครับพี่ชายบรรยากาศพี่ชาย Now, Tech Free Gaming still ถ้าเป็นของโดต้าได้โหแต่เซียส openings here with ไม่ these ได้ fast ครับ back plays from among ตัวด้วย Dyers. กับพี่ชาย So he's been trying very hard to make them happen. They just really haven't. Try hard worked เลยกัน out 'cause they 18 เคฟกันกัน damage บูม to kill anyone บูมก็ quick บีบ enough มา to toss back ครึ่งแมป his ต่อ there. บีบพื้นที่ป่าการฟาร์มมาด้านฝั่งทีมเทคฟรี And I guess they're still on the game. Jacroy is still farming, John. He's still in the game as the Doom. Mid lane though, Boom Esports looking to try and pressure perhaps mid tier 2. Though a nice little back on Armel. หากวาดทิ้งครับทางด้านฝั่งอารามลส์ I believe there is a 4-star, and there you go. Zhao's got one. สไลด์ครับลื่นลงครับ Just being annoying. Dyer are At the very scanning. least, wasting again a little bit of time. You can say don't clump up as hard for a little bit longer. You have some room to try to farm. Still trying to work into that Sanj now for Jacroy with Yasha up. It's still not going to make the biggest difference, and it still feels like he needs something, at least with a plate mail. The physical output coming in from Boom
is ridiculously high, and this Sven has just not been contested whatsoever. And for the side of Tech Free, yeah, they have to show us what they can do in a team fight. It's down to tying in the back wall with the avalanche, with the toss, สโมกมาครับ or just looking ด้าน for ตัว pick ของ off ฝั่ง side, บูม which he has been trying for. Just ชอบ not จริงๆเลยการเดินเกมแบบไม่มีหยุดยั้งครับ non stop service easy pick off here. ก็สเตนเปิดรอครับเจอนั่นจิกรอยโกบอลเปิดมาครับแล้วก็สับนั่นจิกรอยครับเรียบร้อยแบบเมื่อเมสวางลงมาครับแต่ว่าไม่โดนมาแมกนาย่าบิงออกไปแล้วครับเราทำการขึ้นบ้านเลยเหรอฮะเทเลเบตครับเมตาบอลโฟซีที่บอกทำการตีขวาเลยนะ Call it 10 minutes. I mean, did you see what happened to Jacoby? เอาละสุดไว้นิดหน่อยครับแจ๊บก็ยืนนอกระยะยิงกันไป That is fair. ด้านโดของฝั่งดารูเจอเคิร์สคาร์ครับแปะลงต่ออีกทีครับข้างๆมีมาแมงดาย่าครับแล้วก็แบมเบิลเมสไปโดนครับ Still not working for รี Dyer. เฟลชั่นเปิดซะด้วยแล้วซอยยิงมาที่มาแมงดาย่าครับ Dyer, he's still alive. เข้ามาเปิดบอลวิการเจอโกชิปสวนครับ Real war. In fact, there was a โก war. ชิปสวนไปนู่นแล้วครับ Nothing. ไม่ได้ชนตัวดีบีครับแต่ดีบีก็แตกพ่ายอยู่ดีครับ Nothing does it, Jonathan. No. I mean, you're playing against Konka and Sven. They can both just clear off these illusions quite fast. It has to be more. It really boils down to that. Like, wall illusions do nothing. Dyer Saigon. can. ตีด้านบ้าแรกไหมครับ Every single time. นวดให้มากกว่านี้นะแจ๊บชาร์โดเรียมชาร์จมาแล้วก็ถอยก่อนครับทางด้านฝั่งทีมแล้วก็ได้บาร์แรกมาหนึ่งทางครับทีมบูม Esports Does go down very easily and get Boom. They have no worries. These guys. ไม่ช่ำกลางกล้าผมเข้ามาให้รูปกันเลยครับแล้วก็เคียวโค้ดตรงหน้าจอผม Even if it gets the farm it wants, it just doesn't. การ seem like โดเนชั่น they care การ back to the ทีมเมมเบอร์นี่จะสามารถซัมมอนผมมาอยู่ที่กล้องได้ประมาณ 5 วินาที Head up towards the top lane perhaps and start working on that other side lane. Yeah. Or get the Tormentor first is available if they'd want it, and they will go for that nice easy objective first. Protect free. I mean, you're 24k behind with the Doom. And this kind of stems back. I mean, they did get outplayed by Boom, yes, but it also stems back to this decision making from Jacroy. Maybe some of that inexperience coming in, but constantly going back to the top lane, dying 3 times in a row. Certainly didn't help his early game. He had so much jungle to take, so much safe farm that he could just juggle himself around. บาร์แรกเสียไปทางครับรอโรชาร์ดเกิดหรือเปล่าไม่รู้นะฉะนั้นฝั่งทีมบูมเมมกันไปก่อนนะ It kind of cost that tempo in the game for Tech Free. And now just this Done gaga, the Japs. unimpressive. It has to just be the toss. เซล่างอิลูชันนะผม Toss back onto one into a Doom. Wait 2 minutes, rinse and repeat. Almost feels like you kind ถือเจมแล้วก็ไซเลนเซอร์ครับไล่หักวอร์ดฝั่งทางด้านทีมบูม for the pickoffs. That's it. เอ็กมาให้สเวนตีบ้านเจอไซโคนขัดครับเอ็กมากลับไม่ได้เลย Fine. This is the thing. Like even if they toss Jackie back, สโมกลงมาเฮกเปิดมาแล้วก็เชคเกิลจับเล้าเต็มเวลาครับ what they got now. ด้านโดของฝั่งนี้ก็ละลายก็จูเนีย Killed off Jao. This ใส่หนักต่อ lets them actually สวนมาที่วอลเลสไม่รอดครับผมอาร์เมก็สับแตกไปที่นั่นดารูครับเสียนั่นชาแมนแล้วก็เจโรซื้อกันคู่ครับชาแมนเจโร He found an angle for a Doom out เอาละท็อตเปิดมาครับทางด้านฝั่งตัวของแจ๊บครับพยายามเปิดเมตามอฟยิงช่วยครับ will ensure they แล้วเดินดูกันไปครับซันเดอร์ทันทีครับแจ๊บ There's a Sunder from Jack. เนี่ยตัวเคาน์เตอร์ดูมโดยแท้จริงฮะ Once again, Jonathan, nobody really apart from Zhao's gonna สลับ die. เลือดแลกเลือด And the thing is, if you can't chase down 26 ต่อ 10ครับเงินนำอยู่ 28k ครับ you've always got chaps with the Sunder. That you do. I'm not the biggest fan of this build-up as well in Jacori. The blink is fine. The full committal for overwhelming at this point is a bit much. I get that he feels like he needs more HP just to survive through cleave damage and kind of, you know, have that barrier for himself. But รูนเฮดครับ I know. You could just stop at the blink ด้าน for บน now. นะครับ Maybe opt for the Ags build-up and, you know, that kind of provides some protection from the Sunder to an extent, although you should Ma still be able to Magdaya. get far enough to fight the Sunder away. But it does provide more control, more threat from Jacori jumping in. ฝั่งนั้นดาวิโลก็มาเป็น I'm not โล sure ตั if สนะครับ this overwhelming blink is going to provide the same outside of just surviving for a few seconds more, considering the output of the side of Boom. And Boom should be feeling comfy now. They should know Doom's down for a minute still. They've got a window of opportunity here. There were 2 buybacks committed. If you find a support kill, it's you don't have control on Tech Free. They're in a very ไล่ขวาครับทางด้านเจ็กบอยครับสตันเปิดครับก็สเตนตีครับใส่โคดิสโบแบบเบอร์เมสไปบิงออกไปครับดารูตีหน้าตัวของฝั่งมาแมงดาย่าครับเรียบร้อยอัลสไตเบอร์ของด้านฝั่งแจ็คสบอยครับ And they're gone, of course. ขอบคุณ100 บาทขอบคุณกิตินันด้วยฮะผ่านเคียวโค้ดตรงหน้าจอกับดาวอยู่ให้คุณกิตินันนะครับ They don't have a big ขอบคุณครับคุณจะซัมมอนผมอ่ะ one thing they can be somewhat concerned ขอบคุณ about. มากครับพี่ชายใหญ่ There's no Doom for another 17. ตีนั่นบาร์ไหลกลางต่อครับ
ทีมบูมก็สเตนยังเหลือๆครับก็เล่นต่อฮะชิวๆเลย They can just as Silencer's facet says suffer in ปิด silence ไม่ลงก็คนมีแผล Yes, that's true. ขอบคุณครับสำหรับคิวโค้ดครับตรงหน้าจอครับผม W ครับ I want to just talk about W ใน I'm แชท wondering right now what the mindset was Brain for drain Jeffrey to go for that flux in the first ได้ place. ยินมา13แบบฟรีๆครับ Silencer ครับดูสมองประลองปัญญา You probably come out with the same lane outcome for DB in this case. You could give Jacori something else to play with into the Sven. โลชานครับอีก15วิเกิดครับพี่ชาย It's a bit better. You still get the team fight presence out with the Doom. Like this back wall, this Darkseer pick just doesn't feel like it's really doing anything. We were talking about a lot about the Doom, but even when DB gets a big back wall, even earlier on, before BKBs, it just hasn't done anything. I'm just not sure if the Darkseer was worth that last pick overall. สวนมาจังหวะนี้ครับโกบอลสวยครับแต่ว่าเจี๊ยบตอนนี้โดนดูมาแยกล่างพยายามจะถอยครับกระชากมาใส่วอลวิก้า1ทีครับเจี๊ยบไม่น่าจะรอดครับดูทรงนี้ทางด้านนี้แชกเกิลจับอัดเข้าไปครับผมจูเนียร์แตกพ่ายครับโกชิปมาวางเต็มใบครับผมที่นั่นฝั่งดีบีครับผมแล้วแจ็คบอยครับผมขึ้นมาเป็นดับเบิลคิวกับแจ็คกี้มอนสเตอร์คิวกับแจ็คกี้สตันแบนสตอร์แฮมเมอร์กดบีเคบีโมสตันหันมาตีใจโลโกเตอร์หายไปกับทิปเปิลคิวครับก็ไล่ไปเรียบร้อยแล้วแจ็คบอยแบกกันไปครับเกมนี้ and he will be able to escape. ดับควายชายคลั่ง Really not the worst fight in the world here for Tech Free Gaming, but it just doesn't change the game at all for them. Not quite. It does at least force Bloom to take a step back, but they've still got Roshan to go for anyhow. No contest can come in here from Tech Free. Aegis plus the Roche banner is set to go, so the high ground siege does simplify here for Boom. And for Tech Free, I'm not sure what to do. Again, it feels like maybe toss back plays. อีกด้านโลชาครับเหมือนเดิมครับโลชาแล้วก็ขึ้นบ้านต่อฮะนวดไปเรื่อยๆนวดอเมริกาคลิปก็มาดูว่าทางด้านฝั่งทีม TFG นี่การบนบ้านได้ดีแค่ไหนครับ You have to sit back. You have to reset. You don't have much leeway to reset. ก็สมองผ้าใช่ครับ Super creeps coming in, potentially megas coming in as well. So I know how you stall this. For the side of Tech Free to get everything you need, and to the side of Boom, they have no worries. Like Jackie has not died since the lane phase early ganks. He's been basically handed a free game without the lane matchup into Darkseer. And he's just going for the full Daedalus to look for just very fast kills. Heck, he has the Giant's Maul to help things out as well with some free crit damage to come in. See what they can try here. Tossback is there. Can they get him this time? It's a quick hex out. เปิดมาครับ BKB หรือเปล่าลูดไปใส่ด้านฝั่งแจ็คกี้ครับ BKB กดแล้วก็กอนสเตนมาพัดพาบอกท่านมาแบงระยะหายไปครับตีนั่นเป็นไรครับก็ไปติดทางหน้าตัวของฝั่งนะครับเคลือบกับกรีบ้านครับไม่กล้าไปยืนอยู่หน้าป้อมด้วยครับกลัวไทนี่ทอดเข้ากลางดงบิงมาครับตามสูตรครับผมแล้วก็เฮกเปิดไปครับไม่สนใจสเวลัสทะลวงแนวหลังดีกว่าครับแจ็คกี้ผมทำการเคลียร์ล่างปกล่าปล่อยหน่อยไหมตีสเปซ2ทีครับเกือบวูบคู่ครับมาแมงนายาแล้วก็ฝั่งดีบีแต่ดีบีก็ไปติดครับผมเซอร์เพนวอร์ดไปเต็มใบผมเรียบร้อยก็สเตนหมดไปแล้วก็สเวลัสส่วนหลังนี้โดนทะลวงครับเข้ามาต่ออาราเมลครับไม่รอดนะโดนมาแมงนายาโดนจิกรอยเกมที่3จะมีอยู่จริงหรือเปล่ายังดีก็ที่บ้านของนั่นฝั่งทีก็ที FG ก็แตก2ทางครับก็เลยต้องเสียเวลากันอยู่พอสมควรนะอุตส่าห์มีเอจิสครับผมใจยังไม่ด้านพอที่จะกล้าเทรดครับแจ็คสบอยโพซิชันนิ่งไม่ดีด้วยครับI'm a little bit surprised the lull went for the Ags build up on the Shaman. The Shackles, increased cast range, I suppose, can be quite useful. The secondary effect is a little bit of a meme, but it is a funny meme nonetheless. ดึงเวลาแล้วเนี่ยท้าทดลองแล้วฮะด้านของฝั่งทีมจัดการดีบีครับแตกหนึ่งดึงเวลาหรือเปล่าพอดาวเปิดไปครับแล้วนี่ครับสับๆแจ็คบอยตีหน้าบอกใส่ด้านฝั่งจิกลอยแจ็คกี้โดนเฮกโดนแช็กก็จับล็อกเทอร์ไลท์ปาสวนครับแล้วก็ตีหน้านั่นจิกลอย
จะมีคนจะมาแมงไซโคดิสโบไปหาปูนดึงมาสับครับเดี๋ยวนี้ดับเบิลเมทไปลองเดินฝั่งตัวของชาแมนนะผมแล้วก็ใจโรและได้โดดตีครับผมไซเลนชาแมนต่อครับผมไม่รอดครับทีมจากการดารูไปแล้วก็จีจีโคะเป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมบูมอีสปอร์ตตีเสมอ 1-1ครับต่อกันในเกม3ครับพี่ชาย Props to Boom Esports. They fixed what was wrong. They did. They come out with ปิดเกมไวจนได้ครับผมพี่ชายใหญ่ time around. Again, Jabs has this เสมอกัน 1-1 ไปครับก็เกมนี้ตามที่บอกคือได้แพ็กก่อนได้โถมก่อนครับ a little bit surprised again. เพราะว่าฮีโร่ของนั่นฝั่งทีมfelt unnecessary and here they did it TFG before. เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าฝั่งตัวของ He had some big back walls. ตัวเขาเองก็ต้องระวังครับ It really meant nothing. Like ระวังในเรื่องของการประคองดูมฟาร์มครับ the effects were แต่กลายเป็นว่าทางด้านฝั่งทีมบูมไม่ให้ฟาร์มนะ nothing for them in these fights. บูมก็แพ้ก่อนนะแม้ว่ากังก้าจะวางน้ำไม่เหนือชั้นเท่าไหร่ในเกมนี้แต่เขาก็ผ่านมันไปได้ครับ For tech free gaming and รอดู I don't think POS 1 Doom's a bad ออ idea. โรราชนะเกมแรกเวอร์ดโปชนะซีเขตเกมแรกอ่ะโอ้ย Game 1, why you wanna risk อันตรายจัด game นะครับ That's my ส่วนเกมนี้ก็เคาน์เตอร์ดูมได้นะทางด้านฝั่งเทเลเบตแจ๊บแล้วเงินก็ก่อกลุ่มกันมาด้วยฮะไม่ได้จนสำหรับบูมถึงแม้ว่าช่วงต้นนี้เงินจะขาดแค่ประมาณ1-2เคฟเงินฉีกไม่ได้ก็ตามแต่ครับเพราะว่าฝั่งบูมเงินนำนี่ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่ามีดับเบิลแคร์ด้วยอย่างเทเลเบตแล้วก็ทางด้านฝั่งสเปนครับสบายใจโอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในทางด้านฝั่งเบรกหน้าผมเป็นทางด้านของทีมบูมครับแล้วก็ TFG ครับตัดสินครับว่าใครชนะแล้วจะเข้าไปอยู่ในรอบชิงสายบนครับ9 นาทีเจอกันครับ นิกมาแข่งต่อวันพรุ่งนี้ครับนะฮะต่อเกม3ใช่ครับผมเอาโรล่าเล่นผีไม่น่าอะเดี๋ยวมาแล้วครับเข้าห้องน้ำก่อน
me your black magic. Don't you give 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 me your black magic.
1,000 chains just to call you mine. Do you remember when we couldn't get enough of it all? We kept it going for so long, so long. I don't know where I would be if we let it go. 'Cause every time we try to break it down and build again, yeah, every time we try to make up for something lost, you know, we're never letting go. This time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can deny. But with a love like this, we'll never fall. All of a sudden you'll be standing there with someone new, 'cause it's been going so wrong for so long. Let's keep this dream alive, the art of letting go. 'Cause every time we try to make a stand and start again, yeah, every time we try to make up and make amends, you know, when push comes to shove, this time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can deny. But with a love like this, why can't you see what you're doing to me? Please don't leave me hanging like this. I try to recall and make sense of it all. I never thought it'd come down to this. Let's try to make a new start. Do you remember when we couldn't get enough of it all? We kept it going for so long, so long. You know, we're never letting go. This time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can deny. Oh, this time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah, wide
Don't come round and waste my time. A generation of my time. There is nothing we can do. Stop this plague from breaking through. Don't come round and waste my time. A generation of my kind. There is nothing we can do to stop this plague from breaking through.
Make me feel like you're here again. Like you're here again. Here again. Here It just kind of reminds you of that the Monkey เกม King ตัด with สิน the ครับผม Simian มาแล้ว Swine when it first came out. ฝ่ายนั้น Just เทค the whole Free job was gaming just up, killing 2 ต่อ crews, 3 just being as annoying as possible, and it kind of worked. It was really infuriating, and yeah, Tim's is making some magic happen. That's for sure. Mid lane, rotations to come in to try and defend against this push. From ลืมเปิดไมค์เมื่อกี้มาแล้วเปิดไมค์แล้ว It's not the biggest push in the world, but he gets. นี่พุชมาก็แต่ป้อมหน่อยฮะลดไปประมาณ 20% Sticky napalm stacks on him. That'll be enough of that. 2 ต่อ 3 นี้บูม Does Mancha at least force the rotations there, so freeing up some space bot. จิกรอยได้ตัวอันตรายไหมเป็นเรื่องฝั่งมอฟฟิงครับ For DB รอ to แอค just cut แก๊ง the รอ creep without a threat of being แล้วก็ใน caught in แพ็ค the fight at มอฟฟิง back ก็ต้อง right. ฟรีฟาร์มไปเรื่อย Big โอ้ enough of itself. You catch out Jacory จิต though. สัมผัสครับแจ็คบอยครับกวาดเข้าไปในป่าไปเจอจิกรอยครับรีสตาร์ทพอดีฮะ A nice kill with the multi-shot, so he might have just blindly found that one in the tree line just while the Agimorph was happening here from our Morphling, and it's certainly not very good news here if you are tech-free gaming. Down that top tier 1 tower, slowly ไม่บัก surely ไม่ will บัก be going down กลับมา here แล้ว thanks to Jackie and แก้ Jack. ไขเรื่องไม่อยู่ They are trying to get a bit of damage off. ตีนั้นเท้าก็เท่าเลนนะ It's gonna be a much slower เหลา process. ยาวๆ3 ต่อ 3ตอนนี้ทางด้านโดนฝั่งบูมแล้วก็เช็คฟรีเกมมิ่ง Ultimately, I think there'll be plenty of time to จบนี่จะได้ดูซีเคทต่อหรือว่าไปดูออโรราต่อ chances are they're just gonna stick by the top lane and มีแมตช์ในแถมไหม just เนี่ย allow the free farm for the drow. ซีเคทจะโดน 2-0 หรอ No real reason to rush anything. คงไม่หรอกมั้ง is under attack. No, none at all. เวิร์ด I think โปร they're very happy ชนะ about เกมแรก how their court-to-court matchup ends up anyhow. Maybe not so with say Axe into Drow later on. แต่บูมก็โอเคครับเล่นก่อนทางด้านฝั่งทีม feel good. เช็คฟรีเกมมิ่งได้ครับ Morphling doesn't tend to like to build plus armor, of ออโร course. ราเจอทีม So อะไร every เนี่ย single ไซ time, เบอร์กูด marksmanship is a constant threat. ไซเบอร์ห่าน It is something that you have to contend with. They've even got room to rotate into Daya right now. สวัสดีครับพี่เขาใหญ่ๆสวัสดีครับ No clue that it's happening here. Blue top, Sunder is actually committed. Jams finding มอ a ริช็อตกว่าครับ little Sunder's removing half the HP of Mamang Dai, and he just ด้านของ dies. อาร์เมลจัดการมาแมงดายาครับเรียบร้อยครับเฟรมเบรกครับซัดเข้าไปครับฟอร์ซโร่ซอยเลยฮะ DB Side maybe DT. getting to Yeah. cancel. แตกไปครับผมอาร์เมลฮะ Dire structure. Yeah. ซัดทางฝั่ง That ดิ is บรี a เรียบร้อย strange one. Big kills coming out from Boom. Freebies really not much to speak of there. They've got the room to shove in onto mid. And with your off lane dead, you don't really have options here in Tech Free. Daya is back up. They could try Dragon Forms ready, but you don't have something like a Blink to jump in. And you don't have level 6 on your supports either. It's still a little bit early to expect any of that teamfight utility to come in. So you're going to miss out on a shot. You will just go back to farming. This guy has no Changing shield up from game number 2, taking that bot farm instead. So trying to avoid the gank line up top, at least. So making some adjustments, but the stacks are being stolen here by Zhao. เข้ามาเคลียร์สแต็กแล้วทางด้านของฝั่งนี้ครับ Really ward already a while ago. Oh, absolutely, Zhao having a great old time, and even just TP's away, they can't get within range for the call to cancel. Gets away with murder. All 3 calls right now at the top of the net worth graph are on the side of Boom Esports. So ลงมาทำไมงง 3 อ่ะ lanes have ลงมา been จีด outright จาด here by Boom. It's a เกินซะหน่อย fantastic start. Now, Tech Free Gaming currently off to a slower start than they would have liked. It seems like they'll continue moving into that mid-tier 1 tower here with the Dragon Knight. Try to continue that chip damage away. TPs are incoming though. Armel will be around along with Zhao, and it looks like they might even just try for a quick kill with the last. เฟรมิงลาโซ่ครับมอริช็อตกวาดมาครับแจ็คบอยก็กวาดสวยเนี่ยแจ็คกี้ทางด้านตัวของบริสก็ล่วงไปครับแลกกับจูเนียลแล้วนี่เข้ามาเปิดรีเฟคชั่นกับแจ็บไล่ตีมาแมงดายาอิลูซิออปาดไปใส่ด้านฝั่งมาแมงดายาไม่รอดนะดารูซันด้านทีมไปแล้วก็วิ่งจี้มาต่อไซเลนเปิดครับแล้วก็ดึงตึงครับดับเบิลคิวครับของด้านฝั่งตัวแจ็บส์ And this is getting more and more concerning as time goes on. Tech Free Gaming, they find 2 supports, but it's at a heavy cost. It is. Again, it's down to
being able to clear those stacks on Zhao, having that level 6, having the lasso up. In comparison, you're still 5.5 here for Varish. He's still a ways off as well for the Lol, although he does get the EXP off the back of those kills. But you're lacking that global silence to break all of this up. These wider team fights are not comfy for the side of Tech Free. And you lose your mid-tier 1. Your triangle control, which is already tenuous at best, is even harder to maintain. You are buying space out for G-Core to farm. That is a decent trade for it overall, but it's going to take time for the Morphling investment to really pay off. He does have the Vlads to hit the jungle. อันนี้รีเพย์ผมขออนุญาตเคลียร์ข่าวลงเพจเลยนะ Dragonlance going to take a lot more time to stall here. And you're nowhere near your own spikes. Like DB still needs the Blade Mail and then needs the Blink afterwards. Same thing goes for Daya going for the Blink Rush. Will need something like a Mage Slayer this game as well to sustain through, as the magic damage is a little bit overwhelming coming in here from the side of Boom. And that just takes time. And time is a hard resource to find when you're 3k behind here. With Boom having this advantage at 11 minutes in. And how big Jackie's managed to get himself. He's rushing Ags on Drow. He's just straight up going for the Ags. And that's going to just ruin สกอร์ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่8-5เงินของด้านฝั่งบูมนำอยู่ 3k ครับ จิกรอยด้านเทเลเบตครับได้มาเป็นเยชาครับอาจจะเป็นแมนต้าเลยหรือไม่เน้นเป็นดาเมจไว้ก่อนเลย And at this rate, he's not going to take too long to have it either. It's going to be up in a few minutes with the way things are going right now for Boom Esports, because Jackie's just, apart from that one death he had earlier in the laning stage, it's been pretty smooth sailing here for the Drow. Jacroy's not doing too badly either, but he is just about a K behind Jackie already. And it's not like Morphling really speeds up that much in the farm game. In fact, he could get caught very soon if he's not too cautious with his positioning, but I suppose he does have the lull there, and in fact, Jackie's the one that could get hunted. Terrorize is going to land with the brambles to set up. เจอไล่ครับแล้วก็เบสแลมมาต่อวาร์ปกลับทันหรือเปล่าอุ้ยเกือบครับผมหนีได้ครับแจ็คกี้กับเฟมิลาโซล่ากมาต่อแสนนั่นฝั่งดาวิโลแล้วก็โดนรวบตึงครับจากนั้นอาร์เมลปาดด้วยอิลูซิลิออแตกพ่ายครับด้านของฝั่งแจ๊บบอกจะกันดีบีไปครับก็แจ๊บก็มาเป็นคิลลิ่งสปีครับแกงกับทีมสลากกบนักสืบget picked off as well. And it just boils down to you not having a great start. We were talking about Boom's weaknesses in laning starts. Game 1 showed up, Game 2 and Game 3 certainly not. Their lanes are coming out a lot stronger. It's tech free. That feels like they haven't been able to draft strong lanes. Top lane was pretty alright, to be fair to G-Croy. But the bot lane for DB didn't go well. The mid lane for Daya Let's go. Expect that from the DK, but there's no launching point for the DK to connect with. Because your off lane's weak, because you got the stalled out 6. We'll try for a smoke out now with Daya on hand. And the 2 supports with that Blink Dagger ready on our DK. Need to find a good jump in though. Jacor's already starting by himself. เขียนข่าวเราเพจมาหนึ่งอ่ะพาไปด้วยเขียนข่าวเลยลืมเขียนข่าวเราเพจ Somehow narrowly avoiding his own death. Meanwhile, Armel, he'll juke towards the right side. And yeah, he's fine. He just jaunts away. ดีมคอยเรามา Just being a nuisance. TP away, and I don't believe there's any cancel, and there won't be. It's very demoralizing for tech-free gaming. Like this is just, you're trying your best to find a kill or find an objective, and everything's being denied. And you know while you're doing this, Jabs and Jackie are just completely free farming somewhere on the map. They are very demoralizing indeed. That it is. Just no openings. At least the Blade Melt's up in DB. That's a start of something. But needs the Blink and BKB, so it's more time to play the waiting game. And Jabs already not even bothering with the aura. Can just go as a secondary 4. Yasha up. Manta just lacking the recipe now. 30 gold away. Will be up in short order. The Ags for Jackie flying in now. So Hyperthermia is available. Ruining your game here on the side of Tech Free on these tanky Taurus. And I don't see the opportunities for Tech Free until ใครซับเข้ามาเมื่อกี้ขอบคุณด้วยนะครับคุณพารอนครับผมจอยเมมเบอร์เข้ามาครับ50 บาทรายเดือนครับเป็น13เมมเบอร์แล้วครับหรือว่าจะโอนผ่านตรงเคียวโค้ดตรงหน้าจอได้ครับพร้อมเพย์ครับผมขอบคุณครับมาผมเขียนข่าวลงเพจเสร็จแล้วมาดูกันต่อครับ dropping any openings. They've been very disciplined so ด้านทางฝั่งตัวทีม
It's down to Tech บูม Freak ตอน to นี้ try เงิน to นำอยู่ get 6K over, ครับ but ค่อนข้างที่จะ it's โอเค feeling ฮะ impossible. I mean, I know we're only 15 minutes โอเค in, และ but โอ this เค is a มาก 6K lead. This is no opportunities being found. Smoke out from Boom now. Lines drawn towards the top again, where DB is lying in wait. Could break the smoke here though from Tech Free. Gonna break the smoke on Tim's, but ๆ โดนเข้าไปครับ ทางด้านฝั่งดารูเนี่ยเจอปักอาร์เมลโฉบทีเดียวหายไป well, they at this stage, I mean, Boom could start even thinking about Roshan with the way this game's gone. And they won't yet. They'll keep hunting. They're looking for DB up top. ออกล่าให้มากกว่านี้ครับพี่ชาย DB has not noticed they come. They do run the wrong way though. And with that, ล่าตบตัวซัพพอร์ตแล้วนี่ผมว่าก็น่าจะเวอร์ๆนะใช่ไหม Bails out. At least, again, you only really lose down your Dark Willow for that smoke, which probably the best case scenario. I do love these wards Tim's has dropped though. Really nice sneaky wards. Watching some entrance points in that top jungle allows them to maybe take a fight. Allows them to get. สกอร์ตอนนี้เป็น11 ต่อ 5 ก็ดึงยาวๆครับทางด้านของฝั่งบัวครับตีทาวเวอร์เทียร์2ไปเรื่อยๆ Corey still working onto his manta. ทาวเวอร์เทียร์2รอบๆนะ Still about 9. เดี๋ยวไปยืนกองกันให้แอคคอร์พอครับ They just need more time. รวยกันไปครับมุม e-sport นะ And they're making each second you buy here painful. They're shoving in all the waves. They're constantly threatening. They're scaling up even on their supports. Johnny Welch should have himself a golden put in 700, 800 gold now. And that time it's going to be painful. so ด่านฝั่งแจ๊บต่อจากกันดารัวฮะ nice and easy here for Zhao. He might even find DB. I believe Zhao has spotted him. Flame Break's gonna land. No lasso to play with those. So this time, DB gonna be perfectly okay. Meanwhile, Jab's looking to start pressuring the top T2 tower with these illusions, and yeah, he'll get away with it if there's no defense to come. Looks like the LoL is gonna rather DB's gonna show up, but เบอร์เซอร์ก็ขอเอาเกาะไว้ก่อนโกบอลครับ so you choose the defense and you choose your life. He's still alive. ด่านนี้ก็ลงมาครับตัวของฝั่งมอฟฟิงครับผมเข้ามาหวดใส่นั่นอาร์เมลครับ Though not yet. อาร์เมลเวฟไปโดนอาร์เคนเคิร์ดฮะเกือบแตกครับผม Surely is gonna die and eventually. Okay, he's not dead yet, John. He's oh no. No way. Oh my god. Come on. Oh, that's Greeting. so depressing. Oh god. Yep. That it is. The side of Tech where you just can't find anything. They just can't. I feel so bad. I feel so bad. Yeah, it's very one-sided at the moment. 9K lead for Boom Esports is significant at 18 minutes in. At least, once you have Blink on Axe, perhaps DB can have some impact here. Perhaps. I don't know what else you really can do except wait, sit and wait. Mamangdai is hanging on to 2.3k gold in the bank without queuing anything up. Could rush a BKB. Bypass the Mage Slayer altogether. Could be the way to go, just to ensure that you can actually play the game. We'll see if that's the call or if something like the Mage Slayer gets queued in anyhow. But again, this vision game from the side of Boom suppressive. They're just constantly shoving in. Jackie gets a free tower again. Down bot. พี่หมึกเอาจริงอะ Already has a พี่ dragon. หมึกโฉบยับเลยดิ We don't want to be here. Jump in. กดมาไล่ครับ At least he's got some help ด้านฝั่งแอคไปครับ Tim's now gonna have to find his own way. บับเบิลเมสมาต่อครับผมทางด้านฝั่งทีมก็ถอยแจ็คบอยก็ถอยครับ The chase will not continue. However, ดีมคอยมาแล้วรวบ2ครับ he's found two อีลูซิโอตีอาร์เมลจากกันวอริสครับเฟมิงลาโซลากมาใส่มาแมงดายา มาแมงดายาไม่รอดนะมามัง Stand still. I mean, what else is he gonna do? ได้ตัวเปิดดีๆแบบนี้แล้วก็ดาวเรนเจอร์ได้ซอยฟรีแบบนี้อิ่มอร่อยกันไปครับ Who knows? And for Tech Free Gaming, จิกรวยเก็บตังค์ซื้อนั่นฝั่งไอ้แมนต้าครับเนี่ยมาแล้วก็เป็นนั่นฝั่งไอ้ตัวออคิดครับ last แมนต้าออ minute คิด is up. There you อัป go. เกรดเป็นบัตรตอนได้ผมว่าไล่จับตายครับ It's up. ของนั่นเทอร์เบทครับไอเทมคู่บุญเทอร์เบทออฟเลน Get the quick blink when you're done. This is what happens when you're done. Your whole team falls apart. แอคนี่ถือว่าจนนะเนี่ยมีแค่บิงกับเบดเมล Everyone's crying to you like, where's my off lane? Why is he farming? Let's see what DB Yeah. can do, John. Well, maybe he can do something. I mean, the blink is a big power spike, obviously, with the blade mail, John. You Yeah, know? it is. They need to execute on Tech Free, but double blinks should get that job done. Mamangdai is as well committing for the early BKB. So already 2 parts in with the Mithril Hammer as well, the gold on hand.
Just lacking the gold for the recipe now. A bit of a smoke out from the trio here in Tech Free. The Lol, Varij, and DB gonna look for a nice call. If they can find it. โลชานย้ายวางแล้วเนี่ย Not onto the Tormentor they go. Armel is still ดีม dreaming. ควายครับ Dream Call's gonna แล้วก็ถอย land to 3 targets. They're still gonna try for the chase, but Armel's proven to be impossible to catch. Now in comes Jabs. It's a 4v2 scenario here, John. Here comes a third. โกบอลครับ Jal's gonna jump in. เทเลไลท์ปามาใส่นะครับผม Die, who's forced to fight back now. ยิงกดไปครับแล้วก็กระโดดเกี่ยวมาครับทางด้านทีมจัดการนั้นมาแบ่งได้ยากครับเรียบร้อย Oh boy. I mean, it is 13k net worth advantage at 20 minutes in, to be fair, John. Can't blame them too much. ด่านนี้โดนไปแล้วเบอร์เซอร์เกอร์คอครับใส่หนักเต็มใบครับแต่ว่าอาร์มิลรอดไปได้เหลืออยู่ปริมหนึ่งเท่านั้นครับแจ๊บบอลจัดการนั่นดีบีไปครับผมแต่ดารูเขายังซัดอาร์มิลได้อยู่มาริช็อตกวาดมาครับช่วยครับจากนั้นฝั่งไอตัวแจ็คบอยจัดการจิกรอยครับ Jabs. Bit of a misclick. หลายเจ็บหลายจิกส์เหลือเกินนะตอนนี้ They gave a bit of gold away, but I don't think it matters too สกอร์ much. ขึ้นมาเป็น18-7ครับผมแล้วก็ทำการไซโคนครับ Another. เซตอัพดิสเบิลนั้นดารูครับผมกระโดดขึ้นครับป้อม3ไม่ได้ครับต้องระวังไว้ก่อนฮะ Let's take it easy now, though. We saw what happened last time when you did Okay. this. All right, the แล้วก็เรียบร้อยดารูครับเจอนั่นฝั่งตัวของเจเนลครับซัดไปครับ at least แล้วก็ Jal. มีจังหวะนี้ครับดาร์กเทลตีสตันเปิดมาแบ่งได้ยาก You can make the argument he set up a เก็บ nice เจเนลกลับคืนครับ Yeah, you can, and I think that's the argument to make here for Tech Free. Look, it's a 1.8k gold swing their way. It's a good amount of gold. You'd rather have your cores alive for that for sure, but you take what you can get, and that is a sign of life for Tech Free Gaming at the very least. That they do have some power left in them. I'm trying to convince myself a little bit more here, Mikey, but Yeah. I'm not. Mainly because for this draft and Tech Free to work, for you to get the big calls, Boom has to start playing utter terrible. They have to play like complete garbage for the next like 5 minutes or next 2 fights minimum, and they're not doing that. I don't think. Boom are slipping up anytime soon. They slipped up a little bit in the last. 19-8ครับ But กา even รเงิน that's not enough for you to feel completely confident here for Tech Free. See if they can force more mistakes out somehow. That is your best bet with a smoke out here for DB and Varish. Global Sun's going to be coming off cooldown. So you are ready with that, but the angle doesn't quite present itself. Instead, Boom now with Armel and Zhao. Could look to make that play. Lasso is at the ready. No one showing up, so defensive play coming out from Tech Free is kind of panning out. And you've got Manta Dragonlance on Jacroy going for the Butterfly next. That's the point where perhaps this Morphling can really lay the damage in, so long as the Drow is held at bay. Can certainly work out in your favor. But a lot of things have to go right here for Tech Free. And for Boom, again, all they have to do is ตายครับผมวิชเบตครับ not give free opportunities out. They'll play it safe. They'll go for Roshan with that same idea. Not going to take too long to get the secondary life going for ตี Jack. นั่นฝั่งโรชาน I มา appreciate Jackie going back for Shadowblade Silver Edge in this kind of game as well. Having that break against the Axe, against the DK, can just destroy that game for the side of Tech Free. ดีมควายครับผม Roshan แล้ว now. เวฟพาเราไปต่อฮะ Jackie, they found DB as well. Armel. เบอร์เซอร์เกอร์คอไว้ครับ Menace. เพิ่มเอากรอบไซโคนครับรอเบดเมลหมดแล้วก็เกี่ยวต่อไม่รอกันดีบีครับ Between him and Tim, เงินขึ้นมาเป็น 12k ครับใน 23 นาทีครับเกิดเลยครับทางด้านฝั่งบูม Esports which I was saying is a garbage plus 4 hero, but you know he's done great. ไล่มาครับเปิดดักแพชไปครับลากต่อฮะ It just feels like nowhere on the map is safe. ไม่หยุดจัดการมั้ย Like a trio of just ทีมไหนดับดีกว่าครับน่าจะบูมแหละครับพี่ชาย top lane. What is that? ขอบคุณ33 บาทด้วยครับโอนตัวเข้ามาครับคุณก่อพงครับผมขอบคุณมากครับพี่ชาย Gets a BKB TP. ยังไงซัพพอร์ตกันได้ครับกูบอลเปิดมาครับตัวนี้กระโดดเข้าไปครับผมจะได้เผาครับเฟมิงลาโซ่เลยแล้วกันไม่ให้วาร์ปกลับว่าไซนันบอลิสแล้วก็ดาวเจอร์ซอยตัวแตกบนแจ็คกี้ครับดับเบิลคิวครับเก็บบอลิสแล้วก็ดารูสไปฮะ Yeah, they die for his sins. I have to say again, really quick reflexes on Tim's. That was a blink dragon tail. มอฟฟิงเงินตามติดชีวิตยังต้องระวังนิดนึงครับ So there is a projectile. Still managed to instantly heal Saw. เปิดมาครับจังหวะนี้ยิงกดไปใส่ครับที่ได้โดนของฝั่งดีบีเรียบร้อยครับอาราเมล Of course onto Jabs. Chase on from Jacroy, but he just has no damage, even with the meta popped. Like he's gonna need at least the butterfly to feel like he's doing any form of damage, and even then, you've got a silver edge being worked on by Jackie. He'll have the breakup soon, and so you're gonna have the answers anyway.
It seems like. You will. For Tech Free, it has to come down to really good fights in tight areas, right? Like places where you can maximize that blink call, where you can try to catch out this backline perhaps, because frankly the saves from Tim's and the lassos from Zhao is just so oppressive for Tech Free to ดัน play กลาง into. ครับ They're kind of very reliant on Varish to get this global silence off. You just have too many answers from the side of Bloom Esports. They have so many ways of dispelling. They have ways of just dodging out. There are 2 ults in this game. So, I don't know. Global silence alone is also not enough. เฟรมิงลาโซ่ครับลากมาแมงดายาครับ BKB ทันครับผมแล้วก็วาร์ปกลับนะฮะ Again, he's gonna try and just escape and well, thankfully เราสแตทนี้แล้วสลาครับค่อยๆเล่นไป really have the drow around to get the follow-up right-click damage that you were looking for. So he's going to be okay this time, but it's going to be without a BKB now for the Dragon Knight. And that should allow, of course, Boom Esports to just take at least one tier 2 tower for themselves. Jackie will just do it on his own. In fact, this is the final out of tower standing right now for Tech Free Gaming. So next up is High Ground, which again feels like it could be relatively soon because there's an 18k net worth advantage, and there's really no reason for Boom not to. They're gonna find DB again. ดีมควายครับผมเบรกไม่ทันนะผม DB ก็บิงเอาไว้นู่นแล้ว Chase continues. They know where he is. โดนบอลช็อตกว่านิดหน่อยครับแล้วก็การ์ชไปทีก็บอกไซโคนดิสเบิลครับไม่ให้วาร์ปกลับแล้วก็เกี่ยวนั้นแอคเลยครับแอคเป็นเมลก่อนยิงช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ Can't catch a break this game. No. Not a single dunk so far as well. A very sad game for Axe. We did say the laning phase would be rough. I'd expect a little bit more impact with Blink Blade Mail, but the timing is just way too slow for the side of Tech Free. 24-8 for Boom, playing a spectacularly clean game. Like you mentioned, High Ground could come out relatively soon as well. Aegis, only a minute and a half. Not too sure if you're fully concerned here for Boom, as Tech Free just doesn't look like they have a game. Like they need BKBs. And the DB needs ดันขวามาตอนนี้ You have that BKB on Daya already down to 7 seconds. Just forced TP twice over with that. Detroit is only lacking about 1,000 gold for the full butterfly, but ตีกลางก่อนครับนั้นจับเสียบล่อซื้อคนมาเคลียร์ล่างเปล่าครับลากแบบสุดจอครับแต่ว่าล็อกทางด้านมอฟฟิงต่อไม่ได้ผมทางด้านทีมก็ไม่ตายครับสบายๆครับผมก็แน่นอนว่าเขาไม่ได้เสียอะไรครับดีเลือดไวแล้วครับสลัก Lasso is down. You've still got the Dream Call here for Armel to play with. And ultimately, of course, you've still got these TB illusions to just throw in casually. Not really much they can do to slow this defense down if they're not willing to jump in. no. I mean, you get the fortify out as well while the creep wave isn't there, so the creeps are just going to march right back into the high ground. Each through the back door protection, no problem here. They'll play it safe on Boom, again, showing a lot of respect. Not wanting to give openings away. Just play a safe game. Rinse and repeat. Aegis is about to expire here on Jackie. Has the goal to buy out the full Silver Edge and will. So you have that break for the Axe, for the DK, and for the Morphling on hand. Which, like you mentioned, will nullify 24ต่อไปครับเงิน 20k ไปแล้วตอนนี้ And for Tech Free, trying to think of solutions for them, how to play into this. Feels like your best bet might actually be contesting Roshan, which sounds insane. But if you can get a big blink call with Blade Mail, with a global เกมแรกดึงราคาแล้วเกมแรกดาวไม่ค่อยดีครับ that could be your angle in. ชีวิตมันเศร้าครับเป็นมิงลาโซ่ครับลากยาวๆไปใส่ด้านฝั่งมอฟฟิงครับมอริช็อตกวาดมาย้อนลงต่อมอฟฟิงสไลด์ออกครับ1ทีครับทางด้านมอฟฟิงผลักออกเลยครับพยายามจะหลบหนีเกมมิ่งครับไซโคนดิสเบิลครับอิลูซิลี่ออกครับปาดมาจิกรอยทำการเวฟฟอร์มไปครับบอลแล้วก็ติดไซเลนมาครับบอลแต่ว่าเวฟฟอร์มระหว่างที่กดวาร์ปเลยครับก็เลยหนีรอดไปได้ครับ But my goodness, I mean, things are spooky right now for Tech Free Gaming. It's just, you know, like your Morphling has not really got much to play with right now. No, certainly not. Now he waveformed into the creep wave, not expecting the side of Boom to just be in that side of the map, at least not fully punished as well. ไหลขึ้นครับ But again, ไซโคนดิสเบิลอาจจะฝั่งดิบรีไหมล่ะเจอรีเฟคชั่นได้บอกหนีไม่พ้นนะ DB not having a good game. He's been trying to get that BKB recipe for so long, it feels like, and just every time they catch him,
4-man smoke as well from Tech Free Gaming without the axe now. Maybe they could hope to find Jackie in the triangle. I mean, he is there alone right now, but instead they are looking towards Jabs in the mid lane. Jabs, though, not the easiest of targets. They're gonna see him, but Jabs will see them also. They'll jump in now with the เข้ามาสตันครับยัดไว้เหรอครับบทผ่านไปที่แจ๊บครับโกลบอลเซเลนต่ออีกแล้วครับแจ๊บไม่สามารถที่จะหนีได้ว่าซันเดอร์กับซันเดอร์ไปแล้วนะบอลช็อตกวาดมาต่อแบบเต็มๆไปครับที่ด้านตัวของฝั่งดาร์วิโลตัวแตกหนึ่งครับดีมคอยเราไปที่มาแมนครับเบรกลิงก์มาแล้วต่อด้านฝั่งแจ็คกี้ยังไม่กล้าโผล่อะไรเยอะครับผมตอนนี้ค่อยๆแอบซอยไปแอบแทงหมดแล้วก็เฟรมิงลาโซ่สวยอีกครั้งครับแบทไรเดอร์ไซโคนหลบไป1ทีไม่ให้วาลิสสวนครับ 3 for 1. They found Jabs, but they cost 3 targets. And it's that was without สกอร์ไป28-9ครับตรงนี้ยาวๆครับ Yep. I think they're just getting a little bit antsy on the side of Tech Free, feeling like they need to make play happen, of course, and there is pressure to get that done, but they have to get it done as a team. Mind you, that is space for DB, so this BKB will eventually be up. This is an axe with no dunks just yet. Again, it makes me sad to look at. You know, I feel for DB. Berserker ครับ Without being able to dunk, that's half of the reason you want to play this here for fun. Yeah. Tormentor goes the way of Boom, and they get Farm keep อย่างเดียวเลย Armel as well. So he's got even more poking and prodding to do with that phase shift now. Bonus damage as well on hand. So just more concerns for the side of Tech Free. I don't know if this BKB is going to be enough, man. Like, there's damage on Jacroy. Crystallis is up. Daedalus afterwards. There is play, but you have to execute so well. Like, Boom just have so many saves, so many ways of dancing around, so many ways of taking off the global silence. They're hunting with that smoke once more. Tech Free. They've got to Free ไหว find หรือเปล่าครับ a ตอน way นี้ somehow. Again, maybe บีบเข้ามาเหมือนกันครับ Roshan if they go for it on Boom. Boomer hunting though, John. 4-man smoke. Mamangaya already caught. Jao gonna drag เฟรมิงลาโซ่ครับซัดฉะนั้นมาแมงดาย่าก็หายไปเลยฮะแตกพ่ายผม There's no they can't even channel the damn terror. โอ้ยรีบกดไลค์ครับบอกเลยว่าเติมฮะเมมเบอร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วนี้ตีเข้ามาครับดีบีซัดไปบอกฉะนั้นฝั่งแจ๊บบอกสไลด์ออกมาได้แล้วก็ซันเดอร์ครับบอกฉะนั้นแบทไรเดอร์ไปก่อนนะครับบีคีบีเปิดแล้วดีบีครับเอ็กซ์จิกรอยบอกก๊อปปี้เทเลเบตมาโดนเฮกซ์กันนะบอกเรียบร้อยครับบอกแล้วก็มาดิช็อตกวาดจิ้มยาบอกดับคิวนั้นอาร์เมลไปฮะยิงแรงกระจันเลยครับสำหรับนั่นดาวเรนเจอร์แจ็คบอยครับไหลเข้ามาครับยืนรีเลือดครับอยู่ในนั่นฝั่งเดฟชาร์ไว้ก่อนครับแล้วก็ดันบ้านกันต่อฮะตอนนี้เสียไปครับทีมไว้ครับทางด้านตัวของฝั่ง TFG You know what I'm saying? It's cooked, Mikey. It's cooked. It's overcooked. It's burnt. It's destroyed, John. We're looking at Ash. จบเกมแบบเรียวควิกหรือเปล่าฮะเพราะว่าทีมไว้ไปก็ GG คอครับเป็นทางด้านฝั่งทีมบูมครับเข้าไปสู่รอบชิงสายบนครับแข่งต่อในวันพรุ่งนี้ครับสบายครับ Again, pretty rough. Game 2, Game 3 looked dominant coming out from them. โอ้โหเละเทะเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านตัวของฝั่งทีม Falter in Game 2, maybe ไอ้ TFG ครับผม shift onto pause เจอเกมแพ็คไวกว่า This time around, they go with a drafted รอบชิงสายบนไปเจอกับ Execution วันพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ bad, but certainly not ideal. Maybe not seeing โอ the เค drought ได้คือคักกันหน่อย in พรุ่ง their นี้แข่ง 11 โมง matchup is certainly not very 15 นาฬิกาแล้วก็ทุ่มหนึ่ง even if Jikori manages ส่วน to พิก scale กี้แข่ง faster. กี่โมงเอ่ย You have the pierce through the natural พิก armor. กี้เมสว่าแข่ง16 นาฬิกาผมเราได้ดูนิกมาก่อนแล้วก็ดูไอ้นี่เหรอกับท่านฝั่งบูมาตอนทุ่มหนึ่งครับโอเคได้เรื่องครับมันเรียกเลยใจเย็นน้องชาย 2 เลยครับก็รีเวิร์สสวีปไปครับโดนไปก่อน1 เกมครับแล้วก็สวนกลับ2 เกมแบบชิวๆแล้วไมค์พี่จะบักกันนะพวกนี้นั่นแหละสิต้องซื้อไมค์ใหม่แล้วคุณก็ต้องโดเนทไมค์ใหม่ให้บอกว่าไมค์ใหม่ใกล้ฉันไมค์ที่ทำเสียงสาวได้ไมค์ที่มันโฆษณาใน TikTok ซื้อให้หน่อยดิจะเอามาพากย์เสียงสาวสวัสดีค่ะพี่เชนในเจลทุกคนจะรู้อ่ะ
ไม่ใน TikTok ให้มันทำเสียงผู้หญิงได้เสียงขาวสาวเสียงขาวโปรแกรมวันพรุ่งนี้ครับคูคุเย่เจอกับย่างกุ้งแล้วก็ชนะเจอกันอะไรสักอย่างครับนะฮะแล้วก็ฝั่งบูมกับ execution เนี่ยเจอกันในตอน2 ทุ่มนะแต่ว่าถ้าเวลาประเทศไทยคือทุ่มหนึ่งลบ1 ชั่วโมงครับเวลาสิงคโปร์ครับขออนุญาตเขียนข่าวครับมีอะไรแนะนำให้ดูต่อไหมพี่ปั๊ปปี้เหรอเช็คแป๊บออโรร่าก็ชิงอยู่นะชิงตั๋วอยู่ออโรร่านี่กดไป 2-0 แล้วไปเดี๋ยวแวะไปดูพี่ปั๊ปปี้กันเลยเงินนำอยู่ตอนนี้ 8K ครับพี่ปั๊บมีออโรร่าเหรอออโรร่าชิงอยู่นี่หว่าแต่ออโรร่ามันเป็น TI ใช่ไหมมันคนละรายการมันเปิดทับกันได้ด้วยผมกลัวเขายิงช่องทิ้งกันเลยเดี๋ยวดูพี่ปั๊ปปี้ก่อนแล้วกันนะ Esports World Cup เดี๋ยวแถมออโรร่าให้ It's an awesome one. Cheese refresher and an Aegis on a store spirit. Secret good luck going high ground because it's not really gonna happen. You had problems killing these heroes. We talked about the Abaddon and the Omni Knight generally being hard to kill, especially as the game progresses. And now you got that Lotus Orb on the Hog, but more importantly, Lorinov, he has 2 lives with 2 heroes that are very good at protecting him behind him. It's so much different than the agencies that we've seen on Secret, right? Because this one, someone wants to use everything, all resources, run on through, and then try it again with the Aegis refresh. Whereas the Sven, you know, you essentially have 1.5 lives. You're never going to be the same as you were whenever you had God Strength up. What do they do now as Secret? I think now is the time when they have the waves in a good position. So despite there being an Aegis on the other side, you might want to look for a fight. Because this status quo right now, it's not gonna stay there for long. Very soon the waves are gonna start pushing towards you, and then a storm with an Aegis can play very, very aggressive. That storm, he wants to... He's on a ward though. Oh? You know where he's at? Huh? He could be safe for now. Yeah, he has a big zip away. He does not want any part of this. But Caradish, he's got a haste rune. TP. Wow, got that run up. It was important that he makes. TP จะมาเกม2ก่อนเนี่ยเงินนำอยู่ 8K ครับ Everything is fine, and he's approaching an Aghanim Scepter. Imagine an Aghanim Scepter with a refresher. If he keeps it for that long, he's actually quite close to it. Could be his time, the mini black hole. I mean, that's exactly what you want to try to turn this one around. Especially when you had the follow-up with the Abba just kind of like locking in on any hero that they want, right? I think the more important part of the mini black hole is making sure that nobody could, like, you know, combo cancel you. Making sure you get the hero you want and actually get that kill. Sven has to be careful in this game with the Satanic. You probably feel like you're gonna heal back up to full, but you're playing versus the Withering Mist. That is the thing that could really be problematic for you. And also there's a Poland bag on the Omni Knight as well. What's your thought on Pollen Bag? I feel like there's a lot of items in this tier that just feel a lot better. ขึ้นมาทางด้านตัวของฝั่งไอ้เนเจอร์โปรเบตครับมาเป็น Aghanim Scepter ครับ Got a lot of good stuff going. I think the patch was made so that heals are more valuable, and we're seeing it more and more. He was being picked. Oracle is back. ช็อตลุยแลบถึงใจ Chen is back, and then Pollen Bag just feels good versus a lot of those heroes. So I guess it's fine in my view. Oh, this is one hell of a smoke. โดนสตันไปครับคิริติสไล่มาต่อที่รอเรนนอปาดกลับไปครับทีโรยคอบอกโดนจับล็อกไปแล้วแบบวูคองมันกลางแบบเต็มที่ครับบังกี้คิงครับริเบิลครับจัดการครับใส่ไปหนึ่งครับด้านตัวของฝั่งรอนอฟกัดฟันมาสู้ครับปั๊ปปี้ครับฮิวเบิ่มเหมือนกันฮะแล้วเซอร์เป็นบอร์ดยิงปั๊ปปี้อยู่ครับทางด้านดาหักก็ฮิวอัดกันไปครับละลายครับแลกกับฝั่งเรเน่ครับส่วนนั้นแอนโตเรสจะบอกเจอคิริติจะบอกปาดยับต่อ
รูบี้ครับผมเจอรอนอฟไล่ไขมาแบบนี้เต็มข้อบอกเสียไปครับ940 โกคืนให้รอนอฟเหตุการณ์มันจะพลิกผันพลิกโผหรือเปล่าฮะระวังนะครับแต่ว่าก็บายแบ็กมา2ตัวนะเป็นออมนิไนท์แล้วก็ชาแมนครับลงทุนอย่างสูงเลยครับทางด้านของฝั่งทีมเวอร์ตัสโปรแต่ซีเคทก็ด้วยความรวยกว่าก็เลยได้ยื้อนะพอสมควรสกอร์มาเป็น16-5เงินนำอยู่ 8K ครับซีเคทRolling Thunder Also, I feel like this fight could have gone better had they actually stunlocked Lauren off the first place. Both หายหมดแล้ว at the same time. Maybe it was a better. Maybe they could have taken a better fight out of that. But either way, Lauren off is still a beast. It's gonna continue being a beast. Going That's for true. Hex next. I'm thinking maybe even Parasma might be a better choice just to do more damage. They really do have damage issues on this team overall. I mean, they had to get more and more help from that one, and Prasma is a fantastic item to get that. For sure, but it seems that they just want the fights to go as long as possible without anybody dying, and if it's a very, very long fight, it's going to be great. But then I think Antares and Rain in particular should be very, very defensive. Just wait for Abaddon to get smacked. He has Outworld staff as well. เข้ามาวัดไปผม Like Kiritich now with the shard. That'll help out versus any nullifiers, of course. But still, a lot of this magical burst actually has been really hurting the Sven. So he's in a weird spot where he's very good versus the physical damage, but at the same time, that's not a lot of what's hurting him now. Is there a story of this เกมรูนาเคนครับรอเลยน็อป passive war cry 1344 like why สตันเปิดมาจังหวะนี้ครับลุยแหละครับบอลเลนนิ่งปาดผ่านไปที่คลาวโรอัพแล้วโรลลิ่งทันเดอร์สตาร์ททันพอดีครับเราก็วิ่งจี้ไปที่นั่นวีจูนก็บอกมาจี้ปั๊ปปี้ต่อปั๊ปปี้อึดมากครับเชนครับยืนนานจัดมีฮิลแบบเบิ่มการ์เดียนเจอเคลือบไปหันดาหักครับแล้วก็เข้าทำอะไรมากไม่ได้ครับตอนนี้ก็นั่นวีจูนครับส่วนนั้นแอนเดรสรอนอมร่วงไปก่อนหน้านั้นแล้วบัมเบอร์เมคเชือกสาวางแล้วก็ตีหัวใส่นั่นฝั่งวีจูนครับวอลเลสไซฟาดักหน้ามาริเบิลแล้วนี้ครับคิริติสกระชากคอเสื้อมาตีหน้ายาวต่อครับแตกพ่ายครับวีจูนคิ 2,000 เลยครับคิริติสพลังแห่งคิใหญ่ก็สเตนแล้วก็ซิลเวอร์เอทข้างนี้ครับรถถังดันมา2 คันครับต้องมาเคลียร์รถถังทิ้งไปก่อนนะตีดีเอตัวสั้นแล้วอันนั้นน่าจะยืมครับอันนี้มาเป็นวิทูลแทนคิริติสก็ยืมไปบีครับแป๊บหนึ่งยืมมาเพราะว่าบางคนไม่สบายบางคนวีซ่าไม่ผ่านแล้วก็แล้วแต่ประโยชน์กันไปbasically the VP has. Oh no, guys, the Shadow Shaman and the Omni are gonna kill us. What are we gonna do? The worst thing that could happen is a buyback of the Abba, right? And even then, I don't think he would be enough on his own. And he doesn't even have his buyback. 1400 away. The Storm 450 away as well. The thing is, VP got ahead of themselves. Why have they still stayed in this game? Because their lineup is so good at split pushing. It is so good at opening up the map and getting a numbers advantage or forcing Secret to jump from the low ground. This time around, they were the ones that ตีครับบาแหลกล่างไหมครับทางด้านตัวของฝั่งทีม Secret but they thought they had a fight. That confidence misplaced is now putting them in a position where they're dealing with two waves of racks, and no longer are they going to be able to split push? The super creeps is just going to make sure of it. I think you maybe could have done that with more mana on the Storm, but Storm, by the time that he had already jumped on the Sven, was like, what, 10% mana? Maybe less, actually. He did eat the cheese afterwards, right? So that's why they decided to fight him more. Now he has a greater healing Lotus, so we should be focusing our eyes on him using that in fight. But I think even if the Storm had full mana there, even if he หมุนว่ะ he had infinite mana that nothing changes, he still does get That's caught. fair. Yeah. As we he's going for the Hex next. So just more raw single target lockdown for the team. Feels a little bit more enabling than I'd like, but Hex is never a bad item, so I get it.
Yeah, it's just you're gearing up for the late game right now. Hexes are a big thing. Speaking of, Poppy does have his, and remember there was a certain ปล่อยมันหน่อยไอ้ตา talking about Poppy ตา not สองวัน being อะ greedy, right? That's true. Look at this guy, man. Pipes. X. What happened to the game that I love? He might go for that axe, man. I love it. สโมกครับทางด้านฝั่งทีม Secret Oh, ขออีกสักไฟครับจะถล่มบ้านแล้ว Not a bad thing 'cause ให้มัน it's แตก also พ่าย pretty ไป good. ดับเดดินครับ Dire are scanning. Lorinov, he has his little คิลิติช places. คลาวกับด้านฝั่งทีโอริกอครับเข้ามา Nobody's โรดิ้งกันเดอร์ครับสตาร์ทเครื่องครับโอ้โหวางดีจัดแอนเทอร์เรสตายครับทางด้านฝั่งรอนอฟครับเข้ามาดึงต้องถอยแล้วครับเพื่อนไปอย่างว่องครับมันอะไรครับนึกว่า10 ล้อผ่านวีจูนแครี่อาบาดอนนี่คือน่าจะดุยด้วยหนักครับเอามาเดินตาลอยอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ค่อยได้ครับผมคนดูแล้วก็เรียบร้อยไปครับเป็นทางด้านโดของฝั่งนี้ครับวีจูนโดนตีแตกพ่ายมาครับ No buybacks available. ตายครับขึ้นบ้านกันต่อเลยแล้วกันทางทีมซีเครตครับ him so up. He's ทะยานสู่เกม3แล้ววะฮะ um, ให้พี่ปั๊ปปี้เล่นเชนนะไงพี่ปี้เทพเชนนะเว้ย being a little bit conservative on Secret. Of course, they don't have the same info. Rebuild ครับ But you know that the Rebuild ก็ in the Omninate ทำการออกมาเป็น Amplify Damage ครับหรือว่า Double Damage เก่านะ should be going for the last lane of racks. Doesn't look like we're going into a game 3 here. ตีด้านบ้านแหลกไปครับ Rebel คิลิติส Should be 31,000 net worth lead. And you can play against the Megas, but I don't know if Secret are even going to let you. With another 50 seconds left, they drop the banner down in front of the tier 4s. I don't know how you fight this if you are VB. Well, you go for one last hurrah, but overall at this point, it's almost impossible to do anything about it. Banner is going to be keeping all of those creeps alive. แตกหมดแล้วนี้แล้วก็วางลงไปครับเซอร์เพนวอร์ดครับรอบเรน Might actually be รอบเรนโปรเทคบ้านหมดแต่มังกี้คิงหวดนานเกินนะหวดฟรีแบบหนักจัดๆแล้วนี่ตีโทนแตกไปแล้วทีมซิกเก็ตก็สเตนตีครับเรียบร้อยแล้วจบเกมครับเป็นทางด้านโดของฝั่งทีมนี่ฮะเวิร์ดโปรเสมอซีเครตไปครับต่อกันในเกม3นะครับพี่ชายยังมีแถมฮะ very similar to a series they เอาละได้สนุกกันซะหน่อยครับตรงนี้เสมอกัน1-1ครับ If I could count how many เกมนี้ก็น่าจะเกมเร็วเกมโถมแล้วฮะตามภาพที่เห็นครับผมของด้านฝั่งทีมซีเคทนะครับ It's happening เอาให้พี่ปั๊ปปี้อ่ะจัดไปจบไปแบบนี้แห้งเลยอุตส่าห์แบบหลับเต็มตื่นทอเต็มผืนนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าออโรร่าจะกด 3-0 เลยหรอแล้วครองตัวครับทางด้านฝั่ง TI 2025 ไปของโซนอีสเทิร์นยุโรปแต่เกม2เกมนี้ก็น่าจะตั้งแต่เลนเฟสนั่นแหละครับดูจากการเงินก็รู้แล้วมังกี้เนี่ยบทสตอมยับฟุตบอลแล้วก็อาบาดอนนี่ไม่น่าจะทำอะไรแปงโกะได้นะครับส่วนทางด้านสเวนเจอร์กับออมมิไนก็เฉยๆครับเทรดได้เหมือนกันมีเชนอีกน่าจะเครียดอยู่ทางด้านฝั่งไอตัวออมมิไนเล่นยากพอควรก็เป็นนักซีเคทเขาชนะไปเกมนี้แบบชิวๆชิวแล้วเหรอ47 นาทีก็เม้มๆแหละนะครับประคองเกมไปเรื่อยเพราะว่าฝั่งเบิร์ดโปรถ้าสตอมเกิดจัดมานะครับทำดาเมจเปิดก่อนได้นี่ที่เหลือก็เก็บงานสบายแต่การจะเข้าไปนี่ไปโดนวูคองคอมมานส่วนนี้ก็เครียดเหมือนกันทั้งโรลินเดอร์แล้วก็เทอร์เลไลท์อีกฮะกว่าจะปิดดาเมจลงเจอเชนฮิลสวนอีกลำบากครับผมปิดไว้ลงกับคนมีแผลโอเคเดี๋ยวมาครับผมในทางด้านฝั่งเกมที่2ครับพักกันสักครู่เดียวฮะIndeed happy now you're telling me it's over. Oh my, I wonder what
what's next, you know we're getting older. When all we do is trying, it only makes us stronger. Dreams aren't meant to be broken. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show me the best, the worst of the world. I hope that's the life that you prefer. And if you want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice. I found myself in tears when reading old letters. And something isn't right when looking back is better. Dreams aren't meant to be broken. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Show me the best, the worst of the world. I hope that's the life that you prefer. And if you want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice, roll the dice, roll the dice, you don't live twice. Roll the dice. I see the fire in your eyes. They used to take color from the skies. Do you remember? Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to
to the ashes. The spirits light up the night, looking down the edge of forever. So stop me or take my advice. Have you lost your will for the saving? Are you finally going insane? Getting so fed up with believing, comatose, still alive. These are the days my heart goes numb. Yeah, one of these days will be the one. Looking for answers and found a disaster. These are the days my heart goes numb. My heart goes numb. Looking for answers. What a disaster. These are the days my heart goes numb. My heart goes numb. Yeah, you got me thinking. Oh, you got me thinking out loud. You kept me waiting, waiting for the next time around. My heart is beating faster than the beat of a drum. Oh, we're all excited, just waiting for the night to come. I'm getting ready, ready 'cause we're second tonight. Oh, won't you come a little closer? When you got what you need, when you hurt, you still bleed. Well, it's time that you come down. Without love, when you're down on your luck, you can make it. Without love, we all fall hard. Oh, you got me spinning, spinning like a merry-go-round. I'm barely breathing, the air is getting thinner now. I'll be waiting, waiting wherever you are. Oh, you kept me waiting, and yeah, you kept me waiting for it. I keep believing love will find a way through it all. Oh, won't you come a little closer? When you got what you need, when you hurt, you still bleed. Well, it's time that you come down. Without love, when you're down on your luck, you can make it. Without love, we all fall hard. You got me waiting, yeah, you got me waiting for it. Loneliness is hard to see, it's a bitter pill to swallow. Don't you know what you mean to me? You'll be a hard act to follow. Without love, we all fall hard. Without love, without love, when you're down on your luck, you can make it. Without love, we all fall hard. Without love, when you're down on your knees, you can make it. Without love, we all fall hard. You got me waiting, yeah,
You got me waiting for it. I have never crossed to the other side. I have never been of the other kind. Are you seeing all of the things I see? I have lived my life being colorblind. I have never read between the lines, chasing shadows around and around for you. I know we gotta get it. I know we gotta get it. No, we gotta get it somehow. I know we gotta get it. I know we gotta get it. No, we gotta get it somehow. I have never trusted anyone. I have always been away on the run. Why am I here, wasting away with you? I have always lived with the silence. I have never been to the horizon, never waking up from an endless sleep. I know we gotta get it. I know we gotta get it. No, we gotta get it somehow. Yeah, I know we gotta get it. I know we gotta get it. No, we gotta get it somehow. I'm waiting for the curtain call. Guess I want it all. Anyway at all. Thought I missed it by waiting for the game respond. For the lost and found. For the home alone. And for you to come home. You to come home. I let you in. It ain't a sin with all these simulations. Should be fake smile. Will take a while to get rid of. I'm sorry. All we can see the good that we had, Jenny. I'm waiting for the curtain call.
'cause I want it all, anyway at all. Thought I missed it by waiting for the game respond, for the lost and found, for the home alone, and for you to come home, you to come home. I let you in, it ain't a sin with all these simulations. Should be fixed now, will take a while to get rid of. I'm sorry, no, we can't see the good that we had, Jenny. I won't let my feelings play a game, so I might as well remove your name. Jenny, you will not stay the same, but I'll be waiting here until the end, till the end, until the end. I let you in, it ain't a sin with all these simulations. Should be fake smile, will take a while to get rid of. I'm sorry, no, we can't see the good that we had, Jenny. I won't let my feelings play a game, so I might as well remove your name. Jenny, you will not stay the same, but I'll be waiting here until the end. Tell me you're sorry. Tell me you care. Lies doesn't matter. I'm not unaware. You're running from a breakup, call it. Whatever you're in need of, can't stop now. I know you do, they never will. Once we were burning lovers, nothing but a breakup, Why do we say goodbye? You were a hot mess with my heart. I wish I could care less. You're already gone. You're running from a breakup, call it. Whatever you're in need of, I can't stop now. I know you do, but they never will. Once we were burning lovers, nothing but a breakup, Why do we say You're running from a breakup, call it. Whatever you're in need of, but can't stop now. Hero was stunned when it comes to the Deathmatch 5.ดับเสร็จแล้ว I actually gotten to play a lot of it Wow. lately, thanks to my Dark own Seer. Substack. The hero Lead can be now, very dominant. Rebel. I mean, you think about
how much damage you're able to do with like a 202 โอ้ปั๊บปี้เล่นเนเจอร์เห็น Death Prophet. ปั๊บ I ปี้ think มา the only thing เอา is รวยไว้ usually ก่อน you ใช่ไหม wanna be more sacrificial as the 5, right? You're gonna pull. Maybe you're just gonna stand away from the wave, let your carry get some. พาต้องรอน้องมา speed. เล่น Death สไน Prophet เปอร์ doesn't นะ want to do that. You want to ไหว get หรือเปล่า your เกม carry นี้ more สไน XP เปอร์ by killing in the laning stage. นักเขียวอ่ะ Grenades and มี having a จูน good time. นักเขียวจะไหวเหรอเกมนี้เลดมาสู้ไม่ได้เนี่ยทางด้านฝั่งทีมสีเขียวเอ้ยไม่ใช่ทีมเวอร์โป I don't แต่ถ้าเลดสุดก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนักเขียว in this game it's gonna be ตายเกิดแต่ส่วนใหญ่เขาก็ค้ำยันให้ท่านฝั่งลีน่าครับได้ซอยฟรีครับเทอร์มอลรันเอาเวย์ or if we don't ไปเอาต้นเกมไปเวอร์โปประคองเลนไปก่อนนะ I think ต่างคนต่างฟาร์มแอคฟาร์มเอาของสไนเปอร์ฟาร์มเอาของนะ ชิวๆสบายๆ division advantage so I'm really looking forward to เล่นโบเวต5แล้วครับเล่นได้ครับเอามาดูดเลือดมาแทง Rabel just playing so well that he's not that easy to find. Yeah, you got to play pretty well in that one. This is a hard matchup here. ลีน่าเจอกับด้านฝั่งสไนเปอร์เล่นระยะแข่งกันเลย If they get the gold. If not though, yeah. ไม่ได้เจอนานแมตช์นี้เหมือนจำแพทที่แบบสไนเปอร์เก่งๆแล้วต้องเอาลีน่าไปเล่นระยะด้วย I got some damage. แต่เอาจริงๆสไนเปอร์ก็เคาน์เตอร์ลีน่าอยู่พอประมาณนึง Do you really like normal? เชฟพี่ปั๊ปปี้อ่ะจัดไปน้องชาย Is that I'm not really เดี๋ยวพี่ปั๊ปปี้ได้เฉิดฉาย but we're talking about an upper bracket on แถมให้นะคู่นี้จริงๆว่าจะลงสตรีมแล้วแต่ว่าแถมให้สนุกสนานไปครับ You ขอ know ดู what? I'm kind of gonna be siding with the VP here. I really like how cool their lineup is and the potential of it. The heart Right? wants what it wants. Yeah, for sure. And you are going with VTune on the Raid King. That's not something to take lightly. This is the guy who this is the Raid King player. Like not even Smiling Knight comes close. You can't do Hector. Come on, man. ออกมาทีโอริคอร์เลยโกเซขอบคุณเชียร์ด้วยครับ I don't know เมม about เบอร์ that. เดือนที่ 21 แล้วครับ ขอบคุณมากค Hector รับ is an amazing carry full stop. 14 เมมเบอร์แล้วผมขอบ Even คุณครับ this ขอบคุณ hero ครับ is not in the meta. He tends to play it. Hector. มาอีก30เมมเบอร์ปิดหลอดเลย And considering that you're from NA, I จัด thought ไป that พี่ you ชาย were when you said, อยาก "What ซัพพอร์ต can ได้นะครับ do?" And I was expecting Arteezy. และการพี่ใช้งานเป็นอัตโนมัติขอบคุณครับพี่ชาย พักผ่อนครับ I'll give you like the Arteezy Nature's Prophet. I might argue with that later, but then or like Arteezy. I feel like what Lifestealer Juicer are also more of his stuff. Like the Wraith King, a select few people have like kind of kept with this hero. Some people went for the Spectral Blade, right, and like tried to like suss that out, see if that was okay. But you have these people who are like career Wraith King players. They never wanted to do that anyways. They still kept with Bone Guard because at the end of the day, it was their farming tool. Right? This extra damage didn't really matter to them. Their damage would come through the items they got from being better at farming. Pretty much. That's how it goes. And you know, VTune is a big seasoned raking player. And I mentioned Smiling Knight. I think Smiling Knight had like 2.5. ไนเปอร์น่าจะคลิปชิวๆแล้ว So yeah, he's probably like the. Yeah, he's got plenty. Lornoth. Alright, this is when we talk about the range of these two heroes. Lena Sniper definitely will go on at it, and look at this. A lot of damage on Rain, who at this point, yeah, just has the Q right now to help secure คือ some สวอม range สแปม creeps, อะ but Renee. taking a lot of damage right there on the Death Prophet. But it's still a Death Prophet versus two melee heroes, so Rain is gonna be smacking them around a lot, and even that. ลากคลิปป้อนกันแล้วกันอย่างเดียวคราวแล้วก็ทีโอริคอร์ Oh, okay, this is big. This is big. All right, you may not like it, but this is what peak performance looks like. Should actually be able to get the deny on that range creep. No, the Core, good save. Get outplayed. Outplayed. Happens. I'm very curious to how this mid lane is gonna go. Lena already has 4 denies. That's actually impressive coming out from Ravel, but it should be a sniper favorite matchup. The way that Lena wins matchups is that she outranges people, and then this is the one guy that she can't do that with. And he is ghillie suit, so ช้ำแนวโซนแล้วใส่ด้านฝั่ง just รี purely วิวครับ right click out of this one. What about top? I mean, Sven is doing well for now, but the lane does seem like it's in a good position for the Hawk. This is where it's scary for Kiritich, but X doesn't strike me as the Hawk hero, right? And that is where I think mistakes could happen. Yeah, I mean, we're looking at Blink Initiator. อักเล่นเอาเฟดบูทก่อนนะฮะ
The Hawk has been largely เวิร์ดโปรไหวไหมครับ kinda stayed เวิร์ดโปร within ครับ my เวิร์ดโปร orbits. ต้องโถมเกมครับ Exactly. แต่ว่ามันเป็นช้าตรงสไนเปอร์ขยับ And it's not like he plays heroes that do both. แอคก็ต้องถล่มเลนท่านซีเคดด้วย Barely jump in, get the kills yourself. เวิร์ดโปรถ้าเล่นกลางเกมได้ก็บดยาวๆ Grenade connects. They do have a lot of damage on him. The Sprout. โดนนั่นฝั่งแบทเทิลนักเกอร์ผมจะตายครับโดนคิริติสหลบไว้อยู่ครับหลังต้นไม้ They won't hit him with the Shadow Realm เจียวริคองเล็งนั่นฝั่งไอตัว Also, it looks like they lost a courier. นี่ไม่ได้ครับทางด้านชาโดเรียม So far so good, but really low on. ว้าวมาแล้วครับพี่ชัยนะเจ้า We have big, speaking of being 20 low, เมมเบอร์ก็มาครับคุณจิงโจ้ขอบคุณครับ20 เมมเบอร์เป็น 34 เมมเบอร์ครับในไลฟ์นี้ขอบคุณครับแล้วก็ 2,000 บาทด้วยนะครับที่โอนเข้ามาครับเดี๋ยวยืนคุณจิงโจ้หน่อยครับซัพพอร์ตกันตลอดเวลา He wants the range creep so bad. ทำไมมาพอสเกมกันบ่อยวะเนี่ยเดี๋ยวยืนครับคุณจิงโจ้ครับขอบคุณครับคุณโจ้ I want it so bad. I don't know. It's you know what's coming. Your death, and now you're gonna wait. การนันโชได้จากเราไปแล้ว That is terrifying. Jesus. what Dude, หน้าดักวิโรโคตรทุเรศเลย I didn't know it was that scary. With her being in her little spaceman suit. ตอนกดชาโดเรียม It's a whole new context to playing against Dark Willow. My lord. You should be able to get it. Max damage is 120, and that is it. Oh, what a stun! สตันไปครับแล้วก็ชาโดเรียมยัดคิริติสมาเรียบร้อย Everything he could. มันครับคู่นี้เปิดหน้าแรกครับ Trying to live there. Battle Hunter จุดหัว Doesn't Puppy work ครับ out, though. Puppy with a huge yes to cancel the battle hunger as well. My lord. You know what else he could have done? Not went for that range creep, but in that situation, you're better off dying and coming back to the lane and farming. Just unfortunately, it's the first blood. It's like he didn't lose. I don't think he lost a ton, right? Because the wave was already pushing back into the axe. So essentially maxed out the farm he could get before a good สตันเปิดครับ reset. สปาวมาต่อที่แอนโตเลส The Hawk got a point and Battle Hunter ไว้ดาหัก It's something you see too often. Sometimes we even see a battle hunger level 2 and then just wanting to push people out of the lane. Speaking of which, Kiritich is already down to half. Wow. Yeah, that's a lot. I mean, the Hawk, he didn't go for the really cool triple rot build, so the battle hunger isn't actually getting a ton of damage added onto it. I guess he's just ขอบคุณคุณจิงโจ้ด้วยครับขอบคุณครับพี่ชาย the standard, you know, 1, 1, 3. มาใครอยากจะปิด Heroes would do something like ฉากให้ผมอีก 16 เมมเบอร์ครับ Just farm the จัดไปพี่ชาย stats, which probably gonna start being made by the ปิดหลอด Dark แม Willow, มเบอร์กันนะ unless this lane continues going so well for them that they're gonna continue killing, which is what they're Oh trying man, to yeah, do. they're a lot of damage on him. You ดา feel เมจ like แรงจาก battle แอค hunger shouldn't be that จุดหัวแล้วก็ great แปะด้วยชาโดเรียมฮะ And look at that, so much damage จะเป็น already. เข้าคลิปไม่ได้ต้องไปดีนายคลิปทิ้งครับหรือลาดคลิปเอา Level แบทเทิล 1, ทังเกอร์ออกครับ It's looking like maybe that would have gotten him a kill. Kiritich did get the deny there, so but yeah, would have been สปาวมาถอยไปก่อน would ค have รับ been very close. Overall, lanes looking good for VP. The only the mid lane seems to not be going amazing. คือติสครับผมโดนหรือเปล่าฮะ This round, คือซิดเรียบร้อยผม for a second, but พยายามจะ it's ส not เปลา enough ช่วยบล็อก Once ให้ครับ again with แต่ the ก็ไม่ไหวครับ kill. They are bullying this โดน Shadow top Realmไป secret. And when the Hawk has a good lane, it doesn't matter with which hero, he tends to annihilate the game, and the side lanes are amazing for VP. กระชากวีจูนไปด้วย Stayed with ผม him. โดนสับคลิปเอาคลิปสวอร์เรียบร้อย With one big hit. ไม่รอดทีเลยคอ A kill here. And this is kind of how you want to use the skellies, right? Get a quick kill because as soon as the Darkseer Ion Shell comes around, those skellies are dying. Boy, I just checked the net worth for a second and just don't But Google burn it. Dark Series net worth. Oh, no. Don't do it. It's because it's really high? สไนเปอร์เขาเห็นครับ very high. Okay, I was say. เอากบเอาเฮนเอาเรดแบนมาก่อนครับยิงเร็วครับผม No, he's like one of the top CS, dude. This guy has been just ferrying south the whole time. Has to have been. แบบเบอร์เมนมาใส่คิวติส Side lanes are a disaster. They can't play. ถล่มสเวนไม่หยุดเลยฮะ The Eloquent's trying ส to ตัน sell ยัดไป some, ครับ the cloud goes down ปั๊ปปี้ again. ซัดคือใส่แอดโดเรสไม่รอดนะ เกม3ทีมไหนมีลุ้นกว่าครับ Does finally get rid of the battle hunger, but a nice rotation out for the ผมคิดว่านะเวิร์ดโปรได้เล่นต้นเกมเว้ยจากการโถมตรงนี้ถ้าโถมตรงนี้ได้เวิร์ดโปรได้เปรียบอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าดึงกลางเกมได้ซีเคทได้เปรียบครับ Oh, they might get something. มาจี้ลีน่าเกือบแตกแล้วเนี่ย Oh, the fairy fire. Well done. ปั๊ม Friendly Fire ไปแล้วก็รอดไปได้ครับ The sniper is sieging. Does have That's an that, AD. that AD มี room. จูนเป็นสไตล์นี้ด้วยเหรอ And he can see it. He can just attack it from afar. No problem at all. Yeah, Darkseer is in a rough spot. 0-1.
I mean, his CS isn't even that bad. He's just had to ferry out so much regen to stay in this lane. You know, might be the Skellies. Might be some of those that are Skellies, right? So you're so right. You're so right. Actually, it has to be that. I mean, that could be half his CS, honestly. Exactly. They're trying to steal the Wisdom Shrine. Versus a Magnus, this is not easy to do, but เหินกันซะหน่อย looks like they're gonna do it here. Theolacor, yeah, he's gonna get silenced up, and there it is. โอ้ Double ได้เลเวลไป2จุดเลยครับ ดับเบิลวิสตอมครับผม ฝั่งเวอร์โปร without ultis, they're gonna be even sadder. you know, it doesn't hurt the supports of Secret that much, but it just elevates the VP supports, right? Because you have the Death Prophet and the Dark Willow, which are so experience hungry. Magnus, Nature's Prophet, they'll be fine, but VP having those early level 6s is going to be a huge deal. I mean, the Sven net worth is like okay, right? Like he is farming jungle now, but I think part of the problem is like Sven is supposed to be a strong hero, and there it is. Yeah, they use สปลาวพยายามหนีฮะ He actually sprouted himself ปั๊บไปโดนสับแตกครับเรียบร้อย through for the Hawk. And with the skeletons, that's going to be a tower down as well. V-Tune, what a beautiful rotation. Yep. You know, the Thrain is strong enough to just stand his ground and push these two melee heroes back. They cannot dive in because they've got no burst, and the Spirit Siphon is just going to make him unkillable. So your rotation pretty much doesn't take away anything from you. That if you allow this to continue, Death Prophet with how greedy she is, you're going to lose a lot of towers. This is essentially going to be like one of those 3.5 type of support heroes that has so much farm, taking out objectives away from the map. Like ให้ไวที่สุดดักหน้าเบรซัดไปครับใส่จนด้านฝั่งเลยนี่เรียบร้อยผม Look how long she's actually surviving with 3 points in the see the sniper. รีบิลเฮ้ยโหมาเจอกันพอดีครับแต่ว่าก็ไม่ได้กล้าแลกอะไรมากมายครับใต้ป้อมอยู่ They saw a potential to go for Antares there, but I guess lowering off in a good position to stop you from any kind of aggressive movement there. He just does a decent amount of damage if you're unprepared. True. They need that damage. The tower is falling. It is otherwise an even laning stage, right? But it seems like the actual map pressure from VP is kind of taking over. It does mean that there's going to be gold on the map later on, you know? Secret, they'll have plenty of towers to take down and get some free gold out of later on. I always loved those arguments, right? It's รอนอฟ it's not too เคลียร์ bad ทาวเวอร์ตรงกลางไปอย่างรวดเร็วครับ later on, even though they're not แต่วิโรจน์นี่อัพมาเป็นดับเบิลเมลและชาโดว์เรียมครับเรารอเลยว่า6ก่อนจะได้มีเบสแลม It's so good, you know? They may not be able to take those towers now, but I'm sure after 10 minutes of ปี struggling... ซับแย่มากเลยปีน่าจะเป็นเนเจอร์เวทนั้นรวยไว้ก่อนนะ You know, it actually เขาดาเมจสเปามันแรงครับผมแต่ก่อนไม่ทำดาเมจแบบโอ้ไทม์เลยทำดาเมจแบบออกไปเลยครับ ฟาร์มได้แบบชิวๆ TI2, TI3, stuff like that, it would be a classic argument. People really would start taking towers later on, but I think nowadays the early momentum that you get with towers, especially with lineups, if you can utilize that early momentum is a huge deal. Puppy, he's out of there. Yeah, it feels like teams, especially when you get into the qualifiers, right? This is to separate who is deserving to go to the tournament, who's not. So as we go through the quals, more and more teams that kind of win out the lanes and take these objectives early, it is significantly more likely in this setting that they'll end up winning the game with it. So 3-5 แบบรัวๆสไตล์พี่ปั๊บใช่ get up and find a way to defend these objectives. And you lose too many of them early, and as you said, there's just nowhere to farm. You'll see this team just kind of collapse the map around you. แต่เวทคิงนี่รวยนะเอาจริงเอาเรื่องแบบสบาย They took down the mid lane tower, they took down the top tower. So right now, once the Axe gets a Blink Dagger, he's gonna have so many ways to go for aggressive plays. Fortunately for Secret, he's only now starting on it. So Blade Mail only now done. So Secret really need to make something happen while that is happening. At least open up the map bottom so you can play a little bit deeper in the enemy jungle. Because if the Axe is killing you on your side of the map, you are screwed. At least be able to control the opponents. Yeah, you can. Think of like how many snowball heroes they actually have in this one. I think Sniper by nature is going to be a snowball hero just because you want less and less jump for you, right? Without a Magnus that has a Blink Dagger, even a Darkseer with Blink Dagger, the better off you are. So you know Lornoff is hungry. He's like, please, let's shove the map here. Let's show them they don't belong to play in this. And you know he's going to try it.
Is there a timing that Secret get to that they just eviscerate the sniper? It has to be the Blink Dagger and the Magnus. The thing is, I mean, eviscerate. Yeah, he's a 4. You need to be able to jump him and find him. So Blink Dagger, Magnus, Blink Dagger on the Sven. ดันไปครับ Rebel Oh, it just broke smokes. Trying to find anybody here, but they're gonna จู go. โรไลครับผมปาสะดุดผ่านมา ยิงกดมาเนี่ยทีโอเลยครับแปะด้วยชาร์โรเรฟต่อไม่รอดแล้วทีโอ Rain gets the kill. This นำอยู่ประมาณ 1K 2K โดยประมาณ put it in work. นั้นคลาวก็ต้องฟาร์มก่อนครับตอนนี้โดนเซนที่ดักคีไปเกิดก็ตีทิ้งไปครับ To be honest, I'm looking at the secret lineup and I don't know what they do. And I think ตอนแรกจะรวมทีคิดจะยืมสแตนดีบีก่อนยืมแค่1 วันสุดท้ายยืมทั้งตัวเลยพี่ปี้เลยไม่ลงโอเพนตัวแรกสบายๆผมส่งน้องไปฝึกวิชา when that happens. So they are trying to find a way to make something happen, and unfortunately, there's Sven. Oh no, the battle hunger. Looks like he's fine for now. Oh, but the โดดไปครับผมอันตัวจัดการคิวริติสครับ Dire structures are fortified. Oh, that was the range creep scenario all over again, huh? They feel the need for greed. I think that's the idea for Secret, because they know that the timing of the enemies is coming. Rebel. Middle tower is under ซูมบ้ามเขาฮะ That's the kill. แตกป้ายครับเซิร์ฟฝั่งเรเบล Kill for the And he has sniper. another ซูม one. ต่อครับสายนั้นปั๊ปปี้ครับโดนนั้นฝั่งนู้นดูดเลือดอยู่ฮะ Get the kill, so Poppy should be เวลาซูมแอสซัสซิเนตเนี่ยครับมันถ้าฆ่าได้มันจะรีเฟซคูลดาวน์ก็เลยซูมได้ต่อเนื่อง So minus 25% that it's gonna be enough for the Lina to survive. Now he bought the raindrops on the Lina. He's like, if I had this, I would be alive right now. Yeah. There wasn't even like a maelstrom proc or anything. It was just raw damage out from it, so yeah, he The way did that not he's overkill by building, too much at all. they want to fight. He wants to be this active sniper. Look at it. No Maelstrom, no nothing. And Kiritich, he's dead again. Please Like, you're don't not kill gonna twice in a row. ยิงกดมาทุลไลครับเคิร์สคาวลงยิงต่อใส่คิลิติสไม่รอดนะ It's so quick that the Hawk โดนเวอร์ตโปนจี้ยับๆนะ And this is before the Blink Dagger of the Axe. This is before nighttime that they're doing this, dude. EP, no. We get an advantage now. From 15 to 20 minutes, we are gonna crush them. Dire are scanning. They are. They certainly are. And as you said, like the reason we know this is active sniper is because he's going for the Hurricane Pike straight up. กดชุดใหญ่ไปเลย You'll see the Dragon เก็บ illusion เลยครับ It could be Run up. Maelstrom if you want to try to farm it out. พุชตรงกลางไปต่อ And เก็บ actually เงินเรื่อย push the map slowly. In this case, he's accepting that he won't be hitting creeps. He's just going to be hitting heroes. And I like this. I feel like the sniper is very strong in the laning phase, and he transitions so well into the early mid game and the mid game, and then he falls off at some point, right? And people tend to sometimes just go farming with him and thinking that in the late game they're going to be fine, but then there's going to be more items of the enemies that are going to allow them to jump you and possibly kill you. So just to utilize the early momentum that you have, get tanky, stand your ground, and kill them. And I think this is perfect. They find V-Tune, but he has Who found armor. who? This is not a usual Wraithkin. He's not just going for this naked radiance. He's got The toggle! ตีทาวเวอร์ to work with. Yeah, the toggle. เกือบตายวีจูนครับยังไม่เสียอันตีครับเรนคาเนชั่นครับ On the orb, จะเดินเข้าจีนั่นฝั่งนาดูครับ perfectly fine. This is so heads up from V-Tune. ดักเซียก็รอฟาร์มเอาออร่าครับ The Iron Shell. ซึ่งทั้งคิมสันทั้งไปก็น่าจะ Toggle. Beautiful. ค่อนข้างคุมมาเกมนี้แล้วดาหักก็บอกสับแตกแซนนาลีน่าครับเดินเกมสวยก็เวอร์ตัสโปร There's the blink. แอคพีดาหักในฟาร์มก่อไป6ชาร์จแล้ว Things are gonna start being very, very ไทยออกวอลตาจะบอดไม่เข้าใจกันบางที I mean, it's another death. I don't know. I mean, the right items in this game is not really on the Lina, right? It's on your team. You have Sven, Darkseer, Magnus. In a perfect world, you don't have to show. You can be the one that's kind of sitting behind, waiting for somebody to go on your team. But instead, you know, she's feeling the pressure, right? The sniper's mid. You got to push out this wave. Oh, there's a DP sitting there sometimes. It's a pause 5. There's a lot of pressure mounting for the secret lineup. What takes care of that? Is it a good fight around a wall? Is it โอมาจีครับทะลุไลท์ครับปาไว้ครับใส่ด้านคลาวโดนเคิร์สคลาวต่อครับสไนเปอร์ซอยกดคิมสันกาดต้านไหม Are gonna be saving him anyway. เบสแลมครับหมุนควงมาต่อครับเรดคิงก็ตายเกิดได้ครับเรนคาเนชั่นดาโดของดักเซียตายแล้วครับ Look at the first kill สไนเปอร์เคลียร์ทาวเวอร์ครับยัดออกไปรัว And the Hawk is here. วีจูนเดินก็ใส่สับขี้มาดอกนี้ครับล่วงครับเทียวริคอร์ส่วนดาหักก็ไปคอครับจัดการลีน่าครับดาหักนี่เอาจัดเลยครับตอนนี้ Now it's 3 gone for secret. พี่ดาเสา Two will get sieged. I Back- actually back- think back he up, was Ack. trying to find the Magnus and the Lina was the bonus because they saw the Magnus start to run back and then he jumped to kill him and suddenly there's a Lina there to die.
Oh, yeah. I mean, what a perfect call by Dahak. I mean, we said this isn't necessarily the style that we're used to him playing on, but he's making it look very จีมาครับเทอร์โลไลท์ครับอันหนักจัดเต็มฝ่ายนั้นคราวจะหนีได้หรือเปล่าครับเบสแลมหมุนมาสับยับที่คราวผมแล้วก็เรดคิงครับตายเกินนะอันนี้เป็นรีเพย์ครับไม่มีอะไร It has only started. Yeah, it was the pain on field core that. แล้วก็กระโดดคอได้เดือดจัดเลยครับท่านดาหักครับเอาเรื่องครับ How'd you pull that guy out of there? And they have that deep ward behind this tower, so I think VP are looking to fight even more here. They know the smoke is there. And they can guess that you're walking around the other side. So Dahak, he's going to press out, make sure nobody smokes on that side. And now he's wrapping around to cancel from the other They're side. They're baiting. They are. And Lornoff is getting closer and closer to the tower. Vichun has a shield rune, right? So he doesn't have เรดคิงก็บอกขึ้นเป็นบลิงก์ต่อครับโอ้เขามีอาร์มเลดนูริฟายมีนูริฟายแต่หัววันเลยทางด้านฝั่งเรดคิงครับเอามาล้างบัฟของพวกแมกนัทพวกไอ้ดาร์กเซียครับเบอร์เซอร์เกอร์คอครับสไนเปอร์ซอยฟรีสับแตกไปครับไซเดนคลาว They want to go on the sniper, but he just didn't get close enough. So they'll lose Cloud again. He does not have a TP. Radiant's top tower is under attack. The number 4 will keep him alive for now. สู่บันไปไซเดนทิโอร์ครับลงต่อ Be so lucky. Want him. Well done on the TP. Well done. They're chasing the Sven. They know where he is at. No, they don't. They know. เบอร์เซอร์เกอร์คออีกแล้วครับลงไปครึ่งหลอดคิริติสซูมมายัดต่อใส่ได้คิริติสถอยครับ It's not quite as the name says, but แล้วสับแตกกันไปบอกโอ้โหมีสไนเปอร์ซูมมาทำดาเมจได้อีกสับแตก Meanwhile, top lane. ด้านบนนี้ครับผมไงครับริเบิลจัดการแอตเตอร์เรสไปครับร่วงครับดาร์กวิโล Boy, that is painful. You know, Kiritich, he was farming all this time. And we talked about the Sven, that this hero needs to be ahead. He needs to have a good laning stage and then just get the farm in the early mid game. He comes over, he has the blink, has the BKB, he's the strongest one. He's the last out of all the cores. He had the crappiest laning stage ever, and when the Sven has a crappy lane, it becomes a problem, a big problem. So how is he ever gonna survive? Plus versus a nullifier, you're not even gonna have that extra armor versus the blade man. Yeah, whoever you go on, you are selecting them for death, and it's gonna take maybe a blink. เขาต้องการยึดเอาโพสต์ไว้ครับทางฝั่งทีมวอเตอร์โปรเธอไม่โถไม่มากกว่านี้ฮะโถมหนักๆแอบแซ่บแบบยิงกันฝั่งไอ้ทาวเวอร์ชิวๆแล้ว8K การเงินของด้านฝั่งวอเตอร์โปรครับ Use the RP because I haven't seen. Secret จะ come back ไปนะ Oh, that's see if true, huh? If that does change once he gets the blink dagger. But the thing is with Magnus is generally you want to have a lot of towers to play around. You've lost all of your tier 1s, you've lost one tier 2. You don't really have a lot of access points from which you're going to be able to catch your opponents off guard. Plus, I don't think VP are going to be straight up pushing unless it's nighttime. So if enemies have better vision, even when you get the blink dagger, which you don't have, you're not even that close. It's a rough game to play for sure for him. These secret supports have gone through the arena this one, trying to protect their cores that are just 15-4กันนะอยู่ 8K ครับด้านโดนสไนเปอร์ขึ้นเป็นคอสายฟ้าใหญ่แล้วก็ยึดพื้นที่3เหลี่ยมขอนั่นซีเคร็ตยาวๆไม่ให้ฟาร์มพี่ปั๊ปปี้นี่ดูดคีพพอสมควรแล้วแต่พี่ปั๊ปปี้ไม่รวยครับปัญหาใหญ่ของเนเจอร์เพอร์เฟคนะส่วนสเวนดาร์เซียรีน่าเงินเกาะกลุ่มแล้วเกาะกลุ่มล่างครับผมดาหักครับบอกเขาไปคอใส่ด้านคิริติสแล้วก็แตกพ่ายครับเดินจับดีจัดๆเลยครับดาหักเกมนี้ He kills him so fast with the blade mail, or better ลองถามแล้วทำไมแครี่ออกสตาร์นิกต้องออกชิ้นเต็มเลยไม่ออกดูดเลือดเล็กมาก่อนดูดเลือดเล็กมันข้อเสียมันเยอะครับมันดูดได้น้อยดาเมจมันได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยตรงไปเติมเลือดเอาของสแตทดีกว่าแต่บางตัวแบบออกเบอร์เซิร์กมาก็มีพวกสเวนพวกอะไร Every single core on the side of VP is level 15. Good representation of how badly this game is going for them. And now this is daytime, right? These 4 minutes should be when Secret are crawling back. When nighttime comes, you're going to be in so much trouble. And during this daytime, the enemies are going to have the Aegis, so you're going to have to kill the Wraith. ตีโลชาแล้วเนี่ย You're going to have to kill the Sniper twice if you want any. 21 นาทีโลชาแล้วใช้เอ็กโซซิสเต็มครับในการจีถึงน่าได้โปรเวทน่าจะเป็นอาร์คานิมต่อนะคิดว่าก็ไม่ใช่เขาเป็นซับ5ดีกว่าก็น่าจะฟาร์มอีกยาวสไนเปอร์นี่ก็คอสายฟ้าใหญ่อยู่แล้ว
It's going to be a hard one for Secret to figure out, and largely that comes from damage, right? Having the damage to sit on a side lane and wait for somebody to show off. แล้วแต่สถานการณ์นะออกเบอร์เซิร์กเล็กเบอร์เซิร์กดูดเลือดใหญ่ into a side lane. Well, considering that Delina did go for a Maelstrom, so her damage output is actually quite high. You definitely can, but it also puts Rabel in a position where he's a true glass cannon in the literal sense of the word. So he's gonna get screwed every single time he gets called, and he's the primary target. They have a blink on the Magnus, so now or never. It has to be now. Tier 2 is falling low enough. You see how safe he is right now. เปิดมาครับตรงนี้โดนแล้วทีโอริคอร์ครับโดนดักเคิร์สคาร์มาต่อสไนเปอร์ยิงฟรีจัดครับรอเลยเนาะเสียนั้นแม็กนัทไปตัวเดียวด้านของฝั่งแอนโตเรสครับผมเดินหาเลยแล้วกันนะเคลียร์เซนที่ไปแอคก็เดินหาครับว่ามีใครฟาร์มขอบหรือเปล่าซีเคทก็วอร์ดหน้าป้อม2ครับซึ่งนั้นเบิร์ดโปรไม่ได้รู้อะไรมากมาย That is just a dagger in the heart. ทางด้านฝั่งเรดคิงก็ชิวๆครับปิดเปิดอัมเล็ตปิดเปิดอัมเล็ต Now Puffy unfortunately in danger. He is going to call quickly. The Hawk, he knows he has this kill. Did he? Yeah, no, didn't get the dunk actually. Didn't get it, so no extra armor for the axe, unfortunately. Dire's top tower. But the spell now still, it does the same damage, be it a kill threshold dunk or just straight up usage. So we rarely see a big difference, especially if a hero dies afterwards. ตันยกผ่านครับ Get a little bit more armor though. ลีน่าก็เพิ่มไฟลิโซสแต็กดาเมจครับเอาเข้าไปอีกในทาเลนเลเวล15 He feels invincible. He already has the Mjolnir as well. This guy is farming up แล้ว so ตัวช้าง well. โทนพิกกี้อะ Through the roof. ข้าวโซพิกกี้ไปก่อน Does he need Shard? I feel like he can actually angle into even more damage if he really wants to right now. The question is, does he need damage, right? With the Mjolnir, in the game, you might not need it, so you can maybe just go for that shard. But Shard is a safe option for sure. Yeah, I wouldn't hate any of the eyes. Butterfly, Satanic, Daedalus, MKB. I don't care. Anything works. They have a ward on the high ground. They're just gonna go. ใส่โคนเปิดครับด้านฝั่งทีโอริคอร์ครับผมเรียบร้อยแล้วแตกไปอีกหนึ่งเหยื่อรมจะจัดแล้วครับฝั่งวีจูนก็เดินหน้าครับค้ำให้ตีทาวเวอร์ไปครับเดินหน้าโจมตีธรรมดา I don't actually. I think it was V-Tune running behind to see. I don't even know how they caught a glimpse of it. เวอร์ดโปนี่คือจะบีบเกมหนักเข้าใส่ฮะรัวๆใส่พี่ปรับพี่ No. Are they gonna get the นวดทาวเวอร์ครับแบบชิวๆแล้วมันกลายเป็นว่าทางด้านสไนเปอร์ครับได้เวทคิงโซนได้แอคโซนครับ Alright, so are they gonna get the shutout? ไอ้โผล่มาตีนั่นฝั่งไอ้ตัววีจูนก็จะโดนดาหักครับกระโดดเข้าไปคอมาในวันนี้เบอร์เซอร์ก็คอได้2ตัวครับแบบแจมๆกันยิงคิริติสแตกกันไปครับเรียบร้อยครับซัดไปด้านฝั่งคลาวเรียบร้อยครับลากูน่าเบดฉีดครับผมดุกแตกไป1ทีครับไซโคนดิสโบไปก่อน1ครั้งครับผมทางด้านของฝั่งดาวิโลครับแล้วก็ทำการตีบาร์หน่อยครับตรงนี้ He's just sitting and hitting, feels all the more comfortable without Sven or Darks here in the game. And you still have the Aegis for another minute 15. The nighttime has come. Look at the position of Lorinov. He sees you pretty much up until your tier 4s. Maybe we can see the observer can give us the vision. Lem, come on. Yeah, he's a lot. That's a lot of it. He's going BKB, you know. So it wasn't even the safe route with the shard. It is the safest route with the BKB. Yeah, the idea is we're ending the game now. We're ending the game during this night time with the ด้านขวาแล้วทางด้านของฝั่งเนเจอร์โปรเวทด้านล่างไป Now the Aegis is only lasting for another 30 seconds. With the BKB, ลองดูอีกสักไฟก็ได้กันวงกันบ้านไม่ก็ดึงไฟไปก่อน I feel like it is the case, especially now when you have the use of the dark or the skewer back. It's just never gonna work. Oh, he's on a ward. Does he get to dunk this one? Yes. เบอร์เซอร์เกอร์คอร์หรือสับแตกครับผมจะหันจากการป๊อปปี้ไปอีกหนึ่ง Big dunk. 21 coats of whatever that is called. Coats of blood. 10.5 armor. It's 10.5 extra damage on the Battle Hunger. That's actually quite a lot of armor.
สายโคนะครับดีเซเบิลครับ RP ร่วมมาครับไปโดนดาวิโลก็จริงครับดาวิโลกดแล้วชาโดว์เรียมทันครับแล้วเทอร์ไลท์ดีเซเบิลก็นั่นลีน่าไว้ลีน่าติดเฟียร์ยาวๆผมเรียบร้อยครับขึ้นมาเป็น23-4ดันบ้าต่อเลยหรือไม่ครับทันเวอร์ตัดโปฮะI lost my caster. That is how it goes. We lost the math. Oh, I see. He was. I was like, there were no spells. That guy was actually continually chain stun, used Wraith King stun, Berserker Call, terrorized. They just never had a chance. Nope. Speaking of never had a มาครับ chance. สไนเปอร์ซอยยิงครับเคลิติชครับละลายเรียบร้อยจีแล้วครับ What a stomp and a half this ไม่ไหวครับไม่รู้จะทำไงออกมาฟาร์มก็ฟาร์มไม่ได้ครับทางด้านตัวของฝั่งทีม VP. They just bring it back to reality, I guess. ซีเครตครับผมล่วงลงสายล่างครับทางด้านเวอร์โปก็ได้ไปต่อครับ Yesterday about how VP they're a lot more of a lane-centric team. They're gonna try to take. เกมมันขาดเกินไปครับ20 นาทีไม่ถึง30 นาทีด้วยซ้ำครับจบเกมไปซะก่อนครับเฉือนมาเป็น 2-1 ครับทางด้านฝั่งเวอร์โปเกมนี้ยากครับเจอสไนเปอร์เราและเคาน์เตอร์ลีน่าหนักลีน่าไม่ได้เล่นเลยไม่มีหน่วยอึดๆมาให้ยืนยิงครับส่วนเวทคิงก็ฟรีฟาวครับตามที่ผมบอกครับถ้าเวอร์โปได้เล่นต้นเกมก็คือต้นเกมยาวๆก็จบไปเลยครับเป็นสโนว์บอลเกมส่วนนั้นทีมซีเคทเนี่ยอาจจะต้องดึงกลางเกมครับดึงในกลางเกมที่นี้เงินต้องเท่ากันด้วยแต่ว่าไม่ได้ครับอันนี้ก็นิกมากาแล็กซี่ครับจะได้พบผ่านเจอกับด้านฝั่งทีมเวอร์ตัสโปฮะในวันพรุ่งนี้ถ้าดูคร่าวๆแล้วก็น่าจะกี่โมงเลยนิกมาเวอร์ตัสโปนี่4 โมงเย็นครับโอ้เวลาดีครับส่วนทางด้านบูมกับ Execution ทุ่ม 1นะวันพรุ่งนี้หวานเจี๊ยบเลยครับนี่ครับโปรแกรมครับเวลาเที่ยงกับ 16 นาฬิกาเป็นเวลาบ้านเขานะไม่ต้องอะไรมากมายพรุ่งนี้เริ่มภาค 11 โมงเลยไหมพอดูหรือว่าดูสักตอน 4 โมงเย็นเลยทีเดียวเพราะว่าคู่ 11 โมงมันคูเย่กับย่างกุ้งอ่ะดิแล้วเราก็ต้องมานั่งรอ 4 โมงภาคพี่ปี้อ่ะเดี๋ยวรอดูอาการก่อนแล้วกันฮะถ้าใจเริ่มมีอาการเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงถ้าใจเริ่มมีอาการเดี๋ยวจะบอกว่าจะพาคู่ไหนบ้าง10 โมงอ่ะใส่ไว้ก่อนนะ11 โมงและมีอาการและมีอาการนอนไว้วันนี้5 ทุ่มนี่ถือว่าไวไหมคนดูไวเจี๊ยบไวจีส่วนเมสวาพวกนี้ก็นี่แหละได้ดูนิกมาเหมือนเดิมนิกมาเจอกับวัตโปตอน 4 โมงเย็นครับส่วนซิปรูครับกับซีเครต 2 ทุ่มนะเขาขวัญมาให้เราดูอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมเรียนแจ้งมาได้เลยครับแถมอะไรบอกได้เลย